Сэрии уонна эйэ иккис туом. Маҥнайгы төгүлэ манныгыта. 1806 сыл саҥатыгар Николай Ростов уоппускаҕа кэллэ. Денисов эмиэ дьиэтигэр Воронежка баран иһэрин Ростов Москваҕа диэри кинини кытта аргыстаһан кинилэргэ тохтоон ааһарыгар көрдөспүт. Москва иннинээҕи дьаамҥа Денисов биир табаарыһын көрсөн, үс бытыылка арыгыны исиһэн баран суол нэксиэтигэр кыһаммакка, Ростов аттыгар дьаам сыарҕатын түгэҕэр утуйбутун кубулуппакка Москваҕа чугаһаата. Ростов буоллаҕына Москваҕа чугаһаан истэҕин аайы улам ордук ыгылыйан айаннаата. Хаан тиийэбит, хаан тиийэбит, оо, бу муҥнаах уулуссалар, лааппылар, халаачыктар, банаардар, оспуоччуктар дии саныы истэ Ростов куорат заставатыгар уоппускаларын бэлиэтэтэн Москваҕа киирбиттэрин кэннэ. «Денисов, кэллибит!» утуйа сытар, диир кини сыарҕаны түргэтэтэ сатыыр курдук бүтүн бэйэтинэн инники дьүккүһүйэн олорон Денисов им-ньим сытар. Захар оспуоччук турар муннук уулуссата кэллэ. Захар бэйэтэ турар, Ата да ончу уларыйбатах дии. Бирээнньик атыылаһар кыракый лааппыбыт эмиэ бу ол баар. Хаһан тиийэбит? Чэй! Хайа, дьиэҕэ тохтуубут, диэтэ дьаамсык. Ол уһукка улахан дьиэҕэ. Эн ону хайдах көрбөт бэйэҕиний? Ол биһиги дьиэбит, диир Ростов. Биһи дьиэбит эбээт ол. Денисов, Денисов, сибилигин тиийэбит. Денисов төбөтүн өндөтөн көхсүн типпэхтээн баран тугу да саҥарбата. Дмитрий, диэтэ Ростов сыарҕа иннигэр олорон иһэр лакейга, ол биһиги дьиэбит уота буолбат дуо? Соннукс, аҕаҥ кабинета эмиэ сырдаабыт. Сыта илик буоллахтара дуу, ээ? Эн хайдах саныыгын? Мин саҥа венгерка кууркабын таһаара охсоор, умнумаар эрэ, диэтэ Ростов уонна саҥа үүммүт бытыгын таарыйан көрдө. Чэ, барбахтаан ис, диэн кини дьаамсыкка дьорҕойдо. Уһугун да, Вася, диэтэ төбөтүн эмиэ санньытан кэбиспит Денисовка. Чэ, барбахтаан ис да, аргыгар үс солкуобайы биэриэм, диэн хаһытаата Ростов. Кини дьиэлэригэр диэри үс эрэ олбуор хаалбытын кэннэ кини санаатыгар аттар хамсаабат курдуктар. Онтон сыарҕа уҥа диэки салаллан киирэр ааҥҥа барда. Ростов штукатурката хоҥнубут Билэр кэринииһин, дьиэ аанын кирилиэһин, тротуар баҕанатын көрдө. Сыарҕа тохтуу илигинэ ойон түһэн дьиэ күүлэтин диэки ыстанна. Дьиэ буоллаҕына ким кэлбитигэр отой да кыһамматах курдук дьиппиэнник дьэбирсийэн турар. Күүлэҕэ ким да суох. Айыым таҥарам, барыта этэҥҥэ эбитэ дуу? дии санаабытынан кини тохтуу түстэ, онтон эмиэ күүлэ устун уруккуттан билэр кирилиэһин айгыраабыт үктэллэринэн сүүрбүтүнэн барда. Мэлдьи ырааҕа суох буолан графиняны кыыһырдар аан тутааҕа уруккутунан кэбирэхтик аһылынна, аан хоско соҕотох сыа чүмэчи умайар. Михаил оҕонньор оронугар утуйа сытар. Ыалдьыттыырга барсыһар лакей Прокофий карета сыарҕаны кэнниттэн өрө көтөҕөр күүстээх киһи тирбэҕинэн лап Лаапчы этэрбэһи өрө олорор, аан аһыллыбытыгар эргиллэн көрөөт кини даҥ курдук улугурбут сирэ эмискэччи уларыйан умсугуйа дьулайбыт көрүҥҥэ охсон хаалла. «Биэбэккэлэриэм, доҕотторум, эдэр граф!» диэн хаһыытыы түстэ уонна кини эдэр тойону билэн «Тугуй бу, чыычааҕым оҕото!» үөрэн титиристээбитинэн кини гостинай хос диэки ыстанна дьиэлээхтэргэ иһитиннэрэ охсоору гынна быһыылаах, онтон санаа булан төннөн кэлэн эдэр тойон санныгар бүк түстэ. Өлүөрдэр дуо диэбитинэн Ростов лакейтан илиитин мүччү тардан ылла. Таҥараҕа махтал, барыта таҥараҕа махтал. Сибилигин эрэ аһаабыттара. Көрдөрө түс эбээт бэйэҕин ваше сиятельство. Барыта толору этэҥҥэ дуо? Таҥараҕа махтал, таҥараҕа махтал. Денисовтааҕын букатын умнан кэбиһэн баран Ростов кими да иннигэр түһэрбэт санаанан сонун уста охсоот атаҕын төбөтүн үктэммэхтээн хараҥа улахан саалаҕа сүүрдэ. Барыта уруккутунан урукку Ламбернай остуоллар урукку бүрүөһүннээх люстра ким эрэ кинини көрө оҕуста быһыылаах гостинай хоско тиийэн иннинэ ойоҕос аанынан туох эрэ буурҕа курдук өрө ытыллан тахсан кинини кууһа түстэ да уураабытынан барда. Иккис, үһүс атын оннук харамайдар иккис, үһүс ааннарынан ыһыллан таҕыстылар эмиэ куустуһуу, уураһыы, хаһыытаһыы, үөрүүлээх харах уута буолла. Хайалара кимнэрэ аҕатын, Наташатын, Петятын да кини сатаан быһаарбата. Бары тэҥинэн хаһыытаһаллар, саҥараллар, кинини уурууллар, арай ийэтэрэ суох. Ону эрэ кини өйдүүр. Мин өрүү да билбэккэ олоробун эбээт, Николушка, Миигин уураа эбээт, доҕоччугуом, оттон миигин Соня, Наташа, Петя, Анна Михайловна, Вера, кырдьаҕас граф бары кинини кууспахтыыллар. Дьиэ иһинээҕилэр уонна горничнайдар хосторо туоланнар бары тугу эрэ саҥараллар, саҥаллайбахтыыллар. Петя кини атаҕар сөрөннө. Оттон миигин диэн кини хаһыытыыр. Наташа кинини нөрүччү тардан сирэйин бүтүннүү уураамахтаан кэбиһэн баран туора ыстанна уонна венгерка хонун эҥэриттэн бобо туппутунан биир сиргэ эккирии туран сытыы баайдык ыйылаамахтаан кэбиһэр. Эргиччи үөрүү, хараҕын уутунан чаҕылыҥнаспыт, таптыыр харахтар эргиччи уураамахтыы сатыыр уостар бааллар. Бүтүннүү кыһыл таҥас курдук тэтэрбит Соня эмиэ кини илиитин тутан турар, үөрэн күлүмүрдээбит хараҕынан бүтүннүү сырдаабытынан кини хараҕын кэтэһэ одуулаһар. Соня 16 сааһын туолбута олус кэрэ дьүһүннээх этэ. Ордук бу дьоллоох, умсулҕаннаах сэргэхсийиитин кэмигэр кини олус кэрэтийбит этэ. Соня мичээрдээбитинэн тыынарын да туттунан туран кинини тонолуппакка одуулаһар. Ростов кини диэки махталлаахтык көрөн кэбистэ. Ол эрээри ким эрэ көһүтэр, кими эрэ суохтуу турар. Кырдьаҕас графиня бэйэтэ тахса илик. Онтон аан кэннигэр атах тыаһа иһилиннэ, кини ийэтин атаҕын тыаһа буолуон сатаммат, ордук түргэнник үктэммэхтиир тыас. Ол эрээри ийэтэ эбит, кини суоҕуна тигиллибит, кини билбэт саҥа былаачыйатын кэппит, бары силэллэн биэрдилэр, кини ийэтигэр ыстанан тиийдэ. Көрсүһээт да ийэтэ ытаабытынан уолун түөһүгэр умса түстэ. Графиня сирэйин кыайан өндөппөт, арай уолун венгеркатын тымныы тиһиликтэригэр ыга баттаан турар. Ким да өйдөөн көрбөтөх киһитэ Денисов хоско киирэн дьону дуулаһа туран хараҕын соттуммахтыыр. «Эн уолуҥ доҕоро Василий Денисов диэммин», диэтэ кини граф дьиибэргээбиттии одууласпытыгар. «Ыалдьыттыырга көрдөһөбүн, билэбин-билэбин», диэбитинэн граф Денисовы кууһан уураан ылла. Николушка хоруйбута: «Наташа, Вера, Денисов дии бу». Дьолломмут өрүкүйбүт сирэйдэр бары сэбирийбит сэбэрэлээх хара бытыктаах Денисовка эргиллэн кинини төгүрүйэн кэбистилэр. «Чыычааҕыам, Денисов, хайдах буоларын бэйэтэ да билбэт гына өрүкүйэ үөрбүт Наташа чаҕаарыйбытынан ойон тиийэн кууһа түстэ да Денисовы уураан ылла. Онуоха бары симиттэ түстүлэр. Денисов да кытарда буолан баран мичээрдээбитинэн Наташа илиитин ылан уураата. Денисовы эрдэ анаан бэлэмнээбит хосторугар илдьэн бараннар Ростовтар бары дьыбааннаах хоско Николушканы тула мунньуһуннулар. Кырдьаҕас графиня кини илиитин тутан олорон сотору-сотору уураталаан ылар. Атыттар кинилэри тула чуоҕуһаннар кини хас хамнааһынын, тугу саҥарарын, хайдах көрөрүн барытын энчирэппэккэ бэлиэтииллэр. Умсугуйа таптыыр харахтарынан харахтарын киниттэн араарбаттар. Быраата уонна балтылара кини аттынааҕы миэстэни былдьаһан мөккүһэллэр. Чэйи, былааты, хамсаны киниэхэ ким урут аҕала охсон биэрэригэр күрэстэһэллэр. Киниэхэ тосхойбут тапталтан Ростов олус дьоллоохтук сананар. Ол гынан баран көрсүһүү маҥнайгы мүнүүтэтэ наһаа эйэҕэс буолан билиҥҥи дьоло арыый тутахха дылы. Онон кини өссө, өссө тугу эрэ көһүтэ саныы олорор. Нөҥүө сарсыардатыгар айан дьоно уон чаас буолуор диэри утуйдулар. Инники хоско саабылалар, суумкалар, таашкалар, ыһыллыбыт чымыдааннар, кирдээх саппыкылар ыһыллан сыппыттара, шпоралаах икки паара саппыкылары ыраастааннар, хос эркинигэр өйөннөртөөн кэбистилэр, хамначчыттар суунар иһиттэри бытык хорунарга итии ууну ыраастаммыт таҥаһы алтаатылар, табах уонна эр дьоннор сыттара биллэр. «Эй, Гришка, хамсаны!» диэн хаһытаата Васька Денисов кэһиэҕирбит саҥата «Ростов, тур!» Ростов хараҕын соттубутунан сылаас сыттыгыттан бураллыбыт баттахтаах төбөтүнэн дөттө. «Хайа күн ыраатта дуо?» «Ыраатта, тоҕуһа ааста», диэтэ Наташа саҥата уонна тиллэһэ хоско крахмалламмыт таҥас суугунаата, кыргыттар ботугураһар уонна күлсэр саҥалара иһилиннэ. Кыратык сэгэйэн турар аанынан туох эрэ халлаан күөҕэ элэс гынан лиэнтэлэр хара баттахтар үөрбүт-көппүт сирэйдэр көстүмэхтээтилэр. Кини турбутун билээри Наташа, Соня уонна Петя кэлбиттэр. «Николенька, тур!» аан кэннигэр эмиэ Наташа саҥата иһилиннэ. Сибилигин. Ол кэмҥэ Петя маҥнайгы хоско сытар саабыланы сулбу тардан ылбыттаа сэрииһит убайдарын көрөн умсугуйбут уолаттар быһыыларынан ыстанан кэлэр да эдьиийдэрэ таҥныбатах эр дьону көрөллөр табыгаһа суоҕун умна охсон ааны аһа баттыыр. Бу эн саабылаҥ дуо диэн хаһыытыы түһэр. Кыргыттар туора ыстаналлар Денисов куттанан тара тугун хараҕын тиэрэ көрө түһээт түүнүн саба үүммүт атахтарын суорҕан анныгар кистии охсоот уолу бойтараары табаарыһын диэки көрбөхтүүр. Петя кэнниттэн аан сабылла охсор, аан кэннигэр күлүү иһиллэр. «Николенька, халаакын кэтэн таҕыс!» диир Наташа саҥата. «Бу эн саабылаҥ дуо?» диир Петя, эбэтэр эйиэнэ дуу? диэн кини бытыктаах хара дьүһүннээх Денисовтан албыннаһа соҕус ыйытар. Ростов таҥна охсон халаат кэтэн тахсар Наташа шпоралаах биир саппыкыны кэтэ охсубут, иккиһин кэтэн эрэр эбит. Соня эргичиҥнээн былаачыйатын тэллэҕин үлүннэрэн баран накыс гынан эрдэҕинэ кини тахсан кэлэр. Иккиэн маарыннаһар сабыс-саҥа халлаан күөх былаачыйаламмыттар, чэбдиктэр, титтэркэйдэр, бэһиэлэйдэр. Соня сүүрэн хаалар. Наташа убайын бүлгүнүттэн ылан дьыбааннаах хоско илдьэр кэпсэтиилэрэ онно саҕаланар. Кинилэри эрэ кэрэхсэтэр тыһыынчанан араас ымпыктар тустарынан хардарыта быыстала суох ыйыталаһыы, хоруйдааһыы буолбутунан барар. Наташа убайа да этэр, бэйэтэ да этэр хас тылын аайы күлэр. Ол кинилэр саҥараллара көрүдьүөһүттэн буолбатах, бэйэтэ олус үөрбүтүттэн, олус ол үөрүүтүттэн күлэрин бэйэтэ кыайан туттумматыттан. Ах, үчүгэй, олус да үчүгэй диэмэхтиир кини сотору-сотору. Ростов дьиэтиттэн барбыт балтараа сылын устатыгар аан маҥнай бу курдук оҕолуу ыраастык мичээрдээбитин билинэ санаата. Таптал итии сардаҥатын сабыдыалынан кини сирэйэ маннык эйэҕэс мичээринэн сырдаан олордо. Суох иһит диир Наташа. Эн дьиҥнээх эр бэрдэ буолбуккун дии. Эн мин убайым буоларгыттан мин сүрдээхтик үөрэбин. Убайын бытыгын таарыйан көрдө. Эр дьоннор эһиги хайдаххытый? Мин ону истиэхпин баҕарабын. Эмиэ биһи курдуккут дуо? Суох, Соня, ити тоҕо куотан... Суох, Соня ити тоҕо куотан хаалла диэтэ Ростов. Чэ, ол бүтүн остуоруйа буолар. Соняны кытта эн хайдах кэпсэтиэх кэпсэтиэххиний? Эн диэҥ дуу, эһиги диэҥ дуу? Хайдах түбэһэринэн, диэтэ Ростов. Эһиги диэн кэпсэтээр, баһаалыста, мин эйиэхэ кэнники этиэм. Ол тоҕо? Чэ, билигин да этиим, Соня мин доҕорум буоларын эн билэҕин дии, кини туһугар бэл илиибин уматарбын кэрэйбэтэҕим. Көр эрэ бу. Кини намчы курусубалаах сиэҕин ньыппарынан уһун хатыҥыр нарын илиитигэр тоҕоноҕун быдан үөһэ өттүнэн окумалыгар кыһыл бэлиэни көрдөрдө. Баалга кэтэр былааччыйа да сабар сиригэр. Бу кинини төһө таптыырбын көрдөрөөрү уокка сиэппитим. Линейканы уокка сырайан бараммын сыһыары тутан кэбиспитим. Урукку бэйэтин хоһугар икки төбөтө сымнаҕас бүрүөһүннээх дьыбааҥҥа Наташа дьэргэччи көрбүт хараҕын одуулаһан олорон Ростов дьиэтин кэргэнин бэйэтин оҕо эрдэхтээҕи кэмин олоҕор эмиэ киирэн хаалла. Ол киниттэн ураты, кимиэхэ даҕаны суолтата суох суол. Ол эрээри киниэхэ олох бастыҥ туоһуйуутун биэрээччи. Таптыыры көрдөрөөрү бэйэ илиитин уотунан сиэтиний даҕаны кини туһата суох быһыы курдук көрбөтө, ону өйдөөтө, ону дьиибэргэ санаабата. Ол аата дьэ тугуй диэн ыйытта кини. Биһиги олус, олус доҕордуубут. Ол линейка солуута суох быһыы буоллаҕа буолуо да, биһиги сааспыт тухары доҕордуубут эбээт. Кини таптаатар эрэ сааһын тухары таптыыр. Оттон мин ону өйдөөбөппүн. Мин умна охсон кэбиһэбин. Дьэ, онон тугуй? Кини олус таптыыр миигин уонна эйигин, Наташа эмискэ кытаран хаалла. Өйдүүр инигин били эн бараргар, ону барытын эйигин умуннун диир. Мин кинини сааһым тухары таптыам, оттон кини көҥүл буоллун эбээт диир. Ол кини бэрдэ үтүө быһыыта буоллаа дии. Оннук-оннук буолбат дуо? Олус үтүө быһыы эбээт. Диэмэхтии Наташа олус боччумнаахтык долгуйан олорон ити этэр тылларын урут кини ытамньыйа-ытамньыйа этэрэ көстөн турар. Ростов мунчааран олорбохтоото. Мин туохха да биэрбит тылбын төттөрү ылбаппын уонна Соня үчүгэйэ да бэрт, ханнык акаары дьолуттан аккаастана сылдьыаҕай диэтэ Ростов. Суох, суох, хаһытыы түстэ Наташа. Кини биһикки ити туһунан кэпсэтэн турабыт. Эн ити курдук этэргин биһиги билэбит, ол эрээри ити сатаммат, ити курдук этэр буоллаххына, ол аата эн биэрбит тылгыттан хаайтарбыт курдук буолаҕын. Ол аата кини итини соруйан эппит курдук буолан тахсар. Эн тылгын толороору эрэ кинини кэргэн ылыах курдук этэҕин. Ити букатын атыннык тахсар эбээт. Итини барытын кинилэр үчүгэйдик өйдөөн таһаарбыттан Ростов билэр. Бэҕэһээ да Соня кэрэ дьүһүнүнэн кинини сөхтөрбүтэ. Бүгүн көрө түһэн аһарбыта, кини өссө ордук тупсубут курдук этэ. Кинини олус таптыыр 16 саастаах үтүөкэннээх кыыс оҕо. Соня тапталыгар Ростов кыратык да мунаахсыйбат. Мин да билигин кинини тоҕо таптаабат, өссө киэргэн ылбат да буолуомуй дии саныыр Ростов ол хойут. Билигин атын да үөрүүлэр, атын да дьарыктар олус үгүстэр эбээт. Да, кинилэр олус үчүгэйдик өйдөөн таһаарбыттар дии санаата кини. Көҥүллүк сылдьыахха наада. Чэ, олус үчүгэй, итини биһиги кэнники кэпсэтиэхпит диэтэ Ростов уонна «Ах, мин эйиэхэ олус үөрэбин» диэн эбэн эттэ. Оттон эн хайдаххыный, Бориска уларыйа иликкин дуо? диэтэ. Эй, солуута суох, Наташа саҥа аллайбытынан күлэн кэбистэ. Кини да, ким да туһунан мин санаабаппын, билиэхпин баҕарбаппын. Көр эрэ, эн олох хайдах буоллуҥ? Мин дуо? Дьолломмут мичээринэн Наташа сирэйэ сырдыы түстэ. Эн Дюпору көрбүтүҥ дуо? Мантан антах французтуу этиллибит тыллар барытын курсивынан бэлиэтиибит. Суох. Аатырбыт Дьупуору үҥкүүтү көрө иликкин, оччоҕо эн өйдүөҥ суоҕа. Мин бу баарбын, Наташаҥ күлүүр курдук икки илиитин үмүрүтэн дьууппалын, дьууппатын тутунна, хас да хаамыыны тэйэ сүүрэн баран кулахачыс гынан антраша оҥордо, атаҕар атаҕын охсунна уонна атахтарын төбөтүнэн дулгумахтаан хас да хаамыыны барда. «Турабын дии, көр бу» диэтэ кини ол эрээри кыайан турбата. «Мин бу баарбын, хаһан даҕаны кимиэхэ даҕаны барыам суоҕа, үҥкүүһүт буолум, эн ону хата кимиэхэ да этимэ». Ростов олус улаханнык уонна көрдөөхтүк күлэн хоһугар сытар Денисова ордук санатта. Наташа бэйэтэ да кинини кытта бииргэ күлбүтүнэн барда. «Суох, кырдьык да, ол үчүгэй буолбат дуо?» диэмэхтир кини. Үчүгэй, ол аата эн аны Бориска барыаххын баҕарбат буолбуккун дии, Наташа кытар гына түстэ. Кимиэхэ да барыахпын баҕарбаппын. Көрүстэхпинэ кимиэхэ да ол курдук этиэм. Көр эрэ, ээ, ити барыта солуута суох диэмэхтиир Наташа. Оттон ити Денисов үчүгэй киһи дуо? Үчүгэй. Чэ, быраһаай, таҥын, дьулаан киһи буолбат дуо ити Денисов? Тоҕо дьулааный диэтэ Николас. Суох, Васька бэрт киһи. Эн Васька диэн ааттыыгын дуу? Дьиибэ дии, оттон кини олус үчүгэй да? Олус үчүгэй. Чэ, сотору сэргэ кэлээр, бары бииргэ. Наташа туран үҥкүүһүт дьахталлар курдук атаҕын төбөтүнэн дугуммахтаан хостон таҕыста. Бэйэтэ буоллаҕына 15 саастаах дьоллоох кыргыттар эрэ быһыыларынан эйэҕэстик мичээрдээн кэбиспит. Гостиная хоско Соняны көрсө түһээт, Ростов кытаран хаалла, кини бу кыыска хайдах туттан сылдьыан билбэт. Бэҕэһээ көрсүһүү үөрүүтүгэр кинилэр уураһан кэбиспиттэрэ. Оттон бүгүн буоллаҕына, ол сатамматын иккиэн өйдөөбүттэрэ. Ийэтэ уонна балыстара кини диэки ыйытардыы көрөллөрүн, бу кыыска кини хайдах сыһыаннаһарын кэтэһэллэрин кини сэрэйэ санаата. Кини Соня илиитин уураата уонна эһиги Соня диэн ыҥырда. Оттон иккиэннэрин харахтара эн дэһистилэр уонна нарыннык уурастылар. Соня Наташанан суорумньаланан биэрбит тылын өйдөппүтүн туһугар бырастыы гынарга көрдөһөн уонна тапталын туһунан махтанан Соня Ростов диэки көрүтэлээн кэбистэ. Онтон Ростов хараҕын көрүүтэ буоллаҕына Соня көҥүлү биэрбитигэр махтаныы уонна киниэхэ тапталын хаһан да уураппатын, кинини таптаабат буолар сатамматын туһунан этэр. Ол эрээри дьиибэ дии диэтэ Вера уопсай кэпсэтии быыһыгар түбэһиннэрэн Соня уонна Николенька туора дьон курдук эһиги дэсиһэн көрүстүлэр эбээт. Вера эппитэ мэлдьи буолар куолутунан сөптөөх этии буолла. Ол эрээри кини этэрин үксүн үгэһинэн хайдах эрэ дьону барытын симитиннэрдэ. Соняны, Николайы, Наташаны ааһан кырдьаҕас графиняны даҕаны уолум Соняҕа таптала кини үрдүк кэскиллээхтик кэргэннэнэр кыаҕыттан матарыа буоллаҕа диэн куттана сылдьар киһи кыыс оҕо курдук кытара түстэ. Денисов саҥа мундиры кэтэн помадаланан, духууланан, кыргыһыыга бэлэмнэнэрин курдук наһаа киэргэнэн киирбитин Ростов соһуйа көрдө. Хотуттарга уонна кавалердарга кини маннык тупсаҕайдык туттуоҕа диэн Ростов хаһан да санаабатах суола этэ. Иккис Иккис Николай Ростов Москваҕа армияттан кэлбитин дьиэтин кэргэнэ бастыҥ уолларын, геройдарын көрүмүөхчэ көрбүт күндү Николушкаларын быһыытынан көрүстүлэр. Уруулара-хааннара кэрэ, ис киирбэх ытыктас эдэр киһи быһыытынан сырытыннардылар, билсэр дьоннору үтүөкэн дьүһүннээх гусарскай поручик сымсан күүһүт Москва бастыҥ күтүөттэриттэн биирдэрин курдук өйдөөтүлэр. Ростовтар Москва үтүөлэрин барыларын кытта билсэллэр, кырдьаҕас граф сирин-уотун бүтүннүү солуок ууран иэскэ киирбит буолан, быйыл харчыта тиийэр дьыла этэ, онон Николушка бэйэтэ бас билэр сэлиик аттанан Москва үрдүнэн киниэхэ да, кимиэхэ да суох уһулуччулаах рейтузаланан уонна олус муодунай, олус синньигэс тумустаах кыракый үрүҥ көмүс шпоралаах саппыкыланан күнү-дьылы олус көрдөөхтүк атааран сырытта. Ростов армияттан кэлэн бэйэтин урукку олох быһыыларыгар сэргэстэһиннэрэ тута сылдьымахтаан баран үчүгэйдик сананна. Кини олус баараҕадыйбыт, улааппыт курдук буолла, экзамеҥҥа таҥара сокуонун кыайан туттарбатах муҥа Гаврилаттан харчы иэс ылан оспуоччукка төлөөбүтэ, кистээн Соняны кытта уураспыта. Итини барытын кини билигин оҕо оонньуутун курдук өйдөтөлөөн аһартыыр. Онтон барытыттан билигин олус ырааппыт курдук сананар. Билигин кини үрүҥ көмүс миэнтиктээх саллаат Георгия мэтээллээх гусарскай поручик буолар. Биллэр, сааһырбыт ытыктабыллаах ба баайааччылары кытта сэлиик атын сүүрүүгэ бэлэмниир, бульварга билсэр дьахтардаах киэһэтигэр атынан тиийэр Архаровтарга буолбут баалга мазурка үҥкүүнү дирижердаабыта, фельдмаршал Каменскайы кытта сэрии туһунан кэпсэппитэ. Английскай клубка Денисов билиһиннэрбит 40 саастаах полковнигын кытта чугастык доҕордоспута. Москваҕа сылдьар кэмигэр ыраахтааҕыны көрбөтөх буолан кинини умсугуйара манна аргыый мөлтөөтө. Ол эрээри манна даҕаны ыраахтааҕы туһунан киниэхэ тапталын туһугар туһунан Ростов үгүстүк кэпсиир, онно кини өссө барытын кэпсээбэт, кини ыраахтааҕыга иэйиитигэр киһи эрэ барыта өйдүөн сатаммат суолу баарын таайтарар курдук туттар. Ол кэмҥэ Александр Павлович ыраахтааҕыны Москваҕа аанньал киһинэн ааттааннар бары олус умсугуйалларыгар кини ис дууһатынан кыттыһар. Армияҕа төннүөр диэри Москваҕа сылдьыбыт кылгас кэмин устатыгар Ростов Соняны кытта чугасыһыахтааҕар өссө ордук тэйсиһэн хаалла. Соня олус үчүгэй эйэҕэс кыыс, кинини итиитик таптыыр быһыылаах, оттон кини олус үгүс дьыалалаах буолан тапталынан дьарыктанар, солото суох курдук сананар эдэр сааһын үгэнигэр сылдьар кэмэ буоллаҕа дии. Үгүс элбэх атын суолларга олус наадалаах көҥүлүн эдэр киһи күндүтүк саныыр, тапталга өһөрүнэн хааларыттан дьолу айар. Москваҕа бу саҥа сылдьыытыгар Соня туһунан санаатаҕына кини бэйэтигэр этэрэ: «Эй, маннык кыргыттар өссө үгүс буолуохтара уонна ханна эрэ миэхэ биллибэт кыргыттар эмиэ бааллара буолуо эбээт. Кэнники да кыһаннахпына тапталынан дьарыктаныам буоллаҕа дии. Оттон билигин солом да суоҕа бэрт. Ону таһынан кини эрдээх санаатыгар дьахталлары кытта орооһор сүөргүгэ дылы. Баалларга дьахталлар ортолоругар сылдьарын сылдьар, Кини ону сөбүлээбэт эрээри кыһалҕаттан сылдьар курдук туттар. Ат сүүрүүтэ, английскай кулууп, Денисовы кытта көрүлээһин, били онно барыы ол туһа туспа. Эр бэрдэ гусаарга ол тоҕоостоох быһыылар буолаллар. Кулун тутар саҥатыгар английскай кулууп иһигэр князь Багратиоҥҥа эбиэт тэрийэр түбүк кырдьаҕас граф Илья Андреевич Ростовка тирээтэ. Граф халааттанан баран саалаҕа хаамыталыы сылдьан князь Багратиоҥҥа тэрийэр эбиэттэригэр наадалаах спаржа, күөх оҕурсу, дьэдьэн, тамыйах этин, балык тустарынан дьаһаллары кулууп экономугар уонна уонна аатырбыт феоктистка английскай кулууп старшай поварыгар биэртэлиир. Кулууп олохтонуоҕуттан граф чилиэн уонна старшина. Кини курдук дэлэгэйдик уонна астыктык малааһыны аҕыйахтар сатаан тэрийэллэр. Малааһын тэриллиитигэр дьон харчы наадата тирээтэҕинэ, кини курдук бэйэлэриттэн биэрэ охсорго бэлэм дьоннор өссө ордук аҕыйахтар. Онон Багратиоҥҥа аналлаах үөрүүнү-көтүүнү кулууп аатыттан киниэхэ соруйбуттара хас да тыһыынчаҕа турар эбиэти кимнээҕэр да граф Ростов дьаһайдаҕына ордук туһанан хаалалларын билэр буоланнар кулууп повара уонна эконома кини дьаһалларын сирэйдэрэ сырдаан туран истэллэр. Өйдөөн иһит, торка куурусса тарааҕын куурусса тарааҕын уурар. Тымныы ас ол аата үс буоллар үс буолар буоллаҕа дуу диэн ыйытар повар. Граф толкуйдуу түстэ. Онтон аҕыйаҕа сатаммат. Үс бииринэн майонез диэтэ кини биир тарбаҕын баттаан баран. Онон бөдөҥ хатыыстары ылабыт дуо эконом ыйытта. Хайаныллыай түһэрбэт буоллахтарына ыларга тиийдэҕин дии. Ээ доҕоччуок аны биири умнубуппун эбит дии. Остуолга өссө биир антре наада эбит. Антре наада эбээт. Кини төбөтүн харбанан турбахтаата онтон сибэккини миэхэ ким аҕалар? Митинка. Аа, Митинка, эн Москва таһыгар көтүтэн таҕыс. Митинка диэн ыҥырыытыгар управляющая киирбитигэр Максимка Садовникова ойутан тиий, оранжереялар сибэккилэрин бүтүннүү манна соһон аҕалан болдьохторунан суулаатын Боолдьохторунан Бээдиҥсэҕэ манна 200 көһүйэ сибэккини бэлэм гыныаҥ үһү диэ. Өссө өссө араас дьаһаллары оҥортоото. Онтон графинюшкатыгар тиийэн сынньана түһээри тахсаат, эмиэ туох эрэ наадалааҕы өйдөөн төннөн киирэн повардаах эконому төттөрү ыҥыртаан ылан эмпэ ылан эмиэ дьаһайбытынан барда. Ааҥҥа эр киһи хааман сэгэлдьитэн шпората кылырдыыра иһиллэ түһээт, кэрэ тэтэркэй дьүһүннээх бытыга харааран көстөр Москва нуһаран олоҕор сынньаммыт төлөһүйбүт быһыылаах эдэр граф киирэн кэллэ. «Аах, доҕоччугуом, төбөм тэргийэн хаалла» диэтэ оҕонньор кыбыстыбыт курдук туттан уолугар сонньуйбутунан «Эн да нормально эн да көмөлөһө түспэккин. Өссө ырыаһыттар наадалар эбит. Музыкам баар, цыганнары ыҥыран көрүөххэ дуу, эһиги байыаннайдар ону сөбүлүүгүт дуо? Аҕаккаа, мин санаабар, князь Багратион Шенграбев кыргыһыытыгар бэлэмнэнэригэр билиҥҥи эбиэтинээҕэр кыратык түбүгүрбүтэ эбитэ буолуо диэтэ. Уола мичээрдээбитинэн туран, кырдьаҕас граф кыыһырбыта буолла, эн бэйэҥ маны оҥорон көр эрэ уонна дьэ дойҕохто. Дьоһуннаахтык ытыктабыллаахтык туттан аҕалаах уолу эйэҕэстик, кэтэһэрдии көрбөхтүү туран поварга граф эттэ: «Ыччаттар хайдахтарый ол феоктист Биһигини оҕонньоттору күлэллэр дии. Да, биллэн турар, ваше сиятельство, кинилэр үчүгэйдик аһыылларын эрэ билэллэр, маны барытын мунньан остуолу тардарга кинилэр кыһамматтар. Оннук-оннук граф хаһыытаабытынан уолун икки илиитинэн көтөх көрдөөхтүк харбаан охсон ылла. Дьэ түбэстиҥ эбээт, доҕор, эн миэхэ сибилигинэн паара аттаах сыарҕаны ылда Безуховка ыстаннаран. Тиийэҥҥин граф Илья Андреевич диэ эйигиттэн сибиэһэй дьэдьэн уонна ананаас ыытаргар көрдөһөр диэ. Киниттэн атын кинилэр ылар киһибит суох. Бэйэтэ суох буоллаҕына княжналар эт уонна онтон Разгуляйга ааһа көтүт, Ипатка куучар билэр, граф Орловка үҥкүүлээбит өйдүүр инигин, үрүҥ казакиннаах Ильюшка цыганы саманна, миэхэ баар гына оҕус. Цыган дьахталларын эмиэ кинини кытта аҕала охсорум дуу, диэтэ Николай күлбүтүнэн. Чэ-чэ, ити кэмҥэ улахан наадалаах туохха эрэ кыһаллыбыт, ону тэҥинэн куолутунан таҥараһыт сэмэй көрүҥнэнэн тыаһа суохтук үктэнэн Анна Михайловна киирдэ. Анна Михайловнаҕа күн аайы халааттаах көстөр эрээри, граф мэлдьи киниттэн симиттэр буолан таҥаһын туһугар буруйун билинэр үгэстээх. Туох буолуой, граф доҕоччуом, диэтэ Анна Михайловна сэмэйдик хараҕын симэ түһээт. Безуховка мин барыам, диэтэ кини. Эдэр Безухов кэлбит, онон биһиги барытын Безухов оранжереятыттан ылыахпыт. Мин кинини көрсөр наадалаахпын даҕаны. Кини миэхэ Борис суругун ыыппыт. Таҥараҕа махтал, Борис билигин штабка киирбит. Сорудахтарыттан сорҕоотун Сорудахтарыттан сорҕотун Анна Михайловна ылынар буолбутугар граф үөрэн, киниэхэ кыра каретаны көлүйэн биэрэргэ дьаһайда. «Безуховка эн эт кэллин, мин кинини суруйуом, хотуннуун буолара дуу?» Анна Михайловна хараҕын куоттара көрөн, дириҥник курутуйбут көрүҥнэнэ оҕуста. «Аах, доҕоччугум, Кини букатын табыллыбатах үһү диэтэ. Биһиги истибиппит кырдьык буоллаҕына дьэ үлүгэр, кини дьолугар үөрэрбитигэр оннук буолан тахсыа диэн ким санаабыта баарай. Эдэр Безухов сүрдээх үрдүк, халлаан ырааһа дууһалаах киһи эбээт. Да-да, мин ис дууһабынан кинини аһынабын, кыаҕым баарынан уоскута сатыам. Бэйи, ол хайдах буолбуккун? Ол туох буолбутай дэһэ түстүлэр кырдьаҕастаах эдэр Ростовтар иккиэн. Анна Михайловна дириҥин дириҥник үөһэ тыынна. Долухов Мария Ивановна уола хотун аатын алдьаппыт дэһэллэр диэтэ кини сэрэхтээхтик ботугураан. Кини Пьеры бэйэтин Петербургдааҕы дьиэтигэр ыалдьыттата ыҥырбыт. Дьэ онон хотун буоллаҕына манна кэлэн хаалбыт онуоха туран билибэтик кинини батыһан эмиэ манна кэлэ охсубут диэн кэпсиир. Анна Михайловна кини кини Пьеры аһынарын көрдөрүө көрдөрүөн баҕаран кэпсиир да саҥатын эҕэтинэн сонньуйа туттуутун барытын билиги бэдигинэн ааттыыр Долоховын диэки санаалааҕа биллэр. Пьер хомолтотуттан букатын буорайбыт дэһэллэр. Чэ, ханныгын да иһин кулуупка барыаҥ үһү диэн этээр. Аралдьыйа даҕаны этэ буоллаҕа дии. Ньиргиччи малааһын буолуоҕа. Сарсыҥҥытыгар кулун тутар үс күнүгэр английскай кулууп 250 чилиэнэ уонна 50 ыҥырыллыбыт дьон күндү ыалдьыты австрийскай поход геройун князь Багратиону эбиэккэ көһүтэн олордулар. Аустерлицкэй кыргыһыы туһунан сураҕы ылаат Москва маҥнай улаханнык муодарҕаабыта. Ол кэмҥэ нууччалар наар кыайыыга үөрэнэн хааланнар кыайтарыы туһунан сурах кэлбитигэр сорохтор булгуччу итэҕэйбэтэхтэрэ, атыттар ол кыайтарыыга төрүөт буолбут туох эрэ уһулуччулаах суолу булаары дьулуспуттара. Үтүөлэр бары мунньустар английскай кулууптарыгар кырдьыктаах биллэриини ылар, ыйааһыннаах дьоннор биллэриилэр кэлбит ахсынньы ыйдарыгар киксибит курдук сэрии уонна тиһэх кыргыһыы туһунан өрүү кэпсэппэт буолан хааллылар. Сэһэргэһиини сүрүннүүр дьоннор граф Ростопчин, князь Юрий Владимирович Долгоруков, Валуев, граф Марков, князь Вяземскай кулуупка көстүбэккэ бэйэлэрин дьиэлэригэр мунньустан бүөмнээн кэпсэтэр буолан хааллылар. Онон атын дьонтон истибиттэринэн кэпсиир Москва олохтоохторо Илья Андреевич Ростов оннук дьоннорго киирсэр киһитэ, сэрии туһунан быһаарыылаахтык сэһэргэһэргэ кылгас кэм устата салайааччылара суох буола сылдьыбыттара. Туох эрэ табыыһа суох быһыы таҕыста, бөрүкүтэ суох сонуннары ырытан кэпсэтэр кытаанах, онон ол туһунан букатын саҥарбатах ордук диэн Москва дьоно санаабыт курдуктар этэ. Онто сотору соҕуһунан суут сүбэлэһэр хоһуттан присяжнайдар тахсалларын курдук кулууп санаатын түмэр туус кууһур дьон баар буола түспүттэрэ да бары чуолкайдык, быһаарыылаахтык саҥарбытынан барбыттара. Нууччалар соһумар дьулааннык сытала суохтук кыайтарбыттарын төрүөттэрэ көстүбүттэрэ. Барыта быһаарыллыбыта. Москва бары муннуктарыгар бары биирдик саҥарар буолбуттара. Ол төрүөттэр манныктар эбит. Австрийцтэр биһигини өстөөххө түһэн биэрбиттэр. Сэриилэрбит аһылыктара олус мөлтөх эбит. Поляк Пршибышевскай уонна француз Ланжерон эмиэ түһэн биэрбиттэр. Кутузов дьоҕура суоҕа уонна маны кистии саба этэллэр. Ыраахтааҕыбыт олус эдэр үөрүйэҕэ суох буолан мөкү, дуона суох дьоҥҥо өйөнөн кэбиһиитэ. Оттон сэриилэр, нуучча сэриилэрэ уһулуччутук дьикти эрдээхтик туттубуттар дииллэр бука бары. Солдаттар, офицердар, генераллар бары геройдар үһү. Оттон геройдартан герой князь Багратион эбит. Шенграбеннааҕы сэриинэн уонна Аустерлицтан чугуйуутунан кини албан аатырбыт. Онно кини колоннатын бүтүннүү соҕотоҕун айгыраппакка салайан таһаарбыт уонна икки төгүл ордук күүстээх өстөөҕү бүтүн күнү быһа төттөрү охсон кэбиспит. Багратион Москваҕа герой ааттанарыгар кини Москваҕа билсиитэ суох, туора киһи буолара да көмөлөс Бүтэ, кининэн сирэйдээн бойобуой судургу билсиитэ уонна иирбэтэ суох нуучча саллаатыгар Суворов аата кыттыылаах итальянскай поход өйдөбүлүгэр сыһыаннаах киһини чиэстээһин буолбута. Ону таһынан кинини маннык чиэстээһиҥҥэ Кутузовы хомуруйуу кинини аахсарбат быһыы туохтааҕар да ордук чуолкайдык көстөр этэ. Багратион суоҕа эбитэ буоллар, кинини өйтөн таһааран оҥоруохха баар этэ диэбитэ көрдөөх Шиншин Вольтер тылын эргитэ тутан, Кутузов туһунан ким да ахтыспат буолбута арай сорохтор ботугураан мөҕөллөр, дыбарыас сырбаҥ сата кырдьаҕас хаадьыһыта дииллэр. Биһиги кыайтарбыт кэммитигэр урукку кыайыыларбытын өйдөөн уоскутуна сатыыр князь Долгоруков сыбаан-сыбаан сыстан хаалыаҥ диэбит тылларын Москва бүтүннүү хатылыыр. Ростопчин Эппит тылларын эмиэ бары биһирээн ахтыһаллар. Кини эппит: «Француз саллааттарын дарбааннаах тылынан кыргыһыыга күүрдэллэр, немецтэри инники барардааҕар куотар ордук кутталлаах диэн өйдөтөллөр. Оттон нуучча саллааттарын аргыый буол диэн көрдөһөн намыратыахха эрэ наада. Биһиги саллааттарбыт уонна офицердарбыт Аустерлицкэ көрдөртөөбүт ньургун быһыыларын туһунан саҥаттан саҥа кэпсээннэр эргиччи иһиллэтэлии тураллар. Ол киһи знамяны быыһаабыт, ол киһи биэс француз өлөрбүт, ол киһи соҕотоҕун биэс пушканы ииппит. Берг туһунан да билбэт дьоннор кэпсииллэринэн уҥа илиитэ бааһырбытыгар шпагатын хаҥас илиитинэн тутаат инники дьулуһа турбут үһү. Волконскай туһунан туох да кэпсэтии суох, арай билэр дьон ыарахан кэргэнин уонна дьиибэ аҕатын хаалларан олус эрдэ өлбүт үһү диэн аһыналлар. Үһүс. Кулун тутар үс күнүгэр английскай кулууп бары хосторугар дьон кэпсэтэр саҥата куп-кугунас буолла. Сааскы ыҥырыа көтүүтүн курдук төттөрү-таары аалыҥнаһаллар, олороллор, тураллар, холбоһо түһэллэр, арахсан бараллар, мундирдаахтар, фрактаахтар, өссө сорохтор пудралаахтар уонна кафтаннаахтар. Ол кулууп чилиэннэрэ уонна ыалдьыттара. Пудраламмыт чулкулаах, башмактаммыт, ливреялаах лакейдар аан аайы тураннар ыалдьыттарга уонна кулууп чилиэннэригэр тугунан эмэ туһалаары кинилэр хайдах хамсаналларын кыһанан кыҥастаһаллар. Дьон үгүс өртө дуоспуруннаах кэтит сирэйдээх, суон тарбахтаах, чиҥ хамсаныылаах уонна саҥалаах кырдьаҕас дьоннор. Ити ыалдьыттар уонна чилиэннэр биллэр үөрүйэх сирдэригэр олороллор. Биллэр. Кэпсэтэ үөрэммит бөлөхтөрүгэр түмсэллэр. Дьон аҕыйах өртө түбэспиччэ соҕус ыалдьыттар, хата эдэр дьоннор. Ол иһигэр Денисов, Ростов уонна эмиэ Семеновскай офицер буолан хаалбыт Долохов Эдэрдэр ордук байыаннай өртүлэр оҕонньоттору сэнии былаан ытыктыы тутталлара биллэр. Кинилэр биһиги эһигини ытыктыырга уонна чиэстииргэ бэлэммит буолан баран, инники кэскили биһиги илдьэ сылдьарбытын умнумаҥ эрэ дииргэ дылы гыналлар. Несвицкэй кырдьаҕас чилиэн быһыытынан манна эмиэ баар Пьер ойоҕун этиитинэн баттаҕын үүннэрэн, ачыкытын устан, саҥа муоданан таҥнан баран хомойбут, санньыйбыт дьүһүннээх саалаларынан хаамыталыы сылдьар. Ханна да буоларын курдук кини баайыгар сүгүрүйэр дьон кинини манна да тулалаан сылдьаллар. Ол дьоҥҥо кини баһылыы үөрэммит киһи быһыытынан соччо болҕойбокко сэниирдии туттар. Сааһынан кини эдэрдэри кытта сылдьара сөп этэ. Баайынан уонна билсиитинэн кырдьаҕас ытыктабыллаах ыалдьыттарга кыттар. Онон биир бөлөхтөн атыҥҥа уларыйыы уларыйа сылдьан кэпсэтэр ордук боччумнаах оҕонньоттор бөлөхтөрө бөлөхтөр кииннэрэ буолаллар. Онон биллэр дьон кэпсэтиилэрин истээри, кинилэргэ оччо биллибэт да дьон ытыктабыллаахтык чугаһыыллар. Граф Ростопчин Валуев уонна Нарышкин тулаларыгар улахан бөлөхтөр тоҕуоруһаллар. Өстөөхтөн куотан иһэр австриецтэр нууччаларга иҥнэ түһэн булкуйбуттарын, нууччалар тэскилээччилэр быыстарынан суолларын ыстыыгынан солонон кинилэри туораан, инники дьулуруйбуттарын туһунан Ростопчин кэпсиир. Валуев буоллаҕына Аустерлиц туһунан Москваҕа хайдах саныылларын билээри Петербургтан Уваровы ыыппыттар диэн кистии саба кэпсиир. Үһүс бөлөххө Нарышкин Австрия байыаннай советыгар Австрия генералларын акаары быһыыларыгар Суворов бөтүүктүү хаһыытаан хоруйдаабытын кэпсиир. Онно турар Шиншин оонньоотоҕо буолан Кутузов ол бөтүүктүү хаһыытыыр да судургу дьыалаҕа Суворовтан кыайан үөрэммэтэх эбит буоллаҕа диэбитигэр оҕонньоттор бүгүн онно Кутузов туһунан ити курдук саҥарар толоос быһыы диэн дьиэбирдик дьэбирдик көрбөхтөөн тохтотон кэбистилэр. Граф Илья Андреевич Ростов кыһаллан сылдьар киһи быһыытынан остолобуойтан гостинайга сымнаҕас саппыкыларынан тиэтэйэн дьоруолуу сылдьан барыларын билэр дьонноругар улахан сололоохторго да, солото суохтарга да өрүү биир дэхситик дорооболоһон ааһыталыыр эрбирдэ. Уол дьороллон турарын дөрүн булан одууласпахтаан баран киниэхэ үөрүүлээхтик имнэммэхтээн кэбиһэр. Эдэр Ростов саҥардыы билсэн бэркэ биһирээбит Долоховын кытта түннүккэ тураллар, кырдьаҕас граф кинилэргэ тиийэн Долохов илиитин ыга тутан дорооболосто. «Миэхэ сылдьаргар көрдөһөбүн. Мин эрэппин кытта билсэҕин, били онно бииргэ сылдьан бииргэ геройдаабыккыт дии. Аа, Василий Игнатьевич дорообо, кырдьаҕас» диэн биир ааһан иһэр оҕонньору эҕэрдэлээн эрдэҕинэ бары соҕотохсо булумахтаһа түстүлэр. Куттаммыт дьүһүннээх биир лакей ыстанан кэлэн «Кэллилэр!» дии оҕуста. Чуорааннар тыаһаатылар, старшиналар инники дьулустулар, хостор аайы тарҕаһан сылдьыбыт ыалдьыттар бары тимир күрдьэххэ сахсыллыбыт туораах курдук бииргэ чөмөхтөһө түстүлэр. Саалаҕа киирэр аан таһыгар улахан гостинайга чуоҕустулар. Ааҥҥа Багратион көстө түстэ. Сэлээппэтин уонна шпагатын кулууп үгэһинэн Швейцарга хааллартаабыт Аустерлицкай кыргыһыы иннинээҕи түүн Ростов көрбүтүн курдук кини бараан тириитэ хортууһа, санныгар иилэ быраҕыммыт нагайката суох буолбут, нуучча уонна омуктар орденнардаах саҥа кыараҕас мундиры кэппит уонна түөһүн хаҥас өттүгэр Георгиевскай сулуһу иилиммит, сибилигин эбиэт иннигэр эрэ баттаҕын иэдэһэн бытыгын кыргыммыт быһыылаах онтуката кини дьүһүнүн уруккутааҕар тиийбэт гына уларыппыт. Кини кытаанах Эрдээх сирэйин быһыыта хайда эрэ бырааһынньыктыы судургутутуйан, көрүдьүөстүҥү соҕус көрүҥнэммит курдук буолбут. Кинини кытта бииргэ кэлиспит Беклешов уонна Федор Петрович Уваров кинини сүрүн ыалдьыт быһыытынан инники ыытаары ааҥҥа тохтоотулар. Багратион ону ылынымаары кыратык саараан ылла, онон ааҥҥа кэлэн тохтоон хааллылар. Оттон Багратион син инники киирдэ. Саала паркет муостатынан кини килбиктик холурдук туттан, илиилэрин ханна гыныан билбэтэх курдук хааман истэ. Шенграбеҥҥа Курскай полк иннинэн испитин курдук өстөөх булдьатын аннынан тиэриллибит хонуу устун хаамара киниэхэ ордук үөрүйэх чэпчэки суол этэ буоллаҕа дии. Старшиналар маҥнайгы ааҥҥа көрсө түһэннэр маннык күндү ыалдьыты көрбүт үөрүүлэрин туһунан аҕыйах тылы этэ охсон бараннар, кини хоруй тылын көһүппэккэ илиилэригэр ылбыт киһилэрин курдук төгүрүйэннэр гостинайга илдьэ турдулар. Гостинай ааныгар киһи кыайан ааспат гына чилиэннэр уонна ыалдьыттарга симсэннэр Багратиону туох эрэ дьикти кыыл курдук көрөөрү үрүт үрдүлэринэн өҥөҥнөһүү бөҕө буолбут. Граф Илья Андреевич барыларыттан эрчимнээхтик туттан күлэ-күлэ аһар доҕоччуок, аһар, аһар диэмэхтээн дьону силэйтэлээн ыалдьыттары гостинайга киллэрэн ортоку дьыбааҥҥа олордуталаата. Туус куоһур тойоттор ордук ытыктабыллаах чилиэннэр кэлбит дьону төгүрүччү турунан кэбистилэр. Граф Илья Андреевич эмиэ дьону силэйтэлээн гостинайтан таҕыста уонна биир атын старшинаны кытта үрүҥ көмүс улахан бүлүүдэни көтөҕөн киллэрэн князь Багратионҥа утары уунна. Бүлүүдэҕэ герой чиэһигэр ананан суруллубут хоһоону бэчээттээн уурбуттар эбит. Багратион буоллаҕына бүлүүдэтин бүлүүдэттэн дьулайан көмөлтө көрдөөбүт курдук тула көрүннэ. Харахтар бары кинини сөбүлэс диирдии көрөн турдулар. Кинилэр илиилэригэр киирбитин Багратион өйдөөн икки илиитинэн бүлүүдэни харбаан ылан баран граф диэки кыыһырбыт, сүөргүлээбит хараҕынан көрбөхтөөн ылла. Ким эрэ улгумнук Багратион илиититтэн бүлүүдэни ылан баран хараҕынан хоһоон диэн диэки ыйан кэбистэ. Онтон атын Багратион бүрүүдэни киэһэни быһа да тутан илиититтэн араарбакка туппутунан остуолга тиийиэх курдук эбит. Чэ, ааҕабын даҕаны диэбит курдук Багратион сылаарҕаабыт харахтарынан кумааҕыны супту одуулаһан, дьиппиэрэн, боччумуран туран иһигэр ааҕан барда. Ол кэмҥэ хоһоону суруйбут киһи бэйэтэ ылан аахпытынан барда. Багратион төбөтүн кыҥначчы туттан иһиллии турда. Александр үйэтин аатырдан Тити престолугар араҕаччылаа, Кырыктаах сирдьит кэрэ киһи, Аҕа дойдуга Рифей кыргыһыыга Цезарь буол, Даа, соругулаах Наполеон, Багратион хайдаҕын билэн баран нуучча алкиттарын аймаабат буолуом. Кини ситэ ааҕа илигинэ дворецкай дорҕоонноох куолаһынан «Аһылык тардылынна» диэн ньиргиттэ. Аан тэлэллэ түстэ аһыыр хостон «Кыайыы этиҥэ ньиргий, көрүлээ ньургун нуучча» диэн польскай музыка ньиргийэ түстэ. Граф Илья Андреевич ааҕа турар киһи тохтуу охсубатаҕар киҥнээхтик сиэлийэ көрөн баран Багратионҥа сүгүрүйэн кэбистэ. Эбиэт хоһооннооҕор ордугун санаабытынан бары туран кэллилэр уонна Багратион эмиэ барыларын бастаан остуолга барда. Бастыҥ миэстэҕэ ыраахтааҕы аатын курдук ааттаах икки Александр Беклешов уонна Нарышкин икки ардыларыгар Багратиону олортулар. 300 киһи чыыннарынан уонна суолталарынан наардаһан остуолга олордулар. Ким ордук суолталаах өртө чиэстэнэр ыалдьыкка чугаһаата, халаан уута кэдээл сиргэ ордук дириҥник халыйарын курдук буолла. Эбиэт буолуон аҕай иннинэ граф Илья Андреевич князька уолун билиһиннэрдэ. Багратион кинини билэн аҕыйах сааһыламматах көлөттүгэс тылы саҥарда. Бу күн кини барыта да оннук имигэһэ суохтук саҥарда. Граф Илья Андреевич уолун кытта Багратион кэпсэппитигэр үөрэн киэн туттан дьону эргиччи көрбөхтөөн ылла. Николай Ростов Денисовы кытта уонна саҥа билсиспит Долоховын кытта бииргэ остуол ортотун диэкинэн олордулар. Кинилэр утарыларыгар Пьер князь Несвицкэйдиин олордо. Граф Илья Андреевич атын старшиналары кытта Москва дьонун эйэҕэстэрик эйэҕэстэрин көрдөрөн княһы күндүлүүр. Кини эрэйэ мээнэ хаалбата. Кини тэрийбит эбиэтэ, дэгиттэр үчүгэй буолбутун үрдүнэн эбиэт бүтүөр диэри өрүү холкутук санаммата. Буфетчикка имнэммэхтээн ылар, лакейдарга сибигинэйэн тугу эрэ дьаһайбахтыыр, хас саҥа билэр бүлүүдэтэ кэлэрин долгуйан олорон кэтэһэр. Барыта олус бэрт буолла. Иккис бүлүүдэҕэ уһулуччу улахан хатыыһы, ону көрөн баран Илья Андреевич кытаран хаалыар диэри үөрдэ, килбигийдэ. Тэҥҥэ лакейдар бүөлэри аһан лобурҕатан шампанскайы куппутунан бардылар. Балачча астыннарбыт балык кэнниттэн граф Илья Андреевич атын старшиналары кытта көрсүмэхтээн кэбистэ. Туостар элбэх буолуохтара, саҕалыырга уолдьаста диэн ботугураан баран бакаалы туппутунан туран кэллэ. Бары им-ньим баран тугу этэрин күүтэн олордулар. Күн ыраахтааҕы доруобуйатын туһугар диэн кини ордоотоон кэбистэ уонна ону тэҥинэн эйэҕэс харахтара үөрүү, умсугуйуу уутунан туола оҕустулар. Кыайыы этиҥэ ньиргий диэн музыка оонньоото. Бары миэстэлэриттэн ойон туран ураа хаһыытаатылар. Багратион Шенгравен хонуутугар хаһыытаабыт куолаһынан эмиэ ураа хаһыытаата. 300 киһи хаһыытаабыт куугунун иһит иһиттэн эдэр Ростов үлүһүйбүт саҥата чугдаарыйан иһилиннэ, кини ытыахчы буолбут. Күн ыраахтааҕы доруобуйатын туһугар ураа! диэн хаһыытаат биир тыынынан бакаалын иһэн кэбиһэн баран муостаҕа быраҕан кэбистэ. Кини кэнниттэн үгүстэр эмиэ бырахтылар, хаһыы өссө да өргө диэри ньиргийбэхтээтэ. Онтон саҥа намырайбытыгар лакейдар алдьаммыт иһити хомуйдулар, бары хаһыыларыттан мичээрдээн тугу эрэ саҥарбытынан олорунан кэбистилэр. Граф Илья Андреевич эмиэ туран. Тэриэлкэтин аттыгар сытар бэлиэ суругун диэки көрөн ылаат, тиһэх кыргыһыы геройун Петр Иванович Багратион доруобуйатын туһугар туос көтөҕөн доргутта уонна кини халлаан күөҕэ хараҕа эмиэ уутуйбутунан барда. «Ураа!» диэн эмиэ бары хаһыытаан дуораһыттылар, музыка оннугар ырыаһыттар баар буола охсоннор Павел Иванович Кутузов айбыт кантаататын ыллаатылар. Нууччалары туох да чугутуо суоҕа, ньургун быһыы хото туруоҕа, Багратионнар бааллар эбээт биһиэхэ, атахпыт анныгар өстөөх охтон иһиэҕэ. Ырыаһыттар бүтэллэрин кытта эмиэ саҥаттан саҥа туостар буолуталаан истилэр, ол аайы граф Илья Андреевич улам ордук уйадыйан барда, иһит-хомуос өссө ордук күлтүрүйдэ. Хаһыы өссө ордук улаатта, Беклешов, Нарышкин, Уваров, Долгоруков, Апраксин Балуев доруобуйаларыгар, старшиналар доруобуйаларыгар маны дьаһайааччы доруобуйатыгар, кулууп бары чилиэннэрин доруобуйаларыгар, кулууп бары ыалдьыттарын доруобуйаларыгар истилэр уонна тиһэҕэр бу бэйэтэ тэрийбит граф Илья Андреевич доруобуйатыгар туспа анаан истилэр, ол туска граф былаатын таһааран сирэйин саба туттан баран букатыннаахтык ытаата. Төрдүс, Долохов уонна Николай Ростов утарыларыгар Пьер олорор. Кини куолутун оботтоохтук аһыыр, элбэхтик иһэр. Ол эрээри кинини үчүгэйдик билэр дьон харахтарыгар хайдах эрэ улаханнык уларыйбыт курдук көстөр. Эбиэт устатын тухары тугу да саҥарбакка эрэ сирэйин мырдыччы туттубутунан хараҕын быһыччы көрөн, тула өртүн одуулаһан ылаталыыр эбэтэр букатын алаарыйан хаалбыт курдук биир сири көрөн олорон тарбаҕынан кэҥэриитин имэринэн ылбахтыыр. Санньыйбыт, дьэбидийбит көрүҥнээх тула өртүгэр туох буолан эрэрин букатын да көрбөт, өрүү да истибэт курдук туох эрэ кыайан быһаарыллыбат ыарахан суолга ылларбыт киһилии туттан олорор. Ол кинини ыар санааҕа киллэрэн муҥнуур суол маннык этэ. Москва княжна кини хотуна Долоховка олус чугастык туттар буолбутун туһунан таайтара саҥарбыта уонна бу сарсыарда кимтэн кэлбитэ биллибэт суругу туппута. Киһитэ биллибэт суруктар барыларын үгэһинэн ол сурукка сидьинник эйэргээбитэ буолан, кини ачыкы бүтэй кыайан көрбөккө хотуна Долохову тутуһарын арай кини эрэ билбэтин туһунан этиллибит этэ. Княжна да таайтаран эппитин суругу да кини букатын итэҕэйбэтэх эрээри, иннигэр олорор Долохову көрүөн да бэккиһиир. Долохов кэрээнэ суох, кэрэ харахтарын харахтарын көрсүһэ түстэр эрэ кини дууһатыгар туох эрэ ынырык түктэри быһыы оргуйан тахсарга дылы буолар да кини түҥнэри хайа охсон кэбиһэр. Хотунун уруккутун барытын уонна хотуна Долоховка туттар быһыытын өйдүү-саныы олорон кини хотунуттан атын дьахтар туһунан эбитэ буоллар сурук этэрэ кырдьык буолуон, сатаатар кырдьыкка маарынныыр буолуон чуолкайдык өйдүүр. Долохов сэрии кэнниттэн туту тугун барытын чөлүгэр түһэттэрэн баран Петербурга төннөн киниэхэ кэлбитин өйдүүр. Урукку араас дьалхааннаах көрүлээһиҥҥэ доҕордоспуттарынан туһанан Долохов кини дьиэтигэр чуо тиийэн кэлбитэ. Пьер кинини олордубута, харчы иэс биэрбитэ. Долохов кинигэ олорорун сөбүлээбэтин этэригэр элиэн мичээрдиир этэ. Долохов киниэхэ хотунун үтүө дьүһүнүн кэрээнэ суохтук хайгыыра. Онтон ыла Москваҕа кэлиэр диэри Долохов кинилэртэн өрүү арахсыбатаҕа. Да, кини олус үчүгэй дьүһүннээх мин билэбин кинини дии саныыр Пьер. Мин кини туһугар кыһаммытым, бэйэбэр олоппутум, көмөлөспүтүм туһугар чуолаан ол туһугар мин ааппын алдьатарга, миигин күлүү-элэк оҥосторго ордук имэҥирэн дьулуһуох тустаах этэ. Ол кырдьыга эбитэ буоллар кини албыннаабыта, кини хараҕар төһөлөөх табыгастаах буолуо эбитин мин билэбин, мин өйдүүбүн. Да, ол кырдьыга эбитэ буоллар, оттон мин итэҕэйбэппин, итэҕэйиэ суох тустаахпын итэҕэйэрим сатаммат. Квартальнайы эһэҕэ кэлгийэн баран ууга ыытарыгар эбэтэр киһини туох да сылтаҕа суох дуэлгэ ыҥырарыгар эбэтэр дьаамсык атын бэстилиэтин ытан кэбиһэригэр курдук куһаҕаннык быһыыланар кэмнэригэр Дуолахов сирэйэ хайдах дьүһүннэнэрин кини өйдүү олордо. Кинини одууластаҕына Дуолахов үгүстүк Оннук дьүһүннэнэр буолара. Кини иирээни көрдүүр, өлөрөрүн да кэрэйбэт киһи дьон бары киниттэн дьулайар курдук саныыр. Ол киниэхэ үчүгэй буоллаҕа буолуо. Миигин да куттанар диэн эрдэҕэ, кырдьык да куттанабын эбээт киниттэн дии саныыр Пьер. Уонна ол санаатын кытта дууһатыгар туох эрэ ынырык түктэри иэйии күөдьүйэн тахсан кэлэр. Долохов, Денисов уонна Ростов кинини утарытыгар олороннор олус сэргэхси бит курдуктар Ростов икки атаһын кытта көрдөөхтүк кэпсэппэхтиир, биир атаһа хорсун гусар, иккиһэ иирээнинэн биллибит сэлээрчэх киһи. Бу эбиэккэ санааҕа ылларбыт атыҥҥа аахайбат бөдөҥ киэбинэн таһаатынан киһини сөхтөрүөх айылаах Пьер диэки элэктиирдии көрбөттөөн ылаттыыр. Ростов Пьеры сүөргүлүү көрөр диэн буолар. Бииринэн кини гусардыы хараҕар Пьер байыаннай буолбатах. Баай, кэрэчээн дьахтар тойоно уопсайынан дьиҥнээх эр киһи буолбатах. Иккиһинэн санааҕа ылларан атыҥҥа аахайбат буолан Ростову билбэтэҕэ, кини сүгүрүйүүтүгэр хоруйдаабатаҕа. Ыраахтааҕы доруобуйатыгар иһэллэригэр Пьер санааҕа ылларан олорон турбакка, бакаалын көтөхпөккө хаалбыта. «Оттон эн» диэн хаһыытаабыта Ростов киниэхэ өрүкүйбүт киҥнээх хараҕынан одуулаһан туран. «Истибэккин дуо эн күн ыраахтааҕы доруобуйатыгар эбээт Пьер үөһэ тыынан баран улгумнук туран кэлбитэ уонна бары олорбуттарын кэннэ эйэҕэстик мичээрдии түһээт Ростовка «Мин эйигин билбэтим даҕаны эбээт» диэбитэ Ростов буоллаҕына ураатыы туран бу ону аахайбакка хаалларбыта. «Урукку билсиигин тоҕо саҥардыбаккын?» диэтэ Долохов Ростовка. Сырыттын акаары диэн кэбистэ онуоха Ростов. «Үчүгэйкээн дьахталлар эрдэрин биэбэйдиэххэ наада эбээт» диэтэ Денисов. Тугу дииллэрин Пьер Истибээтэ буолан баран кини туһунан кэпсэтэллэрин сэрэйдэ, кытара түһээт түҥнэри хайан кэбистэ. Чэ, аны үчүгэй дьахталлар доруобуйаларын туһугар диэтэ Долохов боччумнаахтык тутуннар даҕаны мичээрдээн ыттайа уонна бакаалын Пьер диэки күөрэччи тутта. Үчүгэй дьахталлар уонна кинилэр көссүүлэрин доруобуйаларын туһугар Петруша диэтэ кини. Пьер киниэхэ хоруйдаабакка умса көрөн туран бэйэтин бакаалыттан истэ. Кутузов кантаататын түҥэтэ сылдьар лакей ордук ытыктабыллаахтык ыалдьыт быһыытынан Пьер иннигэр аҕалан биир лииһи ууран биэрдэ. Пьер ону ылаары гынан ирдэҕинэ Дуолхов остуол нөҥүө уунан кини илиититтэн кумааҕыны солбу тардан ылла да аахпытынан барда. Пьер Дулахов диэки көрө түстэ, онтон умса көрөн кэбистэ. Эбиэт устатын тухары кинини тумнара сылдьыбыт ынырык түктэри иэйии эмиэ оргуйан тахсан кинини баһылыы баһыйа оҕуста, үөскүлэн бэйэтэ бүтүннүү остуол үрдүнэн нөрүччү туттунан кэбистэ. «Ыла сорунума даҕаны» диэн кыланна. Ол хаһыыны истээт кимиэхэ тосхойуллуутун билэннэр Несвицкэй уонна Пьер уҥа өттүгэр кэккэлэһэ олорор дьон дьулайаннар Безуховка эргиллэ түстүлэр. «Кэбис-кэбис, туох буоллуҥ?» диэн куттаммыт саҥалар ботугурастылар. Онтон Долохов «Дьэ, мин маны сөбүлүүбүн» диэбиттии мичээрдээбитинэн сырдык, көрдөөх харахтаах кырыктаах харахтарынан Пьери одуулаһан орбохтоото. «Биэрбэппин» диэтэ кини сүр чуолкайдык. Пьер кубарыйан хаалан баран уоһа ибигирии түһээт кумааҕыны эһэ охсон ылла. «Эн, эн чиччиккин, мин эйигин ыҥырабын» диэн баран олоппоһу Олоппоһун саҕарыс гыннаран остуол остуолтан туран кэллэ. Инньэ гынаат ити тыллары этээт кэнники күннэргэ муҥнана сылдьыбыт суола хотуну хотуна буруйдааҕын туһунан боппуруос кырдьыгын бүтэһиктээхтик булгуччу ылынан кэбистэ. Хотунугар өһүрдэ букатыннаахтык киниттэн арахсарга сананна. Денисов булкуспакка көрдөспүтүн Ростов истибэккэ Долоховка секундаан буоларга ылынан Несвицкэйи Несвицкэйи Безухов секундаанын кытта дуэль хайдах быһыылаахтык барарын туһунан быһаарса оҕуста. Пьер дьиэтигэр барда, онтон Ростов Долоховы уонна Денисовы кытта киэһэни быһа кулуупка олорон сыгааннары уонна ырыаһыттары иһиттэ. Онон сарсыарда сокольник Кига көрсүөххэ диэри диэтэ Долохов кулууп кирилиэһигэр Ростову кытта быраһаайдарыгар. Эн холкугун дуу диэтэ Ростов. Долохов тохтуу түстэ. Көр эрэ мин эйиэхэ дуэль кистэлэҥин икки тылынан быһааран биэриим. Дуэльгэ бараргар кэриэс тылы суруйар, төрөппүттэргэр уйаҕас тылы суруйар миигин баҕар өлөрүөхтэрэ дии саныыр буоллаххына, ол аата эн акаарыгын уонна кырдьык да өлүөҕүҥ. Эн кинини өлөрөргө түргэнник чахчылаахтык, өлөрөргө кытаанахтык ылынан бар. Оччо барыта табыллыбыта баар буолуо. Биһиги Костроматааҕы эсэһиппит этэр буолара. Эһэттэн киһи хайдах куттаммат буолуой? Оттон кинини көрдүҥ да куттан куттаныыҥ ааһан хаалар. Киин кини куоппатар эрэ дии саныыгын. Мин да ол курдук сарсыҥҥа диэри доҕоччугум. Сарсыныгар аҕыс чаас сарсыарда Пьер Несвицкэйдиин Сокольники тыатыгар тиийбиттэрэ, Долохов, Ростов уонна Денисов урут кэлэн тураллар эбит. Пьер дуэлгэ өрүү сыһыана суоҕу букатын атын туһунан аттара саныы сылдьар киһи курдук көрүҥнээх, санньыйбыт, сирэйэ саһарбыт, түүн утуйбатах быһыылаах. Аахайбаттык эргиччи көрбөхтүүр сырдык күн уота сирэйигэр тыгарын курдук мырдыччы туттуммахтыыр. Икки суол санааҕа кини ылларан сылдьар. Ойоҕун буруйа түүнү быһа утуйбакка гынан баран ол туһугар киниэхэ билигин кыра да саарбаҕалааһын суох буолбут. Оттон Долохов киниэхэ букатын туора киһи чиэһин харыстаабатаҕар туох да буруйа суох буоллаа дии. Мин даҕаны кини оннугар баҕар кини курдук буолуом этэ дии саныыр Пьер. Чахчыта да кини курдук буолуом этэ уонна эмиэ туох. Туй-элэй, туох өлөрсүүтэй, эбэтэр кинини мин өлөрүөм, эбэтэр кини мин төбөбүн, тоҕонохпун, тобукпун табыаҕа. Мантан ханна эмэ баран куотуохха, бүгэн хаалыахха диэн санаалар кини өйүгэр арыт кииртэлээн ылаллар. Уонна оннук санаалар киирбит кэмнэригэр атын дьоҥҥо ытыктатар гына дьэ ордук холкутугар түһэн хаалар, улахаҥҥа уурбатах дьүһүннэнэр уонна хайа сотору дуо, бэлэм буолла дуо диэн ыйыталаһар. Барыта бэлэм буолан икки өттүттэн утарыта киирэр сирдэрин бэлиэтиир саабылалары хаарга батары аспыттарын, бэстилиэттэри иитэлээбиттэрин кэннэ Несвицкэй Пьергэ тиийэн кэллэ. Маннык үрдүк суолталаах, олус үрдүк суолталаах мүнүүтэҕэ мин эйиэхэ граф, кырдьыгы толору эппэтэхпинэ миигин бэйэҕэр секундаан оҥорон миэхэ тосхойбут итэҕэлгин уонна чиэскин мин толоруом суоҕа этэ, диэтэ кини симиттибит куолаһынан. Мин санаабар, маннык дьыала тахсарыгар толору төрүөт суох, ол туһугар хааны тоҕор сатаммат. Эн алҕаһыы, алҕаһаабытыҥ, эн омуннурбутуҥ. Аа, кырдьык сүрдээх акаары быһыы тахсан хаалла, дии түстэ Пьер. Чэ, оччоҕо эн кэмсинэриҥ туһунан мин этиим. Мин санаабар, биһиги утарсааччыларбыт эн буруйгун билиниигин ылыныахтара диэтэ. Несибийскэй бу дьыала атын кыттыылаахтарын курдук манныкка түбэспит дьон барыларын да курдук кини бу дьыала дуэльга кырдьыга кырдьыгыт ирдиэҕэ диэн санаабыт этэ. Дьыаланы кыайан көммөт алдьархайга тиэрдиэх кэриэтин бэйэ алҕаһын билинэн кэбиһэр быдан ордугун эн бэйэҥ билэҕин эбээт граф хайаҕыт төрдүттэн атаҕастабыл суоҕа эбээт мин кэпсэтэрбин көҥүллээ эрэ суох туох кэпсэтиитэ баар буолуой диэтэ Пьер синэ биир хайа бэлэм дуо диэн кини салгыы эттэ. Эһиги миэхэ хайа диэки хаамары, хайа диэки ытары эрэ этэн кулуҥ, диэтэ кини сүөргү нарыннык ымаҥныы туран. Баччааҥҥа диэри бэстилиэти илиитигэр тутан көрө илигин кини биллэриэн баҕарбат буолан бэстилиэти ылан баран сомуогун хайдах түһэрэрин ыйыталаһан истээт, «Ээ, оннук этэ дуу, мин билэр этим да умнан кэбиспиппин эбээт» дии оҕуста. Ханнык да буруйу билинии суох, Өрүү суох, диэтэ Долохов Денисовка эмиэ тупсуу туһунан этэн көрбүтүгэр уонна аналлаах сиригэр тиийдэ. Дуэль сирин сыарҕалаах аттара хаалбыт суолуттан аҕыс уонча хаамыы туора, бэс тыа ортотунааҕы кэнники ылааҥы күннэргэ ирэн суоллубут Суоллубут хаардаах ырааһыйаны булбуттар. Утарсааччылар ырааһыйа икки кытыытыгар бэйэлэриттэн 40 хаамыы сиргэ туруннулар. Секундааннар ириэнэх халыҥ хаары кэһэн киирэннэр утарсааччылары суол таһаардылар уонна 10 хаамыы сиринэн быыстаан Несвицкэй уонна Денисов саабылаларын утарыта астылар, ириэһин уонна туман ааспата, 40 хаамыыттан туох да көстүбэт. Үс мүнүүтэнэн барыта бэлэм буолла да, дуэлы саҕалыы охсубатылар, бары саҥата суох турдулар. Бэһис «Чэ, саҕалыаҕыҥ!» диэтэ Долохов. «Буоллун» диэн кэбистэ Пьер уруккутунуу ымайа-ымайа. Дьулаан буолан барда итиччэ кэбирэхтик саҕаламмыт дьыаланы туох да кыайан тохтоппот буола түстэ, дьонтон тутулуга суох кини бэйэтин көҥүлүнэн оҥоһуллан барда, хайаан да оҥоһулуннаҕына эрэ сатанар буолан хаалла. Денисов урутаан киирэн быыс саабылаҕа тиийэн баран күөрэччи эттэ: «Утарсааччылар тупсартан аккаастаммыттарын быһыытынан саҕалыырга сөп буолаарай, бэстилиэттэри ылан үс диэн тылтан ыла чугасаһан барыҥ. Биир, икки, үс!» диэн Денисов киҥнээхтик хаһыытаталаан кэбиһэн баран дуораан туораан биэрдэ. Иккиэн тэпсиллибит ыллыктарынан утарыта хааман киирэннэр улам чугасаһан истилэр, туман иһиттэн бэйэ-бэйэлэрин көстөр буоллулар. Быыс саабылаҕа тиийбэккэ да эрэ хайалара даҕаны хаһан баҕарар ытара сөп этэ. Дуолахов бэстилиэтин өндөппөккө эрэ килбэҥнээбит сырдык халлаан күөҕэ харахтарынан утарсааччытын сирэйин супту одууласпытынан бытааннык хааман истэ, айаҕын куолутунан ымайыахха айылаахтык туттубут. Үс диэн истээт Пьер тэпсиллибит ыллыктан туораан, тоҥуу хаарынан хаамыталаан ылла түргэнник иннин диэки дьулуруйан истэ. Бу бэстилиэтинэн аны бэйэбин алҕас дэҥнээн кэбиһиэм диэн дьулайан быһыылаах. Пьер бэстилиэтин туппут уҥа илиитин иннин диэки ууммутунан хаамар. Хаҥас илиитинэн уҥа илиитин өйүү тутуон баҕарарын иһин ол сатамматын билэр буолан кини хаҥас илиитин кэннин диэки куоттара туттуна сатаан иһэр. Алта хаамыы кэригин ааһаат, ыллыктан хаарга бүдүрүйэн тахсаат атаҕын көрүнэ оҕуста, онтон Дулаховы көрө түһээт үөрэппиттэрин курдук тарбаҕынан чыыбыһы тардан кэбистэ да, бэстилиэт эстэн хабылынна. Итиччэ улаханнык тыаһыа диэн санаабатах буолан кини соһуйан дьигиһис гына түстэ уонна бэйэтэ соһуйбутун бэйэтэ сөҕөн мичик гынан баран тохтоон хаалла. Тумаҥҥа бэстилиэт буруота ордук хойдон утарсааччыгыта хайдах буолтун маҥнай киниэхэ көрдөрбөтө буолан баран анараа киһи өртүттэн кини көһүтэр ытыыта суох буолла. Арай Дулахов түргэнник хааман иһэр атаҕын тыаһа иһиллэ түһээт, буруо улаҕатыттан бэйэтэ барыйан тахсан кэллэ. Аҥар илиитинэн хаҥас сэбиргэҕи сэбиргэҕин туттубут Аҥарынан аллараа санньыппыт, бэстилиэтин бобо туппут, сирэйэ кубарыйан хаалбыт. Ростов сүүрэн тиийэн киниэхэ тугу эрэ эттэ. «Суох!» диэтэ Дулахов тииһин быыһынан. «Суох, бүтэ илик». Саабынаҕа диэри хас да хардыыны байааттаҥнаан тиийээт, саабына аттыгар хаарга сууллан түстэ. Хаҥас илиитэ хаан буолтун сүртүгэр сотон баран сиргэ тайанна. Сирэйэ кубарыйбыт, түрдэстибит, титирэстиир. «Туру!» диэн иһэн Дулахов кыайан ситэри саҥарбата. «Турун!» диэтэ онтон күүһүн түмүнэн Пьер саҥа таһааран ытыырын арычча туттуммутунан саабылалар икки ардынааҕы сири туораан Долоховка тиийэ охсоору сүүрэн эрдэҕинэ Долохов «Быыска!» диэн хаһытаабытыгар дьэ өйдөнөн бэйэтин диэки саабыл аттыгар тохтуу түстэ. Икки ардылара уон эрэ хаамыы сир. Долохов төбөтүн хаарга сыһаран хаары хадьарыйан ылан баран төбөтүн эмиэ өндөтөн ылла, атахтарын хомуна тардынан оннун булунна, тымныы хаары ыйыстыммахтыыр, оборор, уостара титирэстииллэр да мичээрдииллэрин кубулуппаттар, тиһэх күүһүн түмүнэ сатаан харахтара өһүөннээхтик килбэҥнэһэллэр, бэстилиэтин күөрэччи тутан кыҥаан барда. «Ойоҕоскунан туран бэстилиэккинэн хаххалан» диэтэ Несвицкэй. «Хаххалан!» диэн тулуйбакка хаһыытыы түстэ оннооҕор Денисов бэйэтин утарсааччытыгар. Пьер хомойуу, кэмсинии бөҕөҕө түһэн ааттаһардыы сонньуйбутунан кэтит түөһүн Дулаховка уун-утары тоһуйан илиитин-атаҕын сэниэтэ суохтук даллатан баран улаханнык хомойбут хараҕынан киһитин одуулаһан турда. Денисов, Ростов, Несвицкэй харахтарын симэ түстүлэр, саа тыаһа уонна Дулахов абыламмыт хаһыыта тэҥҥэ иһилиннэ. «Сыыстым!» диэн хаһытаабытынан Дулахов сирэйинэн хаарга умса түһэн хаалла. Пьер төбөтүн харбанан ылла уонна эргиллэ охсон тоҥуу хаары кэһэн тыа диэки хаама турда уонна быһаарыта суох тыллары саҥарбахтыы истэ. Акаары, акаары быһыы, өлүү, сымыйа диэмэхтии кини сирэйин мындырдыччы туттан иһэн Несвицкэй кинини ситэн ылан дьиэтигэр тиэйэн биэрдэ. Ростов Денисовтыын бааһырбыт Долоховы тиэйэн илдьэ бардылар. Долохов Дьоннорун ыйытыытыгар биир да тылы хоруйдаабакка хараҕын быһа симпитинэн сыарҕаҕа саҥата суох сытан кэбистэ, сытан истэ. Онтон Москваҕа киирээт өйдөнө охсон эрэйинэн төбөтүн өндөтөн баран аттыгар олорор Ростов илиитин тутта. Ростов көрө түспүтэ Дулахап сирэйэ букатын уларыйан хаалбыт эмискэ олус умсугуйбут итэҕэс эйэҕэстийбит буолан соһутта. Чэ, хайдаҕый, хайдаххыный эн диэтэ Ростов. Дьаабы, Ол улахан буолбатах, доҕоруом, диэтэ Дуолахап быһыттаах оскуолаһынан. Ханнабытый биһиги? Москваҕа киирдибит, ону билэбин. Мин синим биир, оттон кинини өлөрдөҕүм дии, кинини. Кини маны тулуйуо суоҕа, тулуйуо суоҕа кини маны. Ким? диэтэ Ростов. Ийэм, мин ийэм аанньалым, тапталлаах аанньалым ийэм эрэйдээх Ростов илиитин бобута туппахтыы-туппахтыы Долохов ытаан барда. Арыычча уоскуйан баран ийэтин кытта олорорун, кини өлөн эрэрин көрдөҕүнэ ийэтэ тулуйуо суоҕун туһунан Ростовка быһааран эттэ: «Ийэбэр тиийэҥҥин кинини бэлэмнээ» диэн көрдөстө, ааттаста. Ростов соругу толороору урут баран Долохов били иирээннээх харса хабыра суох Долохов Москваҕа ийэтэ эмээхсининиин уонна Бөкчөгөр балтыныын олорорун Саамай уйаҕас майгыннаах уол уонна быраат буоларын билэн олус диэн соһуйда. Ким? диэтэ Ростов. Ийэм, мин ийэм, аанньалым, тапталлаах аанньалым ийэм эрэйдээх. Ростов илиитин бобута туппахтыы-туппахтыы Долохов ытаан барда. Арыычча уоскуйан баран ийэтин кытта олорорун, кини өлөн эрэрин көрдөҕүнэ ийэтэ тулуйуо суоҕун туһунан Ростовка быһааран эттэ. Ийэбэр тиийэҥҥин кинини бэлэмнээ диэн көрдөстө ааттаста. Ростов соругу толороору урут баран Долохов били иирээннээх харса-хабыра суох Долохов Москваҕа ийэтин эмээхсиннии эмээхсинниин ийэтин эмээхсинниин уонна бөкчөгөр балтыныын олорорун саамай уйаҕас майгыннаах уол уонна быраат буоларын билэн олус диэн соһуйда. Алтыс. Пьер кэнники кэмҥэ хотунун кытта бэрт сэдэхтик иккиэйэҕин көрсүһэр. Петербурга даҕаны, Москваҕа даҕаны кинилэр дьиэлэригэр толору ыалдьыттар баар буолаллар. Дуэль кэннинээҕи түүн кини сотору-сотору буоларын курдук утуйар хоско киирбэккэ, аҕатын сүүнэ кабинетыгар граф Безухов сытан өлбүт баһаам киэҥ кабинетыгар хаалбыта. Туохха түбэһитэлээбитин барытын умнан утуйан хаалаары дьыбааҥҥа сыппыта да утуйан биэрбэтэҕэ. Араас иэйии, Араас санаа, ааспыты ахтыы бурҕата кини дууһатыгар туран, кини утуйбатаҕын ааһан, кини биир сиргэ кыайан олоруо суох буолан дьыбаантан ойон туран хос иһигэр хаама сылдьыбыта. Кини өйүгэр кэргэннэммит маҥнайгы кэмигэр сарыннара сыгынньах хараҕын илистибиттик, имиҥирбит көрбүт хотуна, ону кытта сэргэстэһэ Дуолухап тупсаҕай харса суох эликтии дьиппиэрбит сирэйэ, били эбиэккэ олорор кэминээҕи сирэйэ уонна Дуолахов эргиллэн баран хаарга охторугар ол сирэйэ кубарыйан хаалбыта титирэстээбитэ улаханнык эмсэҕэлээбит көрүҥнэммитэ эмиэ баар буола түһэргэ дылы гыннылар. «Бэйи хайдах этэй?» диэн кини бэйэтиттэн ыйытынар. «Мин көссүүнү да, ойоҕум көссүүтүн өлөрдүм да, оннук. Тоҕо? Мин хайдах оннукка тиийэн хааллым? Кинини кэргэн ылаҥҥын?» диэн хоруйдуур онуоха кини ис санаата. Мин буруйум тугуй диэн ыйытар кини бэйэтиттэн эн буруйуҥ таптаабат эрээри ойох ылбытыҥ, бэйэҕин даҕаны кинини даҕаны албыннаабытыҥ князь Василийга олорон киэһэ аалык кэнниттэн били кыайан эппэккэ сылдьыбыт мин эйигин таптыыбын диэн тыллары эппитин субу баар курдук өйдөөтө. Барыта онтон Мин онно да ити дьиҥэ суоҕун, мин итини этэр быраабым суоҕун сэрэйэ санаабытым ээ. Ол курдук буолан таҕыстаҕа ити дии. Кэргэннэммит мүөттээх ыйын өйдөөн баран кини кытаран хаалла. Биирдэ кини саҥардыы холбоспут кэмигэр 12 чаас кэриҥэ күнүс утуйар хостон кабинекка солко халаатын кэтэн тахсыбыта. Кабинекка олорбут кылаабынай управляющайа туран ытыктабыллаахтык сүгүрүйбүтэ уонна халаат диэки көрөн кэбиһээт, тойоно дьолломмутун билэр киһи быһыытынан кыратык сонньуйан ылбыта. Ити туһунан өйдөөһүнэ киниэхэ ордук чуолкай, толоос кыбыстыылаах этэ. Кини толуу, кэрэ дьүһүнүнэн кини үтүөлэрдии туттунуутуттан кини Петербург үтүөлэрин барыларын сырытыннарар дьиэбинэн төһөлөөх киэн туттар этибиний мин кини кими да чугаһаппат бэйэтинэн уонна кэрэ дьүһүнүнэн төһө диэн киэн туттар этибиний ол киэн туттуум итинник эбит буолбат дуо мин кинини өйдөөбөппүн дии саныыр этим эбээт оччолорго кини майгытын ырыта саныырбар мин буруйдаахпын мин кинини кыайан өйдөөбөппүн кини мэлдьи холкутун дуоһуйбутун туох да дьулуура баҕата суоҕун кыайан өйдөөбөппүн дии саныыр буоларым ол барыта кини содур дьахтар диэн ынырык тылынан быһаарыллар эбит дии. Ити ынырык тылы кини этэ санаата да барыта чуолкайдана түстэ. Анатоль харчы иэс көрдүү киниэхэ сылдьара, кини сыгынньах саннын ууруур этэ, элиэн харчы биэрбэтэр да ууруурун көҥүллүүрэ, аҕата оонньоон кинини күнүүлээтээри гынара, кини буоллаҕына холкутук сонньуйбутунан күнүүһүт буолар акаары буолбатахпын эбээт, бэйэтин баҕатынан сырыттын диир этэ, кини мин туспунан. Мин биирдэ оҕолонор быһыы биллибэт дуу диэн киниттэн ыйыппытым. Кини кэлэйбиттик күлэн кэбиспитэ уонна оҕоҕо баҕарар акаары буолбатахпын, эйигиттэн оҕолонуом суоҕа диэбитэ. Үрдүк үтүөлэр ортолоругар иитиллибит эрээри толоос, олус чуолкай санаалаах, харса-хабыра суох саҥартаан кэбиһэр этэ. Мин ханнык эрэ акаары буолбатахпын бэйэҥ холоон көр эбээт, киэр бар диир буолара кини. Элиэн эдэр кырдьаҕас эр дьоннору, дьахталлары умсугутарын көрө-көрө Пьер кинини тоҕо таптаабатын бэйэтэ да билбэт этэ. Суох, мин кинини хаһан да таптаабатаҕым дии саныыр Пьер. Кини содур дьахтар буоларын билэр этим буолан баран, ону ылыныахпын эрэ дьулуһар. дьулайар этим диэмэхтиир кини үрүт үрдүгэр. Билигин Долохов хаарга олорон суруйан мичээрдээбитэ буола сатаабытынан өлөн эрэр уонна мин кэмсиниибэр соруйан эр бэрдин курдук туттан хоруйдуур да буолуон сөп. Тас өртүнэн сахсархай майгыннаах курдук көһүннэллэр да хомолтолоругар атын киһини холбообот дьонтон биирдэстэрэ киһи этэ Пьер хомолтотун бэйэтигэр иҥэринэр этэ. Кини соҕотох кини эрэ барытыгар буруйдаах диир кини бэйэтигэр. Онуоха туох баарый, онно туох баарый? Мин тоҕо бэйэбин киниэхэ холбоон кэбистим? Киниэхэ тоҕо мин эйигин таптыыбын диэбиппин? Ол сымыйа эбээт, сымыйатааҕар өссө куһаҕан диир кини бэйэтигэр. Мин буруйдаахпын, онон ылыныах тустаахпын. Тугу? Аат-суол алдьаныытын? Олох сорун? Ээ, барыта сулуута суох, аат алдьаныыта даҕаны, чиэс даҕаны барыта суолтатыгар эрэ, барыта миигиттэн тутулуга суох эбээт. Людовик 16 сууттаан өлөрөллөрүгэр кинилэр чиэһэ суох хараҥа буруйдаах киһи диэбиттэрэ. Пьер өйүгэр аны кини ити көтөн түстэ. Кинилэр өйдүүллэринэн оннук дииллэрэ сөптөөх этэ. Оттон ол Людовиги сибэтиэйдэргэ холбоон кини иннигэр муҥу көрөн өлбүттэр бэйэлэрин туһугар эмиэ сөпкө өйдүүбүт дииллэрэ. Онтон Робеспьеры тугу да аахсыбат, деспот диэн өлөрбүттэрэ. Ким буруйдааҕый, ким кырдьыктааҕый? Ким да буолбатах. Тыыннааххын да олор, чаас анараа өттүгэр мин өлө сыспытым курдук сарсын өлөн хаалыаҥ да бүтэр. Муҥура суох кэмҥэ холоотоххо биир сөкүүндэ олорор эрээри муҥу көрөргө сөп дуо? Итинник санаан холкутуйбукка холунаат аны бэйэтэ көлдьүн тапталын туохтааҕар да ордук өттөйөр мүнүүтэлэрин кэминээҕи кинини өйдүү түһэн сүрэҕэ хаанынан ыгыллан кэллэ, эмиэ ойон туран хаампытынан илиитигэр түбэспити барытын үлтүрүтэн тырыта тыытан барда. Тоҕо мин киниэхэ эйигин таптыыбын диэбитим буолуой диэмэхтиир бэйэтигэр уонча төгүл бэйэтиттэн итинник ыйыппытын кэннэ Малигер туох абааһыта кинини ол оҥочоҕо кыйдаан киллэрбит үһүнүй диэбитин өйдүү түһэн бэйэтиттэн бэйэтэ күллэ. Түүн камердинерин ыҥыран Петербурга барар айаҥҥа хомунарга соруйда. Хотунун кытта биир дьиэҕэ олороро сатаммат буолла, хотунун кытта аны хайдах кэпсэтиэн да билбэт, букатын арахсарга санаммытын туһунан хотунугар сурук хаалларан сарсын барарга быһаарынна. Сарсыарда камердинер кафе аҕалан кабинекка киирбитэ Пьер арыллыбыт кинигэни туппутунан оттоманка дьыбааҥҥа утуйа сытар эбит. Уһуктан баран ханна баарын өйдөөбөккө өргө диэри тула көрбөхтүү олордо. «Ваше сиятельство, дьиэҕэр баарыҥ туһунан ыйытарга графиня соруйбута», диэтэ камердинер. Онуоха Пьер хайдах хоруйдуурун быһаарыан иннинэ графиня бэйэтэ киирэн кэллэ, үрүҥ көмүс оһуордаах, үрүҥ атлас халааты кэппит көннөрү баттахтаах, икки сүүнэ суһуохтара кэрэ төбөтүн икки төгүл диадемалыы эргийбиттэр, холкутук дьоһуннаахтык туттан киирэн кэллэ, арай лоппоҕор соҕус мрамор таас курдук сүүһүгэр уордайыы кыракый мыччыстаҕаһа баар буолбут. Кини барыны тулуйар холку бэйэлээх камердинер баарына саҥара барбата. Дуэлы билэн ол туһунан кэпсэтэ киирбит. Камердинер кафеи туруоран тахсыар диэри көһүттэ. Пьер дьиксинэн ачыкы нөҥүө кини диэки хоргустук көрөн кэбистэ уонна ыттар төгүрүйбүт куобахтара өстөөхтөрүн ортолоругар кулгаахтарын ньылатан сытарын курдук кини кинигэ аахпыта буолла. Ол солуута суоҕун, киниэхэ туһалаабатын билэн, эмиэ кини диэки кылап гына көрөн аһарда. Хотун олорбото, камердинер тахсыар диэри Пьери кэлэйэ одуулаһан турда. Ол эмиэ туохпутуй, туох үлүгэрин оҥордуҥ, мин эйиттэн ыйытабын эбээт, диэтэ кини кытаанахтык. Мин дуо, мин хайдахпыный, диир Пьер. Хорсун да киһи эбиккин. Эт эрэ ол туох дуэлай? Онон эн тугу көрдөрөөрү гыммыккыный? Тугу? Мин эйигиттэн ыйытабын эбээт, Пьер дьыбааҥҥа ыараханнык эргиллэн баран тугу этиэн булбакка аллайан олордо. Эн эппэт буоллаххына мин этэбин, диэн барда Элен. Эн дьон тылын барытын итэҕэйэн иһэҕин. Эйиэхэ этэллэр, Элен күлэ түстэ. Долоховы миэхэ көссүү оҥороллор, ону эн итэҕэйэҕин. Кини көссүү диэн диэни син атын ханнык да тыл курдук толоос чуолкайдык французтуу этэр. Дьэ онон эн тугу дакаастаатыҥ? Дуйаллаһаҥҥын эн тугу эмэ дакаастаатыҥ дуо? Бэйэҥ акаарыгын дуо? Ол көстөн турар суол, ону ким барыта билэр. Ол туохха тиэрдиэҕэй? Москва үрдүнэн арай мин күлүүгэ элэккэ барыам. Эйигин буоллаҕына итирэн баран өйүн сүтэрэн сымыйанан күнүүлээн киһини дуйарга ыҥырбыт диэн ким барыта кэпсээн оҥостуоҕа? Элин улам үлүһүйэн саҥата улаатан истэ. Бары өртүнэн бэйэтиттэн быдан ордук киһини ыҥырбыт диэхтэрэ. Хым, хым, диэн Пьер кини диэки көрбөккө иһийэн хаалан баран быһаарыта суох көхсүн этиппэхтии олордо. Кини мин көссүүм буоларын эн тугунан итэҕэйдиҥ? Кини билсэр дьоннорун сөбүлүүрүм иһин дуо? Арыый өйдөөх, ис киирбэх киһибитиҥ буоллар эйигин кытта бииргэ сылдьарбын ордоруом этэ. Саҥарыма, саҥарбаккар көрдөһөбүн, диэн Пьер кэһиэхтээхтик ботугураата. Тоҕо саҥарыам суоҕай, саҥарыам, эн курдук эрдээх дьахтар көссүү да булунара омнуота суох ини, мин булуна иликпин. Пьер тугу эрэ этээри кини диэки дьиибэтик көрөн кэбиспитин анарааҥҥыта болҕой болҕойо да барбатаҕар төттөрү сытынан кэбистэ. Кини бу мүнүүтэҕэ эт-хаан өртүнэн улаханнык илиһиннэ, түөһүн иһэ ыгыллан тыына хаайтарда, арай тугу эрэ оҥордоҕуна ол муҥа ааһыах курдук эбит да, ол оҥороору гынар суола олус ынырык. Биһиги арахсарбыт ордук буолуо диэн бобуллаҥнаата кини. Арахсарбыт даа. Буоллун, эн миэхэ баайы биэрэр эрэ буоллаххына, диэтэ Элиэн, арахсан бу куттаатаҕын көр. Пьер дьыбаантан ойон туран кини диэки ыстанна. Мин эйигин өлөрүөм, диэн кылана түһээт остуолтан олус ыарахан мрамор хаптаһыны дьиибэ чэпчэкитик сулбу таһыйан ылан өрө күөрэппитинэн кини диэки хардыылаан кэбистэ. Элиэн сирэйэ сүрдээхтик дьулайбыт көрүҥнэн оҕуста ыйылыы түһээт туора ыстанна, аҕатын ыгым майгыта Пьергэ киирэн кэллэ, ииримтиэ кыыһырыы үлүскэнин кэрэтин биллэ. Хаптаһынын сиргэ үлтү быраҕан кэбиһээт, икки илиитин таллаппытынан дьахтарга ыган кэллэн «Кербол!» диэн дьиэ дьону бары истэр гынан ырыктык хаһыытаан бытырытта. Элиэн хостон куотан тахсыбатаҕа буоллар кини тугу оҥоруон таҥара билэр. Биир нэдиэлэнэн Пьер нуучча сиригэр баар баайын аҥарыттан ордук сыаналаах дьиэтин-уотун бүтүннүүтүн бас билэргэ ойоҕор дэбиэринэс биэрэр уонна соҕотоҕун Петербурга баран хаалар. Сэттис. Аустерлицка кыргыһыы буолбутун, ол кыргыһыыга князь Андрей өлбүтүн туһунан биллэриини Халтаҥ хайаҕа Болконскайдар ылбыттара икки ый ааста да, посольствоҕа суруйа Сатаабыттарын араас көрдөбүл буолбутун үрдүнэн кини уҥуоҕун кыайан булбатылар, билиэҥҥэ түбэспиттэр да ахсааннарыгар кини суох буолла. Кыргыһыы хонуутуттан олохтоохтор булан илдьэннэр туора дьон ортотугар соҕотох хаалан бэйэтин туһунан тугу да биллэрэ кыаҕа суох сытан, үтүөрэн дуу, өлөн дуу эрдэҕэ диэн эрэҥкэдийэр санаа баара. Кини уруу дьонугар туохтааҕар да ордук ыарахан этэ. Аустерлиц кыргыһыытын туһунан кырдьаҕас кинээс аан маҥнай билбит хаһыаттарыгар куолутунан нууччалар килбиэннээхтик киирситэлээн бараннар тэйэн биэрдилэр, ол тэйиилэрин олус тупсаҕайдык толордулар диэн сүрдээх кылгастык уонна быһаарыыта суохтук суруйбуттар этэ. Ол официальнай биллэриини кырдьаҕас кинээс биһиэннэрэ урусхалламмыттар диэн өйдөөбүтэ. Аустерлиц кыргыһыытын биллэрбит хаһыаттар кэннилэриттэн биир нэдиэлэнэн Кутузов суруга кэлбитэ. Онно кини князька уолун дьылҕатын туһунан биллэрбит этэ. Эн уолуҥ мин илэ харахпынан көрөн турдахпына знамяны туппутунан полк иннигэр иһэн аҕатыгар уонна аҕа дойдутугар сөптөөх герой быһыытынан охтубута диэн суруйбут Кутузов. Мин уонна армия бүтүннүү бииргэ хомойуохпут иһин кини тыыннааҕа дуу, суоҕа дуу аныаха диэри биллэ илик. Эн уолгун тыыннаах буолуо диэн эрэмньинэн бэйэбин уонна эйигин уоскута сатыыбын. Онтон атын эбитэ буоллар кыргыһыы хонуутугар көстүбүт офицердар тустарынан парламентар парламентердартан миэхэ кэлбит испииһэккэ кини эмиэ ааттаммыт буолуохтаах этэ. Ити биллэриини кырдьаҕас кинээс ыкса киэһэ бэйэтин кабинетыгар соҕотоҕун олорон туппута уонна кимиэхэ да тугу да эппэтэҕэ. Нөҥүө күнүгэр куолутунан сарсыардааҥҥы хаамыытын оҥоро тахсыбыта буолан баран, бирикээччиги, саады көрөөччүнү архитекторы кытта кэпсэппэтэҕэ уордайбыт көрүҥнээх этэ. Княжна Мария киирэр кэмигэр киирбитигэр кини станогар үлэлии туран уруккутун курдук эргиллэн көрбөтөҕө. Аа, княжна Мария диэбитэ кини аахайбатахтык уонна ыстамыаскатын талар гына бырахпыта. Станок көлүөһэтэ салгыы эргийэ турбута кини улам намырыйан иһэр тыаһын Бу кэнниттэн буолбут суолу кытта холбоон Княжна Мария өргө диэри өйдөөн сылдьыбыта. Княжна Мария сыҕарыйан тиийэн аҕатын сирэйин көрөн баран хайдах эрэ санньыйа түспүтэ, хараҕынан чуолкайдык көрбөт буолла. Аҕатын сирэйинэн санаарҕаабатах, илистибэтэх, киҥнэммит толоостук дьиппиниэ туттуммут сирэйин сирэйинэн сабаҕалаан кинини үлтү баттаан түһэр ынырык алдьархай кини үрдүнэн сабардаабытын олоҕор саамай ыарахан кини урут билэ илик алдьархайа кыайан көммөт кыайан тургутуллубат алдьархайа саамай тапталлаах киһитэ өлөр буолбутун өйдөөтө аҕаккаам Андрей Аҕаккаам, Андрей, диэтэ көнтөрүк көлөттүгэс княжна кыайан этиллибэт наһаа кэрэтик хомойбут хайдах буолуон билбэт гына долгуйбут дьүһүннэнэн туран, аҕата кини көрбүт хараҕын тулуйбата бөтө түһээт түҥнэри хайыһан кэбистэ. Биллэрии кэллэ, билиэн түбэспиттэргэ суох, өлбүттэр. Ахсааннарыгар суох, өлбүт диэн Кутузов суруйар. Оҕонньор княжнаны үүрэн таһаарыан баҕарбыт курдук сытыытык кыланан эттэ. Княжна охтон түспэтэ, туймаарыйан да ылбата, кини төрүт токумарыйан турар этэ буолан баран ити тыллары истээт сирэйэ уларыйа оҕуста уонна кини сардаҥалаах үтүөҕэ харахтарыгар туох эрэ күлүмүрдүү түстэ. Бу аан дойду үөрүүтүттэн уонна хомолтотуттан барытыттан тутулуга суох үөрүү, үрдүк үөрүү, кини улахан хомолтотун саба халыйан кэбиспитин курдук буолла. Кини аҕатыттан дьулайарын умнан кэбистэ, киниэхэ тиийэн илиититтэн ылан бэйэтигэр тардан ылан иҥиирдэрэ күүрбүт синньигэс моонньуттан ыга куста. «Аҕаа» диэтэ кини, «миигиттэн эн киэр хайыһыма иккиэн бииргэ ытаһыахха». Дьиккэрдэр, түөкүттэр диэн хаһытаата оҕонньор кыыһыттан сирэйин куоттара туттан туран «Армияны мэлиттилэр, дьону мэлиттилэр, туох иһин, бар-бар, Лизаҕа эт». Княжна күүһэ истэн аҕатын аттыгар турар кириэлээх олоро түһээт ытаан барда. Аны быраата нарымсыйбытын тэҥинэн улахамсыйа туттубут дьүһүннэнэн баран кинини уонна Лизаны кытта бырастыыласпыт мүнүүтэтин бу баардыы өйдөөтө, эйэҕэстик уонна элэктиирдик туттан туран таҥара мөссүөнүн моонньугар иириммит мүнүүтэни өйдөөтө. Таҥараны итэҕэйбитэ буолуо дуо, итэҕэйбэтиттэн кэмсиммитэ дуу, Билигин кини онно баара дуу, онно муҥура суох уоскуйуу уонна дьон түһүлгэтигэр кини баар буолта буолуо дуо дии саныыр кини. «Аҕаа, хайдах оннук буолбутун эппэккин дуо миэхэ?» диэн ыйытта кини ытыы олорон. Бар-бар нуучча бастыҥ дьонун нуучча албан аатын өлөттөрө илдьэн барбыт кыргыһыыларыгар өлбүт бар княжна Мария баран Лизаҕа эт, мин тиийиэм. Княжна Мария аҕатыттан төннүбүтэ, кыракый княгиня үлэлии олорор эбит, арай ыарахан дьахталлар эрэ көрөр иһирдьэҥ, дьоллоох холку көрүүтүнэн княжна Мария диэки көрөн кэбиспитэ. Кини харахтара княжна Марияны көрбөккө, княгиня бэйэтин ис уораҕайыгар баар туох эрэ дьоллооҕу кистэлэҥнээҕи дириҥник көрөллөрө биллэр. Мария диэтэ кини хата олорор үлэтиттэн тэйэ туттунан тиэрэ түһэн баран, «Илиигин манна аҕал эрэ» Княжна илиитин ылан бэйэтин иһигэр уурунна. Кини харахтара туох эрэ үөрүүлээҕи көһүтэн мичилистилэр. Ньуолаах бытык турум торумнаах уоһа сөтөрүйэн тахсыбытын оҕолуу дьоллоохтук туттубутунан төттөрү түһэрбэккэ олордо. Княжна Мария кини иннигэр тиийэн тобуктуу түһэн баран кийиитин былаачыйатын иҥээһиннэринэн сирэйин саба тутунна. «Бу-бу, биллиҥ дуо, мин олус дьиибэргиибин. Иһит эрэ Мари, мин кинини олус таптыаҕым» диэтэ Лиза дьолунан килбэчиспит харахтарынан саҥаһын одуулаһан олорон, княжна Мария ытаан төбөтүн кыайан өндөппөтө. «Маша, хайдах буоллуҥ?» Көннөрү, хомойон кэллим, Андрейы санаан хомойдум диэтэ княжна Мария кийиитин тобугар хараҕын уутун соттоһотто. Бу сарсыарданы быһа кини кийиитин хаста да бэлэмнээри сорунан көрдө да, тута ытаан иһэр буолан сатаан бэлэмнээбэтэ. Кыракый кинигини төһө да болҕомтото суоҕун иһин кини э, туохтан ытыырын билбэтэр даҕаны уолуһуйан барда. Кини тугу да саҥарбат буолан баран тугу эрэ көрдүүр быһыынан дьиксиммиттик тула көрбөхтүүр. Эбиэт Иннигэр кини хоһугар мэлдьи дьулайар киһитэ кырдьаҕас кинээс ордук тэһииргээбит киҥнээх көрүҥнэнэн киирэн кэллэ уонна тугу да саҥарбакка эрэ төттөрү тахсан барда. Кини княжна Мария диэки көрөн кэбистэ, онтон ыарахан дьахталлар бэйэлэрин ис уораҕайдарыгар туһаайан көрөр харахтарынан көрбүтүнэн санньыйан олорбохтоот уонна эмискэ ытаан барда. «Андрейтан туох эмэ кэллэ дуо?» диэтэ кини. «Суох, биллэрии кэлэрэ эрдэтин эн билэҕин, аҕала аҕам дьиксинэр, мин онтон куттанабын. Онон суох дуо? Суох диэтэ княжна Мария, сардаҥалаах харахтарынан кийиитин боччумнаахтык одуулаһан олорон. Кыракый кинигини бу күннэргэ оҕолоноро буолуо, княжна Мария онуоха диэри ынырык биллэрии кэлбитин киниттэн кистээн сылдьарга ананна, аҕатын да ол туһунан саҥарбатыгар көрдөһөн ылыннарда. Княжна Мария уонна кырдьаҕас кинээс сүтүктэрин кистээн тус-туспатык бэйэлэригэр иҥэринэн сырыттылар. Кырдьаҕас кинээс эрэниэн баҕарбат Князь Андрея өлбүтүнэн ааҕар уолун суолун ирдэтэ Австрияҕа чиновник киһини ыытта буолан баран бэйэтин саадыгар туруорар санаанан уолун кэриэһигэр өйдөбүнньүк оҥорорго Москваҕа сакаастаата уонна дьоҥҥо уолум өлбүт диэн кэпсиир буолла. Олоҕун урукку бэрээдэгин уларыппакка кыһана сатыыр да улаханнык илиһиннэ. Аҕыйахтык хаамар, кыратык аһыыр, кылгастык утуйар буолла, күнтэн күн улам мөлтөөн истэ. Княжна Мария эрэнэр, быраатын туһугар тыыннаах киһи туһугар курдук таҥараҕа үҥэр уонна мэлдьи кини дьиэтигэр төннөрүн туһунан сураҕы күүтэ сылдьар. Ахсыс. Тоҕоччугуом диэтэ кыракый кинигине кулун тутар 19 күнүнээҕи сарсыардааҥҥы аһылык кэнниттэн уонна ньуолах бытык торумнаах уоһа уруккуттан үөрүйэҕинэн сөтөрүйэн таҕыста ол эрээри Ынырык биллэрии кэлиэҕиттэн ыла сонньуйууга эрэ да буолбатах, саҥарар саҥа дорҕоонугар, оннооҕор хаамар быһыыга даҕаны туохха да барытыгар бу дьиэҕэ хомолто баарын бэлиэтэ биллэр буолбута. Кыракый кинигиини ол хомолто туохтан тахсыбытын билбэтэр даҕаны санньыйыы сабыдыалыгар киирэн сылдьар буолан, кини мичээрэ уопсай хомолтону өссө ордук күүскэ санатар. Тооччугуом бүгүҥҥү фриштиктэн асчыт Фока ити курдук ааттыыр аһа миэхэ куһаҕан буолаарай диэн куттанабын эбээт. Хайдах буоллуҥ дууһам оҕото, кубарыйбыккын эбээт, аах эн олус кубарыйан хаалбыккын эбээт диэбитинэн княжна Мария атаҕын төбөтүнэн холордук үктэммэхтээн кийиитигэр сүүрэн тиийдэ. Ваше сиятельство Мария Богдановнаҕа киһитэ ыытыахха дуу диэтэ онно баар горничнайдартан биирдэстэрэ. Мария Богдановна уезднай куораттан ыҥырыллан кэлбит акушерка халтаҥ хайаҕа олорбута иккис нэдиэлэтигэр барбыта. Кырдьык даҕаны бардах сөп буолуо дуу диэн иилэ хабан ылла княжна Мария. Мин барыым, эн куттаныма, аанньалым оҕото. Лизаны уураан ылла уонна тахсаары гынна. Аах, кэбис, кэбис, кыракый кинигэни кубарыйбыт сирэйэ ханна да куоттар бат ыалдьыттан оҕолуу дьулайбыт көрүҥнэнэн хаалла. Суох, куртаҕым ыарыйдаах буолуо куттаҕа диэ, Маша, кинигини атаахтык уонна арыый омуннура да соҕустук кырачаан илиилэрин мускуна-мускуна олус муҥнаммыт оҕолуу ытаан барда. Княжна Мария Богдановнаны ыҥыра сүүрдэ. Уой, айыым таҥарам, айыым таҥарам диир хаһыы кэнниттэн иһиллэ хаалла. Эттээх, дьоҕус илиилэрин имэриммэхтээн кэбиһэ-кэбиһэ боччумнаах холку көрүҥнэнэн акушерка бэйэтэ кэлэн иһэр эбит. Мария Богдановна, буолаары гынна быһыылаах, диэтэ княжна Мария куттанан диэриччи көрбөх харахтарынан эмээхсини супту одуулаан туран. Чэ, оттон таҥараҕа махтал, княжна, диэтэ Мария Богдановна хаамыытын түргэтэппэккэ эрэ. Эһиги кыргыттар ону бэлиэ билиэ суох тустааххыт. Хайдаҕый, Москваттан доктор кэлэ илик дуу, диэтэ княжна. Лиза уонна князь Андрей баҕаларын толорон Москваттан акушеры ыҥыртара киһи ыыппыт буоланнар кинини хас мүнүүтэ ахсын күүтэр этилэр. Кэбис кэбис княжна ыксаама, доктора да суох, барыта үчүгэй буолуо диэн кэбистэ Мария Богдановна. 5 мүнүүтэнэн туора ыараханы илдьэ баран эрэллэрин княжна бэйэтин хоһуттан иһиттэ, ону көрбүтэ официаннар князь Андрей кабинетыгар турар тирии дьыбааны тоҕо эрэ утуйар хоско илдьэн эрэллэр эбит. Ол дьон хайдах эрэ ордук түспэтийбит уонна наҕылыйбыт көрүҥнээхтэр. Княжна Мария хоһугар соҕотоҕун олорон дьиэ ол-бу тыаһын-ууһун иһиллиир ардыгар аанын сэгэтэн хас да сэгэтэн ааһар дьону көрүдүөргэ туох ханнык буоларын көрөр. Хас да дьахтар аргыый кэлэллэр-бараллар княжна диэки көрө түһээт киэр хайыһа охсоллор. Кини тугу да ыйыталаһа соруммат, аанын сабан оннугар, оннугар төннөн кириэһилэтигэр да олоро түһэр, малыыппалаах кинигэтин да харбаан ылар, таҥара мөссүөннэрин кинигэлэр да тобуктуу түһэр. Иннигэр кини муҥар дьиктиргиэн иһин таҥараҕа үҥэрэ долгуйуутун намыраппат арай хоһун аана аргыый аһыллар кырдьаҕас ньээнньэтэ Прасковья Савишна былаат баанан кэлбит эбит князь бу уйуутунан кини бу хоско сылдьыбат буолбута ырааппыта эйин кытта олоро түһээри кэллим Машенька, диэтэ ньээнньэ, уонна бу князь бэргэһэлэммит чүмэчитин Ньукуола иннигэр уматта аҕаллым, аанньалыам диэн баран үөһээ тыынан кэбистэ. Аах, үөрдүм даҕаны ньээҥкэ, таҥара аһыныаҕа чыычааҕыам, көмүс эридэһиннээх чүмэчини уматан таҥара кибиэтин иннигэр туруоран кэбистэ уонна аан аттыгар олорунан чулку өрбүтүнэн барда. Княжна Мария кинигэ ылан ааҕан көрдө, арай дьон кэпсэтэр саҥалара атах тыаһа иһилиннэҕинэ княжна куттаммыттык, оттон ньээҥэ уоскутардык хардарыта көрсүһэ түһэллэр. Бэйэтин хоһугар олоро княжна Мария дьиксинэр иэйиитэ дьиэҕэ бүтүннүүтүгэр дьиэлиэ тарханан дьону барытын баһыйбыт курдук. Төрүүр дьахтар муҥун төһөнөн аҕыйах киһи биллэҕинэ оччонон кини муҥа чэпчиир дии саныыр үгэһинэн Дьон бары тугу да билбэтэх-көрбөтөх курдук тутта сатыыллар кыракый княгиня туһунан ким даҕаны саҥарбат буолан баран, бу дьиэҕэ өртөн олохсуйан баһылаабыт сиэрдээх тутуу боччумун ытыктабылын тас өртүнэн ханнык эрэ уопсай кыһамньы сүрэх сымнаабыта бу мүнүүтэҕэ киһи өйө-санаата тиийбэт улуу быһыыта буолан эрэрин өйдөбүлэ баара көстөр. Кыргытта олорор улахан хосторугар күлсүү иһиллибэт, официаннар хосторун дьоно туохха эрэ бэлэмник туттан им-дьим олороллор. Кырдьаҕас кинээс кабинетыгар тиҥилэхтэригэр үктэнэн хаамыталыы сылдьан хайдаҕый диэн ыйыттара Тихоны Мария Богдановнаҕа ыытта. Хайдаҕый диэн ыйыттара кинээс ыытта эрэ диэ Кини тугу эппитин кэлэн этээр, быыһанан эрэр диэн князка эт диэтэ Мария Богдановна боччумнаахтык көрөн кэбиһэн баран, Тихон ону князка тиийэн эттэ. Үчүгэй диэн баран князь аанын саба кэбистэ. Тихон кабинет иһиттэн онтон ыла кыра да дорҕоону истибэтэҕэ. Тохтуу түһэн баран Тихон үрүмэччини көннөрүөх курдук туттан кабинекка киирдэ. Князь дьыбааҥҥа сыппыт эбит. Тихон княһы кини уолуһуйбут сирэйин көрдө, аргыый илгистэн кэбистэ уонна саҥата суох тиийэн княһы санныттан уураан баран чүмэчини да көннөрбөккө тоҕо киирэ сылдьыбытын да эппэккэ төннөн таҕыста. Аан дойду саамай ытык, саамай кэскиллээх дьыалата буолар сиэринэн буолан истэ. Киэһэ кэм ааста, түүн буолла. Ол кэскил кэлэрин көһүтэн сүрэх сымныытын иэйиитэ намтаабата, өссө үрдээн истэ, ким да утуйбата. Кыһын бэйэтин кыаҕын эргитээри Тиһэх хаарынан, силлиэтинэн сабыта быраҕаттаан олус силбиэтэнэ сатыырга дылы буолар кэмин кулун тутар ый биир түүн этэ. Сибилигин кэлиэ диэн Москваттан көһүтэн олорор ньиэмэс доктордарыгар улахан айан суолуттан бу диэки туоруур суол төрдүгэр ыҥыыр аттаах дьоннору утары ыыппыттара. Ол дьоннор суол Оллурун-боллурун араас хайысханан банаарынан сырдатан докторы сирдээн аҕалыахтаах этилэр. Княжна Мария кинигэ ааҕарын уураппыта ыраатта. Кини сардаҥалаах харахтарынан ньээньэтэ мыччыстыбыт бары ымпыктарыгар диэри көрө үөрэммит сирэйин саҥата суох одуулаһан олорор. Былаат анныттан маҥан баттаҕын сүүмэҕэ мүччүрүйэн тахсыбытын сэҥийэтин аннынан саппыйа курдук харбыйа түспүт тириитин одуулаһан олорор. Савишная няня чулкуну тутан олорон бэйэтэ этэр тылын бэйэтэ истибэккэ өйдөөбөккө олорон урут сүүстэ кэпсээбитин кэпсиир княгиня бокуонньук княжна Марьяны Кишиневка төрөппүтэ үһү, онно оҕо көтөҕөөччү эмээхсин оннугар молдаван бааһынайын дьахтара көтөҕөн княгиня этэҥҥэ быыһаммыт үһү. Таҥара көмөлөһөр, луохтуурдар букатын наадата суохтар диир кини арай тыал эмискэччи үрэн биир араамата уһуллубут түннүк аанньа хатамматах холуурун төлө охсон арыйа баттаата күөрэгэйдэр кэлэллэрин кытта кинээс хос аайыттан биирдии арааматын уһултарар этэ. Түннүк халыҥ сабыы таҥаһын тэлэбирэттэ, тымныынан, хаарынан аҥылыс гынан чүмэчини саба өрөн кэбистэ. Княжна Мария дьигис гынна Ньээҥкэ чулкутун ууран кэбиһэн баран, аһаҕас түннүккэ тиийэн быган туран тэлэллэн хаалбыт арааманы тутан ыла сатаата. Тымныы тыал кини былаатын уһуктарын уонна маҥан баттаҕын үрэллибит сүүмэхтэрин илгиэлээтэ. «Княжна, чыычааҕым, Прищегинэн кимнээх эрэ иһэллэр эбээт, диэтэ няня арааманы саппакка эрэ тутан туран. Банаардаахтар арааһа луохтуур кэллэ. Аа, хайыым таҥарам таҥараҕа махтал дии түстэ княжна Мария. Тахсан көрсүөххэ наада, кини нууччалыы билбэт. Княжна Мария төбөтүгэр шалин бүрүнэ быраҕынаат иһэр дьоҥҥо утары сүүрдэ. Кини аан хоһу аһан иһэн көрбүтэ, ханнык эрэ экипаж сыарҕа уонна банаардар киирэр аан таһыгар кэлэн тураллар. Киирэр кирилиэскэ таҕыста, кирилиэс бүүрүгүнэн баҕанаата баҕанатыгар сыа чүмэчи умайан тыалга ууллан эрэр официант Филипп куттаммыт сирэйдэнэн баран умайбыт чүмэчини туппутунан аллараа кирилиэс маҥнайгы кэрдииһигэр турар, өссө аллараа эргиир улаҕатыгар Сылаас саппыкылаах киһи кирилиэһинэн тахсан иһэрэ иһиллэр уонна княжна Мария санаатыгар кини билэр куоластаах киһитэ тугу эрэ саҥарар. Таҥараҕа махтал диир ол киһи. Оттон аҕам утуйаары сытта диир аллараа дворецкай Демьян саҥата. Онтон анараа киһи эмиэ тугу эрэ саҥарда. Демьян онуоха тугу эрэ хоруйдаата сылаас саппыкылаах киһи атаҕын тыаһа кэрилиэс көстүбэт эргинин улаҕатыгар түргэнник чугаһаан истэ. Ити Андрей диэн саныы түстэ княжна Мария суох, оннук буолуо суоҕа ол олус дьиибэ буолуо этэ дии санаата княжна. Ол саныырын кытта официант чүмэчилээх турар сиригэр хаар буолбут саҕалаах сонуу кэппит князь Андрей сирэйэ кини быһыыта тутуута көстө түстэ. Да, кини эбит кубарыйбыт, көтөхтөрбүт, хайдах эрэ уларыйбыт, дьиибэтик намыраабыт буолан баран уолуһуйбут дьүһүннэммит. Кирилиэскэ киирэн эдьиийин кууһан ылла: «Мин сурукпун эһиги ыла иликкит дуо?» диэн ыйытан баран хоруйу кэтэспэккэ эрэ княжна кыайан саҥарбат буолан хаалан, киниэхэ хоруйдуур кыаҕа да суох этэ. Төннөн Кэнниттэн киирбит акушеры илдьэ кэллэ, бүтэһик дьаамҥа көрсүспүттэр уонна түргэн хаамыынан эмиэ кирилиэскэ киирэн эмиэ эдьиийин кууһан ылла. «Хайдахтаах дьылҕаный бу?» диэтэ кини. «Маша, доҕоччугуом!» Онтон сонун саппыкыланы устуталыы охсоот, княгиня баар өртүн диэки бара турда. Тохсус Кыракый кинигиинэ төбөтүгэр маҥан таҥас халпаактанан баран сыттыктарга сытар, талыыта киирэн муҥнуурун быыһа эбит, сүһүрэ дарбайбыт тириппит иэдэстэригэр хара баттаҕын сүүмэхтэрэ эриллэҥнии сыстыбыттар, хара ньуолах торумнаах ууһун сэгэтэн тэтэрбит нарын айаҕын атытан баран үөрүүлээхтик мичээрдии сытаахтыыр. Кинээс Андрей хоско киирээт кинигиинэ сытар дьыбаанын ыксатыгар тиийэн кини иннигэр тохтоото. Оҕолуу куттана долгуйа көрбүт килбэҥнэс харахтарынан кинигиинэ кинини одуулаһа түстэ буолан баран билбэтэ быһыылаах. Мин эһигини барыгытын таптыыбын, кимиэхэ даҕаны куһаҕаны оҥорботоҕум, туох буруйбар бу муу көрдүм, абырааҥ даа миигин диир кини дьүһүнэ. Кэргэнин көрөр буолан баран билигин тоҕо манна баар буолан хаалбытын өйдөөбөт. Кинээс дьыбааны эргийэн тиийэн хотунун сүүһүттэн уураан ылла. Доҕоччугум оҕоккотоо диэтэ кини урут хаһан да эппэтэх тылын этэн, таҥара аһыныаҕа, княгиня оҕолуу омнуолаабат омнуолаабыттык кини диэки көрөн кэбистэ. Мин эн көмөлөһөргүн көһөппүтүм, ол суох, өрүү суох, эн да эмиэ диэбиттии көрөр. Кини кэлбитин дьиибэргээбэт, кини кэлбит диэн өйдөөбөт. Князь кэлбитэ кини Муҥнанарыгар ону чэпчэтэргэ туох да сыһыана суох, муҥа эмиэ киирбитинэн барда, онуоха Мария Богдановна князь Андрейы хостон тахсарыгар эттэ. Акушер хоско киирдэ. Князь Андрей тахсан княжна Марияны көрөн киниэхэ тиийдэ. Ботугураһан кэпсэтэллэр буолан баран сотору-сотору тохтуу түһэллэр, кэтэһэллэр, иһиллииллэр. Эн бар доҕоруом диэтэ княжна Мария. Князь Андрей кэргэнигэр эмиэ төннөн тил тиллиһэ хоско кэтэһэн олордо, куттаммыт дьүһүннээх ханнык эрэ дьахтар кини Княгиня хоһуттан тахсан баран княгии княһы көрөн симиттэ түстэ. Князь хас да мүнүүтэ икки ытыһынан сирэйин саба туттан олордо, аан кэннигэр сэниэтэ эстибит мөлтөх ынчык иһиллэр. Князь Андрей туран ааҥҥа тиийэн аһаары гынна, ким эрэ ааны тардан турар эбит. «Сатаммат, сатаммат!» диэтэ иһирдьэ ким эрэ куттаммыт саҥата. Кини хоһун иһигэр хаамыталыы сырытта, хаһыы уурайда, Эмиэ хас да сөкүүндэ ааста, онтон анараа хоско эмискэччи ынырык хаһыы буолла, кинигиинэ хаһыыта буолбатах, кини итинник хаһыытыан сатаммат. Кинээс Андрей ааҥҥа ыстанан тиийдэ, хаһыы мэлис гынна, оҕо ытаабыта иһилиннэ. Итиннэ тоҕо оҕону аҕаллылар диэн саныы түстэ маҥнай кинээс Андрей. Оҕо дуу, Ханнык оҕонуй? Ханнык оҕону итиннэ эбэтэр оҕо төрөөтө дуу итиннэ? Ити ытыыр саҥа үөрүүлээх суолтатын толору өйдүү охсоот хараҕын уутугар бөтөн хаалла, икки илиитинэн түннүк холуодатыгар тоҥолохтонон туран оҕо курдук ытаан ыҥырҕайдыы турда, аан аһылынна, ырбаахытын сиэхтэрин ньыппарыммыт, сүртүүгүн устубут, кубарыйан хаалбыт сыҥааҕа босхо барбыт доктор хостон таҕыста. Князь Андрей ыҥырбытыгар кини диэки Чаҕыйбыттык көрө түһэн баран доктор тугу да саҥарбакка ааһа турда. Биир дьахтар хостон тахсан иһэн князь Андрейи көрөн баран аан боругар тохтоон хаалла. Князь Андрей кэргэнин туһугар хоһугар киирдэ кыракый княгиня 5 мүнүүтэ анараа өттүгэр туттубутун курдук туттан баран өлөн сытар эбит. Харахтара тохтоон хаалбыттарын, иэдэстэрэ кубарыйа өспүттэрин үрдүнэн хара ньуолаах бытык торумнаммыт уостаах, оҕолуу кэрэ сирэйэ уруккутун курдук көрүҥнээх. Мин эһигини барыгытын таптыыбын, кимиэхэ да куһаҕаны оҥорботоҕум, тоҕо эһиги миигин байылаах оҥордугут диир курдук туттубут бу үтүөккэн, бу эрэйдээх өлбүт киһи сирэйэ. Хос оннугар Мария Богдановна титирэстээбит маҥан илиилэригэр туох эрэ кыра уонна кыһыл кыҥсыйа түһээт сыҥсыйбахтаан ылла. Ити кэнниттэн икки чаас буолан баран кинээс Андрей аргыый хааман аҕатын кэбиниэтигэр киирдэ. Оҕонньор барытын билэн сылдьар киһи эбит. Кини аан аттыгар турбут буолан аан аһылларын кытта тугу да саҥарбакка эрэ кырдьаҕас хоччоххой илиилэринэн уолун моонньуттан ыксары кууһан баран оҕолуу ытаан марылаабытынан барда. Үс хонон баран кыракый княгиняны көмөр малыыппаны Аҕабыт аахта, кинээс Андрей бырастыылаһан хоруоп турар сирин үктэлигэр таҕыста. Хоруопка икки хараҕа сабыллан сытар княгиня сирэйэ уруккутун курдук көрүҥнээх этэ. Аах, тоҕо эһиги миигин бу айылаах оҥордугут диир курдук бокуонньук сирэйэ. Онтон кинээс Андрей дууһатыгар туох эрэ быһа барарга дылы гынна, кини хайдах да көннөрбөт, хаһан да умнубат буруйун оҥорбут киһи курдук сананна. Кини кыайан ытаабат буолбут. Оҕонньор эмиэ чугаһаан тиийэн кыракый кинигиини аҥар илиитин үрдүгэр холкутук үрдүктүк уурунан сытар чүмэчи буоскатын курдук буолбут илиитин уураата. Бокуонньук сирэйэ киниэхэ эмиэ «Аах, тоҕо эһиги миигин баһыылаах оҥордугут» дииргэ дылы. Ол сирэйи көрөн баран оҕонньор кыыһырбыттык түҥнэрэ хайыһан кэбистэ. Өссө биэс хонугунан эдэр князы Николай Андреевиһы сүрэхтээтилэр. Оҕо мыччырыттыбыт ытыстарын уонна уллуҥахтарын дуомун аҕабыт хаас куорсунунан сотуталыыр кэмигэр оҕону эмнэрэр дьахтар оҕону суулуур таҥаһы сэҥийэтигэр кыбытан арыйан турда. Сүрэхтээбит аҕа эһэтэ оҕонньор мүччү тутан кэбиһэриттэн куттанан титирэстээн ыла-ыла оҕону көтөхпүтүнэн хомуллубут ньаалбаан купели эргийэ хааман тиийэн сүрэхтээбит ийэҕэ княжна Марияҕа илдьэн биэрдэ. Князь Андрей оҕону ууга чэчэтыахтара дии саныыр кутталыттан ыксаабытынан оҕону сүрэхтээн бүтэллэрин көһүтэн атын хоско олордо. Няня оҕону көтөҕөн таһаарбытыгар кини үөрбүттүк көрө түстэ уонна оҕоттон кырыйан ылбыт аҕыйах баттаҕын чүмэчи буоскатыгар суулаан оҕо сүрэхтэммит уутугар бырахпыттара тимирбэккэ дагдайа сылдьыбытын няня кэпсээбитигэр сөбүлээн төбөтүн кэҕис гыннарда. Онус Долоховтаах Безухов дуэлларыгар Ростов сылдьыспыт буруйа кырдьаҕас граф кыһамньытынан мүлүрүтүллэн хаалбыт, онон солобуттан уһуллуохтара дии санаабыт Ростову хата Москва генерал-губернаторыгар адъютанынан анаан кэбиспиттэр. Онон кини дьиэтин кэргэттэрин кытта дэриэбинэҕэ барсыбакка саҥа дуоһунаһын толоро сайыны быһа Москваҕа хаалар буолбут. Долохов үтүөрбүт уонна ыалдьар кэмигэр Ростову кытта ордук доҕордоспут, Долохов ыалдьар кэмигэр ийэтигэр кинини олус сылаастык таптыыр эмээхсиҥҥэ сыппыт. Мария Ивановна Ростову кини Федятын доҕорун таптаан бэйэтин уолун туһунан киниэхэ элбэхтик кэпсиир этэ. Да, граф, билиҥҥи биһиги содур олохпутугар мин оҕом олус көнө, олус ыраас дууһалаах киһи, диир этэ эмээхсин. Үтүө майгыны ким да сөбүлээбэт, бары киниэхэ харахтарын ааллараллар. Дьэ, граф эт эрэ ити Безухов быһыыта сөптөөх быһыы дуо, чиэһинэй быһыы дуо? Федя үтүө киһи буолан кинини таптыыр этэ. Билигин даҕаны кини туһунан туох да куһаҕаны саҥарбат. Петербург квартальнайыгар мэниктииллэрин, онно тугу эрэ оонньуулларын барытын иккиэн оҥорбуттара дии. Ол туһугар Безухов туох да буолбат. Арай Федя эрэ соҕотоҕун саннынан сүкпүтэ дии, соҕотоҕун кини эрэ сүкпүтэ. Чэ, төннөрбүттэр хайдах төннөрбөт буолуохтарай? Мин санаабар, онно кини курдук эр санаалаах аҕа дойду дьиҥнээх уолаттара аҕыйах эбиттэрэ буолуо. Аны ити дуэль дьыалата таҕыста. Ити дьоҥҥо чиэс өйдөбүлэ баар буолаахтыа дуо? Мин соҕотох оҕом кини буоларын билэн туран дуэльгэ ыҥыран уун-утары ыта турбуттара баар эбээт. Таҥара көмөлөһөн тыыннаах хаалбытыгар үөрүү. Дьэ ол туохтан? Биһи кэммитигэр ким иирээнэ суох баарый? Кини олус күнүүһүт эбит буоллаҕына сөбүлээбэтин эрдэттэн этиэ этэ. Бүтүн төгүрүк сыл буолбутун кэннэ кэлэн ыҥыра сылдьар. Киниттэн иэс ылбытын быһыытынан Федяны киирсиэ суоҕа диэн дуэлгэ ыҥырар буоллаҕа. Сиэрэ да суох быһыы, сидьиҥ да быһыы. Федяны эн өйдүүргүн мин билэбин. Граф барахсан ол иһин мин эйигин истиҥ дууһабынан таптыыбын. Ону эн итэҕэй, кинини аҕыйахтар кыайан өйдүүллэр эбээт. Кини оннук үрдүк, оннук кэрэ дууһалаах. Дуулахан бэйэтэ үтүөрэн иһэн киһи киниттэн көһүппэтэх тылларын Ростовка этэр этэ. Миигин куһаҕан санаалаах киһинэн ааҕалларын билэбин, чэ буоллун диир кини. Мин бэйэм таптыыр дьоммуттан атыттары кими да билиэхпин баҕарбаппын. Оттон Кими таптаабытым да кини туһугар тыыммын биэриэм, онтон атыттар мин суолбар туора турдаллар эрэ барыларын үлтү тэпсэн ааһыаҕым. Мин олус таптыыр, олус ытыктыыр ийэлээхпин, икки-үс доҕордоохпут, онтон биирдэрэ эн буолаҕын, атыттара буоллаҕына миэхэ төһө туһаларынан эбэтэр буортуларынан көрөн эрэ бэйэм болҕомтобор ылабын. Уонна бары да ордук дьахталлар миэхэ куһаҕаны оҥороллор. Да, дууһам миэнэ таптыыр, көнө сүрэхтээх эр дьону мин көрсөр этим. Оттон дьахталлары графинялар да, эстэрээпэлэр да буоллуннар барыта биир атыылаһан атыыланар чиччиктэртэн атыны көрсө иликпин. Көрдүү сатыыр халлаанныы ыраас истиҥ дьахтарбын мин була иликпин. Оннук дьахтары буларым буоллар, кини туһугар өлөрбүн да кэрэйиэм суох этэ. Оттон ити дьахталлар кини кэлэйэрдии туттан кэбистэ. Итэҕэйиэҥ дуо эн миигин олохпун күндүтүк саныыр эбит буоллахпына, миигин тупсарар, ыраастытар, үрдэтэр үтүө сүрэхтээх дьахтары көрсөргө эрэнэр эрэ буоламмын күндүтүк саныыбын эбээт, ону эн өйдөөбөккүн. Суох, мин итини олус өйдүүбүн дии түһэр Ростов саҥа доҕорун сабыдыалыгар киирэн сылдьар буолан. Күһүн Ростовтар дьиэлэрин кэргэнэ Москваҕа төнүннэ. Кыһыл кыһын буолуута Денисов кэлэн Ростовтарга түстэ. 1806 сыллааҕы кыһын буолуутугар Николай Ростов Москваҕа олорбут кэмэ киниэхэ уонна кини дьиэтин дьонугар саамай дьоллоох уонна саамай үөрүүлээх кэмнэриттэн биирдэстэрэ этэ. Николай дьиэтигэр элбэх эдэр дьону аҕалан сырытыннарар Вера сүүрбэлээх кэрэ дьүһүннээх кыыс, Соня саҥа тыллыбыт сибэкки курдук үчүгэй, 16-лаах кыыс Наташа ситэн эрэр кыыс оҕо уонна кыра кыыс икки ардынан арыт оҕолуу көрүдьүөс, арыт кыыстыы умсулҕаннаах барахсан. Олус үчүгэйкээн уонна олус эдэр кыргыттар олорор дьиэлэригэр буолар үгэһинэн бу кэмҥэ Ростовтар дьиэлэригэр хайдах эрэ уһулуччу эйэҕэстии иэйиитэ олохсуйда. Ростовтар дьиэлэригэр кэлэр эдэр киһи барыта бу эдэр эйэҕэс туохха эрэ бэйэлэрин дьоллоругар буоллаҕа буолуо мичээрдээбит кыргыттар дьүһүннэрин, бу сэргэхсийбит сүүрүүнү-көтүүнү Көрөн, бу оччо ситимэ суох да буоллар кимиэхэ барытыгар сымнаҕас, туохха барытыгар бэлэм, толору эрэмньилээх эдэр кыргыттар бучугураһалларын истэн, бу арыт ырыа, арыт музыка оччо ситимэ суох дорҕооннорун истэн син биир Син биир Ростовтар дьиэлэрин иһинээҕи ыччат дьон бэйэлэрин курдук тапталга уонна дьолу көһүтэргэ бэлэм буолуу сырдык иэйиитигэр ылларбытынан барар. Николай Ростов сырытыннарар эдэр дьонун истэригэр бастыҥнарыттан биирдэстэрэ Долохов буолла. Кинини бу дьиэҕэ Наташаттан ураты бары таптыыллар. Долоховтан сылтаан Наташа убайын кытта этиһэ сыста. Долохов куһаҕан киһи Безуховы кытта дуэлгэ Пьер сөпкө гыммыта. Долохов буруйдаах этэ. Кини Толоос, көнөтүнэн туттубут киһи, диир Наташа. Миигин өйдөтө сатаама даҕаны диэн кинини биэрбэккэ өһөстүк хаһытыыр Наташа. Кини куһаҕан майгыннаах хобдох быһыылаах киһи. Эн Денисовкын мин сөбүлүүбүн дии, кини көр-нар киһитэ уонна да араас итэҕэстэрдээх. Ол үрдүнэн мин кинини сөбүлүүбүн, ол аата мин Дьону син өйдүүбүн, мин эйиэхэ сатаан эппэппин, барыта кинигэни эрдэттэн быһаарыллан сылдьар, мин ону сөбүлээбэппин. Оттон Денисов Чэ, ол Денисов туһа туспа дии түһэр Николай. Дулаховка тэҥнээтэххэ Денисов даҕаны күттүөнэ суох киһи диэн кини балтыгар өйдөтөөрү гынар. Дулахов хайдах курдук үтүө дууһалааҕын өйдүөххэ, ийэтин кытта хайдах сыһыаннаһарын көрүөххэ наада. Кини олус үтүө сүрэхтээх киһи. Ону мин билбэппин буолан баран мин кинини эрэммэппин уонна эн билэҕин дуо кини Соняны умсугуйар эбээт. Солуута суох. Чахчы оннук бэйэҥ да көрүөҥ. Наташа эппитин курдук буолан испитэ Долохов дьахталлартан тэйэ туттар бэйэтэ Ростовтарга үгүстүк сылдьар буолла уонна кини кими ким туһугар сылдьарын ону ким да ахтыбатын үрдүнэн Соня туһугар диэн бары быһааран кэбистилэр. Соня бэйэтэ даҕаны тылынан хаһан да Ону этэ сорунуо суох этэ да, ону билэн Долохов кэллэр эрэ кытар гына түһэр буолла. Дуолхап сотору-сотору Ростовтарга эбиэттиир, кинилэр сылдьар спектакльларын хаһан да көтүппэт уонна Йогель үүнэн иһээччилэргэ аныыр баалларыгар барыларыгар Ростовтарга кытта сылдьыһан иһэр буолбута. Кини Соняҕа ордук чугасаһа сатыыр, кинини одуулаһар хараҕын Соня тулуйан көрбөккө кытаран хаалан, ол көрүүттэн кинитээҕэр буолуох оннооҕор кырдьаҕас графиня уонна Наташа кытараллар. Бу харачаан Имигэс, атыны таптаан сылдьар кыысчааны итинник күүстээх-уохтаах дьиибэ эр бэрдэ киһи олус улаханнык умсугуйбута харахха быраҕыллар буолбута. Долоховтаах Соня икки ардыларыгар туох эрэ саҥатык сыһыаннаһыы баар буолбутун Ростов да бэлиэтии көрөр эрээри, ол саҥа сыһыан хайдаҕын кыайан быһаарбат. Кинилэр хайаан да кими эмэ умсугута умсугуйбута буолуох тустаахтар дии саныыр Ростов Сонялаах Наташа тустарынан. 1986 сыллааҕы күһүҥҥүттэн ыла Наполеону кытта сэриилэһэн хайаан да буоларын туһунан кэпсэтии былырыыҥҥытааҕар өссө ордук омуннурда уон төгүллээх саллаакка тутууру ааһан тыһыынчаттан тоҕустуу сэрииһити ылыы буолла. Бонапартийы таҥара кырыыһыгар туруораллар. Москва дьонун кэпсэтиитэ барыта сэрии туһунан буолла. Ол сэриигэ бэлэмнэнии бүтүннүүтэ Ростовтарга Николушка туох да иһин Москваҕа хаалыан баҕарбакка бырааһынньыктар аасталлар эрэ Денисовы кытта армияҕа бараары. Денисов уоппуската бүтэрин көһүтэринэн эрэ түмүктэнэр, бараары сылдьара кини көрүлүүрүгэр мэһэйдиэхтээҕэр хата ордук көҕүлүүр. Кэмин үксүн кини дьиэтиттэн атын сирдэргэ эбиэттэргэ, биэчэрдэргэ, баалларга атаарар. Уон биирис Ороһустуба үһүс күнүгэр Николай дьиэтигэр эбиэттээтэ, кэнники кэмҥэ киниэхэ ол аҕыйах түбэлтэ буолбута. Кириһиэни кэнниттэн кини Денисовы кытта полкаҕа барар буолан, бу аналлаах бырастыылаһыы эбиэт этэ. Сүүрбэччэ киһи эбиэттээбитэ, ол иһигэр Долохов уонна Денисов бааллара. Ростовтар дьиэлэригэр бу бырааһынньыктар күннэригэр таптал салгына таптааһын сабыдыалаах аһаҥытааҕар да ордук биллибит кэмэ этэ. Дьол мүнүүтэтин Харбаа, бэйэҕин таптаат, бэйэҕин таптаа, арай ол баар бу аан дойдуга чахчылаах суол диэн, онтон атына барыта дуона суох, соҕотох ол эрэ туһугар олоробут эбээт диир ол сабыдыал. Николай куолутунан икки паара аты ырыардар даҕаны наадалаах сирдэригэр ыҥырыллыбыт ыалларыгар ситэ сылдьыбакка дьиэтигэр кэлбитэ, таптал сабыдыала таптаабытын, ону таһынан сорох дьон икки ардыларыгар туох эрэ дьиибэ симиттии баар буолбутун Кини дьиэҕэ киирээт бэлиэтии санаабыта: Соня Долохов кырдьаҕас Соня Долохов кырдьаҕас графиня уонна арыый кыратык Наташа даҕаны ордук долгуйбут этилэр. Эбиэт иннинэ Сонялаах Долохов икки ардыларыгар туох буолбутун өйдөөн, кини таайыгас сүрэхтээх киһи эбиэт кэмигэр кинилэргэ иккиэннэригэр олус нарыннык уонна сүрэх сэрэхтээхтик тутунна. Бу киэһэ бырааһынньыктар үһүс күннэригэр Иогель үҥкүү учуутала үөрэтэр уолаттарыгар уонна кыргыттарыгар анаан бырааһынньыктарга тэрийэр баалларыттан биирдэрэ буолуохтаах этэ. Николенька, эн Иогельга барыаҥ дуу? Баһаалыста бар эрэ, кини эйигин олус көрдөспүтэ уонна Василий Дмитриевич ити Денисов аата Василий Дмитриевич да барар диэтэ киниэхэ Наташа. Графиня бирикээһинэ мин ханна барбат буолуохпунуй диэтэ Денисов Ростовтар дьиэлэригэр оонньуу күлэ. Наташа бас билэр рыцарынан бэйэтэ анаммыт киһи шаллаах да үҥкүүнү үҥкүүлүүргэ бэлэммин. Быыс буллахпына Архаровтарга барыах буолбутум, кинилэргэ биэчэр, диэтэ Николай. Оттон эн, диэтэ кини Долоховка уонна ыйытаат, итини ыйыппатах да буоллар сөбүн өйдүү оҕуста. Чэ баҕар, диэтэ Долохов Соня диэки көрөн кэбиһээт, тымныытык, киҥнээхтик уонна түрдэччи тутта, түрдэччи тутта охсон баран, били Кулууп эбээтигэр Пьеры көрбүт хараҕынан Николайы көрдө. Туох эрэ баар дии санаата Николай уонна Долохов эбиэт кэнниттэн бара охсон хаалбытыгар ол санаата өссө чиҥээтэ. Наташаны ыҥыран ылан туох булбутун ыйытта. Мин эйигин көрдүү сылдьыбытым диэтэ Наташа, киниэхэ утары сүүрэн тахсан, эн итэҕэйиэххин баҕарбатаҕыҥ дии, диэн тэ кини кыайбыт-хоппут курдук туттан туран, кини Соняҕа тыл көтөхтө. Бу кэмҥэ кини Соняҕа болҕомтотун оччо уурбакка сылдьыбыт да буоллар итини истэн баран хайдах эрэ кини тугу эрэ быһа ыстаммыт курдук буолла. Туох да инньэтэ суох тулаайах Соняҕа Долохов сөптөөх биир өссө саамай табыгастаах киһи этэ. Кырдьаҕас графиня уонна үтүөлэр өйдүүллэринэн киниэхэ аккаастаабат сөп этэ. Онон итини истээт Николай аан маҥнай Соняҕа кыйаханан санаата олус бэрт оҕо эрдэхтээҕи тыл бэрсиини умнан Дуолахап этэригэр сөбүлэһиэххэ наада, сөбүлэһиэххэ наада дииргэ кини бэлэмнэннэ. Ону тоҕоос булан этэ илик. Иһит эрэ кини аккаастаата, булгуччу аккаастаан кэбистэ эбээт диэн баран Наташа мин атын киһини таптыыбын диэтэ диэн кини тохтуу түһээт эбэн эттэ. Мин Соням онтон атын буолуон сатаммат дии санаата Николай. Маамам бэркэ көрдөһө сатаата да Кини аккаастаан кэбистэ, кини эппит тылын уларытыа суоҕа, ону мин билэбин. Маамам киниттэн көрдөһөр дуу диэтэ Николай омнуолуур быһыынан. Көрдөһөн диэтэ Наташа. Николенька, эн кыыһырыма, мин санаабар эн кинини кытта холбоһуоҥ этэ. Мин санаабар тоҕотун билбэтиҥ да, Эн кинини кытта холбоспоккун билэбин. Эн ону билиэххин хайдах да сатаммат, диэтэ Николай. Ол эрээри мин кинини кытта кэпсэтиэх тустаахпын. Олус да үтүө киһи эбит, эбээт, Соня, диэн салгыы эттэ уонна мичээрдээбитинэн олус үтүө киэһэ Мин кинини эйиэхэ ыытыам, Наташа убайын ууруу охсоот сүүрэн хаалла. Биир мүнүүтэ буолаат, Соня киирэн кэллэ, куттаммыт, симиттибит, буруй туттубут дьүһүннээх. Николай киниэхэ тиийэн илиитин уураата. Николай кэлиэҕиттэн ыла бу кинилэр аан маҥнайгы иккиэйэҕин кэпсэтиилэрэ буолла, тапталларын туһунан кэпсэтиилэрэ. София, Николай маҥнай килбиктик онтон улам хоодуоттук саҥаран барда. Табыгастааҕын ааһан Сүүйүүлээх даҕаны холбоһууттан эн аккаастанаары гыммыт курдуккун. Кини үтүөкэн, үтүө санаалаах киһи буолар. Кини мин доҕорум. Соня ситэ саҥарбата. Мин аккаастаан бүтэн турабын дии оҕуста кини. Мин туспар аккаастанар буоллаххына мин дьулайабын Миэхэ Соня эмиэ ситэ саҥарбата, кини уолуйбут көрдөһөр хараҕынан көрөн кэбистэ: «Николас, эн миэхэ итини этимэ» диэтэ кини. «Суох, мин этиэх тустаахпын. Баҕар, мин өттүбүттэн дьорҕооттук туттуу курдук буолуо да, этэрим ордук буолуо. Мин туспар аккаастанар буоллаххына, мин эйиэхэ кырдьыгы толору этиэх тустаахпын. Мин эйигин таптыыбын, мин санаабар кимнээҕэр да ордук. Миэхэ ол да сөп, диэтэ Соня кытар гына түһээт. Суох, эйиэхэ курдук мин киниэхэ да доҕордуу, эрэнэрдии, таптыырдыы иэйиим суох буолан баран, тыһыынча төгүл атыттары умсугуйбутум уонна умсугуйуом даҕаны уонна мин эдэрбин. Маамам да сөбүлээбэт. Быһата мин туохха да тылбын биэрбэппин. Онон Дуолахап эппитин туһунан Өссө толкуйдаан көрөргөр көрдөһөбүн диэтэ Николай доҕорун араспаанньатын арычча ааттаан. Эн миэхэ итини этимэ, мин туохха да дьулуспаппын. Эйигин мин убайым курдук таптыыбын, мэлдьи таптыам даҕаны, онтон атын миэхэ туох да наадата суох. Эн аанньалгын мин эйиэхэ сөбүм суох, арай эйигин албынныам диэн эрэ куттанабын, Николай кини илиитин эмиэ уураата. 12. Москваҕа саамай көрдөөх бааллары ИОГЭЛ тэрийэр. Сабыс-саҥа үөрэммиттэринэн паа оҥортоон үҥкүүлүүр, оҕолорун көрөр ийэлэр ити курдук этэллэр. Охтуохтарыгар диэри үҥкүүлүүр оҕочооннор уонна оҕолор бэйэлэрэ эмиэ ити курдук этэллэр. Ити бааллары Сэнии санаабытынан кэлэн бараннар ордук үчүгэй көрдөрүүн, манна булунар сиппит кыргыттар уонна эдэр дьоннор ити курдук этэллэр. Бу дьылга ити баалларга икки саҥа кэргэн баар буолла. Икки үчүгэйкээн княжналар, Горчаковалар. Ити баалларга билсибит дьонноругар кэргэн тахсаннар, ити бааллары ордук аатыртылар. Ити бааллар туспалара диэн кинилэргэ дьиэлээх хотун тойон диэн суох үөрэтэрин иһин ыалдьыттарыттан барыларыттан билиэт хомуйар, ньуолах түү курдук өрө көтө сылдьар искусство бары сиэринэн сүгүрүйбэхтиир аламаҕай Иогель бэйэтэ эрэ баар буолар уһун былааччыйаны аан маҥнай кэппит 13-тээх, түөртээх кыргыттар баҕаларын хоту үҥкүүлүү, көрүлүү кэлэр дьоннор эрэ манна сылдьаллар. Манна сылдьар дьоннор барылара даҕаны үчүгэйкээн дьоннор эбэтэр оннук көстөллөр. Оччо умсулҕаннаахтык мичээрдииллэр, оччо үөрүүлээхтик харахтара тырымнаһаллар. Ардыгар манна бастыҥ үөрэнээччилэр оннооҕор паас дес туора үҥкүүнү үҥкүүлүүллэр уһулуччу имигэс Наташа бастыҥнартан бастыҥ ахсааҥҥа сылдьар бу тиһэх баалга экозец англес үҥкүүлэрин эрэ саҥа муода буолан эрэр мазурканы эрэ үҥкүүлээбиттэрэ Иогель үҥкүү саалатын Безухов дьиэтигэр ылбыта бары этэллэринэн баал олус табыллыбыта үчүгэйкээн кыргыттар элбэх этилэр Ростовтар кыргыттара бастыҥнар ахсааннарыгар киирбиттэрэ кинилэр иккиэн Ол киэһэ ордук дьолломмут, ордук үөрбүт-көппүт этилэр. Долохов тыл көтөхпүтүнэн онуоха аккаастаабытынан уонна Николайы кытта быһаарсыбытынан киэн туттан Соня бу киэһэ дьиэтигэр даҕаны быһа эргичиҥнээн кыргыттарга суоһуохтарын ситэ тарааппатаҕа, эгэ баалга омуннаах үөрүүнэн курдаттыы күлүмнүү сылдьыбыта. Оттон Наташа уһун былаачыйаны аан маҥнай кэтэн дьиҥнээх баалга сылдьан оннооҕор ордук дьолломмут этэ. Кинилэр тэтэркэй лиэнтэлээх маҥан кисиэйэ былааччыйалара кэппит этилэр. Наташа баалга киирээт умсугуйа таптаабытынан барбыта. Кими эмэ чуолаан буолбатах, барыларын таптаабыта. Ким диэки көрдө да көрөөт умсугуйбутан барар. «Аах, олус да үчүгэй!» диэмэхтиир кини Суонньаҕа сүүрэн кэлэ-кэлэ. Николай Денисовтыын үҥкүүһүттэр диэни диэки араҥаччылыы көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ саалалары кэрийэ хаамса сылдьаллар. Үчүгэй да кыыс, кырасаабысса буолуоҕа диэтэ Денисов. Ким? Графиня Наташа. Үҥкүүлүүрүн көр. Хамнаннааҕа тупсаҕайыҥ, диэтэ Денисов саҥата суох тохтуу түһэн баран. Ити ким этэҕин? Кинини, эн балтыгын, Денисов киҥнээхтик дьорҕойон эттэ. Ростов күлэн кэбистэ. Граф барахсан мин бастыҥ үөрэнээччилэрбиттэн биирдэрэ эн этиҥ, диэтэ кыракый Иогель Николайга кэлэн. Эн үҥкүүлүөх тустааххын, көр эрэ, үчүгэй кыргыттар элбэхтэр эбээт. Кини Денисовтан урут эмиэ бэйэтэ үөрэппит киһититтэн эмиэ үҥкүүлүүргэ көрдөстө. «Суох доҕоччугуом, мин суолтатыгар эрэ олорбутум ордук буолуо», диэтэ Денисов. «Эн уруоктаргар мин мөкүтүк үөрэммиппин өйдөөбөккүн дуо?» «Оо, суох», дии түстэ Йогель кинини уоскутаары. «Эн болҕомтото эрэ суох этиҥ, оттон үөрэнэр дьоҕур эйиэхэ баара, дьоҕур эйиэхэ баар этэ». Саҥа киирэн эрэр мазурканы оонньоотулар Иогель тылын быһа гыммакка Николай Соняны үҥкүүгэ ыҥырда. Денисов эмээхситтэргэ тиийэн саабылатыгар тайанан олорон үҥкүүлүүр ыччаты көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ туох эрэ көрүдьүөһү кэпсээн кырдьаҕас хотуттара хотуттары күллэрдэ. Иегель инники кэккэҕэ киирэн киэҥ туттар бастыҥ үөрэнээччитин Наташаны кытта үҥкүүлээтэ. Иегель дьоҕус башмактардаах атахтарынан Нарыннык, чэпчэкитик үктэммэхтээн килбигийдэр даҕаны паа хамсаныыны кыһанан оҥортоон иһэр Наташаны кытта саала устун бастаан дэгэйбэхтээн көтө турда. Денисов хараҕын Наташаттан араарбат, кыайбатыттан буолбатах, баҕарбат буолан эрэ Бэйэтэ үҥкүүлээбэт киһи быһыытынан туттан олорон музыка дэгэттэригэр доҕуһуоллаан саабылатынан тоҥсуйбахтыыр. Фигура ортотугар кини ааһан иһэр Ростову ыҥыран ылла. «Ити букатын атын» диэтэ кини. «Ити аата польскай мазурка буолар дуо? Дьэ бэркэ үҥкүүлүүр». Денисов польскай мазурканы үҥкүүлүүрүнэн Польшаҕа бэйэтигэр даҕаны аатырбытын билэр буолан Николай Наташаҕа ыстанан тиийдэ. Баран Денисовы ыҥыр, дьэ үҥкүүлүүр да үҥкүүлүүр, дьикти, диэтэ кини. Наташа ыҥырар төгүлэ кэлбитигэр ойон туран бантиктаах кыракый башмактарынан тырыкынатан саала нөҥүө муннугар олорор Денисовка сүүрэн тиийдэ. Бары кинини батыһыннара көрөн көһүтэн олороллорун кини биллэ. Николай көрдөҕүнэ Денисовтаах Наташа мичээрдэспитинэн тугу эрэ кэпсэтэллэр. Денисов ылыммат буолан баран үөрүүлээхтик мичээрэр. Ростов сүүрэн тиийдэ. «Баһаалыста, Василий Дмитриевич, баһаалыста, барыахха» дии турар эбит Наташа. «Чэ кэбис, графиня», диир Денисов. «Ылын ээ, Вася», диэтэ Николай. «Мааска Васьканы көрдөөн эрэр курдук», диир Денисов оонньоон. «Киэһэни быһа эйиэхэ ыллыам», диир Наташа. «Маннык аптаах кыыс миигин хайдах баҕарар оҥоруо буоллаҕа дии», Денисов саабылатын сүөрбүтүнэн барда. Кини олоппостор улаҕаларыттан тахсан дааматын илиитин кытаанахтыы тутан баран төбөтүн сэгэтэн атаҕын тэйитэн музыка дэгэтин көһүтэн турда, акка олордоҕуна уонна мазурканы үҥкүүлээтэҕинэ эрэ Денисов уҥуоҕунан кырата биллибэт этэ. Оччоҕо эрэ бэйэтэ сананарынан курдук атыттарга да эр бэрдинэн көстөр буолара. Дэгэти истээт кини дааматын диэки хотоойутук уонна оонньуулаахтык халты көрөн ылла эмискэччи аҥар атаҕынан муостаны тиҥилэхтии түһээт муостаттан мээчик курдук өрө тэйдэ, дааматын батыһыннара дьулуруппутунан төгүрүйэ көтөн барда. Саала аҥарын аҥар атаҕынан тыаһа суохтук көтөн тэлээрийэн тиийдэ, иннигэр турар олоппостору көрбөт курдук супту көтөн тиийэр эмискэччи шпораларын кылыр гыннараат атахтарын тэйитэ тутан тиҥилэхтэринэн тохтуу түһэр сөкүүндэ эрэ ол курдук тураат шпораларын кылырдатан биир сиргэ тибийбэхтээн ылар, онтон түргэнник эргичийэн хаҥас атаҕынан уҥа атаҕын таарыйбахтаан эмиэ төгүрүйэ көппүтүнэн барар. Наташа кини хайдах хамсанаары гынарын эрдэттэн сэрэйэн ылар кинини батыһар эрээри бэйэтэ да билбэккэ чуҥнуу иһэр. Денисов кинини хаҥас да илиитинэн, уҥа да илиитинэн эргиппэхтээн ылар, тобуктуу түһэн бэйэтин тула төгүрүтэр, онтон эмиэ ойон туран бары хостору биир тыынынан сэмсии сүүрүөх курдук иннин диэки дьулуруйан ылыталыыр, онтон эмиэ тохтуу охсон эмискэччи саҥатык хамсаммахтаан ылталыыр. Кини дааматын оннугар илдьэн имигэстик эргистэ түһээт шпоратын кылыр гыннаран баран сүгүрүйэн кэбиспитигэр Наташа киниэхэ махтанан сүгүрүс да гыммата. Кини Денисовы билбэтэх курдук мичээрдээбитинэн мунаарбыттыы көрөн турда. Ити хайдах-хайдаҕай диэн кэбистэ киним. Иогель ити мазурканы дьиҥнээх мазурканан аахпатын үрдүнэн Денисов саталлаахтык үҥкүүлүүрүн бары умсугуйдулар. Кинини быыстала суох ыҥырар буоллулар, кырдьаҕастар мичээрдэспитинэн Польша туһунан, ааспыт үтүө кэм туһунан кэпсэппитинэн бардылар. Денисов мазуркатыттан кытарчы тиритэн, былаатынан сотто-сотто Наташа аттыгар олорон баран киэһэни быһа кини аттыттан арахпата. 13. Ити кэнниттэн икки күн устата Ростов бэйэтин да дьиэтигэр Долоховы көрбөтө, киниэхэ да тиийэн баттаспата. Үһүс күнүгэр Долоховтан кыра суругу тутта. «Эн бэйэҥ билэр төрүөттэргинэн эһиги дьиэҕитигэр мин аны сылдьар санаам суох уонна армияҕа барабын, онон бу киэһэ мин атастарбар анаан барар малааһын тэрийэбин. Английскай гостиницаҕа кэл. Ростов бэйэтин дьонун уонна Денисовы кытта театрга сылдьан баран ыҥырыллыбыт күнүгэр тоҕус ааҕыта английскай гостиницаҕа тиийдэ. Гостиницаттан бу түүҥҥэ Долохов кэпсэтэн ылбыт бастыҥ хоһугар кинини тиэртилэр. Сүүрбэччэ киһи остуол чугаһыгар мустубуттар. Икки өртүгэр чүмэчилэри туруортаан баран Долохов остуол иннигэр олорор, остуолга көмүс уонна кумааҕы харчылар сыталлар. Долохов банк мэтэйдээн эрэр, Соняҕа тыл көтөҕөн аккаас ылбытын, киниттэн Николай кинини көрсө илик, кэнниттэн Николай кинини көрсө илик. Онон кинилэри хайдах көрсүһэллэриттэн кини дьааххана саныыр. Ростов киирэрин кытта Долохов өртөн көһүтэн олорор киһи быһыытынан сырдык өҥнөөх тымныы хараҕынан одууласпытынан көрүстэ. Көрсүбэтэҕэр буолла, кэлбиккэр баһыыба, диэтэ кини. Сибилигин мэтэйдээн бүтүөм да, Илюшка хуору аҕалыаҕа. Мин эйиэхэ сылдьыбытым диэтэ Ростов кытаран баран. Онуоха Долохов хардарбата. Туруоруоххун сөп, диэтэ кини. Ити кэмҥэ Ростов биирдэ Долоховтыын дьиибэтик кэпсэппиттэрин өйдүү түстэ. Акаарылар эрэ хаарты тахсарыгар эрэнэн оонньуохтарын сөп диэбитэ ол кэпсэтиигэ Долохов. Эбэтэр эн миигин кытта оонньуоххун куттанаҕын дуу диэтэ Долохов Кини санаатын таайбыт курдук уонна мичик гынна. Били кулуупка эбиэт кэмигэр туттуммутун курдук буоллаҕына эбэтэр уопсайынан да күннээҕи көннөрү олохтон салҕан туох эрэ дьиибэ үксүгэр тыйыс быһыыны таһаарар майгыны майгыны киирдэҕинэ кини ити курдук сонньуйарын Ростов бэлиэтии санаата. Ростов көнтөрүктүк сананна, Долоховка эйэргии саҥарар тылларынан кини кыайан булбакка турда. Ростов Ону булуон иннинэ Долохов кини сирэйин утары одуулаһан олорон дьон бары истэр гына бытааннык быһыта баттаталаан киниэхэ эттэ: «Эн өйдүүр инигин биһиги оонньуу туһунан кэпсэппиппитин акаары эрэ киһи хаарты тахсыытыгар эрэнэн оонньуон баҕарар, хайаан да сүүйэр гына оонньуохха наада. Мин ону боруобалыахпын баҕарабын. Дьолу боруобалыахха дуу, хайаан да сүүйэр гына оонньуохха дуу дии санаата Ростов. Эн оонньооботуҥ да ордук буолуо диэн баран Долохов саҥа холуода хаартыны хайа тутан хачыгыр гыннаран баран салгыы эттэ. Остуос быһабын, тойоттор. Харчыны иннин диэки сыҕарытан кэбиһэн баран Долохов мэтэйдээри олордо, Ростов кини аттыгар олорон баран маҥнай оонньообото. Долохов кини диэки көрбөхтөөтө. «Тоҕо оонньообоккун?» диэтэ Долохов. Онуоха дьиибэтэ баар Николай оонньуон баҕаран кэллэ. Кыратык туруоран оонньоон көрүөххэ диэн булла. «Харчы аҕалбатахпын» диэтэ Ростов. «Итэҕэйиэм» Ростов биэс сүүһү туруоран сүүйтэрдэ, өссө биэһи туруоран эмиэ сүүйтэрдэ. Ростов уонна субуруччу барда, Долохов сүүйтэлээн ылла. «Тойоттоор» диэтэ кини балачча өр мэтэйдээхтээн баран, «харчыны хаартыга ууран иһэргитигэр көрдөһөбүн, мин ахсааммар бутуллан хаалыахпын сөп. Оонньооччулартан биирдэрэ мин итэҕэл итэҕэллиэхпин сөп дии саныыбын диэтэ. Итэҕэйэргэ сөп буолан баран бутуллуом диэн куттанабын, харчыны хаартыга ууран иһэргитигэр көрдөөбүн диэтэ Долохов. Эн кыбыстыма, эн биһикки аахсыахпыт диэн салгыы Ростовка этэн кэбистэ. Оонньуу бара турда. Лакей быыстала суох Шампанскайы кутуталаан истэ, Ростов хаартылара баран истилэр, киниэхэ аҕыс мөһөөххө чугаһыыр сурулунна, биир хаартытыгар аҕыс мөһөөҕү суруйан баран киниэхэ шампанскай кутар кэмнэригэр уларытан уруккуттан туруора олорбут 25 сүүһүн суруйан кэбистэ. Хааллын диэтэ Долохов, Долохов кини диэки көрбөтөх да курдук туттан олорон эрээри, дөбөҥнүк боруостаныаҥ, атыттарга барабын, эйиэнин ылан иһэбин, эбэтэр эн миигиттэн куттанаҕын дуу Ростов кинини иһиттэ, суруйбут аҕыс мөһөөҕүн оннугар хаалларан баран сиргэ сытаран ылбыт биир муннукка быстыбыт сэттэ харах чиэрбэни туруорда. Ол хаартаны кини кэнники да үчүгэйдик өйдүүр этэ. Кини сэттэ харах чиэрбэни туруорда, тостубут миэлинэн онно аҕыс мөһөөҕү төгүрүк көнө сыыппараларынан суруйан кэбистэ. Ыстакааҥҥа аҕалбыт сылытыллыбыт шампанскайдарын истэ, Долохов эппит тылыгар сонньуйан баран сүрэҕэ ыгылыйбытынан сэттэ хараҕын кэтэһэн холуоданы тутан олорон Долохов илиитин одууласта. Бу сэттэ харах сүүйэрэ дуу, сүүйтэрэрэ дуу Ростовка улахан суолталаах этэ. Ааспыт нэдиэлэ баскыһыанньатыгар граф Илья Андреевич киниэхэ икки тыһыынчаны биэрбитэ. Онно кини харчыта харчыга кыһалларын туһунан хаһан да саҥарбат бэйэтэ ыам ыйыгар диэри аны харчылыаҥ суоҕа, онон бу сырыыга кэмчилээн тутун диэн уолуттан көрдөспүтэ. Николай буоллаҕына бу да олус элбэх харчы, онон сааскыга диэри аны харчы ылыа суох буолан чиэһинэй тылын эппитэ. Билигин ол харчыттан 1002 мөһөөх хааллаҕа. Онон сэттэ харах чиэрбэ бардаҕына 1006 мөһөөҕү сүүйтэрии сүүйтэрии эрэ буолбат, биэрбит тылы кэһэргэ тиийиллэр эбээт. Сүрэҕэ ньүлүйбүтүнэн кини Долохов илиитин одуулаһан олороро. Чэ, бу хаартым эрэ таҕыстын да мин хоттууспун ыламмын дьиэбэр Денисовы, Наташаны, Соняны кытта киэһэ аһылыкка олорсо барабын уонна аны хаһан да илиибэр хаартаны тутуом суоҕа диэн саныыр. Бу мүнүүтэҕэ кини дьиэтээҕи олоҕун Петяны кытта эйэргэһэрин, Соняны кытта кэпсэтэрин, Наташалыын иккиэн ыллыылларын, аҕатыныын хаартынан пикет оонньуулларын, оннооҕор Поварскай уулуссаҕа турар дьиэтин нуһараҥ оронун барытын өрдөөҕүтэ аһарбыт, куоттарбыт кэмигэр толору өйдөөбөккө хаалбыт дьолун курдук олус күүскэтик, чуолкайдык, кэрэтик санаата. Ханнык эрэ акаары түбэлтэ сэттэ хараҕа хаҥас диэки түһүөн иннинэ уҥа диэки түһэрэн кэбиһэн кини саҥатык Өйдөөбүт киниэхэ саҥатык сырдаан кэлбит дьолуттан матаран, урут билэ илик, кыайан быһаарбат муҥун түгэҕэр кинини быраҕан тумнарара сатаммат курдук этэ. Оннук буолуон сатамматын үрдүнэн кини ыгыллан олорон Долохов илиитэ хам хамныырын кэтэстэ. Бэлэнньик аннынан түүтэ көстөр халыҥ уҥуохтаах кыһыллыҥы илии Холуода хаартыны ууран баран аҕалан биэрбит ыстакааннарын уонна хамсана ылла. «Онон эн миигин кытта оонньуургуттан куттаммаккын дуо?» диэтэ эмиэ Долохов уонна көрүдьүөһү кэпсээри гыммыт киһи быһыытынан хаартытын ууран олоппоһун өйөбүлүгэр тиэрэ түһэн баран сонньуйа туттубутунан оркуй кэпсээн барда. «Миигин албастаах хаартыгыт диэн сураҕы Москваҕа ыыппыттарын туһунан кэпсээбиттэрэ эбээт, онон миигин кытта сэрэнэн оонньуургутугар сүбэлиибин тойоттор. Чэ, доҕор, мэтэйдээ, диэтэ Ростов. Ох, Москва эдьиийдэрэ, диэн кэбиһэн баран Долохов сонньуйбутунан хаартан ылла. Аах, диэн саҥа аллайа түстэ. Ростов икки илиитин баттаҕын диэки өрө ууна түһээт, кини кэтэспит сэттэ хараҕа холуода үрдүгэр маҥнайгы хаарты буолан сытар эбит. Кини кыайан төлөөбөт харчытын сүүттэрбит. Эн наһаалаама эрэ, диэтэ Долохов уонна кини диэки көрөн аһараат мэтэйдээбитинэн барда. Так. 14. Балтараа чааһынан оонньооччулар үгүстэрэ оонньуулларын көр курдук өйдүүр буоллулар, оонньуу бүтүннүү соҕотох Ростовка түмүлүннэ. 1006 мөһөөх оннугар ахсаан уһун субурҕата сурулунна, ону кини олус тыһыынчатыгар диэри ааҕа олорбута, аны буоллаҕына кини чуолкайа суохтук өйдүүрүнэн 15 тыһыынчаҕа чугаһыы үрдээтэ быһыылаах, дьиҥэ 20 тыһыынчаттан тахса сурулунна, Долохов атыттары да истибэт, бэйэтэ да кэпсээбэт, Ростов Рита хайдах хамсыырын барытын кэтэһэр, кини ахсааныгар суруйбутун хараҕын кырыытынан көрөн аһартыыр, ол суруйуута 43 тыһыынчаҕа тиийэр диэри оонньуур санаалаах. Суонньа уонна кини бэйэтин саастарын холбоотоххо 43 буоларын быһыытынан кини ити ахсааны талар. Ростов төбөтүн икки илиитигэр өйөөн баран араастаан суруллубут арыгы тохтубут, хаарты ыһыллыбыт остуолугар ыкса олорор. Биир муҥнаах санаа киниттэн арахпат. Ити бэлэнньиктэринэн көстөр түүлээх кыһыллыҥы былтаҕар илиилэр кини таптаабыт уонна өстүйбүт илиилэрэ, кини кыаҕын ылбыт илиилэр санаатыттан арахпаттар. Алта мөһөөх Туус, муннук, тоҕус харах аны сатаан боруостаммат, дьиэҕэ үчүгэй да буолуох этэ, кулут суох, оннук буолуон сатаммат, тоҕо кини миигин маннык оҥорор дии саныыр Ростов уонна уруккутун өйдүү сатыыр. Арыт кини улахан хаартыга туруорар, ону Долохов сүүйбэккэ эрэ төһөҕө туруорары бэйэтэ этэн биэрэр. Николай ону ылынан иһэр, арыт Акш Тетенскэй муоста кыргыһыытыгар таҥараҕа үҥпүтүн курдук, таҥараҕа үҥэр арыт остуол анныгар сытар токуччу тутуллубут холуода хаартытыттан илиитигэр түбэспиччэ ылбыт биир хаартыта кинини быыһыан курдук саныыр арыт кууркатын битилигин ахсаанынан харахтаах хаартыны сүүйтэриитигэр бүтүннүү туруоран көрөр, арыт атын оонньооччулары көмөлөһүннэрээри кэриччи көрүтэлээн ылыталыыр, арыт Дуолаха билигин тоҥуйдук туттубут сирэйин одуулаан кини тугу санаан олорорун быһаара сатыыр. Миэхэ бу сүүйтэри туох буоларын кини билэр эбээт, мин саныыр кини дии саныыр кини иһигэр мин умсуохпун ама баҕарбат Ини, мин доҕорум этэ дии, мин таптыыр этим эбээт кинини, ити иһигэр кини да буруйа суох эбээт, хаарты тахсар буолтун кэннэ хайыаҕай, мин да буруйум суох дии саныыр кини, туох да куһаҕаны оҥорботоҕум, кими өлөрдүм дуу, мин үөхтүм, өһүөннээтим дуу. Тугум иһин маннык ынырык муҥҥа түбэстим, хаһааҥҥыттан ыла бу саҕаланна, саҥардыы этэ дии, биир мөһөөҕү сүүйэн маамам аатыгар ити холбуканы атыылаһан дьиэбэр бараары бу остуолга Кэлбитим олус да дьоллоох, көҥүл көхтөөх этим дии мин онно, ону мин өйдөөбөтөх эбиппин, ол дьолум хаһан бүттэ, бу саҥа ынырык быһыыга хаһааҥҥыттан киирдим, бу ол уларыйыы тугунан бэлиэтэннэ, манна бу остуол аттыгар син биир бу курдук олорбутум. Хаартыны талан ылан бу курдук туруорар уонна бу халыҥ уҥуохтаах имигэс илиилэри одуулаһар этим хаһан маннык буолла бу туох буолла мин чэҥиэммин эрчимнээхпин уруккум курдукпун урукку оннугар олоробун суох маннык буолуо суохтаах бука бу тугунан да түмүктэммэтэ буолуо Хос оччо итиитэ суоҕун үрдүнэн кини сирэйэ кытарбыт, көлөһүнэ халыйбыт, холку буола сатыырыттан сирэйэ ордук ынырыктыйбыт, иэдэйбит көрүҥнэммит. Сүүттэрин 43 тыһыынчаҕа кирбии ахсааҥҥа тиийэн сурулунна. Ростов киниэхэ 3000 бэриллэрин кытта ол сууматтан муннуктаан тахсар гына уурар хаартытын бэлэмнээн олордоҕуна, Долохов холуодатынан тоҥсуйа түһээт тэйиччи ууран кэбиһэн баран, миэли сулбу тардан ылан миэлэ үнтүрүйэлиэр диэри кытаанахтык туттан Ростов бэлиэтэммит ахсааннарын түмүктээн чуолкай чиҥ буочарынан түргэн-түргэнник суруйбахтаата. «Аһыахха, аһыырга уодьасса, цыганнарбыт бу кэллилэр» дии түстэ кини. Кырдьык цыганныы таттаран тугу эрэ кэпсэппитинэн ханнык эрэ хара дьүһүннээх эр дьоннор дьахталлар тымныы уулуссаттан киирдилэр. Итинэн оонньуу бүтэр буолтун Николай өйдөөтө, ол эрээри кини оччо улахаҥҥа уурбатах быһыынан ыйытта: «Онон өссө оонньуу түспэккин дуо, мин үчүгэй хаартыны бэлэмнээтим эбээт» Оонньуу көрүдьүөс өртүн эрэ кэрэхсиир киһи курдук тутунна. Барыта бүттэҕэ ити. Мин бүттүм. Бүттүм, аны сүүспэр булдьу түһэрэрэ хаалла дии санаата кини, ол эрээри сэргэх куолаһынан эттэ: «Чэ, аны биир хаартым». «Сөп» диэтэ Долохов түмүгүн бүтэрэн баран. «Сөп, 21 солкуобайга уонна 43 тыһыынчаттан чорбойбут 21 ахсааны ыйан кэбиһэн баран холуоданы сулбу тардан ылан мэтэйдээри оҥоһунна. Ростов улгумнук хаарты муннугун ийэҕэ тутта уонна бэлэмнээбит алта тыһыынчатын оннугар кыһанан олорон 21 ахсааны суруйан кэбистэ. Миэхэ синэ биир. Бу уон хараҕы эн охсоргун дуу, миэхэ биэрэргин дуу билиэхпин эрэ баҕарабын. Долохов боччумуран олорон мэтэйдээн барда, оо, бу кинини баһылаабыт ырбаахы бэлэмнигин түүлэрэ көстөр кылгас тарбахтардаах кыһыллыҥы илиилэргэ бу мүнүүтэҕэ кини өстүйдэ да этэ, уон харах ылла. 40 тыһыынчаны Иэһирдиҥ, граф, диэтэ Долохов уонна тыыллаҥнаабытынан туран кэллэ. Өр олорортон киһи сылайар эбээт диэтэ кини. Дьэ мин эмиэ сылайдым диэтэ Ростов. Ростов манна оонньуу-күлэ саҥарара табыгаһа суоҕун өйдөппүт курдук Долохов быһа түһэн эттэ. Харчыны хаһан ыларбар этэҕин, граф? Ростов кытар гына түстэ, Долоховы атын хоско ыҥыран илтэ. Барытын биирдэ кыайан төлөөбөппүн, вексель ылыам буоллаа диэтэ кини. Иһит эрэ Ростов, диэтэ Долохов ыраастык мичээрдээбитинэн Николай харахтарын одуулаһан туран, тапталыгар дьоллоох киһи хаартытыгар дьоло суох буолар диэн өс хоһооно баар дии. Сыгааныҥ кыыс эйигин таптыыр. Мин ону билэбин эбээт. Оо, бу киһи кыаҕар киирэн хаалар диэн сүрдээх даҕаны дии саныыр Ростов. Бу сүүйтэриитин Этэрэ кини аҕалаах ийэтигэр төһөлөөх соһумар хомолто буоларын кини өйдүүр, мантан барытыттан босхолонор төһөлөөх дьол буолуохтааҕын уонна бу сааттан, бу кутурҕантан кинини Долохов бэйэтэ эрэ быыһыыр кыахтааҕын билэрин кини өйдүүр. Ону баара Долохова хата кинини кытта куоска кутуйаҕынан оонньуурунуу оонньоору гынар дии. Эн цыганыҥ диэн эрдэҕинэ Николай Долоховы ситэ саҥардыбата. Мин цыганым манна туох да сыһыана суох киһи туһунан саҥарар ол сатаммат, Николай ыгымнык ордоотуу түстэ. Онон хаһан ылабын диэтэ Додуухап. Сарсын диэн кэбиһээт Ростов хостон тахсан барда. 15. Сарсын диэн кэбиһэн сиэри тутуһан хаалар чэпчэки, оттон дьиэҕэ соҕотоҕун кэлэн балыстары, бырааты, ийэни, аҕаны көрөр, харчы көрдүө суох буолан үтүө тылы биэрэн баран, ону кэһэн туран сүүйтэрбитэ этэр харчы көрдүүр баар ынырык суол. Дьиэтигэр дьонноро утуйа илик эбиттэр, Ростовтар ыччаттары ыччаттара театртан кэлэн аһаан бараннар клавикорга клавикорда аттыгар олорбуттар Николай саалаҕа киирэн таптал поэзия сабыдыалынан эҥсиллибит курдук буола түстэ. Быйыл кыһын бу дьиэҕэ уопсайынан да оннук буолбут кэмэ этэ. Ол быһыы билигин Долохов тыл көтөхпүтүн уонна Егель Баалын кэнниттэн Суонньа уонна Наташа үрдүлэринэн этиҥ иннинээҕи салгын курдук ордук хойдубукка дылы этэ. Сонялаах Наташа театрга сылдьыбыт халлаан күөҕэ былааччыйаларынан сылдьаллар, үчүгэйдэрин билиммит дьоллоох кыргыттар мичээрдэспитинэн клавикорда аттыгар тураллар. Вера Шиншининин гостинайга саахымат оонньуу олорор. Кырдьаҕас графиня уоллаах оҕонньорун көһүтэ таарыйа кинилэргэ олорор дворянка эмээхсинниин пасьянс кэбиһэр. Денисов килбэлдьийбит харахтанан, үрэллибит баттахтанан баран аҥар атаҕын кэннигэр тэбэн олорон кып-кылгас тарбахтарынан клавикордааны тоҥсуйталыыр уонна симик соҕус кылыалаах эрээри сөптөөх куолаһынан бэйэтэ суруйбут «Абылааччы» диэн хоһоонун музыкаҕа таһаараары хараҕын диэриччи көрө-көрө ыллыы сатыыр. Абылааччы, мэтии миэхэ ким күүһэ, умнууга хаалбыт дорҕооммор утуйда, ханнык уотунан сүрэхпин уматан, дьол үөрүү тарбахпынан тарҕанна диэн ыллыыр кини дьулайбыт, дьолломмут Наташа диэки ыас хара хараҕын килбэҥнэтэн олорон. Олус наһаа үчүгэй диэн саҥа аллайбахтыыр Наташа. Аны өссө биир куплет ылла, диир кини Николайы өйдөөн көрбөккө туран. Кинилэргэ барыта уруккутунан дии санаата Николай гостинай хоһу өҥөйөн, Вераны уонна эмээхсини кытта олорор ийэтин көрөөт. Оо, Николенька бу кэллэ, Наташа кэниэхэ ойон кэллэ. Папенькам баар дуо диэтэ Ростов. Кэлбиккэр үөрдэхпин диэтэ Наташа. Киниэхэ хоруйдуу барбакка эрэ биһиэхэ олус көрдөөх Василий Дмитриевич мин көрдөһүүбүнэн өссө биир хонукка хаалбытын билэҕин дуо? Суох, паапаҥ өссө да кэлэ илик диэтэ Соня. Коко, эн кэллиҥ дуу, кэл эрэ манна миэхэ тоҕойуом диэн иһилиннэ гостинайтан графиня саҥата. Николай ийэтигэр тиийэн илиитин уураата уонна саҥата суох кини аттыгар олорунан кини хаартыны тарҕата уурталаан эрэр илиитин одуулаата. Саалаҕа баар дьон күлсэр уонна Наташаны ылыннара сатыыр көрдөөх саҥалара иһиллэр. «Чэ, сөп-сөп» диэн ордоотуур Денисэп Аны аккаастанар сатаммат, эн Баркаролланы ыллыахтааххын, көрдөһөбүн ааттаһабын мин эйигиттэн. Графиня саҥарбакка олорор уолугар эргилиннэ. Эн туох буоллуҥ? диэтэ кини Николайга. Ах, уох, диэтэ уол. Уола мэлдьи биири ыйыталларыттан салгыбыт киһи курдук. Папенькам сотору кэлиэ дуо? Кэлээни. Кинилэргэ барыта уруккутунан тугу да билбэттэр, хайдах буоларбыный мин дии санаабытынан кини клавикорда турар саалатыгар эмиэ барда. Соня клавикордаҕа олорон Денисов ордук таптыыр, ордук таптыыр баркаруоллатыгар киириини оонньуур. Наташа ыаллары гынан эрэр Денисов умсугуйбут хараҕынан хараҕынан кинини одуулаһар. Николай хоско төттөрү-таары хаамыталыы сырытта. Тоҕо ыллатаатыыр бэйэтэй, ити кыыс тугу да сатаан ыллыаҕай, итиннэ туох көрүдьүөһэ кэлиэй дии саныыр Николай. Соня киирии маҥнайгы аккорда ылла. Айыым таҥарам, мин бүппүт киһибин, чиэһэ суох киһибин, ыллыахпынааҕар сүүспэр буулдьа бэринэрим эрэ хаалла дии санаата Николай. Барыахха дуу, Ол ханна синэ биир ыллаатыннар ээ. Николай хаама сылдьан Денисов диэки кыргыттар диэки дьэбирдик көрүтэлиир, кинилэр көрөллөрүттэн куотуна туттар. Николенька эн хайдах буоллуҥ диир Суонньа киниэхэ туһаайбыт көрүүтэ. Кини хайдах эрэ буолан кэлбитин Соня сэрэйэ охсубут. Николай киниттэн түҥнэри хайыста, Наташа сэргэх муҥутаан убайа саллыбыт быһыытын сонно тута бэлиэтии оҕуста, бэлиэтээтэ гынан баран бу мүнүүтэҕэ бэйэтэ олус көтөҕүллүбүт буолан алдьархайтан, хомолтоттон, хомуруйууттан олус ыраах буолан кини эдэр дьоҥҥо элбэхтик буоларын курдук бэйэтин соруйан аралдьытынна. Суох атын дьон хомолтолорун ылынаммын бу үөрэ-көтө сылдьарбын сылдьарбын тохтоторум сатаммат гына мин олус күүскэ үөрдүм-көттүм эбээт диэбит курдук буола түһэн баран суох мин бука алҕаһаатаам буолуо кини да мин курдук үөрэ-көтө сылдьара буолуо диэн бэйэтигэр этинэн кэбистэ. Чэ, Соня, диэтэ кини уонна санаатыгар дорҕоон ордук үчүгэйдик дуораһыйар дии саныыр сиригэр саала саамай ортотугар тиийдэ. Төбөтүн өрө сэгэтэн, илиилэрин үҥкүүһүттэр курдук аллараа намылыта туттан баран Наташа эрчимнээхтик Хамсанан, тиҥилэҕиттэн атаҕын тумсугар уларыта үктэммэхтээн, хос ортотунан хааман тиийэн түстэ. Денисов умсугуйбут хараҕынан батыһыннары көрөн олороругар кини дьэ мин бу баарбын диэн хоруйдуурга дылы. Ити туохтан үөрэрий дии саныыр Николай балтын көрө-көрө. Хайдах тэһийэрэ, тоҕо кыбыстыбата буолуой? Наташа маҥнайгы нуотан ылла, күөмэйэ көҥдөйдө түөһэ көннө хараҕа ордук боччумурбут көрүҥнэннэ. Бу мүнүүтэҕэ кини ким да туох да туһунан санаабат буолла мичээрдии туттубут уоһуттан ырыа дорҕоонноро кутулла түстүлэр Ол дорҕооннору бириэмэ сөптөөх быыстарыгар уонна сөптөөх дэгиттэригэр үллэртээн ким барыта да ыллыа этэ, ол эрээри кинилэри тыһыынча төгүл тоҥуйдук истэн бараҥҥын тыһыынча биирис биирис истиигэр Олус долгуйуоҥ, ытыаҥ. Наташа аан маҥнай быйылгы кыһын дьиҥнээхтик ыллыыр буолан кини ырыатын Денисов умсугуйарын иһин ордук кыһанан ыллыыр. Билигин оҕолуу Ыллаабат, кини ырыатыгар оҕолуу көрүдьүөстээхтик мичийэ сатыыр быһыаны уурайан гынан баран уурайда гынан баран, кинини истибит ырыаны билэр дьүүлдьүт дьон этэллэринэн, кини өссө да ситэ үчүгэйдик ыллаабат үһү. Үтүөкэн куолас буолан баран чочуллубатах куолас, ситэ чочулуйуохха наада дииллэр бары. Ону кини ыллаан бүтэн хаалтын кэннэ хойут этэллэр, онтон ол чочуллубуттаах оттон ол чочуллубатах Сыыһа эҕирийиилээх, тыҥыыр уларыйыылардаах куолас дуораһыйа турдаҕына, билиилээх ырытааччылар даҕаны сыысхалы булбаттар, ол чочуллубатах куолаһы биһирииллэр эрэ, өссө биирдэ истиэхтэрин эрэ баҕараллар. Кини куолаһыгар баар таарылла илик сонун, бэйэ күүһүн билиммэт чочуллубатах нарын быһыылар бары ыллыыр Идэ итэҕэстэрин кытта дэхсилэһэ холбоһон хааланнар хайдах эмэ уларыттахха, бу куолас арай буорту буолуох да курдук. Балта ыллыырын истээт Николай хараҕын диэриччи көрөн кэбистэ. Бэйи, Бу тугуй дии санаата кини. Кини хайдах буолла? Кини быйыл ити хайдах ыллыырый дии санаата кини. Аан дойду бүтүннүү кини санаатыгар Наташа ырыатын аныгыс нуотатын, аныгыс этиитин кэтэһэн чуумпура түстэ. Аан дойдуга баар барыта үс дэгэккэ үллэһиллэн хаалла. Оо, мин дьаҕырҕааннаах тапталым. Биир икки үс, биир икки үс биир Оо, мин дьаҕырҕаннаах тапталым биир икки үс биир Ээх, олохпут биһиэнэ акаары дии санаата Николай. Ити барыта муҥ-сор үп-ас даҕаны Долохов өстүйүү, чиэс аахсыы да даҕаны барыта туох да күттүөнэ суохтар. Бу баар дьиҥнээх олох. Чэ, Наташа, чэ, чыычааҕыам, чэ, доҕоччугуом, бэйити си нуораны хайдах ылар? Ылла дуо? Ылла дии, таҥараҕа махтал. Уонна кини бэйэтэ да билбэккэ ыллааһын нуотаны күүһүрдэри, Күүһүрдээри терция үрдүк нуотатын ылла. Айыы таҥарам, үчүгэй даҕаны, итини мин ыллым дуу, дьол да эбит дии санаата. Оо, ол терция дьигиһиэрин кытта Ростов дууһатыгар баар туох эрэ үтүө орто уһуктан кэллэ эбээт, ол туох эрэ аан дойдуттан тутулуга суох аан дойдуга баартан барытыттан үрдүк сүүйтэрии диэн Долоховтар диэн чиэһинэй тыл диэн туох буолуохтарай, барыта дуона суохтар, өлөрбүт, уорбут да иһин дьоллоох буолуохха сөптөөх. 16. Ростов музыканы бу күн курдук биһирээбэтэҕэ өр буолла. Ол эрээри Наташа Барка роллатын ыллаан бүтэрин кытта дьиҥнээх олоҕун эмиэ өйдөөн кэллэ. Кини тугу да саҥарбакка тахсан аллараа бэйэтин хоһугар барда. Чаас чиэппэринэн кырдьаҕас граф санаата бэркэ көнөн, сэргэхсийэн кулууптан кэллэ. Кини кэлбитин истэн Николай киниэхэ барда. «Дьэ, көрүлээтиҥ дуу?» диэтэ Илья Андреевич уолугар үөрбүтүнэн киэн тутта мичээрдээбитинэн. Николай оннук диэри гынан баран кыайан саҥарбата. Кини ытаан сарылыы сыста. Граф хамсатын уматан олорор буолан уолун быһыытын өйдөөбөккө аһарда. Эх, бу мүччүрүйбэт суол дии санаата Николай синигэр түһэн, онтон букатын кыһаллыбатах быһыынан бэйэтиттэн бэйэтэ да кэлэйэн туран куоракка бараары ат көрдүүр курдук холкутук кини аҕатыгар эттэ: «Папа, мин эйиэхэ наадалаах кэллим, хата умна аһыстым дии, миэхэ харчы наада буолла». Оннук дуо диэтэ аҕата санаата ордук көнөн олорон. «Тиийиэ суоҕа диэбитим дии эйиэхэ, төһө нааданый?» «Олус элбэх», диэтэ Николай уонна кытаран баран кэнники Хаһан да бэйэтигэр бырастыы гыммат гына акаарытык мичээрдии турда. Кыратык сүүйтэрдим, кыра да буолбатах өссө олус элбэх, 43 тыһыынча. Туох да, кимиэхэ? Оонньоон этэринигин диэн хаһытыы түстэ граф уонна кырдьаҕастар быһыыларынан моонньунан уонна кэтэҕинэн эмискэччи кытарчы буһан таҕыста. Сарсын төлүөх буоллум, диэтэ Николай. Дьэ, диэтэ кырдьаҕас граф уонна икки илиитин даллас гыннаран баран дьыбааҥҥа накыс гына олоро түстэ. Хайыахпытый? Ким оннук буолбатай? диэтэ уол кэрээнэ суох. Болооччу куолаһынан. Дьиҥэ буоллаҕына, бүтүн олоҕунан да кыайан толуммат улахан буруйдаах сидьиҥ дьиккэр киһиэхэ бэйэтин холонон туран аҕатын илиитин ууруон, тобуктаан туран көрдөһүөн баҕарар эрээри дьалаата суох өссө дьорҕоот куолаһынан ким да оннукка түбэһиэн сөп дии турдаҕа. Граф баҕарар эрээри граф Илья Андреевич Уолуттан ити тылы истээт умса көрөн кэбистэ уонна тугу эрэ көрдөөн буллугунайбытан барда. Оннук-оннук диэмэхтээтэ кини кытаанах буолуо. Улар кытаанах буолуо дии саныыбын. Ким оннук буолбатай, ким оннук буолбатай. Граф уолун сирэйин диэки халты көрөн аһарда уонна хостон тахсыбытынан барда. Николай утарсарга бэлэм этэ, кини итинник буолан тахсыа дии санаабатаҕа. Папенька, па-пенька диэн киниттэн Кэнниттэн хаһытаабытынан ытаан барды. Бырастыы гын миигин, аҕатын илиитин харбаан ылан уоһугар сыһыары туттан баран ытаата. Аҕа уолун кытта быһаарсар кэмигэр, онтон итэҕэһэ суох быһаарсыы ийэлээх кыыска таҕыста. Наташа олус долгуйан ийэтигэр сүүрэн киирдэ. «Мама, мама, кини миэхэ хайдах буолла? Тыл, тыл көтөхтө мама, мама диэмэхтиир кыыс графиня истибитин итэҕэйбэт. Денисов тыл көтөхпүт кимиэхэ? Бу кыракый Наташа кыыска, саҥардыыҥҥа диэри куколканан оонньуур, билигин даҕаны уруок ыла сылдьар кыыска. Наташа тохтоо, акаарыны саҥарыма диир графиня. Билигин даҕаны оонньоон этэр ини дии санаан. Чэ, ити акаарыты диир. Мин эйиэхэ кырдьык этэбин. Эн ону акаарытык диигин. Графиня саннын ыгдах гыннаран кэбистэ. Мосье Денисов, киһи күлүөх эйиэхэ тыл көтөхпүтэ кырдьык буоллаҕына акаары эбиккин диэн кэбис да бүттэҕэ дии. Суох, кини акаары буолбатах, диэтэ Наташа өһүргэммит быһыынан боччумнаахтык. Оччоҕо эн хайаары гынаҕын? Билигин эһиги бары умсугуйан сылдьаҕыт дии. Чэ, оччоҕо таптаабыт буоллаххына кинини кытта холбостоҕун дии диэн кэбистэ графиня киҥнээхтик күлэ түһээт. Таҥара көмөтүнэн. Суох, мама, мин кинини таптыыр иликпин, илик буоллаҕым буолуо. Оччо ол курдук киниэхэ эттэҕиҥ дии. Мама, эн кыыһырбат инигин, эн кыыһырыма доҕоччугуом, чэ мин туох буруйдаахпын итиннэ. Оччо хайдах буолабыт доҕоруом, эбэтэр мин баран этиим киниэхэ, диэтэ графиня сонньуйа түһээт. Суох, мин бэйэм этиэм, хата үөрэт, эйиэхэ барыта чэпчэки эбээт, диэтэ Наташа ийэтэ сымнаабытын көрөн. Ону миэхэ кини хайда эппитин көрбүтүҥ буоллаар, кини миэхэ ону этиэн санаабатах эрээри алҕас этэн кэбиспитин мин билэбин эбээт. Чэ, ханныгын дэһэн аккаастыахха наада. Суох, кэбис, мин кинини олус аһынабын, кини олус үчүгэй киһи. Оччоҕо кини тылын ылынан кэбис, кэргэннэнэр кэмиҥ буоллаҕа даҕаны дии, ийэтэ кыыһыран элэктээн эттэ. Суох, маама, мин кинини олус аһынабын, хайдах этиэхпин билбэппин. Эн тугу да этиэҥ суоҕа, мин бэйэм этиэм, диэтэ графиня маннык кырачаан Наташаттан сиппит кыыс курдук көрө соруммуттарыттан өһүргэнэн. Суох, кэбис, кэбис, мин бэйэм, бэйэм, оттон эн аан кэнниттэн иһит диэн баран Наташа гостинайы туораан саалаҕа сүүрэн киирбитэ. Денисов икки илиитинэн сирэйин саба туттан баран клавикорда тыа урукку олоппоһугар олорор эбит. Наташа сүүрэн тыбыгырайан киирбитин истэн кини ойон турда. «Натали, мин олоҕум дьылҕатын быһаар», диэбитинэн кини утары дьулуруйан кэллэ. «Мин олоҕум эн илииҥ иһигэр». «Василий Дмитриевич, мин эйигин олус аһынабын. Суох, эн ааттаах үчүгэй киһигин. Ол гынан баран наадата суох. Ол оттон мин эйигин мэлдьи таптыы саныы сылдьыам. Денисов кини илиитигэр төҥкөйдө хайдах эрэ дьиибэтик Наташаҕа өйдөммөттүк сыҥсыйбахтаан ылбыта иһилиннэ. Наташа кини үрэллибит будьуртаҕас хара баттаҕын уураан ылла. Ити кэмҥэ тиэтэйэн иһэр графиня былааччыйата суугунуур тыаһа иһилиннэ графиня киирэн кинилэргэ ыкса кэллэ. Василий Дмитриевич, эн биһиэхэ оҥорбут чиэскэр мин махтанабын диэтэ графиня симиттибит куолаһынан. Ону Денисов тыйыстык этии курдук иһиттэ. Ол эрээри мин кыыһым оҕото бэрт, онон эйигин уолум доҕорум быһыытынан аан маҥнай миэхэ этиэхтээх этэ дии саныыбын. Оннуга эбитэ буоллар эн миигин бу курдук аккаастыыр кыһалҕаҕа киллэриэҥ суох этэ. Графиня, Денисов буруйдаах дьүһүннэнэн хараҕын умса көрөн туран өссө тугу эрэ этээри гынан иһэн иҥнэн хаалла. Наташа кини итиччэ уйадыйбытын тулуйан көрбөтө, улаханнык ыҥырҕаан барда. Графиня, эн иннигэр мин буруйдаахпын диэн дьэ саҥаран барда Дениса Денисов быһыттаах оскуолаһынан. Итэҕэй эн кыыскын, эн дьиэҥ кэргэнин бүтүннүү мин таҥара курдук саныыбын. Эһиги тускутар бэйэм олохпун икки да төгүллээн биэрим этэ. Графиня диэки көрдө уонна кини сирэйэ-хараҕа тыйыһын болҕойдо. Чэ, быраһаай, графиня диэн графиня илиитин ууран баран Наташа диэки хайыһан да көрбөккө түргэн хаамынан хостон тахсан барда. Денисов биир да хонугу Москваҕа тохтуон баҕарбат буолан, нөҥүө күнүгэр Ростов кинини атаарда. Москватааҕы атастара Денисова атаарыыны сыгааннарга тэрийэннэр хайдах сыарҕаҕа таһааран сытыарбыттарын, маҥнайгы үс дьаамы хайдах айаннаан ааспытын кини өйдөөбөт. Кырдьаҕас граф харчыны дөбөҥнүк кыайан муспакка кэтэһиннэрэн Денисов барбытын кэннэ. Ростов Москваҕа өссө икки нэдиэлэни дьиэтиттэн тахсыбакка үксүн кыргыттар хосторугар олордо. Соня киниэхэ уруккутунааҕар ордук эйэҕэстик уйаҕастык туттар буолла. Кини сүүйтэриитин ньургун быһыы курдук өйдөөн, ол туһугар кинини өссө ордук таптыыр буолбутун көрдөрүөн баҕарар быһыылаахтык Соня туттар. Оттон Николай аны киниэхэ сөбө суох киһи буолбуттуу сананар. Кыргыттар альбомнарын араас хоһооннорунан уонна ноталарынан суруйан Долоховка 43 тыһыынча тын толору ыытан, киниттэн расписка ылан баран биир да билсиилээҕин кытта бырастыыласпакка эрэ Польшаҕа тиийэ охсубут полкатын ситээри сэтинньи бүтүүтэ кини Москваттан барда. Иккис төгүлэ бастакы. Хотунун кытта быһаарсыытын кэнниттэн Пьер Петербурга барбыта. Торжок дьаамыгар аттар суох буоллулар, дьаам көрөөччү биэриэн баҕарбатаҕа эбитэ дуу, Пьер күүтэригэр тиийбитэ. Кини сыгынньахтаммакка эрэ төгүрүк остуол аттыгар турар тирги дьыбааҥҥа сытан, итии саппыкылаах атахтарын ол остуол үрдүгэр ууран баран биэри аттара саныы сытта. Чымыдааннары киллэрэргэ соруйаҕын дуо, орону оҥоробун дуо, чэйи аҕалабын дуо диир камердинер. Пьер тугу да болҕойон истибэт, көрбөт буолан тугу да саҥарбата. Бу иннинээҕи дьаамҥа санаабытын манна да салгыы саныы сытар. Оннук олус суолталаах суолу саныыр буолан тулатыгар туох ханнык буолан эрэрин букатын аахайбат. Петербурга кини төһө эрдэ дуу, хойут дуу тиийэрин эбэтэр бу дьаамҥа сынньанар сирэ баарын-суоҕун туһунан сэҥээриэхтээҕэр буолуох бу дьаамҥа кини аҕыйах чааска тохтуура дуу эбэтэр сааһын тухары манна хаалара синэ биир буолуор диэри биир дириҥ санааҕа ылларбыт. Дьаам көрөөччү кини кэргэнэ камердинер торжок оһуорунан эргинэр дьахтар бары кини туох эмэ сорудаҕын толороору кииртэлииллэр Пьер атахтарын өрө тэппитинэн тэппитин уларыппакка сытан кинилэри ачыкы нөҥүө одуулаһар да кини тугу этэллэрин уонна кини ылларбыт суолун быһаарбакка эрэ ол дьон хайдах сатаан тыыннаах сылдьалларын кини кыайан өйдөөбөт. Сокольникига дуэллаһан кэлэн баран маҥнайгы муҥнаах түүнүн утуйбакка харыаҕыттан ыла кинини мэлдьи биир санаа мискийэр. Ол санаа билигин айан бүөмүгэр кинини ордук күүскэ баһыйда. Тугу да санаан көрдөр эрэ биир санааҕа эргиллэн кэлэ турар. Кини кыайан быһаарбат эрээри тумнан аһарыгын сатаммат санаатыгар кэлэ турар. Кини олоҕо бүтүннүү тутуллан сылдьар сүрүн сурууга кини төбөтүн иһигэр элэйэн хаалбыт курдук буолбут. Ол суруук өссө дириҥник да киирбэт, төттөрү дөһүллэн тахсыбат, эриллэн киирбэккэ биир кэрдиискэ эргийэ сылдьар, ону эргиппэт буолан хаалыахха эмиэ сатаммат. Дьаам көрөөччү киирэн кини сиятельствотыттан өссө иккиэйэх эрэ чаас көһүтэргэ көрдөһөн муҥнанна, ол кэнниттэн кини туох буолар буоллун курьерскай аттары биэриэ үһү. Дьаам көрөөччү ааһан иһэр ордук харчыны ылаары сымыйалыыр быһыылаах. Ол куһаҕан быһыы дуу эбэтэр үчүгэй быһыы дуу диэн Пьер бэйэтиттэн ыйытынар. Миэхэ үчүгэй, атыҥҥа куһаҕан. Оттон киниэхэ бэйэтигэр кыайан мүччүрүйбэт суол. Кини аһыыра суох эбээт, ол иһин офицер кырбаан ааста диэбитэ. Офицер түргэнник ааһа охсоору кинини кырбаабыт. Оттон мин өһүргэммиккэ холунаммын Долоховы ыппытым. Людовик 16-ы хараҥа буруйдааҕынан ааҕан өлөрбүттэрэ. Оттон биир сылынан кинини өлөрбүттэри бэйэлэрин эмиэ туох эрэ туһугар өлөрбүттэрэ. Туох куһаҕаный, туох үчүгэйий, тугу таптыахха сөбүй, туохха өстүйүөххэ? Олох диэн тугуй, өлүү диэн тугуй? Ханнык күүс барыны салайарый? диэн бэйэтиттэн ыйыта саныыр. Ити ыйытыылартан биирдэригэр да хоруй суох. Биир хоруй баар да ол тэнийэр өйдөбүлэ суох уонна ити ыйытыыларга туох да сыһыана суох. Өллөххүнэ барыта бүтүө. Өллөххүнэ барытын билиэҥ эбэтэр ыйыталаспат буолуоҥ диэн буолар ол хоруй. Ол өлөр даҕаны дьулаан эбит. Торжок эбээт, торжок эргиэнитэ дьахтар бэйэтин табаарын ордук каза тириитэ түүпүлэни атыылыы сатаан ньааҕыныыр. Мин мөһөөҕүнэн харчылаахпын, ону ханна гыныахпын билбэппин, оттон кини илдьиркэй сонноох туран миигин килбиктик одуулаһар дии саныыр Пьер. Ол харчы киниэхэ туохха нааданый? Ол харчы кини дьолун, кини дууһатын нуһараҥын соҕотох кыл соҕотох кыл саҕанан Эбиэ үһү дуо? Аан дойдуга туох баар буолуой кинини да, миигин да эрэйгэ өлүүгэ ылларарбыт арыый аччатыах, ылларарбытын арыый аччатыах. Бараммат олоҕу кытта тэҥнээтэххэ син биир чыпчылыйыах бэтэрээт өттүгэр өлөр өлүү бүгүн дуу, сарсын дуу кэлэн барытын биирдэ мэлитэн кэбиһиэ эбээт уонна кини эмиэ эриллэн киирбэт суруугу биир сиргэ эргитэ сатыыр. Кини хамначчыта. Хотун Союза аҥарыгар диэри хайытыллыбыт кинигэтин киллэрэн биэрдэ. Ханнык эрэ Амалия Мансфельд муҥу көрбүтүн уонна үтүө быһыы туһугар турууласпытын туһунан ааҕан барда. Бэйэтэ таптыыр эрээри куудьутааччытын утары тоҕо турууласпыта буолуой? Куудьутааччыта утарар дьулууру кини дууһатыгар таҥара иҥэриэн сатаммат этэ. Мин урукку ойоҕум утарсыбатаҕа ол утарсыбатаҕа баҕар сөптөөх да буолуо, туох да көстүбэтэх, туох да быһаарыллыбатах дии саныыр Пьер иһигэр биһиги тугу да билбэппитин эрэ билиниэхпитин сөп, киһи муудараһын муҥутуур чыпчаала ити буолар. Киниэхэ бэйэтигэр кини тулатыгар барыта бутуллубут суолтата суох киһи кэлэйиэн курдук. Ити эрээри ол тулалыыртан барытыттан кэлэйиитин Пьер туох эрэ кыҥахыыр абыралы ылар курдук сананар. «Ваше сиятельство, бу киһиэхэ бэрт кыратык халбарыйа түһэн биэрэргэр көрдөһө сорунабын», диэтэ дьаам көрөөччү хоско киирэн. Кини аттар тиийбэттэриттэн эмиэ тохтоппут атын киһитин илдьэ киирбит. Ол киһи ааһан иһэр сабырыттыбыт маҥан хаастаах быһаарыыта суох көҕү көҕөччөрдүҥү өҥнөөх килбэлчийбит харахтаах, халыҥ уҥуохтаах саһархай мыччыстыбыт сирэйдээх лыкыгыр оҕонньор эбит. Пьер атаҕын остуолтан ылан киниэхэ бэлэмнээбит кырабааттарыгар баран сытан дөрүн-дөрүн саҥа киһи диэки көрбөхтөөтө. Анараа киһи сылаарҕаабыт дьэбир көрүҥнээх киниэхэ кыһаммакка эрэ хамначчыт көмөтүнэн көнтөрүктүк сыгынньахтанан эрэр эргэби халыҥ таҥас бүрүөһүннээх тулууп дуомнаах уонна хатыҥыр уҥуох атахтарыгар хаатыҥкалаах хаалан баран анараа киһи дьыбааҥҥа олордо наһаа кэтит чабырҕайдаах кылгас кыргыылаах олус бөдөҥ төбөтүн дьыбаан сиһигэр өйөөн баран Безухов диэки дьэ көрдө. Кини боччумнаах, өйдөөх уонна хотоойу көрүүтүн Пьер сөхтө. Кини бу киһини кытта кэпсэтиэн баҕаран айан суолун туһунан ыйыталаһаары гыммыта киһитэ хайы-үйэ хараҕын симэн биир илиитин тарбаҕар адаам төбөтө ойуулаах улахан чугуун биһилэхтээх мыччырыттыбыт кырдьаҕас илиилэрин холбуу туттан баран сынньанан дуу туох эрэ туһунан дириҥник холкутан холкутук толкуйдаан дуу хамсаабакка олорор буолан хаалла. Кини хамначчыта бүтүннүү мыччырыттыбыт сирэйдээх эмиэ саһархай оҕонньор үөһээ уоһугар да сэҥийэтигэр да букатын бытыга суох бириэйдэнэн буолбатах хаһан да үүммэккэ бытыга суох киһи быһыылаах. Сылбырҕа оҕонньоруска хамначчыт холбуйаттан таһааран чэй остуолун бэлэмнээтэ уонна оргуйбут сылабаары аҕалла. Остуол бэлэмэ бүппүтүгэр айан киһитэ хараҕын аһан остуолга сыҕарыйда, биир ыстакааҥҥа чэй куттунна, иккис ыстакааҥҥа кутан баран бытыга суох оҕонньорго биэрдэ. Пьер дьиксини санаата, бу киһини кытта кэпсэттэҕинэ сатанар. Өссө хайаан да кэпсэтэригэр тиийэр курдук сананна. Хамначчыт чэйин иһэн түҥнэри уурбут ыстакаанын уонна ситэ сиэбэтэх куһуок саахарын аҕалла уонна тугу соруйаҕын диэн ыйытта. Суох, кинигэни аҕал диэтэ айан киһитэ. Хамначчыт Пьер көрдөн духуонай быһыылаах кинигэни аҕалан биэрдэ, айан киһитэ саҥата суох ааҕа олордо. Пьер кинини көрө сытта. Айан киһитэ эмискэччи ааҕарын тохтотон кинигэтигэр бэлиэ кыбытан баран сабан кэбистэ уонна эмиэ хараҕын симэн дьыбаан сиһигэр тоҥонохтоон уруккутун курдук туттан олордо. Пьер кини диэки көрөн баран атын сир диэки хайыһыан икки ардыгар анараа киһи хараҕын аһа охсон Пьер сирэйин кытаанахтык тыйыстык супту одуулаһан олордо. Пьер симиттэ санаан кини көрөрүттэн халты туттуон Баҕарда буолан баран оҕонньор кырдьыбыт килбэҥнэс харахтара кинини сыһыары тардан ылар курдук буоллулар. Иккис алҕаһаабыт буоллахпына мин граф Безуховы кытта кэпсэтэр үөрүүлээх быһыылаахпын дии диэтэ айан киһитэ бытааннык уонна улаханнык саҥаран. Пьер саҥарбакка буолан баран ачыкы бүтэй ыйыталаһардыы көрдө. Эн тускунан мин истибитим диэн барда айан киһитэ. Эн түбэспит муҥуҥ туһунан эмиэ. Муҥ диэн тылы кини хайдах эрэ ордук бэлиэтээн эттэ. Да, муҥ. Эн хайдах да ааттаабытыҥ иһин Москваҕа түбэспит суолуҥ муҥ буолар. Мин ону билэбин диэбитэ диэбитин курдук буолла. Мин онтон бэркэ хомойобун тойонуом. Пьер кытаран хаалан баран оронуттан атаҕын сиргэ түһэрэ охсон табыгаһа суохтук килбиктик сонньуйбутунан оҕонньорго нөрүйдэ. Мин сонупсахпар итини эппэппин тойонуом, итиннэ боччумнаах төрүөттэр баар буоланнар этэбин. Оҕонньор Пьертан хараҕын араарбакка олорон дьыбааҥҥа сыҕарыс гынан кэккэлэһэ олорорго ыҥырардыы тутунна. Пьер бу оҕонньору кытта сэһэргэһэрин сөбүлээбэтэр даҕаны хайдах эрэ киниэхэ бэринэн чугаһаан кэлэн аттыгар олордо. «Эн муҥҥа түбэспиккин тойонуом» диэн барда киһитэ. «Эн эдэргин, мин кырдьаҕаспын. Мин күүһүм кыайарынан эйиэхэ көмөлөһүөхпүн баҕарабын». «Ах даа» дии түстэ Пьер аҕала сатаан мичээрдээбитэ буолаат, мин эйиэхэ махтанабын, эн хайа диэкиттэн ааһан иһэҕин, айан киһитэ эйэҕэһэ суох өссө тымныы тыйыс көрүҥнээх, ол үрдүнэн саҥата даҕаны сирэйэ даҕаны Пьеры ыһыктыбаттык тардан ылар курдуктар. Оттон миигин кытта кэпсэтэргин тоҕо эмиэ сөбүлээбэт буоллаххына, Эн миэхэ ону этэн кэбис эбээт, оҕонньор эмискэ аҕалыы эйэҕэстик мичээрдэ. Ах, суох, букатын суох, хата мин эйигин кытта билсэрбэр олус үөрэбин, диэтэ Пьер уонна оҕонньор илиитин эмиэ одуулаһан биһилэҕин чугастык көрдө. Биһилэххэ Адам төбөтө масоннар бэлиэлэрэ ойууламмыт. Ыйытарбын көҥүллээр эн масоҥҥун дуо? Масон диэн уон аҕыс үйэҕэ үөрүйбүт итэҕэл политика кистэлэҥ тэрилтэтин киһитэ диэтэ Пьер эн масоҥҥун дуу диир да мин көҥүл таасчыттар бырааттыыларыгар баарбын диэбитинэн анараа киһи Пьер хараҕын улам дириҥник-дириҥник супту одуулаһан олордо бэйэм өртүбүттэн уонна кинилэр ааттарыттан эйиэхэ бырааттыы диибин уунабын Мин дьулайабын диэтэ Пьер сонньуйбутунан уонна бу масон боччумнаах көрүҥүн эрэнэрин уонна масоннар итэҕэллэрин күлэ саныыр үгэһин икки ардыгар бутулла олорон мин итини өйдүүртэн бэрт ыраах киһи буолуом диэн дьулайабын. Быһата сир-халлаан айыллыбытын туһунан мин өйдөбүлүм эн өйдөбүлгүттэн букатын атын буолан биһиги сатаан өйдөһүөхпүт суоҕа диэн дьулайабын. Эн өйүҥ-санааҥ сүнньүн мин билэбин, диэтэ Масон. Эн өйүҥ-санааҥ сүнньэ аттара санаабыт өйүм-санаам үлэтин түмүгэ диир суолуҥ. Дьон үксүн өйө-санаата буолар киэмсийииттэн, сүрэҕэлдьииртэн, сайдыыта суохтан тахсыбыт өй-санаа буолар. Бырастыы гын тойонуом, мин ону билбэтим буоллар эйигин кытта сэһэргэһэ барыам да суох этэ. Эн өйүҥ-санааҥ сүнньэ хомолтолоох бутуллуу буолар. «Мин да эйигин эмиэ бутуллар диэм этэ буоллаҕа дии» диэтэ Пьер кыратык сонньуйа түһээт. «Дьиҥнээх кырдьыгы мин билэбин диэн хаһан да этэ сорунуом суоҕа» диэтэ Масон. Этэр тылын судургутунан уонна чиҥинэн Пьергэ олом-олом сөхтөрөн истэ. Ким да соҕотох бэйэтэ дьиҥнээх кырдьыкка тиийэн сатаммат эбээт. Арай таастан тааһы ууран, бары холбоһон мөлүйүөнүнэн көлүөнэлэр маҥнайгы төрөппүт Адаамтан биһиги кэммитигэр диэри улуу таҥара олохсуйар дьиэтэ буолуон сөптөөх дыбарыас тутуллар диэн баран Масон хараҕын симэн кэбистэ. Мин эйиэхэ этиэх тустаахпын, мин итэҕэйбэппин, мин таҥараны итэҕэйбэппин эбээт, диэтэ Пьер хомойбут, бэйэтин күһэйбит быһыынан кырдьыгы толору этэрин наадалааҕынан ааҕан. Масон Пьеры сыныйа одуулаһан баран мичээрдээн кэбистэ. Илиитигэр мөлүйүөн үбү тутан турар баай биэс сүүстээҕим буоллар дьоллоох да киһи буолуом этэ диэбит дьадаҥыга арай ити курдук мичээрдиэ эбитэ буолуо. «Эн кинини билбэккин эбээт тойонуом» диэтэ Масон. «Эн кинини билиэххин да сатаммат. Эн кинини билбэт буолаҥҥын ити муҥҥа түбэһэн сылдьаҕын эбээт» «Да-да, мин дьоло суохпун, ону мин хайыахпыный?» диэтэ Пьер. «Эн кинини билбэккин тойонуом, ол иһин эн олус дьолоһуоххун. Эн кинини билбэккин, оттон кини миэхэ, мин этэр тылбар баар, кини эйиэхэ, ити сибилигин эппит, таҥараны мэлдьэһэр тылгар даҕаны баар», диэтэ кини титирэстээбит тыйыс куолаһынан. Кини тохтоон баран уоскуйаары быһыылаах үөһэ тыынна. «Кини суоҕа эбитэ буоллар, биһиги Кини туһунан кэпсэтиэхпит суоҕа этэ, тойонуом, диэтэ кини намыын куолаанан. Туох туһунан ким туһунан биһиги кэпсэтэбитий? Эн кими мэлдьэһэҕин? диэтэ кини эмискэ үлүһүйэ тыйыһыран туран баһылыыр эҕэлээхтик. Суох буоллаҕына кинини ким өйүнэн оҥорон таһаарбытай? Оннук өйдөммөт харамай баар диэн сабаҕалааһын эйиэхэ хантан кэллэ? Оннук кыайан өйдөммөт харамай бары өттүнэн дэгиттэр кыайыылаах, өлбөт үйэлээх, бүтэр уһуга суох харамай баарын эн уонна дойду бүтүннүү туохтан сабаҕалаан таһаардыгыт? Кини тохтоон өр саҥата суох олордо. Пьер ол саҥата суох олоруутун аймыан баҕарбата даҕаны, соруммата даҕаны. Кини баар Да ону өйдүүр кытаанах диэн эмиэ саҥаран барда Масун. Пьер сирэйин одууласпакка, иннин хоту көрбүтүнэн бэйэтэ долгуйан, илиитинэн кинигэтин арыйбахтыы олорон, «Кини киһи эбитэ буоллар, кини баарын эн саарбахтыыр киһиҥ эбитэ буоллар, ол киһини мин эйиэхэ аҕалыам этэ, илиититтэн ыламмын эһиэхэ көрдөрөн биэриэм этэ. Ону мин өлөр аналлаах дуона суох харамай, кини барыны хотор кыаҕын, кини муҥура суох бэйэтин, кини үтүөтүн хайдах кыайан көрдөрүөхпүнүй көрөр хараҕа суох, эбэтэр кинини көрүмээри, өйдөөмөөрү бэйэтин чиччигин кирдээҕин көрүмээри уонна өйдөөмөөрү хараҕын быһа симэн кэбиспит киһиэхэ кини аах баран олордо: «Эн кимҥиний, туоххунуй эн? Ити таҥара итэҕэлин тылларын эппит буолаҥҥын эн муударай киһибин дэнэ санаатах санаа сананаахтыыгын» диэтэ кини дьэбэдьийэ кэлэйэн сонньуйа түһээт. Оттон дьиҥэ кыра оҕо уустук оҥоһуулаах чаһы араас бытархайдарынан оонньуу сылдьан чаһы туохха аналлааҕын өйдөөбөт буолан, ол оҥорбут маастары итэҕэйбэппин диир кыра оҕотооҕор эн да акаарыгын, иирээкигин эбээт. Кинини билэр кытаанах, үйэлэр тухары көрдүбүт, Адаамтаан биһиги кэммитигэр диэри ону билэргэ биһиги үлэлиибит да сыалбытын ситэрбэт муҥура суох ыраах кинини кыайан өйдөөбөппүт биһиги мөлтөхпүтүн кини сүдүгүн сүдүтүн көрдөрөр эрэ буоллаҕа дии Пьер сүрэҕэ нүөлүйэн килбэҥнэспит харахтарынан масон сирэйин одууласпытынан тугу да саҥарбакка, тугу да ыйыппакка иһиллии ииллээн олордо. Бу билбэт киһитэ этэрин кини дууһатынан итэҕэйдэ. Масон этэр тылын ис хоһооно ылыннарыыта бэрдиттэн итэҕэйбитэ дуу эбэтэр масон этэр тылын эҕэтэ олус эрэмнилээ Эрэмньилээҕин, истиҥин тохтотолоон ылыар диэри куолаһа титирэстиирин иһин оҕо курдук итэҕэйбитэ эбитэ дуу, эбэтэр итиччэ итэҕэйбитинэн кырдьыбыт харахтара килбэҥнэһиллэриттэн дуу, эбэтэр Масуун бэйэтэ бүтүн бүгүн бүтүннүү сырдыар диэри холкута, кытаанаҕа бэйэтин аналын билинэрэ, кини иэдээнигэр санаата түһүүтүгэр тэҥнээтэххэ олус баһыйара бэрдиттэн эбитэ дуу, ханныгын да иһин бүтүн дууһатынан итэҕэйиэн баҕарда да итэҕэйдэ уонна холкутуйуу, саҥатыйыы дьиҥнээх олоххо эргиллэн дьоллоох иэйиитин биллэ. Кинини өйгүнэн буолбатах, олоххунан билэҕин, диэтэ Масон. Мин итини өйдөөбөппүн, диэтэ Пьер саарбаҕалаан барбытыттан бэйэтэ да дьулайа санаабытынан. Кэпсэтэр киһитин этэр тыла чуолкайа суоҕуттан, аҕалар холобурдара мөлтөхтөрүттэн кини куттанар, кинини итэҕэйбэтиттэн куттанар. Эн этэр Билигин, диэтэ кини, киһи өйө хайдах кыайан быһаарбатын мин өйдөөбөппүн. Масон бэйэтин аҕалыы мичээринэн сонньуйан кэбистэ. Биһиги иҥэриниэхпитин баҕарар үрдүк муударай биллибит билиибит, үрдүк муударай билиибит уонна чахчылаах кырдьыкпыт киһи иһэн иҥэринэн баҕарар ыраастаан ыраас ууга буолар диэтэ кини. Ону кирдээх иһиккэ кутан ылан баран, ол уу төһө ырааһын быһаара сатыыр табыллыа дуо? Бэйэҕин тус бэйэҥ ситэ ыраастаннаххына эрэ, ол иҥэринэр ууҥ ыраастыйыа этэ буоллаҕа дии. Сөп-сөп, ол оннук диэтэ Пьер үөрэ түһээт олоҕурбат өйүнэн били салаалара буолар физика, история, химия уонна да атын наукаларга эрэ олоҕурбат. Муударай чыпчаала биир наукалаах тугу барытын холбуур наукалаах сири, халлааны уонна кини онно киһи ылар суолтатын быһаарар наукалаах. Ол науканы бэйэҕэр бэйэҕэ иҥэринэр туһугар киһи ис бэйэтин саҥатытыах, бэйэтин ыраастатыах тустаах. Онон билиэх иннинэ итэҕэйиэххэ, тупсарыныахха наада. Ол сыалы ситиһэргэ биһиги дууһабытыгар суобас диэн ааттаах таҥара сырдыга тыкпыт. Оннук-оннук мин дии сөбүлэстэ Пьер. Дууһаҥ хараҕынан бэйэҥ киһигин ис өттүттэн көрүн уонна бэйэҕин төһө астынарыҥ туһунан тус бэйэҕиттэн ыйыт. Суох, мин бэйэм олохпор өстүйэбин диэтэ Пьер түрдэччи туттуммутунан. Өһүрэр буоллаххына уларыт, Ыраастан бэйэҕин, ырааһыран истэҕин аайы муударай буолан иһиэҕиҥ, бэйэҥ олоххун көрүн эбээт тойонуом, хайдах олордуҥ, барытын бар дьонтон ылар буолан бараҥҥын киниэхэ тугу да биэрбэккэ сиэрэ суох талбаарыыга, содур быһыыга ыыттыҥ эбээт. Эн баайы-дуолу ыйбытыҥ, ону туохтан тутуннуҥ, чугастааҕыгар туох үтүөнү оҥордуҥ? Уонунан тыһыынча кулуттарыҥ туһунан санаан көрдүҥ дуо? Эт-хаан, майгы-сигили өттүнэн кинилэргэ көмөлөстүҥ дуо? Суох, соҕурдук олорор туһугар кинилэр үлэлэрин-хамнастарынан туһаныҥ диэн эн кинилэргэ олорбутуҥ диэн ол баар. Бэйэҥ чугастааҕыгар туһалаах буолар гына үлэлиир сири булуннуҥ дуо? Эн суох олоххун көрүнньүк көргө ыыттыҥ дии, оттон кэргэннэнниҥ, тойонуом, эдэр дьахтары салайар эппиэти бэйэҕэ бэйэҕэр ылынныҥ Дьэ уонна туох суолталааҕы оҥордуҥ? Кини көнө суолу булунарыгар көмөлөспөтүҥ эбээт, арай сымыйа муҥ дириҥ дьуоҕатыгар кинини тимиртиҥ. Киһи эйигин өһүргэттэ, ол иһин эн кинини өлөрдүҥ дии. Уонна мин таҥараны билбэппин, бэйэм олохпор өстүйэбин диигин. Итиннэ киһи дьиктиргиирэ туох да суох эбээт, тойонум. Ити кэнниттэн Мосуон өр саҥаран илистибит курдук дьыбаан сиһигэр өйөнөн баран хараҕын симэн кэбистэ. Бу киһи тыйыс хамсаабат, кырдьыбыт, өлбүт көрүҥнээх сирэйин одууласпытынан Пьер саҥата суох уоһун хамсаппахтыы олордо. Дьэ мин олоҕум сидьиҥ, сэрээччэх, содур олох диэри гынар да им-ньим олорорун аймыан баҕарбат. Масуон кырдьан, кэһиэҕирбит куолаһынан сөтөллөн баран хамначчытын ыҥырда: «Хайа аттар?» диэтэ кини Пьер диэки көрбөккө эрэ. «Барар аттары аҕаллылар, сынньана түспэккин дуо?» диэтэ хамначчыт. «Суох, мөлүйдүннэр Миигин соҕотохтуу хаалларан баран хаалыа дуо, кини ситэ саҥарбакка, миэхэ көмөлөһүөх буолбакка эрэ баран хаалыах бэйэтэ дуо, мин санаабынан Пьер туран төбөтүн нөрүччү туттубутунан дөрүн-дөрүн масон диэки көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ хос иһигэр хаамыталаан барда. Мин ити курдук санаабат этим да, кырдьык киһини кэлэтэр содуру олоҕу олорбутум. Ол эрээри оннук олохпун таптаабат, оннук буоларыгар баҕарбат этим дии саныыр Пьер. Оттон бу киһи олох дьиҥнээх кырдьыгын билэр эбит, соруннаҕына ол кырдьыгы миэхэ арыйан баран арыйан биэриэ эбиттэ эбит. Пьер Масуҥҥа ону этиэн баҕарар да кыайан эппэт, айан киһитэ тутта үөрүйэх кырдьыбыт илиилэринэн малын хомунар, тулуубун дуомун тимэхтэнэр, хомунан бүтэн баран оччо аахайбатах, ытыктыыр куолаһынан киниэхэ эттэ: «Бу билигин ханна баран иһэҕин, тойонуом?» «Мин мин Петербурга» диэтэ Пьер оҕолуу быһаарыыта суохтук. «Махтанабын эйиэхэ эн эдэргин барытын ылынабын, ол эрээри миигин оннук куһаҕаннык санаама, бүтүн дууһабынан, мин дууһабынан ити эн этэриҥ курдук киһи буолуохпун баҕарар баҕарар эрээрибин, кимтэн даҕаны онуоха көмөлтөнү көрбөтөх киһибин. Ити иһигэр барытыгар мин бэйэм буруй буруйдаахпын. Көмөлөс миэхэ, үөрэт миигин оччоҕо баҕар мин даҕаны Пьер кыайан ситэ саҥарбата сынтайбыт сынтайбахтыы түһээт түҥнэри хайыһан кэбистэ. Көмөлтөнү таҥара эрэ биэрэр буолан баран диэтэ кини биһиги масоннар эйиэхэ обществобут кыаҕын иһинэн көмөлтөнү ылан көмөлтөнү кини тосхойуо тойону. Эн Петербурга бараҕын дии, мин граф Валларскайга Валларскайга биэрээр, кини кумааһынньыгыттан түөрт гына суулаан сылдьар улахан лиис кумааҕытын таһааран хас да тылы суруйда. Биир сүбэтин биэрэрбэр көҥүллээ. Биир сүбэни. Столицаҕа тиийэн бараҥҥын маҥнай утаа бүөмнүк сырыт, бэйэҕин ырытына санаа, урукку олоҕуҥ суолга олоҕуҥ суолун батыһыма уонна дьоллоох айаны эйиэхэ баҕарабын ситиһиилээх олоҕу диэтэ кини хамначчыт хоско киирбитин көрөн баран Дьаам көрөөччү кинигэтиттэн Пьер көрбүтэ ааһан иһээччи Осип Алексеевич Баздеев диэн киһи эбит. Баздеев Новиков саҕаттан саамай улахан биллиилээх масоннартан уонна мартинистартан биирдэрэ этэ. Кини барбытын кэннэ Пьер утуйбакка даҕаны баран барар Аттарын көрдөөбөккө даҕаны дьаам дьиэтин хоһугар хаамыталыы сырытта. Ааспыт омнуолаах олоҕуттан арахсан бэрт чэпчэкитик туолуохха айылаах инники дьоллоох, эҥкилэ суох, наар үтүөҕэ эрэ дьүрүһүйэр, дьулуһар олоҕун туһунан эргитэ санаан саҥатыйыы үөрүүтүнэн көнньүөрэн сырытта. Үтүөҕэ дьулуһуу үчүгэйин хайдах эрэ быстах умнан кэбиспит буолан эрэ кини аныаха диэри омнуолаахтык олорбут курдук сананна. Кини дууһатыгар урукку мунаахсыйыыта суох буола охсон хаалла. Үтүөҕэ дьулуһуу суолугар хардарыта өйөһөр сылынан холбоспут дьон бырааттыы буолар кыахтарын кини кытаанахтык итэҕэйдэ. Үһүс Петербурга тиийэн баран кимиэхэ да биллэрбэккэ ханна да сылдьыбакка хантан баар буолбутун бэйэтэ да билбэт. Фома Кемпийскэй кинигэтин ааҕа-ааҕа дьиэтигэр олордо. Ол кинигэни ааҕан кини биири, соҕотох биири өйдөөтө. Били Осип Алексеевич киниэхэ аһан биэрбитин курдук киһи ситэри тупсар, дьон икки ардыларыгар бырааттыы, көмөлөөх таптал олохсуйарыгар кыах баарыгар итэҕэйии дьолун, урукку өттүгэр кини билбэтэх дьолун дуоһуйа биллэ. Кини кэлбитэ нэдиэлэ буолбутун кэннэ Кини урут Петербург үтүөлэрин ортолоругар үрдүнэн эрэ билэр киһитэ эдэр поляк граф Вилларскай биир киэһэ киирэн кэллэ, били Долохов секундана киирбитин курдук боччумнаахтык дуоспуруннанна туттан киирдэ уонна хоско Пьертэн ураты атын киһи суоҕун билэн ааны чиҥник сабан баран киниэхэ эттэ: «Мин эйиэхэ сорудахха кэллим уонна манныгы этиэх тустаахпын» диэтэ кини олорбокко эрэ. Биһиги бырааттыы обществобытыгар сүрдээх үрдүктүк турар киһибит эйиигин болдьох иннинэ обществоҕа ыларга эттэ уонна миигин эйиэхэ мэктиэһит буоларбар соруйда. Ол киһи сорудаҕын толорорбун мин бэйэм ытык иэспинэн ааҕынабын. Мин мэктиэбинэн көҥүл таасчыттар бырааттыы обществоларыгар киириэххин эн баҕараҕын дуо? Урукку өттүгэр баалларга саамай үтүө хотуттар ортолоругар сүр эйэҕэстик мичээрдии сылдьарын эрэ көрөр киһитэ итиччэ тоҥуйдук, дьиппиэрэн саҥарбытын Пьер сөҕө иһиттэ. «Да, баҕарабын», диэтэ Пьер. Вилларскай төбөтүн нөрүтэн кэбистэ. «Өссө биири ыйытабын, граф», диэтэ кини. Онуоха эйигиттэн масон буолуохтааҕын быһыытынан буолбатах, чиэһинэй киһи буоларын быһыытынан, мин толору истиҥник хоруйдуургар эйигиттэн көрдөһөбүн. Урукку өйдөбүлгүттэн киэр этинэн таҥараны итэҕэйдиҥ дуо, эн? Пьер толкуйдуу олорбохтоото. Оннук-оннук таҥараны итэҕэйэбин, диэтэ кини. Оннук буоллаҕына, диэн истэ Вилларскай ону Пьер ситэ саҥардыбата. «Да, мин таҥараны итэҕэйэбин» диэтэ кини өссө биирдэ. «Оннук буоллаҕына биһиги барыахха» диэтэ Вилларскай. «Мин каретам эйиэхэ бэлэм». Вилларскай суолу быһа саҥата суох истэ. Пьер тугу гыныа, хайдах хоруйдуох тустаахпыный диэн ыйыппытыгар, анараа киһи миигиннээҕэр ордук суолталаах бырааттар кэпсэтиэхтэрэ, эн саамай кырдьыгынан кинилэри кытта кэпсэтиэх тустааххын эрэ диэтэ. Улахан дьиэ олбуорун аанынан хаамтаран киирэннэр, хараҥа кирилиэһинэн тахсан сырдатыллыбыт кыараҕас аан хоско киирэн, хамначчыт көмөтө суох соннорун уһуллулар, онтон аан хостон атын хоско аастылар, дьиибэтик таҥныбыт туох эрэ киһи ааҥҥа көрүһүннэ. Вилларскай ол киһиэхэ тиийэн французтуу тугу эрэ эттэ уонна туох эрэ дьиибэ таҥастары уурбут кыра ыскаабы баран аста. Онтон былааты ылан, Пьер хараҕын саба баайан баран, баттаҕын ыарыылаахтык сөрүү тардан, кэтэҕэр ыксары баайан кэбистэ. Онтон бэйэтигэр төҥкөччү тардан ылан уураата уонна илиититтэн ылан ханна эрэ сиэтэн илдьэ бара турда. Пьер былаат түмүгэр баттаҕа сөрөнөн кэтэҕэ ыалдьан мырдыччы туттар уонна туохтан эрэ кыбыстан мичээрдиир. Сүүн улахан киһи илиитин аллара санньытан, сирэйин мырдыччы туттан килбэктик мичээрдээбитинэн Вилларскай кэнниттэн тэмтээкэйдээн истэ. Уонча хаамыыга илдьэн баран Вилларскай тохтоото. Биһиги бырааттыы обществобытыгар киирэргэ Дьиҥ кытаанахтык соруммут буоллаххына, туох да буолтун иннигэр эн барытын эр санаалаахтык тулуйуох тустааххын диэтэ кини, Пьер сөбүлэнэн төбөтүн төҥкөс гыннарда. Ааны тоҥсуйар тыаһы истээт, хараххын аһаар, чэ, эрдээх санааны уонна ситиһиини эйиэхэ баҕарабын диэт Пьер илиитин бобот тутта уонна тахсан барда. Пьер соҕотоҕун хаалан да баран уруккутунуу мичээрдии турда, иккитэ хаста саннын ыгдаччы туттуммахтаан ылла, былааты сүөрүөх курдук илиитин өрө көтөҕөн иһэн тохтоото. 5 мүнүүтэ холобурдаах хараха баайылаах турбутун бүтүн чаас курдук санаата. Илиилэрэ көһүйэн, атахтара бакыйан илистибит курдук сананна, олус уустугурда, эгэлгэлэтэ санаата. Туох буоларын дьулайда. Туох буоларыттан дьулайда, ол дьулайбытын хайдах гынан биллэрбэтин туһунан өссө ордук дьулайа санаата. Кинини хайыылларын, киниэхэ туох аһылларын билиэн баҕарда. Ол эрээри Осип Алексеевиһы кытта көрсүөҕүттэн ыла дьулуспут саҥа сыталлаах, үтүө олоҕу дьэ саҕалаан эрэрин үөрүүтэ барытын баһыйда. Ааны күскэ охсуталаабыт тыастара иһилиннэ. Пьер хараҕыттан былааты сулбу тардан баран эргиччи көрүөлээтэ. Хос иһэ хабыс-хараҥа. Арай биир сиргэ туох эрэ үрүҥ иһигэр лампаада умайар. Пьер онно тиийбитэ лампаада турар, хара остуолугар арыллыбыт кинигэ сытар эбит. Ол кинигэ Евангелие эбит. Уоттаах лампаада турар үрүҥэ аһаҕастардыын, тиистэрдиин киһи чөмчөкөтүн уҥуоҕа эбит. Аан маҥнай тылынан этии саҕалыыр, ол этии таҥараҕа ананар диэн маҥнайгы тыллары ааҕан баран Пьер остуолу эргийэ хааман тиийэн туох эрэ туолбут таһаҕас дьааһыгын көрдө, ол уҥуох кутуллубут хоруоба буолан хаалла. Ону көрбүтүн кини букатын дьиибэргии санаабата. Урукку олоҕуттан букатын атын, букатын саҥа олоххо киирэргэ эрэмньитэ бэрт буолан барыта дьиктини, ити көрбүтүнээҕэр өссө ордук дьиктини көһүппүтэ. Чөмчөкө уҥуоҕа, хоруоп, Евангелие итини барытын итиннээҕэр өссө улаханы даҕаны кини көрөргө бэлэмнэммит курдук. Манньыйыы иэйиитин көбүтүннээри кини эргиччи көрүөлүүр. Таҥара, өлүү, таптал, дьон бырааттыы буолуулара дии саныыр кини оччо чуолкайа суох да буоллар чахчы үөрүүлээх тугу эрэ ити тыллары кытта ситимнии саныыр. Аан аһыллан ким эрэ киирдэ. Мөлтөх да буоллар Пьер хараҕа үөрэммит сырдыгар намыһах уҥуохтаах киһи киирдэ. Ордук сырдыктан хараҥа хараҥаҕа киирэн буолуо киһи тохтуу түстэ, онтон сэрэнэ хааман кэлэн тирии бэрчээккилээх намчы илиилэринэн остуолга тайанна. Ол намыһах киһи түөһүн уонна сотолорун ортотугар диэри сабар үрүҥ тирии баартыктаах, моонньугар туох эрэ күндү таас оҕуруо ожерелье курдугу кэппит, ол ожерелье улаҕатыттан иҥээһиннээх курус уба үрүҥ жабо үрдүктүк өрө үтэн тахсан аллараттан сырдаабыт ньолоҕор сирэйин иилээбит. «Эн манна тоҕо кэллиҥ?» диэтэ киирбит киһи. Пьер суугунаабытын хоту хайыһан баран, сырдык дьиҥин итэҕэйбэт уонна сырдыгы көрбөт киһи «Эн тоҕо манна кэллиҥ? Эн биһиттэн тугу эрэйэҕин, үрдүк муудараһы, үтүөҕэ дьулуһууну, сайдыыны дуо? Аан аһыллан билбэт киһитэ киирэн кэлбитигэр Пьер оҕо эрдэҕинэ аҕабыкка аньыытын этэригэр буоларыгар маарынныырдык дьулайа уонна сүгүрүйэ санаата. Олорор олоҕун быһыытынан киниттэн букатын туспа, оттон дьоннор бырааттыы буолалларыгар дьулуһуутунан киниэхэ чугас киһини кытта сирэй көрсөр буолбутун өйдөөтө. Пьер тыына хаайтарыар диэри сүрэҕэ өрө мөхсүбүтүнэн Ритор диэн сыҕарыйда. Быраатты буолу киирэргэ дьулуһааччыны бэлэмниир быраатын масоннар Ритор диэн ааттыыллара. Пьер ыкса чугаһаан баран көрбүтэ кини билэр киһитэ. Смольянинов киирбит эбит буолан баран, ол киһини кини билсэр киһим дии саныаҕын кэрэйдэ. Киирбит киһи киниэхэ быраат, уонна киниэхэ үтүөнү баҕаран үөрэтээччи эрэ буоллаҕа дии. Пьер өргө диэри кыайан саҥарбакка туран хаалан Ритор ыйытыытын иккиһин этэригэр тиийдэ. «Да, мин Мин саҥалыы уларыйыахпын баҕарабын, диэн Пьер арыычча саҥарда. Үчүгэй, диэн баран Смольянинов тута салгыы саҥара оҕуста. Биһиги бырааттыы сибэтиэй түмсүүбүт эн сыалгын толороргор көмөлөһөр ньымаларын туһунан эйиэхэ өйдөбүл баар дуо? Мин саҥатыйарбар салалтаҕа көмөлтөҕө эрэнэбин, диэтэ Пьер титирэстээбит куолаһынан. Ойдомнук өйдөнөр санааларын нууччалыы этэ үөрэммэтэх киһи буолан кини итини эрэйинэн саҥарда. Франк масонство туһунан эн туох өйдөбүллээххиний? Франк масонство дьон үтүөнү оҥорор сыалларынан бырааттаһыылара уонна бары тэҥ буолуулара буолуо дии саныыбын диэтэ Пьер этэр тыллара маннык боччумнаах тоҕооско табыгаһа суох чычаастарыттан улам саата санаабытынан мин өйдүүрбүнэн Үчүгэй, дии оҕуста Рита, ити хоруйу толору астыммыт быһыынан, бэйэҥ сылгын ситиһэр ньымаларгын итэҕэлгэ көрдөөбүтүҥ дуо? Суох, мин ону сөбө суоҕунан ааҕарым, онон салайтарбат этим, диэн Пьер олус симиктик этэн, Рита чуолкайдык истибэккэ тугу диирин ыйыппытыгар Пьер «Мин таҥараны итэҕэйбэт этим» диэн хоруйдаата. Эн дьиҥ кырдьыгы көрдүүгүн, олоххор кини сокуоннарын батыһыаххын баҕараҕын, ол аата эн үрдүк муудараһын уонна үтүөҕэ дьулууру булуоххун баҕараҕын дуо? Оннук буолбат дуо? Оннук-оннук диэн бигэргэтэн эттэ Пьер. Рита сөтөлүннэ, бэрчээкки кэппит икки илиитинэн быар куустан туран саҥаран барда. Билигин мин эйиэхэ биһиги уопсастыбабыт сүрүн сыалын арыйан биэриэх тустаахпын диэтэ кини. Ол сыал эн сыалгар сөп түбэсиһэр буоллаҕына, эн биһини бырааттыы уопсастыбабытыгар киирэриҥ көдьүүстээх буолуоҕа. Биһиги уопсастыбабыт ким да күүһэ кыайан суулларбаккына бөҕөтүк тутуллан турар маҥнайгы саамай сүрүн сыала уонна төрдө диэн былыр-былыргы Үйэлэртэн өссө аан маҥнайгы киһиттэн биһиэхэ тиийэ кэлбит сүдү кистэлэҥи араҥаччылаан кэлэр көлүөнэ дьоҥҥо туттарыы буолар. Ол кистэлэҥтэн баҕар киһи аймах дьылҕата да тутулуктаах буолуоҕа. Өр өр кэм устатыгар кыһанан туран бэйэтин ырааһырдынан бэлэмнэммэккэ эрэ ким даҕаны ол кистэлэҥи билиэн уонна кинини туһаланыан сатамматын быһыытынан Киһи эрэ ол кистэлэҥи бэйэтигэр иҥэринэргэ эрэнэрэ табыллыбат. Онон биһиги иккис сылбыт буолар. Ол кистэлэҥи көрдүүргэ эрэйдэрин харыстаабатах үтүө дьоннор биһиэхэ арыйан биэрбит ньымаларынан биһиги кыахпыт тиийэринэн бэйэбит чилиэннэрбит сүрэхтэрин көннөрөн, өйдөрүн, санааларын ыраастаан уонна сайыннаран ол кистэлэҥи сатаан иҥэринэр буолар гына бэлэмнээһин. Бэйэбит чилиэннэрбитин ыраастаан, көннөрөн биһиги үсүһүнэн киһи аймаҕы бүтүннүүтүн көннөрөргө кыһанабыт. Бэйэбит чилиэннэрбитин көнө өйгө-санааҕа, үтүө дьулуурга холобур оҥороммут, аан дойдуну баһылаан турар өһүөҥҥэ күүспүт баарынан утарарга кыһанабыт, ону эн өйдөөн көр, мин эмиэ кэлиэҕим, диэтэ кини уонна тахсан барда. Аан дойдуну баһылаан турар өһүөҥҥэ утарарга, диэн Пьер хатылаан эттэ уонна кини бэйэтэ инники өттүгэр ол түһүлгэҕэ үлэлиэхтээҕин туһунан санаата. Икки нэдиэлэ анараа өттүнээҕи бэйэтин курдук дьоннор кини өйүгэр санаан көрдө. Оннук дьоҥҥо туһаайан кинилэри үөрэтэр-иитэр тылы этэрин санаата, дьиэгирбит, сордоммут дьоҥҥо тылынан уонна дьыаланан көмөлөһүөхтээҕин өйдөөтө, хара батталлаахтартан баттаммыттары өрүһүйүөх тустааҕын санаата. Риитэр эппит үс сыалыттан ити кэнникити киһи аймаҕы көннөрөргө Пьер Пьергэ ордук чугас эбит. Туох эрэ сүдү кистэлэҥ туһунан Риитэр эппитин кини билиэн баҕарда буолан баран, оччо улахан суолталаах курдук сыаналаабата. Оттон иккис сыалы бэйэни ыраастанары, тупсарынары кини улаханнык болҕойо барбата. Бу мүнүүтэҕэ кини урукку этиэхтэриттэн толору көммүт аҥардас үтүөнү оҥорорго эрэ бэлэм буолбут киһи курдук астына сананна. Чаас аҥарынан Риитар төннөн кэллэ, Соломон таҥаратын дьиэтин сэттэ сүһүөҕэр дьүөрэлэһэр сэттэ суол үтүө быһыы киниэхэ өйдөнөн кэллэ. Ону хас биирдии масон Киһи барыта бэйэтигэр иҥэриниэхтээх эбит. Ол үтүө быһыылар манныктар: сэмэй буолуу, бырааттыы уопсастыба кистэлэҥнэрин толоруу, ол уопсастыба үрдүк чыыннаах дьонугар бас бэринии, үсүһүнэн үтүө майгы, төрдүһүнэн киһи аймахха таптал, бэсиһинэн эр санаалаах буолуу, алтыһынан сайаҕас буолуу уонна сэттиһинэн өлүүгэ таптал. Сэттиһинэн өлүү туһунан үгүстүк санааҥҥын кинини ынырык өстөөх курдук буолбакка, аны доҕор курдук өйдүүргэ бэйэҕин тиэрдинэ сатаа. Өлүү диэн бу муҥнаах олоххо үтүөҕэ дьулуһар үлэҕэ илистибит дууһаны чиэстэбил уонна уоскутуу олоҕор киллэрээри кинини босхолооһун буолар. Даа, ити кырдьык буоллаа дии саныыр Пьер. Риитар кинини соҕотоҕун толкуйдуур гына хаалларан бэйэтэ тахсан барбытын кэннэ. Ити кырдьык буолуо да, мин билигин да мөлтөх буоламмын тыыннаах сылдьарбын таптыыбын эбээт. Ол суолтата миэхэ билигин эрэ арыый арыллан эрдэҕэ дии. Атын алта үтүө быһыыны Пьер тарбаҕынан ааҕан өйдөөн баран дууһатынан ылынарын биллэ. Эр санаа да, сайаҕас буолуу да, үтүө майгын да, киһи аймахха таптал да өссө ордук бас бэринии, ону кини үтүө санаа курдук буолбат, дьол курдук көрөр. Бэйэтэ көҥүлүнэн сылдьарыттан быыһанан дьиҥнээх кырдьыгы билэр киһиэхэ дьоҥҥо бас бэринэр буоларыттан кини олус үөрэр. Сэттис үтүө быһыыны Пьер умнан кэбиһэн баран букатын кыайан өйдөөбөтө. Риитар үсүһүн кэлэн баҕа санааҕын кытаанахтык ылынныҥ дуо, эйигиттэн туох эрэйиллэрин барытын толорорго бэлэм буоллуҥ дуо диэн ыйытта. Барытыгар бэлэммин, диэтэ Пьер. Мин өссө маннык эйиэхэ этиэх тустаахпын, диэтэ Риитар. Биһиги уопсастыбабыт үөрэҕин аҥардас тылынан эрэ этэр буолбатах, үрдүк муудараһы уонна үтүө быһыыны дьиҥнээхтик көрдөөччүгэ аҥардас тылынан эрэ быһаарардааҕар ордук тиийиэн сөптөөх атын да ньымалары туттар. Бу көрөр дьиэҥ тэрилтэ эн сүрэххэр, кини дьиҥнээх истиҥ сүрэх буоллаҕына, тылынан этэрдээҕэр өссө ордук быһаарыахтаах этэ. Мантан антах, баҕар, маннык быһаарыы эйиэхэ ордук тиийимтиэ буолуоҕа. Үөрэхтэрин иероглиф бэлиэлэринэн аһан тарҕатар былыргы уопсастыбалары биһиги батыһабыт. Иероглиф иэйиитэ суох ханнык эмэ эттик аата буолар. Ол эттик туһааннаах бэлиэтигэр маарынната ойуулааһын буолар. Иероглиф диэн тугун Пьер бэркэ билэр эрээри, ону этиэн кэрэйдэ. Кини саҥата суох истэн туран, сибилигин кини төһө бэлэмин бэрийэн көрүүлэри буолаары, буолаары гыммытын сэрэйдэ. Кытаанахтык сананар буоллаххына эйигин киллэрэргэ бэлэмнээбитинэн барыах тустаахпын, диэн баран Риитар Пьергэ чугаһаан кэллэ. Сайаҕаһыҥ бэлиэтигэр бары күндү малларгын миэхэ биэрэргэр этэбин. Манна тугум да суох эбээт, диэтэ Пьер, баайын-дуолун барытын көрдүүллэр дии санаан. Манна илдьэ сылдьаргын, чаһыгын, харчыгын, биһилэхтэргин. Пьер харчылаах көһүлүөгүн, чаһытын ойутан таһаарда уонна бэргэһэлэммит бэйэлээҕин суон торбаҕыттан кыайан устубакка өр мучумааннаста, ол кэнниттэн масун эттэ: «Бас бэринэриҥ бэлиэтигэр сыгынньахтанаргар этэбин». Риитер ыйытыытынан Пьер фрагын, сэлиэччигин уонна хаҥас саппыкытын уһулла, Бас бэринэриҥ бэлиэтигэр сыгынньахтанаргар этэбин, Риитер ыйыытынан Пьер фрагын, сэлиэччигин уонна хаҥас саппыкытын уһулла, масон кини түөһүн хаҥас сэбиргэҕинэн ырбаахытын уолугун арыйда уонна төҥкөйөн хаҥас тобугун үөһээ өттүгэр диэри ыстаанын сототун өрө тардан кэбистэ. Пьер уу саппыкытын Эмиэ устан билбэт киһитин эрэйдээбэккэ ыстаанын уҥа сототун өрө ньыппарын охсоору гыммытын буойан кэбиһэн баран хаҥас атаҕар түүппүлэ кэтэртэ, кыбыстан мунаахсыйан бэйэтин элэктэнэ санаан оҕолуу мичээрдээбитэ сирэйигэр көстөн турарын бэйэтэ да билбэккэ Пьер илиилэрин таҥнары санньыталаан санньылытан икки атаҕын аччаччы үктэнэн баран саҥа ыйыылары көһүтэн быраат Риитар иннигэр турда. Түмүгэр ыраас сүрэххиттэн ылынарыҥ бэлиэтигэр саамай улахан дьаллыгыҥ тугуй диэн мин эйигиттэн ыйытабын. Мин дьаллыгым ол миэхэ олус элбэх этэ, диэтэ Пьер. Үтүө быһыы тосхолугар хайаларыттан да ордук улаханнык халбаҥнаппыт дьаллыгын тугуй? Пьер оннук дьаллыгын өйдөөрү саҥарбакка турбахтаата. Арыгы, наһаа аһыыр, күүлэйи батыһыы, сүрэҕэлдьээһин, ыгымсыйыы, өһүөннэһии, дьахталлар дии санаталыыр кини бэйэтин дьиэктэрин бэрийэ санаабытынан хайаларын ордук улаханынан ааҕарын быһаарбакка туран дьахталлар диэтэ Пьер арыычча иһиллэр гына симиктик Масон ити хоруй кэнниттэн өр тугу да саҥарбакка хамсаабакка турда онтон Пьерга ыкса кэлэн остуолга сытар былааты ылан хараҕын быһа хараҕын эмиэ саба баайан кэбистэ. Бүтэһигин этэбин эйиэхэ, бары болҕомтоҕун бэйэҕэр туһаай, бэйэҥ иэйиигин сыаптаа, дьолу имэҥҥэ көрдөөмө, бэйэҥ сүрэххэр көрдөө. Дьол төрдө биһиги тас өттүбүтүгэр баар буолбатах, биһиги испитигэр баар. Кини дууһатын үөрүүнэн, умсугуйуунан толорбут дьол чэбдигирдэр сүүрээнин Пьер бэйэтигэр билиннэ оҕуста. Төрдүс, ити кэнниттэн хараҥа уорукка сотору урукку ритор буолбатах мэктиэһит Вилларскай кэлбитин Пьер куолаһыттан биллэ, масоннар уопсастыбаларыгар киирэргэ төһө кытаанахтык соруммутун туһунан саҥа ыйытыылар буолбуттарыгар Пьер бу курдук хоруйдаата: «Да, да, сөбүлэнэбин» дии-дии кини оҕо курдук күлүмүрдүү мичээрдээбитинэн аҥара саппыкылаах, аҥара сыгынньах атахтарынан килбиктик хааман балдьараҥнатан, уолуга арыллан сыгынньах көстөр эмис түөһүгэр Вилларскай шпага уһугун тирээбитин утары баран истэ. Хостон таһааран иннинэн-кэннинэн эргичиҥнэтэн көрүдүөр устун илдьэннэр тиһэҕэр ложа ааныгар тиэртилэр. Вилларскай көхсүн этиппитигэр молотуогунан масоннуу охсутталаатылар, онтон аан аһылынна ким эрэ бааҕынас куолаһа Пьер хараҕа саба баайыылаах, кини кимин, ханна хаһан төрөөбүтүн уонна да атыны ыйыталаста. Онтон хараҕын аспакка эрэ эмиэ ханна эрэ илдьэ бардылар. Ол иһэннэр кини айаннаан эрэйдэнэрин туһунан ытык доҕордоһуу туһунан өлбөт үйэлээх аан дойдуну айааччы туһунан эрэйи кутталы бардын кини эр санаалаахтык көрсүөх тустааҕын туһунан таайтара хоһуйан эттилэр. Ол иһиннэр Пьеры арыт көрдөөччү, арыт эрэйдэнээччи, арат арыт модьуйааччы диэн ааттыылларын кини бэлиэтии иһиттэ уонна молотуогунан, шпаганан атын-атыннык тоҥсуйталаан ылаллар. Кинини туохха эрэ чугаһатан баранна салайааччылара бутулла муҥкугура түспүттэрин кини бэлиэтии санаата. Кини тулатыгар баар дьон ботугураан мөккүспүттэрин, биир киһи саҥата кинини туора көбүөрүнэн аһарыахха диэн модьуйбутун иһиттэ. Ол кэнниттэн кини уҥа илиитин ылан туох эрэ үрдүгэр уурдулар, хаҥас илиитигэр циркулу туттаран түөһүгэр тирэтэн бараннар атын киһи ааҕар тылларын үтүгүннэрэн масоннар сокуоннарыгар бэринэргэ андаҕар аахтардылар. Онтон чүмэчини умуоран умуруоран баран Пьер сытыттан билбитинэн испиири уматтылар уонна кыра сырдыгы көрүөм диэтилэр киниэхэ. Хараҕын баайытын сүөрдүлэр. Пьер онно испиир мөлтөх сырдыгар түһээн көрөр курдук көрбүтүн Ритер баартыгын курдук баартыктаах хас да киһи кини түөһүгэр шпагалары утары уунан тураллар эбит. Ол дьон ортотугар хаан буолбут маҕан ырбаахылаах биир киһи турар. Ону көрөн баран Пьер шпагаларга дьөлө астараары түөһүнэн шпагалар диэки дьулуруйда. Шпагалары халты тутан бараннар Пьер хараҕын эмиэ саба баайан кэбистилэр. «Ити эн кыра сырдыгы көрдүҥ» диэтэ хайаларын эрэ саҥата. Онтон чүмэчилэри эмиэ уматан бараннар аны эн толору сырдыгы көрүөх тустааххын диэтилэр уонна хараҕын баайыытын сүөрэн ыллылар. Аны уонча киһи тэҥинэн аан дойдуга аатырыы бу курдук ааһан хаалар диэн ньиргиттилэр. Пьер улам уоскуйан бэйэтэ уонна дьоннор баар хосторун эргиччи көрүөлээтэ. Уһун остуолу тула 12 киһи олорор эбит. Бары урут көрбүт дьонун курдук таҥныбыттар. Сорохторо Пьер Петербурга билэр дьонноро председатель миэстэтигэр кини билбэт эдэр киһитэ олорор, моонньугар туора туспа кириэстээх, ол киһи уҥа өттүгэр Пьер икки сыллааҕыта Анна Павловнаҕа көрбүт киһитэ итальянец сахабыт олорор, биир олус улахан чыыннаах сановник уонна урут Курагиннарга олорбут швейцарец гувернер бааллар, бары боччумура туттан ньимийэн олороннор илиитигэр молотуоктаах. председателлэрэ тыл этэрин иһиллииллэр, истиэнэҕэ уоттаах сулуһу олорпуттар, остуол аҥар өттүгэр араас ойуулаах көбүөр баар, аҥар өттүгэр Евангелие кинигэлээх уонна киһи чөмчөкөтө уҥуохтаах туох эрэ алтарь курдук көстөр, остуолу тула таҥара дьиэтин киэнин курдук сэттэ улахан бэспиэһинньиктэр тураллар. Бырааттартан иккилэрэ Пьеры алтарьга илдьэннэр атахтарын күнү муннуктуу үктэннэрдилэр уонна таҥара дьиэтин аанынан киирэргэ бэлэмнэнэҕин диэн сытарга соруйдулар. Кини маҥнай күрдьэх ылыахтаах диэтэ биир быраат ботугураан аах тохтоо баһаалыста диэтэ атына. Пьер тылларын истибэккэ муҥкугурбут алаа хараҕынан тула көрүннэ уонна эмискэччи саарыы түстэ. Ханнабыный бу туунабыный күлүү гыналлара буолаарай аны мин кэнники кыбыста сылдьыам буолаарай ол эрээри кини саарабыла тута ааһа охсон хаалла. Тулатынааҕы дьон боччумнаах сирэйдэрин кэриччи көрдө, ааспытын барытын санаата уонна суолун ортотугар тохтоон хаалара сатамматын өйдөөтө. Ол саараабытыттан бэйэтэ олус дьулайда, урукку умсугуйбут иэйиитин эргитээри таҥара дьиэтин ааныгар налыйбытынан барда. Умсугуйуута кырдьык уруккутунааҕар өссө ордук күүһүрэн кэллэ. Балачча сыппахтаабытын кэннэ кинини туруораннар атыттар киэннэрин курдук үрүҥ баардыы кэккэтэттилэр, илиитигэр тимир күрдьэҕэ туттардылар. Үс баара бэрчээккини биэрдилэр уонна улуу маастардара киниэхэ эргилиннэ. Бу кытаанах санаалаах уонна эҥкилэ суох дууһалаах буолуу бэлиэтэ баартык ырааһын тугунан да киртиппэккэ кыһанан сырыт диэтэ. Туох суолталааҕа биллибэтэх күрдьэх туһунан кини манан бары киртэн-дьайтан сүрэххин ыраастана уонна чугастааҕы киһиҥ сүрэҕин аһынардык кимэрийэ сырыт диэтэ. Маҥнайгы эр киһи бэрчээккилэри суолталарын эн билиэ суохтааххын да харыстаан уура сырыт иккис эр киһи бэрчээккэлэрин мунньахтарга кэтэр буолаар диэтэ, оттон үһүс дьахтар бэрчээккэлэрин туһунан эттэ. Эйэҕэс быраатым, бу дьахтар бэрчээккэлэрэ эмиэ эйиэхэ аналлаахтар, кимтэн да ордук ытыктыыр дьахтаргар биэрээр, масоҥҥа сөптөөҕүнэн ааҕан, бэйэҕэр сүүмэрдээн ылбыт дьахтаргын бэйэҥ сүрэҕин ырааһыгар бу бэлэҕинэн итэҕэтиэҥ, саҥата суох турбахтаан баран кини салгыы эттэ: Эйэҕэс быраатым, бу бэрчээккилэр кирдээх илиилэри киэргэппэттэрин туһугар кытаатан кыһанаар, улуу маастар ити тыллары этэригэр бэрэссэдээтэл симиттибит курдук буолтун Пьер бэлиэтии көрөн аһарда. Пьер бэйэтэ өссө ордук симитиннэ, оҕо курдук хараҕын уута тахсыар диэри кытаран хаалла, долгуйан ол-бу диэки көрбөхтөөтө, табыгаһа суохтук кимниим барыы буолла. Онтон Хата биир быраат кэлэн Пьеры көбүөргэ сиэтэн илдьэн ол онно туох ойууламмытын барытын тэтэрээттэн ааҕан быһаарда, күнү, ыйы, молотуогу, устуруустааһын кээмэйин, күрдьэҕи, көннөрү уонна кубическай тааһы баҕананы, үс түннүгү уонна да атыны. Онтон Пьерга миэстэтин анаатылар, ложа бэлиэтин биллэрдилэр, киирэр тылын эттилэр уонна олороругар дьэ көҥүллээтилэр. Улуу маастар устаабы ааҕан барда. Устаап олус уһун эбит, Пьер үөрбүтэ, долгуйбута, кыбыстыбыта бэрт буолан тугу ааҕалларын кыайан өйдөөбөтө, устаап бүтэһик тылларын эрэ кичэйэн иһиллэ өйүгэр хатаата. Үтүө быһыы уонна омнуолаах быһыы икки ардыттан атын сүһүөхтэри биһиги таҥарабыт дьиэтигэр билиммэппит диэн ааҕар улуу маастар. Тэҥнээһини халбаҥнатар ханнык эмэ араарыыны оҥороргуттан сэрэн, ким да буоллун, быраакка көмөлөһө ыстан, муммуту сирдээ, охтон эрэри өйөө уонна хаһан да бырааккын өһүөннээмэ, киниэхэ өстүйүмэ, сымнаҕас эйэҕэс буол. Бары сүрэхтэргэ үтүө быһыыны күөдьүт, чугастааҕы киһигин кытта дьолгуттан үллэһин, ол сырдык үөрүүгүн үөрүүгүтүн ханнык да ымсыы долгуппатын. Өстөөххүн бырастыы гын, кинини өһүөннээмэ, арай киниэхэ үтүөнү эрэ оҥоро сырыт. Үрдүк сокуону ол курдук толордоххуна сүтэрбит былыргылуу майгы сигили суолун булуоҕун диэн бүтэрдэ уонна өндөйөн Пьеры кууһан баран уураан ылла. Пьер үөрүүтүттэн хараҕын уута ыгыллан таҕыста. Бары төгүрүйэн тураннар эҕэрдэлээбиттэригэр урукку билсиһиилэрин эргиппиттэригэр Пьер хайдах хоруйдуурун билбэккэ, үөрүүтүттэн уутуйбут хараҕынан тула көрбөхтүү турда. Кини ханнык да билсиини билиммэт, бу дьону барытын бырааттарын эрэ курдук көрөр, бииргэ үлэлии охсор эрэ баҕанан өрүкүйэр. Улуу маастар молотуогунан охсорун кытта бары олордулар уонна биир киһи намыын буолуу наадатын туһунан үөрэтиини аахта. Улуу маастар бүтэһик кэбээһинэһи толорорго эттэ, онуоха сүдү сановник тойон умнан умнаны хомуйааччы аата иҥэриллибит киһитэ туран бырааттары кэрийэ хаамта, Пьер баар харчытын барытын умна илииһигэр суруйан кэбиһэр гынан баран бэрдимсиктик көстүөм диэн куттанан атыттар суруйбуттарын саҕаны суруйда. Мунньах дьэ бүтэн Пьер дьиэтигэр тиийэн баран уонунан сыллар усталарыгар ханнык эрэ ыраах айаҥҥа сылдьыбыт, букатын уларыйан хаалбыт урукку олоҕун бэрээдэгиттэн уонна үөрүйэҕиттэн тэйбит арааппыт киһи курдук сананна. Бэһис, масоннар ложаларыгар киирбитин нөҥүө күнүгэр Пьер дьиэтигэр кинигэ ааҕа уонна биир өттүгэр таҥара, иккиһигэр майгы-сигили үсүһүгэр эт-хаан төрдүһүгэр булкааһык ойууламмыт квадратына суолтатын быһаара сатыы олордо. Дөрүн-дөрүн кини кинигэттэн уонна квадраттан тохтоон саҥатык олорор былаанын оҥостуна саныыр. Бэҕэһээ ложаҕа дуэль туһунан сурах ыраахтааҕыга тиийбит, онон Петербургтан тэйиччи олороруҥ сөп этэ диэн киниэхэ эппиттэрэ. Кини соҕуруу бэйэтэ бас билэр сирдэригэр баран оннооҕу бааһынайдарын кытта дьарыктанарга сананар. Ол курдук саҥа олоҕун туһунан үөрэ-көтө саныы олордоҕуна, хоско князь Василий киирэн кэлэн соһутта. Доҕоруом, Москваҕа туох үлүгэрин оҥордуҥ? Леляны кытта туохтан мииристиҥ, доҕоччуок? Эн алҕаһаабыккын диэтэ князь Василий хоско киирээт. Мин барытын биллим. Элиэн эйиэхэ Христос ысыыттарга буруйа суоҕун курдук буруйа суох диэн мин эйиэхэ эрэллээхтик этэбин. Пьер саҥараары гыммытын кини саҥаппата. Тоҕо эн миэхэ доҕордуу быһыынан көнөтүк судургутук этэн кэбиспэтэххиний? Мин барытын билэбин, барытын өйдүүбүн. Бэйэтин чиэһин харыстыыр киһи быһыытынан эн бэйэҕин туттуммуккун, баҕар олус омуннардаҕын эрэ буолуо да, биһиги ону ырыта барбаппыт. Эн биири өйдөө, бүтүн уопсастыба иннигэр өссө дыбарыас да иннигэр диэтэ кини саҥатын намырта түһээт, Элиэни уонна эйигин хайдах быһыыга эн туруораҕын? Кини Москваҕа эн манна олороҕут, өйдөө доҕоччугум, итиннэ барыта сыыһа өйдөөһүн, ону эн бэйэҕин да билэрэ буолуо дии саныыбын. Сибилигин миигинэн суруй, Кини манна кэлиэҕэ, оччоҕо барыта быһаарыллыаҕа, онтон атын буоллаҕына эн бэрт дөбөҥнүк түбэһиэҥ диэн мин эйиэхэ этэбин доҕоруом. Князь Василий Пьер диэки боччумнаахтык көрөн кэбистэ. Мин эрэл дьонтон иһиттэхпинэ огдообо сарыысса итини барытын улаханнык болҕомтотугар ылар үһү. Кини Элиэни олус үчүгэйдик саныыр эбээт. Пьер хас да төгүл саҥараары гынан көрдө да, бииринэн князь Василий саҥарар кыах биэрбэт, иккиһинэн кынныгар булгуччу аккаастыыр кини тылын өрүү ылыммат гына санаммытын курдук саҥаран барыан Пьер бэйэтэ да дьулуйар, ону таһынан масоннар эйэҕэс уонна сымнаҕас буол диэн устааптарын өйдүүр, кини мырдыччы туттар кытарар туран кэлэр, онтон эмиэ олорон кэбиһэр, кини олоҕор саамай ыарахан быһыы, киһи сөбүлээбэт суолун сирэйигэр этэн кэбиһии, ким да буолтун иһин киһи көһүппэтэх өттүнэн саҥарыы буолан кини бэрт эрэйи көрдө. Князь Василий бэйэтин кыаҕар олус эрэнэн туран улахаҥҥа уурбат быһыынан саҥарбахтыыр идэтигэр бас бэринэ үөрэнэн хаалбыт буолан, билигин да кинини кытта туруулаһар күүһэ суоҕун Пьер билинэ саныыр. Ол эрээри сибилигин хайдах саҥарарыттан кини инники дьылҕата тутулуктааҕын эмиэ өйдүүр. Кини ааспыт урукку суолунан барара дуу, эбэтэр масоннар киһини ылыннарар гына ыйан биэрбит саҥа суолларын тутуһан саҥа олоҕу олорорго чэбдигирэргэ бигэтик эрэнэр суолунан барара дуу, бүтүннүү сибилигин кини хайдах саҥарарыттан тутулуктааҕын билэр. Чэ, доҕоччугуом, эн миэхэ сөп диэн эрэ кэбис. Мин элэҥҥэ суруйа охсуом да, биһиги өлгөм кыайыылаах буола түһүөхпүт. Князь Василий ситэ саҥарыар тиэрдибэккэ Пьер сирэйэ аҕатыгар маарынныырдык ынырыктыйа түһээт, атын сири көрөн олорон ботугураан эттэ: «Князь, мин эйигин ыҥырбатаҕым, эн бар, баһаалыста бар мантан» ойон туран ааны тэлэйэ баттаата. «Бар мантан» диэтэ эмиэ князь Василий сирэйэ симиттибит дьулайбыт дьүһүннэммитигэр кини үөрэ уонна бэйэтин да сөҕүнэ санаабытынан туран «Хайдах буоллуҥ бу, ыалдьыбыккын дуу?» «Бар» диэтэ өссө биирдэ Пьер кутталлаах куолаһынан. Князь Василий туох да быһаарыыны ылбакка барарыгар тиийдэ. Биир нэдиэлэнэн Пьер саҥа масон доҕотторун кытта бырастыылаһан, кыһалҕаҕа киирбиттэргэ көмөлөһөргө улахан суумалаах харчыны кинилэргэ биэрдэ уонна бас билэр сирдэригэр-уоттарыгар олохсуйа баран хаалла. Кини саҥа бырааттара масоннар Киевка уонна Одессаҕа баар масоннарга суруйдулар уонна киниэхэ суруйуох, кини саҥа үлэтин-хамнаһын салайа олоруох буоллулар. Алтыс Пиэрдээх Долохов дьыалалара сабыллыбыт. Дуэль туһугар ыраахтааҕы ол кэмҥэ олус кытаанахтык туттарын үрдүнэн икки утарсааччылар бэйэлэрэ даҕаны секундааннара даҕаны буруйдаммакка хаалбыттар. Оттон дуэль уонна ол дуэльтэн сылтаан Пьер хотонуттан арахсыбытын туһунан сурах үтүөлэр ортолоругар тарҕана охсубут. Пьер сокуоннайа суох төрөөбүт уол эрдэҕинэ киниэхэ сымныыр, кинини көмүскүүр буолаллара. Россия империятын бастыҥ күтүөтэ буолар кыахтаммытын кэннэ кинини олус эйэҕэстик көрсөр наһаа аатырдар этилэр. Онтон кэргэннэнэн кыргыттар уонна ийэлэр аны киниттэн туох да үтүөнү көһүппэт буоланнар үтүөлэр ортолоругар кини сыаната улаханнык түспүтэ. Онуоха эбии кини үтүөлэр санааларын табарын сатаабат даҕаны, онуоха баҕарбат даҕаны киһи этэ. Билигин барытыгар аҥардастыы кинини буруйдууллар, солуута суох күнүүһүт аҕатын курдук киһини өлөрөрүн да кэрэйбэт куһаҕан киҥнээх-нардаах күтүр дииллэр. Пьер барбытын кэннэ Элиэн Петербурга төннүбүтүгэр билсэр дьон билсэр дьоно бары кинини үчүгэйдик көрсүбүттэрин ааһан, муҥҥа түбэспит киһи быһыытынан ытыктыыр хабааннаахтык көрсүбүттэрэ. Кэргэнин туһунан кэпсэтии буолан бардаҕына боччумуруу суолтатын оччо өйдөөбөтөр даҕаны үөрэнэн хаалбыт үгэһинэн ордук боччумнаахтык туттунан кэбиһэрэ. Түбэспит муҥун кини муҥатыйбакка тулуйарга соруммутун, кэргэнин буоллаҕына таҥара анаабыт эрэйинэн ааҕарын көрдөрөр этэ ол туттунуута. Князь Василий санаатын кинитээҕэр ордук аһаҕастык этэр этэ. Пьер туһунан кэпсэтии буоллаҕына кини саннын ыгдаччы туттубутунан сүүһүн ыйынан баран этэр: «Иирэр аҥардаах киһи, мин мэлдьи оннук диир этим. Мин урут эппитим дии охсор Анна Павловна, аныгы үйэ содур идеяларыгар буорту буолбут иирээки эдэр киһи диэммин, ким да иннинэ. Мин онно тута эппитим эбээт, кини уруттааһыны былдьаһар. Бары умсугуйар кэмнэригэр кыраныысса таһыттан кэлэрин кытта итини Аан маҥнай эппитим эбээт, биир киэһэ манна миэхэ ханнык эрэ Мараты үтүктэн дьаабыламмытын өйдүүргүт буолуо. Дьэ хайдах буолан таҕыста, ити сыбаайбаны мин онно сөбүлээбэтэҕим, итинник буолуо диэн мин барытын эрдэттэн эппитим. Анна Павловна иллэҥ күннэригэр уруккутун курдук соҕотох кини эрэ сатаан оҥорор биэчэрдэрин тэринэр, кини бэйэтэ этэринэн ол биэчэрдэргэ дьиҥнээх үтүө уопсастыба сүүмэрдэммит дьоно Петербург уопсастыбатын өй-санаа өттүнэн саамай сүмэлэрэ мусталлар. Ол курдук кыһанан сүүмэрдэммит дьон мусталларын таһынан Анна Павловна биэчэрдэрэ өссө биир туспалаах буолар этилэр. Бу биэчэрдэргэ Анна Павловна хайаан да ханнык эмэ саҥа кэрэхсэбиллээх киһини ыҥыран билиһиннэрэр этэ уонна ыраахтааҕы дыбарыаһыгар чугас турар киниэхэ кытаанахтык өйөнөр үтүөлэр политическай кыраадыстарын чуолкайдык көрдөрөр тыллар өстөр ханнатааҕар да ордук бу биэчэрдэргэ чуолкайдык чиҥник этиллэр этилэр. 1800 сыл бүтүүтэ Иенаҕа уонна Ауш Ау Ауерштеккэ Пруссия армиятын Наполеон урусхаллаабытын, Пруссия кириэпэстэрин үгүс өттө бэриммитин туһунан бары хомолтолоох ымпыктар-чымпыктар иһиллибиттэрин кэннэ биһиги сэриилэрбит Пруссияҕа киирэннэр Наполеону кытта иккис сэриилэһии саҕаланан эрдэҕинэ Анна Павловна бэйэтин биэчэригэр дьону ыҥырда. Дьиҥнээх үтүө уопсастыба сүүмэрдэммит дьоно диэн бу манна буоллулар, тойоно баран хаалан муҥҥа сылдьар умсулҕаннаах Элен, Ленаттан субу эрэ кэлбит умсулҕаннаах Ипполит, Мортемар улахан үтүө быһыылардаах диэн эрэ аатырар биир эдэр киһи Фрейлина солотун саҥардыы сүкпүт биир хотун ийэтиниин уонна итинтэн арыый кыратыы көстөр атын дьоннор. Анна Павловна мустубут үтүө ыалдьыттарын күндүлүүр, сонун киһитэ бу сырыыга Борис Друбецкой буолбут. Кини Пруссия армиятыттан субу эрэ кэлбит уонна биир олус улахан киһиэхэ адьуутаан буолан сылдьар үһү. Бу биэсэргэ мустубут дьоҥҥо ыйан биэрэр политическай термометрдарын кыраадыһа маннык буолла. Миэхэ уонна уопсайынан биһиэхэ куһаҕаны, хомолтону оҥороору Европа ыраахтааҕылар уонна полководецтара бары Бонапартийы төһө да тиксэрбиттэрин иннигэр Бонапартий туһунан биһиги санаабыт уларыйан сатаммат. Кини туһунан биһиги санаабытын сирэйинэн этэрбитин тохтотуохпут суоҕа. Пруссия королугар уонна атыттарга этиэх эрэ тустаахпыт. Ити эһиэхэ ордук куһаҕан буолуо. Эн итиниэхэ баҕарбытыҥ дии, Жорж Данден Биһиги этэрбит итинэн бүтэр. Политическай термометр Анна Павловна биэчэригэр ыйбыта итинник этэ. Ыалдьыттары күндүлүүр киһилэрэ Борис гостинай хоско киирэр кэмигэр уопсастыба бүтүннүү кэриэтэ түмсүбүт этэ. Анна Павловна салалтатынан саҕаламмыт сэһэргэһии биһиги Австрияны кытта дипломатическай сыһыаннаһыыбыт туһунан кинини кытта сойуустарга эрэмнибит туһунан буолбут этэ. Адьуутан наһаа мааны мундирын кэппит, төлөһүйбүт, чэбдигирбит, тэтэркэй имнэммит Борис гостинайга холкутук туттан киирбитин куолутунан саҥаска илдьэн эҕэрдэлэтэн баран ыалдьыттарга аҕалан холбоотулар. Анна Павловна хатыҥыр илиитин киниэхэ ууратта, сорох билбэт дьоннорун киниэхэ билиһиннэрэн, хас биирдии бэйэлэрин туһунан быһаар быһаартаан ботугураата. Кинээс Ипполит Курагин үтүөкэн эдэр киһи тойон куруук Копенгагеҥҥа итэҕэллээх дипломат дириҥ өй уонна судургутук тойон Шитов улахан үтүө өрүттэрдээх киһи диэн итинник ааты иҥэриммит киһини билиһиннэрдэ. Ити кэмҥэ Борис Анна Михайловна кыһамньытынан уонна бэйэтин дьулуурунан холку майгынынан Сулууспатыгар бэркэ табыллан сылдьар киһи этэ. Сүрдээх улахан киһи адьутаана Пруссияҕа сүрдээх улахан сорудаҕы толорон баран, онтон курьерынан саҥа кэлбит киһи. Ульмутска сылдьан сөбүлээбит суруллубатах бэрээдэгинэн прапорщик генераллааҕар быдан үрдүк турарын, сулууспаҕа үрдээн иһэргэ кыһамньы, үлэ, эр санаа боччумнаах быһыы наадата суоҕун, сулууспа туһугар наҕарааданы аныыр дьоҥҥо сатаан туттунар ордук наадалааҕын табатык өйдөөн, ону баһылыы охсубута барытыгар кини табыллан иһэрин, атыттар итини хайдах кыайан өйдөөбөттөрүн бэйэтэ да сөҕөр буолбута. Итини өйдөөн кини олоҕун сүнньэ урукку билсэр дьонугар сыһыана, инникитин оҥостунара барыта уларыйан хаалбыта. Кини баайа суох этэ да, атыттартан ордук таҥнар туһугар тобох харчытын туттар этэ. Көннөрү экипажка олоруон эбэтэр Петербург уулуссаларыгар эргэ мундирынан көстүөн кэриэтэ кини элбэх үтүө баҕатыттан матыа этэ. Бэйэтиттэн үрдүк буолан, киниэхэ туһаны оҥорор кыахтаах дьону эрэ кытта билсэ сатыыр, кинилэргэ чугаһыыр, Петербургу таптыыр, Москваны сэниир, Ростовтар дьиэлэрин оҕо эрдэҕинээҕи Наташа Наташаҕа тапталын туһунан өйдүүрүн сөбүлээбэт, Москваттан барыаҕыттан ыла Ростовтарга сылдьа илик, Анна Павловнаҕа сылдьарын кини сулууспатыгар биллэ үрдээбит курдук саныыр буолан хайдах туттунуохтааҕын өйдүү оҕуста, дьону барытын биирдии ырытан кими кытта чугасаһара төһө барыстаах, хайдах кыахтаах буолуохтааҕын сылыктыы санаабытынан кини дьону кэрэхсэтэр өттүнэн Анна Павловна бу киэһэ толору туһанарыгар бэринэн кэбистэ. Ыйбыт сирдэригэр тиийэн кэрэ Элиэни кытта кэккэлэһэн баран уопсай кэпсэтиини иһиллээн олордо. Ылынарга этиллэр дуогабар сүнньэ кыаҕа кыаҕы олус таһынан буоларын быһыытынан саамай улахан килбиэннээх кыайыылар баар буоллахтарына эрэ олоххо киириэн сөп диэн Вена саныыр. Ону ситиһэргэ тутуллар ньымалары Вена саарбаҕалыыр. Вена кабинетын дьиҥнээх этиитэ итинник диэтэ Дания дьыалатыгар итэҕэллээх киһи. Саарбаҕалааһын биһигини үрдэтэр диэтэ дириҥ өй. Вена кабинетын уонна Австрия ыраахтааҕытын араартаан өйдүөххэ наада диэтэ Мортимарт. Австрия ыраахтааҕыта хаһан да ол курдук саныан сатаммат. Итини кабинет эрэ этэр. Ах, Викон барахсаным Европа кини Европаны ити курдук ааттыырын тоҕо эрэ французтуу устуттук саҥарыы курдук саныыр. Европа биһиэхэ хаһан да дьиҥ истиҥ союзник буолуо суоҕа. Ити кэнниттэн Анна Павловна кэпсэтиигэ Бориһы киллэрээри. Пруссия хоруолун эр санаатын кытаанах быһыытын туһунан кэпсэтиини саҕалаата. Борис бэйэтэ саҥарар кэмэ кэлэрин кэтэспитинэн ким тугу саҥарарын болҕойон иһиллии олордо, ол быыһыгар кэккэлэһэн олорор кэрэ Элиэн диэки хаста да көрбөхтүү охсон ылла. Элиэн бэйэтэ эмиэ үчүгэй дьүһүннээх адьютаҥҥа мичээрдээбитин хаста да утарыта көрсүспэхтээн кэбистэ. Пруссия туһунан саҥаран баран Анна Павловна буолуохтааҕын курдук Борис Глогауга сылдьыбытын уонна кини Пруссия сэриитин төһө кыахтаах курдук көрбүтүн тустарынан кэпсииригэр көрдөстөҕө дии. Борис французтуу тылынан бэрт ыраастык уонна сөптүк саҥаран сэриилэр уонна хоруол дыбарыаһын тустарынан бэрт элбэх кэрэхсэбиллээх ымпыктары наҕыллык кэпсээтэ буолан баран, ол кэпсиир суолларын кини бэйэтэ хайдах сыаналыырын туһунан этэриттэн кытаатан тардынна. Борис мустубут дьон болҕомтолорун балачча өр тутан, Анна Павловна сонун киһинэн күндүлээбитин ыалдьыттары бары астыммыттарын биллэ. Борис кэпсээнин барыларыттан ордук Элиэн сэҥээрдэ. Кини сырыытын сорох ымпыктарын-чымпыктарын туһунан Элиэн хаста да ыйыталаста. Пруссия армията төһө кыахтааҕын билиэн олус баҕарбыт курдук буолла. Борис кэпсээн бүтэрин кытта Элиэн куолутунан мичээрдээбитинэн «Эн миигин кытта хайаан да көрүстэххинэ сөп буолсу» диэтэ уонна Борис билигин билиэн табыллыбат өйдөбүлүнэн ол олус наадалааҕын эппиттии туттан кэбистэ. Оптуорунньукка аҕыс чаастан тоҕуска диэри оччоҕо эн миигин улаханнык үөрдүөҥ этэ. Борис итини ылынан көрсөргө тылын биэрэн баран сөбү сэһэргэһээри гынан эрдэҕинэ Анна Павловна саҥаһым кини кэпсээнин истиэн баҕарар диэн сылтаҕыран Бориһы ыҥыран илдьэ барда. Эн кини кэргэнин билэр инигин? диэн баран Анна Павловна умса көрөн туран хомойбут быһыынан элиэн диэки ыйан кэбистэ. Аах, улахан муҥҥа түбэспит үтүөкэн дьахтар барахсан, кини истэригэр ол киһи туһунан саҥарыма, баһаалыста өрүү саҥарыма, кини олус ыар хомолтоҕо сылдьаахтыыр. Сэттис. Анна Павловна Бористыын дьоҥҥо төннөн кэлбиттэрэ, кэпсэтиини кинээс Ипполит баһылыы охсубут эбит. «Пруссия хоруола» диэн баран күллэ, бары кини диэки көрө түстүлэр. «Пруссия хоруола диигит дуу?» диэн ыйытаат Ипполит эмиэ күллэ уонна холкутук бочумнаахтык туттан кириэһилэттэн олбоҕун түгэҕэр лаппа олорунан кэбистэ. Анна Павловна көһүппэхтии түһэн баран Ипполит салгыы саҥарыан букатын баҕарбат быһыылааҕын көрөн, таҥараны умнубут Бонапарт күтүр Потсдамҥа Фридрих Великэй шпагата баарын апчарыйбытын туһунан саҥаран барда. Ол улуу Фридрих шпагата мин санаабар диэн истэҕинэ Ипполит быһа түһэн саҥара оҕуста. Пруссия хоруола. Бары кини диэки хайыһа түспүттэригэр кини бырастыы гыныҥ диэт эмиэ саҥата суох барда. Анна Павловна түрдэччи туттан кэбистэ Ипполит атаһа Мартимар киниэхэ булгуччу эттэ. Ол Пруссия хоруола хайдаҕый? Ипполит бэйэтэ күлэриттэн бэйэтэ да кыбыстар курдук күллэ. Суох, көннөрү мин этиэхпин эрэ баҕарбытым ээ. Кини Венаҕа сылдьан истибит көрүдьүөс тылын кэпсэтиигэ кыбытаары бу киэһэни быһа баҕара олорбута. Биһиги бостуой Пруссия хоруолун туһугар кыргыһабыт диэхпин эрэ баҕарбытым эбээт. Борис силиктээбитэ да, сөбүлээбитэ да биллибэт гына сонньуйан ылла, бары күлүстүлэр. Эн оонньуу күлэппитин бөрүкүтэ суох, олус сытыы буолан баран оччо сөбө суох этии, диэн баран Анна Павловна хатыҥыр тарбаҕынан дьаҕарыйа чочоҥнотон кэбистэ. Биһиги үтүө быһыы туһугар кыргыһабыт, Пруссия хоруолун туһугар буолбатах. Оо, сүрдээх да киһи эбээт бу князь Ипполит. Киэһэни быһа мөлтөөбөтөх кэпсэтии үгүс өттө политика сонуннара буолла, ыалдьыттааһын бүтүүтүн диэки ыраахтааҕы биэрбит наҕараадаларын туһунан буолан кэпсэтии өссө ордук күөдьүйэн таҕыста. Былырыын НН мэтириэттээх холтууну ылбыта дии, быйыл оннук наҕарааданы СС ылара тоҕо сатамматый диэн диэтэ дириҥ өйдөөх киһилэрэ. Бырастыы гын ыраахтааҕы мэтириэттээх холтун наҕараада буоллаҕа дии, уһулуччулааҕынан ааҕыы буолбатах диэтэ дипломат бэлэх кэриэтэ. Онуоха холобурдар бааллара Шварценберг ол табыллыа суоҕа. Сакалаат, лента туһа туспа. Тарҕаһар турбуттарыгар бу киэһэни быһа олус аҕыйахтык саҥарбыт Элиэн оптуорунньукка миэхэ сылдьаар диэн көрдөһөн даҕаны уонна эйэҕэстик боччумнаан соруйан даҕаны Бориска эттэ: «Миэхэ эн олус наадалаах миэхэ ол олус наадалаах этэ» диэн кини мичээрдээбитин этэн баран Анна Павловна диэки көрөн кэбистэ. Онуоха Анна Павловна үрдүк көмүскэллээх ыраахтааҕы хотунун туһунан саҥардаҕына туттарын курдук курутуйа сонньуйбутун туран Сонньуйбутунан туран, Элиэн баҕатын Бориска бигэргэтэн биэрдэ. Бу киэһэ Борис Пруссия сэриитин туһунан эппит ханнык эрэ тылларыттан сиэттэрэн Элиэн кинини кытта көрсөрө наадалаах буолбукка дылы этэ. Оптуорунньукка дьиэтигэр тиийдэҕинэ Элиэн киниэхэ ол туһунан быһаарыах курдук этэ. Оптуорунньукка Элиэн үтүөкэннээх дьиэтигэр тиийэн да баран кини кэлэ сылдьара туох наадалааҕын быһаарыыны ылбатаҕа, атын ыалдьыттар бааллара, Элиэн Бориһы кытта аҕыйахтык кэпсэппитэ арай бараары бырастыылаһан илиитин ууру турдаҕына Элиэн дьиибэтик мичээрдээбэккэ эрэ соһумардык ботугураан киниэхэ эппитэ: «Сарсын эбиэттии кэлээр, киэһэ, эн кэлиэх тустааххын, кэлээр». Петербурга бу кэлэ сылдьыытыгар Борис графиня Безухова дьиэтигэр чугас киһи буолан хаалбыта. Ахсыс Сэрии улам күөдьүйэн нуучча кыраныыссатыгар чугаһаан испитэ. Киһи аймах өстөөҕөр Бонапартийга кырыыс, таныар тыллар эргиччи иһиллэр буолбуттара. Дэриэбинэлэр аайы сэрииһиттэр саллаакка ыҥырыллар дьоннор хомуллар буолбуттара. Кыргыһыы туһунан куолутунан үксэ сымыйа, сурахтар иһиллэр буоланнар эҥин араастаан өйдөнөр этилэр. Кырдьаҕас князь Болконскай, князь Андрей уонна княжна Мария олохторо 1805 сылтан ыла улаханнык уларыйбыта. Россия үрдүнэн ополчениены бар дьону бар дьону өстөөҕү утары сэбиилэммит түмсүүлэрэ салайарга тыһыынчаҕа 106 сыллаахха анаммыт аҕыс кылаабынай командующайыттан биирдэрэ кырдьаҕас князь этэ. Кырдьаҕас князь уолун сэриигэ өлбүтүнэн аахпыт кэмигэр ордук биллэ кырдьан мөлтөөн да баран ыраахтааҕы бэйэтинэн анаабыт дуоһунаһыттан аккаастаныан кэрэйбитэ. Онон саҥа үлэҕэ-хамнаска аралдьыйан кини сэргэхсийбитэ, чимирбитэ. Аналлаах үс губернияларыгар мэлдьи кэлэр барар, дуоһунаһын наһаа чуолкайдык толорор, салайар дьонноругар булгуччу кырыктаахтык туттар, үлэ араас мындырдарыгар тиийэ тус бэйэтинэн орооһор. Княжна Мария аҕатыттан математическай уруоктары ылбат буолбута. Арай аҕата дьиэтигэр баар буоллаҕына кыра князь Николайы эһэтэ ааттыырынан уонна кини эмтэрээччитин илдьэ оҕонньор кабинетыгар сарсыарда киирэр этэ. Эмиий эмэр князь Николай кини аатааччыта уонна оҕолооччута Савишна буоланнар өлбүт княгиня хосторугар олорор этилэр. Княжна Мария кыракый сиэнигэр ийэтин солбуйа сатаан үксүн оҕо хоһугар сылдьар буолбута. Буруйан кыыс эмиэ оҕону олус таптыыр курдук буолан княжна Мария бэйэтин матарынан туран кыракый аанньалы кини сиэнин оннук ааттыыр этэ. Оҕолуур кинини кытта оонньуур абыралы дьүөгэтигэр эмиэ үгүстүк тиксэрэр буолара. Таҥараларын дьиэтин аалтыырын аттыгар кыракый княгиня уҥуоҕун үрдүнэн часовня туппуттара. Ол часовня иһигэр халлааҥҥа көтөн тахсаары кынаттарын тэниппит аанньал оҥоһуулаах мыраамар өйдөбүнньүгү Италияттан аҕалан туруорбуттара. Аанньал үөһэ Үөһээ уоһа мичээрдээри гыммыт курдук кыратык өрө төттөйбүт этэ. Биирдэ князь Андрей уонна княжна Мария часовняттан тахсан иһэннэр ити аанньал хайдах эрэ дьиибэтик бокуонньук княгиняҕа маарынныыр эбээт диэн кэпсэппиттэрэ. Өссө ордук дьиибэни князь Андрей эдьиийигэр эппэккэ хаалбыта. Аанньал өлбүт княгинялыы аах тоҕо миигин эһиги маннык оҥордугут диэн хомуруйу соҕус эппитин курдук дьүһүннээн художник оҥорон кэбиспит этэ. Князь Андрей кэлэрин кытта сотору кырдьаҕас князь Бокучарово диэн халтаҥ хайаттан 40 биэрэстэҕэ баар улахан сирин-уотун киниэхэ биэрбитэ. Бииринэн халтаҥ хайаҕа дьоллоохтук олорботоҕун саныыр буолан иккиһинэн аҕатын быһыытын-майгытын оччо сөбүлээбэт буолан үсүһүнэн бэйэтэ бүөмнүк олорорун ордорон князь Андрей Бокучароваҕа дьиэ-уот туттунан үксүн онно сылдьар этэ. Аустерлиц сэриитин кэнниттэн князь Андрей аны байыаннай сулууспаҕа хаһан да сылдьыбат гына кытаанахтык быһаарыммыта. Онон сэрии саҕаланан бары сулууспалыах тустаах буолбуттарыгар кини дьиҥнээх сулууспаҕа барымаары аҕатын салалтатынан ополчениены хомуйар дуоһунаска киирбитэ. Кырдьаҕас князь уолунуун тыһыынчаҕа 105 сыллааҕы сэрии кэнниттэн миэстэлэрин атастаспыт курдук буолбуттара. Кырдьаҕас князь үлэтигэр өрүкүйэн сылдьан саҥа саҕаламмыт сэрииттэн барыта үчүгэйи көһүтэр, оттон князь Андрей буоллаҕына сэриигэ кыттыбакка сылдьан иһигэр онтон хомойо саныыр эрээри аҥардас куһаҕан өттүн эрэ көрөр. Тыһыынчаҕа 107 сыллааҕы олунньу 26 күнүгэр кырдьаҕас князь уокуругун кэрийэ барда, князь Андрей аҕата суох кэмигэр куолутунан халтаҥ хайаҕа хаалла. Кыра Николушка ыарытыйбыта төрдүс күн. күнэ буолла. Кырдьаҕас кинээҕи иппит кучердар куораттан төннөн Князь Андрейга кумааҕылары суруктары аҕаллылар. Суруктары туппут камердинер эдэр князь кабинетыгар кэлбитэ. Князь онно суох буолла. Онтон княжна Мария олорор сиригэр тиийбитэ. Кини онно да суох эбит. Оҕо баар хоһугар барбыта диэтилэр камердинерга. «Ваше сиятельство, Петруша кумааҕылаах кэллэ» диэтэ ньээнньэҕэ көмөлөһөр биир кыыс. Ити кэмҥэ князь Андрей оҕо олоппоһугар олорон ортотугар диэри уулаах үрүүмпэҕэ эмп таммалатан мырдыччы туттан баран илиитэ титирэстээн эрэр этэ. «Туох баарый?» диэтэ кини киҥнээхтик уонна илиитэ хамсаан таас иһиттэн үрүүмпэҕэ ордук элбэх таммаҕа түһэрэн кэбистэ. Үрүүмпэлээх эмин кини муостаҕа ыһан кэбиһэн баран саҥа ууну көрдөөтө, кыыс кутан биэрдэ. Хоско оҕо кырабаата турар икки дьааһык, икки кириэсилэ, остуол уонна оҕо остуола. Кинээс Андрей олорор олоппоһо. Түннүктэр таҥастара саба тардыллыбыттар остуолга умайа турар соҕотох чүмэчини оҕо кырабаатыгар сырдык түспэтин диэн нуота кинигэтинэн хаххалата уурбуттар. Доҕоччугуом диэтэ княжна Мария быраатыгар оҕо кырабаатын аттыгар туран тохтуу түспүт ордук буолуо этэ кэнники. Аах саҥарбакка быраа, эн барытын барыта акаарыны саҥараҕын, эн төрүт да маны көһүтэ сат, сат сатыыр этиҥ, көһүппүтүҥ кэллээ бу дии диэн киҥнээхтик ботугураата князь Андрей эдьиийин кыһытаары. Доҕоччугуом уһугуннарбатах ордук буолуо этэ эбээт, утуйда дии, диэтэ княжна ааттаһа быһыынан ааттаһар быһынан. Князь Андрей үрүүмпэни туппутунан оҕо кырабаатыгар атаҕын төбөтүн үктэнэн тиийдэ. Кырдьык да, уһугуннарымыахха дуу, диэтэ кини саараабыт быһынан. Бэйэҥ бил, кырдьык, мин санаабар, Чэ бэйэҥ бил, княжна Мария эппитинэн буолаары гыммытыттан бэйэтэ да иһимитиннэ, кыбыһынна быһыылаах, кини быраатыгар сибигинэйэн ыҥыра турар кыыһы ыйда. Этин суоһа сүрдэммит оҕону ыарыылааннар, кинилэр утуйбатахтара иккис түүнэ буолла. Бэйэлэрин дьиэтээҕи луохтуурдарын эрэммэккэ куораттан ыҥырдарбыт луохтуурдарын кэтэһэллэр, оҕолорун бэйэлэрэ билэллэринэн араастаан эмтии сатыыллар, утуйбакка муҥнанан оҕолоруттан ыксаан кутурҕаннарын хардарыта түһэрсэллэр, хардарыта бэйэ-бэйэлэрин буруйдаһаллар, этиһэллэр. Петруша аҕаҕыттан кумааҕылары аҕалбыт диэн ботугуруур кыыс. Князь Андрей таҕыста. «Чэ туох баарый?» диэтэ князь. Андрей киҥнээхтик уонна аҕата тылынан илдьиттээбит сорудахтарын истэн аҕата ыыппыт кэмбиэрдэрин уонна суругун ылан оҕотун хоһугар төннөн киирдэ. «Хайа хайдаҕый?» диэн ыйытта князь Андрей. «Карл Иванович утуйуу туохтааҕар да ордук диир эбээт» диэн ботугураата княжна Мария уонна үөһэ тыынан кэбистэ. Князь Андрей оҕотугар кэлэн туппахтаан көрдө оҕо этин суоһа сүрдэммит. Киэр буолуҥ эһиги Карл Ивановичтыын баҕастыын, эми таммалаппыт үрүмкэтин туппутун эмиэ оҕотугар тиийдэ. Андрей, кэбис, диэтэ княжна Мария. Кини буоллаҕына киҥнээхтик уонна ыксаабыттык түрдэччи туттуммутунан илиитигэр үрүмпэлээх оҕоҕо төҥкөйдө. Мин баҕам эмтииргэ диэтэ кини, эми оҕоҕо биэр диэн эйигиттэн көрдөһөбүн. Княжна Мария саннын ыгдах гыннарда буолан баран, ньээньэни ыҥыран оҕоҕо эмп биэрдэ. Оҕо ытаан кыыкынаата, князь Андрей сирэйин мырдыччы туттаат төбөтүн харбанна уонна тахсан кэккэлэһэ хос дьыбааныгар олордо. Суруктары туппутунан сылдьар эбит, өйдөөбөт да курдук арыйан аахпытынан барда. Кырдьаҕас князь күөх кумааҕыга бөдөҥ субурхай буочарынан ардыгар тылы кылгатан суруйуу бэлиэлэрин тутта-тутта маннык суруйбут: Сымыйа буолбатаҕына улахан үөрүүлээх биллэриини сибилигин туттум. Прейсиш Эйлау аттыгар Бениксен Буонапарти букатыннаахтык кыайбыт үһү диэн буолбут. Петербурга үөрүү-көтүү бөҕө, армияҕа муора биллибэт элбэх наҕараада барбыт. Ньиэмэс буолтун да иһин эҕэрдэлиибин Корчевскай начальнига ханнык эрэ Хандри Ков тугу гынарын сатаан өйдөөбөппүн, аныаха диэри эбиилик дьон уонна аһылык тиийбэтэх, сибилигин онно көтүтэн тиийэҥҥин эт, нэдиэлэ иһинэн барытын тиэрдиэ суоҕа да, мин кинини баһын быһа тардыам. Прейсиш Эйлау кыргыһыытын туһунан Петенькаттан сурук ыллым. Кини онно кыттыбыт, барыта кырдьык эбит. Мэһэйдэспэттэригэр сөптөөх дьоннор мэһэйдэспэтэхтэринэ Буонапартия оннооҕор ньиэмэс кыайбыт дии, улаханнык тэскилээн куотан эрэр дииллэр кытаатан Корчевка ойутан тиийэҥҥин барытын толор. Князь Андрей үөһэ тыынан кэбиһэн баран иккис кэмпиэри аста, билиибин икки кыра лиис кумааҕыга суруйан базыгыраппыт суруга эбит. Ону кини аахпакка эрэ төттөрү суулаан кэбистэ уонна Корчевка ойутан тиийэҥҥин барытын толор. Диэнинэн бүтэр аҕатын суругун иккиһин аахта. Суох бырастыы гынан, оҕом үтүөрэ илигинэ барыам суоҕа дии санаан кэбиһэн баран ааҥҥа тиийэн оҕо хоһун өҥөйөн көрдө, Княжна Мария кырабаат таһыгар туран оҕону бигээн эрэр эбит. Бэйи, уонна кини туох табыгаһа суоҕу суруйда этэй диэн аҕатын суругун ис хоһоонун өйдөөн барда. Даа, чуолаан мин сулууспалаабат кэммэр Бонапарты кыайдахтара дии. Даа-даа барыта миигин элэктээн иһэр. Чэ-чэ буолар буолан да истин. Уонна билиибин французтуу тылынан суруйбут суругун ааҕан барда. Кини сурук аҥарын өйдөөбөккө эрэ ааҕар наар биири эрэ наһаа эрэйдэнэн санаа эргимтэтэ гынан муҥнана сылдьар суолун начааска санаабат буола түһэн ылаары эрэ кини бу суругу ааҕар. Тохсус. Билиибин билигин дипломатическай чиновник быһыытынан билигин армия кылаабынай салалтата баар сиригэр сылдьар, кини французтуу тылынан французтуу көрүдьүөстээн уонна хабааннаан суруйдар даҕаны дьиҥ нууччалыы хоодуоттук бэйэтин сэмэлэнэн элэктэнэн туран бу сэрии баран иһиитин суруйар. Мин дипломат быһыытынан сэмэй буолуохтааҕым миигин муҥнуур эбээт, армия олоҕун дьаабытын көрө сылдьан мунньуммут абабын эрэллээх киһиэхэ князь Андрейга толору этэн абыранар да этим диэн суруйар эбит билиибин. Пресиш Эйлау кыргыһыыта буолуон иннинэ урут суруйбут суруга эбит. Биһиги Аустерлицтааҕы килбиэннээх ситиһиибит кэнниттэн мин кылаабынай салалта баар сирдэриттэн арахсыбат буолбуппун билэҕин дии. Эн князым барахсан, сэрии дьыалатыгар мин булгуччу кытынным, ону олус сөбүлээтим. Бу үс ый устата онно көрбүтүм барыта кыаҕы таһынан наһаа сүрдээх. Мин быһаччы саҕалыыбын. Киһи аймах өстөөҕө Бонапарт пруссактарга кимэн киирэр. Пруссактар биһиги эрэллээх союзниктарбыт, кинилэр үс сыл устатыгар биһигини үстэрэ албыннаан тураллар дии. Биһиги кинилэри көмүскүүбүт, оттон киһи аймах өстөөҕө буоллаҕына биһи этэр үтүөкэннээх тылбытыгар өрүү кыһаммакка пруссактар саҕалаабыт парааттары парааттарын да ситэри бүтэттэрбэккэ кэрээнэ суох дьиикэй быһыынан пруссактар үрдүлэригэр түһэн кинилэри үлтү охсон баран Потсдам дыбарыаһыгар олохсуйан кэбиһэр. Мин дыбарыаспар эйигин Ваше Величество санаан Саамай табылларынан көрсөллөрүгэр олус баҕарабын диэн Пруссия хоруола Бонапарга суруйар. Кыаҕым тиийэринэн ол туһугар сөптөөх дьаһаллары кыһанан туран биэрдим. Ол ити сыалбын мин ситиһэрим эбитэ буоллар. Пруссия генераллара французтарга эйэҕэстик тутталларын көрдөрө сатыыллар. Кинилэр этэллэринэн бэриммитинэн бараллар. Глогау 10 000 саллааттаах гарнизонун начальнига хайдах буолабын диэн Пруссия хоруолуттан ыйыталаһар. Ити барыта дьиҥ кырдьык. Быһата биһиги военнай тэриллиибитинэн кинилэри дьулатар эрэ санаалаах этибит да, дьиҥэр бэйэбит кыраныыссабытыгар сэриигэ сөрөнөн хааллыбыт. Өссө Пруссия хоруолун туһугар Кинини кытта бииргэ, биһиэхэ туох барыта дэлэччи баар, арай биир эрэ кыра итэҕэстээхпит, кылаабынай командующайбыт эрэ суох. Кылаабынай командующай олус эдэрэ суоҕа эбитэ буоллар, Аустерлиц ситиһиитэ өссө ордук булгуччулаах буолуо этэ диэннэр билигин 80-наах генераллар бэрийтэлээн Прозоровскайдаах Каменскайтан Каменскайын талаллар. Генерал биһиэхэ Суворовтыы кибиитка сыарҕанан кэлбитин үөрүүлээх ордоонон улахан уруйунан көрсөллөр. Төрдүс чыһыылаҕа Петербургтан маҥнайгы курьер кэлэр фельдмаршал кабинетыгар чымыдааннары киллэртииллэр, кини барытын бэйэтэ оҥорорун сөбүлүүр, кэлбит суруктары бэрийтэрэ биһиэхэ аналлаахтарын ыллара миигин ыҥыраллар, фельдмаршал ол дьыаланы оҥорбутун көҥүллээн баран киниэхэ кэлбит суруктары көһүтэн биһигини одуулаһан олорор. Биһиги көрдүүбүт да киниэхэ сурук суох. Фельдмаршал долгуйан барар. Онтон бэйэтэ көрдөөн граф Т.Г. Князевыга уонна атыттарга ыраахтааҕы ыыппыт суруктарын булуталаан ылар. Кини наһаа уордайан кэрээниттэн тахсан хаалар да ыраахтааҕы атын дьоҥҥо ыыппыт суруктарын алдьатан аахпытынан барар. Аа, миэхэ маннык тутталлар эбит дии, миигин итэҕэйбэттэр, миигин кэтии сылдьарга суруйбуттар дьэ үчүгэй, улахан сиэтин. Инньэ диир да Биэнигиэҥҥэ биллиилээх аҕай бирикээһин суруйар. Мин бааһырдым, онон атынан сылдьан армияны хамаандалыыр кыаҕа суох буоллум. Эн илистибит сэриилэргит сэриилэргин пултууска аҕаллыҥ, онно барыта аһаҕас турар, оттор мас. Көлө аһылыга суох, аны быыһыахха наада бэҕэһээ эн бэйэҥ граф Буксквиҥҥэ эппитиҥ быһыытынан биһиги кыраныыссабыт диэки чугуйан биэриэххэ, ону бүгүн толоруохха наада. Атынан олус элбэхтик сылдьаммын диэн ыраахтааҕыга кини суруйбута ыҥырга дьуккуруттарбытым урукку сырыыларбар эбиллэн аты мииннэрбэт маннык киэҥ армияны кыайан командалаппат буолла онон командалыыр эбээнэйи мин кэннибиттэн аҕа сололоох генералга граф Букскевдеҥҥэ сүктэрдим дьуһуурустубаны бүтүннүүтүн уонна онуоха аналлааҕы барытын киниэхэ ыыттым килиэп бүттэҕинэ Пруссия үөс өттүн диэки сыҕарыйарга сүбэлээтим килиэптэрэ биир эрэ күн сиир хаалбыт этэ дивизия командирдара Остерман уонна Седморецкай биллэриилэринэн сорох полкаларга букатын да бүппүт этэ оттон бааһынайдар бурдуктарын барытын сиэн кэбиспиттэр оттон бэйэҥ билигин Остролевск Госпиталыгар эмтэнэ хаалабын. Армия билиҥҥи сиригэр өссө 15 хонукка олордоҕуна саас биир да өлүүр киһи хаалыа суоҕа диэн иһитиннэрэн тураммын, армия билиҥҥи ахсаанын туһунан биэдэмэһи сүгүрүйэн туттарабын. Анаммыт улуу уонна албан ааттаах дуоһунаһын кыайан толорбокко саакка киирбит оҕонньору Дэриэбинэтигэр ыытан кэбиһэргэр көрдөһөбүн, армияҕа командир буолбакка суруксут эбээнэн толорбут толорботум туһугар эн үрдүк аһыныылаах дьаһалгын мин манна госпитальга көһүтүөҕүм миигин армияттан араарыы балай буолбут оҕонньор армияттан барыытын кими да долгутуо суоҕа мин курдуктар Россияҕа тыһыынчанан бааллар Фельдмаршал ыраахтааҕыга кыыһыран биһиги барыбытын буруйдуур ол саамай өйдөөх быһыы. Комедия маҥнайгы төгүлэ итинник. Итинтэн салгыы киһи сэргэҕэлии көрүдьүөһэ өссө ордук күүһүрэн иһэрэ бэйэтэ да сэрэйиллэр. Фельдмаршалбыт барбытын кэннэ өйдөөбүппүт өстөөх ыксатыгар биһи баар эбиппит кыргыһар буолбуппут солотунан буоллаҕына главный командующай Букс Гевден оттон Генерал Бениксен ону букатын атыннык өйдүүр киһи эбит уонна өстөөх саамай ыксатыгар кини куорпуһа баар буолан биэрбит ол түбэлтэнэн туһанан кини кыргыһыан баҕарбыт онтон кыргыспыт даҕаны. Пултуус кыргыһыытын улуу кыайыынан ааҕаллар да мин санаабар букатын оннук буолбатах биһиги байыаннайа суох дьоннор эн бэйэҥ да билэргинэн кыргыһыыга хотун Хотуу хотторуу туһунан быһаара сатыыр олус куһаҕан идэлээхпит. Кыргыһыы кэнниттэн чугуйан ааҕыллар, онон буоллаҕына пултус кыргыһыытыгар биһиги хоттордубут. Биһиги быһата кыргыһыы кэнниттэн чугуйбуттар. Биһиги буолан бараммыт кыайыыны биллэрэн Петербург курьер ыыта охсобут. Бениксен Кыайбыт махталыгар Петербургтан кылаабынай командующай аатын бэйэтигэр ылаары армия салалтатын Букскевдеҥҥэ биэрбэккэ олорор. Салалта итинник буккуллубут кэмигэр биһиги олус ураты, наһаа дьиибэ араас албастанабыт. Биһиги былааммыт аны өстөөхтөн дьалты буолуу эбэтэр өстөөххө кимэн киирии буолбатах, үрдүк солотунан биһиэхэ начальник буолуохтаах генерал Бук Сгевдентэн куота сатыыбыт. Ол сыалбытын биһиги олус эрчимнээхтик тутуһабыт, өстөөхпүтүттэн ыраатан биэрэр наадатыгар оннооҕор оломо суох өрүһү туораан бараммыт муостабытын уоттаан кэбиһэбит. Оттон өстөөхпүт аны Бонапарт буолбатах, бу Букскевден буолан хаалла. Ол курдук Букскевдентан быыһанар биир албаспытынан туһанан өстөөх баһыйар күүһэ генерал Букскевдеҥҥэ кимэн киирэн үлтү охсо сыста. Букскевден биһигини эккирэтэр, биһиги куотабыт. Кини өрүс биһиги баар өттүбүтүгэр таҕыстар эрэ биһиги уҥуоргу өттүгэр туоруу охсобут. Уһугар тиийэн өстөөхпүт Букскевден биһигини ситэн ылан үрдүбүтүгэр түһэр, быһаарсыы буолар. Икки генерал этиһэннэр икки кылаабынай командующайбыт дуэллаһа сыһаллар, хата дьолбутугар саамай мүччүргэннээх мүнүүтэҕэ Пултускайдааҕы кыайыыны иһитиннэрэ Петербурга ыыппыт курьербыт эргиллэн кэлэн кылаабынай командующай анаммыт дьаһалын аҕалар. Бастыҥ өстөөхпүт Букскев диэн дьэ чахчы хотторор. Билигин биһиги иккис өстөөхпүт Бонапарт туһунан дьэ саныыр кыахтанабыт. Онтукабыт туран аны үһүс өстөөхпүт баар буола түһэр. Православнайдар кинилэр килиэп, эт, суухара, от, эбиэс онтон да атын эҥин эгэлгэни көрдөөн дьэ хаһыы-ыһыы бөҕөнү түһэрбэттэр дуо? Маҕаһыыннар кураанахтар сылдьыһар суол суол-иис мэлигир православнайдар халаабытынан бараллар, урукку сэрии кэминээҕи букатын кыайан кээмэйдэммэт халабыр буолар. Полкалар аҥардара көҥүл барбыт хамаанда буолан дойдуну кэрийэ сылдьан өлөрөллөр, уоттууллар, олохтоохтор букатын эһиннилэр, балыыһалар ыалдьыбыт дьонунан симиллэн хааллылар, сутааһын сүрдэннэ. Хаалааччылар оннооҕор Сэрии кылаабынай салалтата баар сиригэр толлубакка икки төгүл саба түстүлэр эбээт. Кылаабынай командующай кинилэри үүрэргэ батальон саллааттарын ыларга күһэлиннэ. Биир оннук саба түһүүлэригэр мин кураанах чымыдааммын уонна халааппын илдьэ бардылар. Ыраахтааҕы дивизиялар начальниктарыгар оннук халабырдьыттары ытыалаан кэбиһэр быраабы биэриэн баҕарар да, оччоҕо сэриибит биир аҥара иккис аҥарын ытарыгар тиийэргэ буолуо диэн олус куттана саныыбын. Князь Андрей маҥнай оччо аахайбакка таах көрөн ааҕан истэ, онтон суругу улам сэргэҕэлээн барда. Билиибин төһөҕө диэри итэҕэйиэхтээҕин бэркэ билэр эрээри, суругу итиниэхэ диэри ааҕан баран кумалыы тутан быраҕан кэбистэ. Суруктан ааҕан билбитэ Кинини кыыһырдыбат, киниэхэ билигин туора буолбут оннооҕу олохтон бэйэтэ долгуйбутуттан кыыһырар. Сурукка аахпытын туһунан саныырын аралдьытан кэбиһээри гыммыт курдук хараҕын симэн, сүүһүн илиитинэн имэриммэхтээн баран оҕо хоһугар туох буоларын иһиллээтэ. Эмискэ аан кэннигэр туох эрэ дьиибэ суугунаһыы иһиллэ түстэ, кини сүрдээхтик дьулайа санаата. Суругу ааҕа олордохпуна оҕом Хайдах буоллаҕай диэн кини олус дьулайда. Кини атаҕын тумсунан сыбдыйан тиийэн оҕо хоһун аанын аһа баттаата. Киирэн иһэн көрбүтэ оҕоһут дьахтар куттаммыт быһыынан тугу эрэ киниттэн кистии оҕуста. Княжна Мария оҕо кырабаатын таһыттан хайы-үйэҕэ баран хаалбыт. «Доҕоччугуом» диэн Княжна Мария адьас ыксаабыттыы ботугураабыт саҥата кини иннигэр иһилиннэ. Өр утуйбатахха, өр долгуйдахха буоларын куолутунан кини олус куттана түстэ. Оҕом өлбүт буоллаҕа дии санаата. Тугу көрбүтэ уонна истибитэ барыта ол куттаныытыгар сөптөөх курдук буолла. Бүттэҕэ дии дии санаата уонна сүүһүгэр тымныы көлөһүн бачыгыраан таҕыста. Оҕоһут дьахтар өлбүт оҕону миигиттэн кистээтэҕэ, кырабаат иччитэхсийдэҕэ дии санаабытынан кини оҕо кырабаатыгар аҥаарыйан тиийдэ. Кырабаат быыһын арыйа тардан баран оҕону булбакка уолуйан сүүрэкэлэс буолбут харахтарынан одуулаһан турда. Онтон дьэ таба көрдө, тэтэрбит сирэйдээх оҕо кырабаатыгар туора сытан төбөтүн сыттыктан аллараа түһэрэн тараччы туттубутунан уоһун оборордуу хамсата-хамсата дэхситик тыынан утуйа сытар. Князь Андрей оҕотуттан мэлийбит кудуханынан баран оҕотун көрөн олус үөрдэ. Кини төҥкөйөн эдьиийэ үөрэппитин курдук оҕо этин суостуганын билээри уоһун сыһыары тутан көрдө. Намчы сүүһэ сиигирбит төбөтүн таарыйан көрбүтэ, оннооҕор баттаҕа инчэҕэй эбит оҕо оннук улаханнык тириппит, оҕото өлбөтөх эбит, өссө мүччүргэннээх кэмэ ааһан үтүөрэн эрэр быһыылаах. Князь Андрей бу илистибит кыракый барахсаны сулбутардан ылан бобо тутан түөһүгэр сыһыары кууһуон баҕарда гынан баран кэрэйэн турда. Оҕотун төбөтүн суорҕан анныттан торумнара биллэ сытар илиилэрин атахтарын оокколорун көрбөхтөөн өҥөйөн турда. Кини аттыгар киһи сырдырҕаан кэлбитэ иһилиннэ. Оҕо кырабаатын быыһыгар ханнык эрэ күлүк көһүннэ. Кини эргиллэн көрбөтө, оҕотун сирэйин одуулаһа, оҕото дэхситик тыынарын иһиллии турда. Княжна Мария күлүгэ эбит. Кини тыаһа суохтук хааман кэлэн оҕо кырабаат аттын быыс таҥаһын арыйан кини киирбит. Кинээс Андрей эргиллэн көрбөккө эрэ кинини билэн илиитин уунна, эдьиийэ илиитин бобо тутта, тириппит диэтэ кинээс Андрей. Ону этээри эйиэхэ кэлбитим эбээт. Утуйа сытар оҕо кыратык хамнаата, мичик гынан баран сүүһүн сыттыкка сууралаата. Кинээс Андрей эдьиийин диэки көрөн кэбистэ. Княжна Мария үөрүүтүттэн уутуйбут сандаҕалаах харахтара быыс тунаархай сырдыгар кутунааҕар өссө ордук тырымнастылар. Кыратык быыһыы быыһы сөрүү тардан быраатын диэки дьүккүччү туттан уураан ылла. Кинилэр тарбахтарын хардарыта чочоҥнотон кэбистилэр, аан дойдуттан бүөмнээн үһүөйэҕин эрэ баар сирдэриттэн арахсымаары гыммыт курдук быыс тунаархай сырдыгар өссө турбахтыы түстүлэр, быыс бүүрүгүн баттаҕын таарыйа-таарыйа маҥнай князь Андрей таҕыста, да аны миэхэ кини эрэ хаалла дии санаан үөһэ тыынна. Онус Пьер масоннар бырааттыы уопсастыбаларыгар киирээт бэйэтэ бас билэр сирдэригэр тугу гыныахтааҕын туһунан былаанын толору сурунан бааһынайдарын үксэ баар сиригэр Киевскэй губернияҕа барбыта. Киевкэ тиийээт кылаабынай хонтуораҕа управляющайдарын барыларын ыҥыртаан ылан тугу оҥоруохтааҕын, туох баҕалааҕын быһааран биэрбитэ, бааһынайдары крепостной тутулуктан толору босхолуур дьаһаллары сотору биэртэлиэм, онуоха диэри бааһынайдары үлэҕэ күһэйимэҥ, оҕолоох дьахталлары үлэҕэ таһаарымаҥ, бааһынайдары көмөлтө оҥоруҥ буруйдааһын тылынан өйдөтүү эрэ буолуохтаах, таһыыр буолуо суохтаах, хас олох сир аайы балыыһа, тулаайахтар олордор ийэлэр, оскуолалар тэриллиэх тустаахтар диэн кэпсээбитэ. Сорох управляющайдар кинилэр ортолоругар үөрэҕэ суох кэриэтэ экономистар да бааллара. Эдэр графпыт дьаһалбытын Сөбүлээбэтэх харчыны кистээн хаалбыппытын билбит буоллаҕа диэн куттаммыттара, сорохтор маҥнай син куттаныах курдук буолан иһэннэр урут истибэтэх саҥа тылларын истибиттэрин уонна Пьер былдьырытык саҥарарын хайдах эрэ көрүдьүөстүк өйдөөбүттэрэ, үһүстэр тойонноро саҥарарын истибиттэрин нэн эрэ көннөрү сөп буолбуттара, төрдүстэрэ ордук өйдөөх өттүлэрэ ол иһигэр кылаабынай управляющай ити этиилэртэн тойонноругар хайдах туттан бэйэлэрин сыалларын ситиһэллэрин өйдүү оҕустулар. Кылаабынай управляющай Пьер былаанын улаханнык ылынар, ол уларытыылары киллэриини таһынан өссө мөлтөхтүк турар дьыалалары сөргүтүөх баар этэ диэн эбии эттэ. Этэллэринэн буоллаҕына 500 тыһыынча дохуоту сылга киллэрэр граф Безухов сүүнэ баайын баһылыга буолан баран граф покойниктан 10 тыһыынчаны ылбыт кэминээҕэр билигин быдан кыра баайдаах киһи курдук биэр сананар. Быһа тарыйан кини маннык үптээҕин-харчылааҕын удумаҕалаата, бас билэр сиригэр уотугар барытыгар 80 тыһыынчаны Советка төлүүр, Москва аттыгар уонна Москваҕа баар дьиэлэрин ороскуота княжналары тэрийэри отучча тыһыынча буолар, 15 тыһыынча пенсияҕа барар, биир оччо итэҕэл тэрилтэлэригэр графиня олорор ороскуотугар 150 тыһыынчаны ыытар, иэс-күүс бырыһыаныгар 70 тыһыынчаны төлүүр, тутуллан эрэр таҥара дьиэтигэр икки сыл устатыгар уонча тыһыынча буолла, итини таһынан сүүсчэкэ тыһыынча ханна-ханна тарҕанан хааларын кини бэйэтэ да билбэт, сыл ахсын кэриэтэ саҥаттан саҥа иэскэ киирэргэ күһэллэн иһэр. Аны кылаабынай управляющай сыл ахсын арыт туох эрэ умайбытын, арыт кураан буолбутун, арыт фабриканы уонна заводу уларытан тутар наадатын туһунан суруйар үгэстээх, онон кини саамай дьоҕура да, дьулуура да суох өттүнэн хаһаайыстыбанан аан маҥнай дьарыктанар кыһалҕаҕа киирдэ. Пьер кылаабынай управляющайыныын күн аайы дьыаланан дьарыктанар. Ол гынан баран кини дьарыга дьыаланы кыратык да инники сыҕарыппытын сыҕарыппатын Пьер биллэ. Кини дьарыгар хайдах эрэ дьыаланы иилэн ылан кини иннин сыҕарыппакка барар курдук саныыр буолла. Биир өттүнэн кылаабынай управляющай иэстэри төлүү охсорго уонна крепостной бааһынайдар күүстэринэн саҥа үлэлэргэ киирэргэ этэрин дьыала олус куһаҕаннык турарын өйдөтө сатыырын Пьер сөбүлэспэт. Иккис өттүнэн Пьер бааһынайдары босхолуур дьаһаллары ылыммытынан барарга модьуйар, онуоха управляющай аан маҥнай опекунскай советка иэһи төлөөтөххө табылларын этэн туран бааһынайдары босхолооһун дөбөҥнүк туолбат суол диир. Управляющай ол букатын кыайтарбат суол диэн эппэт, ол сыалы толорор туһугар Костромской губернияҕа баар тыалары атыылыырга ходуһа сирдэри уонна Крымҥа баар бас билэр сирдэри маҥнай атыылыырга этэр. Хата ол сирдэри атыылыан иннинэ управляющай этэринэн олус уустук араас дьыалалары, буойуулары устууну, көрдөһүүлэри, көҥүллэтиини толоруллуохтаах эбит буолан, Пьер олус бутуллан баран оннук-оннук чэ ол курдук оҥорон кэбис диир эрэ буолан хаалбыт. Хаһаайыстыба дьыалатыгар сирэй бэйэтинэн ылсыан Пьер күннээҕи олох дьаһалыгар сыстыгаһа суох буолан, олус сөбүлээбэт эрээри управляющайга эрэ дьыаланан дьарыктанардыы көстүөн баҕара сатыыр. Управляющайа буоллаҕына ол дьыаланы графка олус туһалааҕынан, оттон киниэхэ бэйэтигэр наһаа эрэйдээҕинэн аахпыта буолар. Улахан куоракка Пьер билсэр дьонноро көһүннүлэр. Урут билсибит дьоннор саҥа кэлбит баайы бу губернияҕа саамай үгүс сири-уоту бас билэр киһини кытта билсибитинэн кинини эҕэрдэлээбитинэн бардылар. Масоннар ложаларыгар күүрэригэр билиммит кылаабынай мөлтөх өттүн куудьуйуулара эмиэ олус күүстээх буоланнар Пьер кыайан туттуммата. Биэчэрдэр, эбиэттэр, сарсыардааҥҥы аһылыктар бааллар быыстарыгар Пьер олоҕун күннэрэ, нэдиэлэлэрэ, ыйдара уруккутун курдук араас сүпсүлгэннээхтик иллэҥнээбэккэ, син Петербурга эрдэҕинээҕитин курдук өйүн-төйүн булар түгэни да биэрбэккэ эмиэ ааһыталаан истилэр. Манна саҥа олоҕунан олоруом дии санаабыта табыллыбакка, Пьер син биир урукку олоҕунан олордо, олорор сир эрэ атын буолла. Масоннар үс аналларыттан хас биирдии масон майгы-сигили өттүнэн ыраастык олорууга холобур буолуохтааҕын толорботун Пьер билинэр, оттон сэттэ суол үтүө быһыыттан иккитэ үтүө майгын уонна өлүүгэ таптал киниэхэ өрүү суох киһитэ. Ол оннугар кини атын аналы толоробун дии санаан уоскутунар, киһи аймаҕы көннөрөргө холонор, оттон үтүө быһыылартан чугастааҕытыгар тапталлаах уонна ордук чуолаан сайаҕастык туттунар. 1807 сыллааҕы саас Пьер Петербурга төннөр буолла. Төннөрүгэр бас билэр сирдэригэр барыларыгар сылдьыталаан, кини ыйыыларыттан туох оҥоһуллубутун, кини бары үтүөҕэ тиэрдэргэ санаммыт дьону киниэхэ таҥара анаан туттарбыт дьоно хайдах быһыылаахтык олороллорун сирэй бэйэтинэн көрөн итэҕэйэргэ сорунна. Кылаабынай управляющай эдэр Граф саҥа дьаһалларын барытын бэйэтигэр да, киниэхэ да, бааһынайдарга да туһалаабат, букатын солуута суох дьаһалларынан ааҕар киһи биири ылыммыт. Бааһынайдары босхолууру табыллыбат суол диэн ааҕарын уураппакка эрэ Пьер бас билэр сирдэригэр барыларыгар оскуолалар, балыыһалар, кыамматтар дьиэлэрин, барытын улахан дьиэлэри тутуталыырга соруйбут, ордук дарбааннаах, аарыгырыылаах көрсүһүүлэри Пьер сөбүлүө суоҕун билэр буолан таҥара мөссүөннээх килиэптээх туустаах таҥараҕа итэҕэллээх махталлаах көрсүһүүлэри бэлэмнээтэ, оннук көрсүһүү кини санаатыгар эдэр графка тиийиэхтээх, кинини албынныахтаах этэ. Соҕурууҥҥу сааскы кэмҥэ Венскэй коляскаҕа наскаччы олорон бүөм холку суолунан түргэнник куугунатан Пьер үөрэ-көтө айаннаата. Урут сылдьа илик бэйэтин сирдэрэ биирэ биириттэн ордук көстүүлээх буолан истилэр. Норуот ханна да уйгулаахтык олорор, кини үтүө дьаһалларыгар бары эйэҕэстик махтаммыт курдуктар. Ханна да сырыттар кинини олус үчүгэйдик көрсөн истилэр. Кини онтон симитиннэр даҕаны иһигэр үөрэ саныыр. Биир сиргэ бааһынайдар киниэхэ килиэбинэн тууһунан тосхойон киниэхэ Петр уонна Павел аанньаллар мөссүөннэрин туттаран бараннар киниэхэ тапталларын, кини оҥорбут үтүөлэригэр махталларын бэлиэтигэр кини аанньалын Петр уонна Павел чиэһигэр таҥара дьиэтигэр саҥа салҕааһыны бэйэлэрин үптэринэн тутарга көҥүллүүрүгэр көрдөстүлэр. Иккис сиргэ эмиийдээх оҕолору көтөхпүт дьахталлар көрсөннөр, ыарахан үлэттэн босхолообутун туһунугар махтаннылар. Үһүс сиргэ илиитигэр кириэһи туппут аҕабыт көрсөн, граф үтүөтүнэн сурукка уонна таҥара үөрэҕэр үөрэтэр оҕолорун ортотугар туран махтал тылын эттэ, бас билэр сирдэрин аайы биир былаанын тут Былаанынан тутуллубут эбэтэр тутулла турар балыыһалар, оскуолалар, богадельнялар, таас дьиэлэрэ сотору кэминэн аһыллар буолбуттар. Ол сирдэргэ барыларыгар сир баһылыга помещикка босхо үлэлээн биэрэр үлэ уруккутааҕар быдан Аҕыйаабытын Пьер көрдө, бааһынайдар анаабыт күөх кафтаннаах сирэй дьонноро киниэхэ махтал үтүө тылларын этэллэрин иһиттэ. Пьер кинини килиэбинин туһунан көрсүбүт Петр уонна Павел таҥаратын дьиэтигэр салҕааһын тутар сирдэрэ Петров күн ярмарка аһыллар, эргиэн бөһүөлэгэ эбиитин бааһынайдар ааттарыттан кинини көрсө сылдьыбыт баай бааһынайдар ол салҕааһын тутуутун саҕалаабыттара ырааппытын, ол бөһүөлэк бааһынайдара уонуттан тоҕуһа эстэн-быстан бүппүттэрин билбэтэх. Эмийдээх оҕолоох дьахталлары кини дьаһалынан помещик үлэтигэр ыыппат буоланнар ол дьахталлара дьахталлар быдан ыарахан баай үлэтигэр түбэспиттэрин кини билбэтэх. Кинини кириэһинэн көрсүбүт аҕабыт бааһынайдартан үп хомуйан муҥнуурун, бааһынайдар киниэхэ оҕолорун ытаан-соҥоон туран мунньан биэрэн бараннар киниттэн элбэх харчынан толуйан эрэ ылалларын билбэтэх. Былаанынан тутуллар таас дьиэлэри баай бааһынайдар бэйэлэрин дьоннорунан туттаран бараннар кумааҕыга эрэ аҕыйаабыт ааттаах помещикка босхо үлэлээһин бааһынайдарга аҥарынан эбэн түһэрбиттэрин билбэтэх. Онон Пьер бас билэр сирдэринэн олус умсугуйан сылдьаталаабыт. Петербургтан барарын саҕанааҕы бар дьону аһынар-харыстыыр санаатыгар толору эргиллэн кэлэн кинини үтүөҕэ иитэр убайыгар улуу маастарга умсулҕаннаах суруктары суруйда. Бэрт да чэпчэкитик оччо улаханнык эрэйдэммэккэ эрэ үгүс үтүө дьыалалары оҥорор кыахтаах эрээрибит, ол туһунан олус да кыһаммат эбиппит дии саныыр Пьер. Дьон махталыттан кини дьолуннар буолан баран, ол махталларыттан кыбыста саныыр. Бу судургу үтүө дьон туһугар кини өссө ордук үтүөнү оҥорор кыахтааҕын кинилэр махталлара өйдөтөр. Кылаабынай управляющай олус акаары уонна албын киһи өйдөөх уонна өс киирбэх грабы толору өйдөөн, кинини оонньуур оҥостон оонньоон соруйан эрдэттэн бэлэмнэммит көрсүһүүлэр, кини санаатын чахчы таппыттарын көрөн баран бааһынайдары босхолуур табыллыбатын уонна кылаабынайа наадата суоҕун, бааһынайдар босхолонуута да суох толору дьоллоохтук олороллорун туһунан дьэ иҥнибэккэ-толлубакка этэр буолла. Пьер иһигэр кыдьык да бааһынайдар мантан ордук хайдах дьоллоох буолуохтарай, босхолоннохторуна кинилэр туохха да тиийэллэрэ биллибэт эбээт дии саныыр. Ол гынан баран муҥкук соҕустук да буоллар сөптөөҕүн ааҕар суолун олоххо киллэрэргэ дьулуһар. Управляющай буоллаҕына бааһынайдары Толуйан босхолуур туһугар бас билэр тыалары, сири-уоту атыылыырга төһө дьаһал оҥоһуллубутун граф кыайан ырыта барбатын управляющай чахчы билэр эрээри, күүһүн харыстаабакка граф баҕатын толоро сатыах буолар. Тутуллубут дьиэлэр иччитэх туралларын, атын помещиктар бааһынайдарын курдук Пьер да бааһынайдара үлэнэн уонна харчынан кыахтара тиийэринэн биэрэ олороллорун Пьер бука хаһан да ыйыталаспатын, билбэтин управляющай өйдүүр. 11 Пьер олус дьоллоохтук сананан соҕурууҥҥу айаныттан төннөн иһэн икки сыл көрсүспэтэх доҕоругар Болконскайга сылдьар баҕатын толордо. Богучарова толооннордоох Кэрдиллибит да, кэрдиллибэтэх да харыйа уонна хатыҥ мас тыалардаах хобдох көрүҥнээх хаптаҕай сир эбит. Тойон бэйэтэ олорор олбуора улахан айан суолун батыһа, көнөтүк кэккэлээбит дьиэлэрдээх дэриэбинэ уһугар саҥа хаһан толору куппут уулаах, отос үүнэ илик кытыылардаах көлүйэ улаҕатыгар хас да улахан бэстэрдээх ситэ илик тыа ортотугар турар эбит. Тойон олбуорун иһигэр бурдук астыыр сир, Дьиэ таһынааҕы тутуулар, сылгы сарайа, баанньык, кэтэх дьиэ уонна өссө да тутулла турар иэҕин чарапчылаах, өрүттээх улахан таас дьиэ бааллар. Дьиэни тула саҥа олордуллубут сааттаах, олбуору уонна олбуорга киирэр ааны киппэтик саҥатык оҥорбуттар. Сарай анныгар икки баһаарынай турбалар уонна от күөҕэ кырааскалаах буочука тураллар. Көнө суоллар, икки эҥэрэ чачыламмыт бөҕө күрбэлэр барытыгар тупсаҕай кыһамньылаах дьаһал бэлиэтэ биллэр. Олбуор дьонун көрсөн князь ханна олорорун ыйыталаспытыгар көлүө адьас кытыытыгар турар дьоҕус дьиэни ыйан биэрдилэр. Князь Андрей кырдьаҕас хамначчыта Антон Пьери коляскаттан түһэрдэ. Князь дьиэтигэр баар диэтэ уонна ыраас кыараҕас аан хоско киллэрдэ. Доҕоро Петербурга хайдахтаах курдук килбиэннээх олоххо олорорун көрбүт буолан Пьер бу дьиэ ып-ыраас да буоллар олус дьоҕуһун көннөрүтүн сөҕө көрдө. Штукатуркалана илик билигин да бэс сыттаах кыараҕас саалаҕа көтөн түһээт кини ааһа тураары гыммытын Антон атаҕын тумсунан дэгэйбэхтээн инники сүүрэн киирэн ааны тоҥсуйда. Чэ туох баарый, итиннэ дии оҕуста тоҥкуруун хаҕыс саҥа, ыалдьыт кэллэ диэтэ Антон, тохтуу түстүн уонна олоппос халбарытыллыбыт тыаһа иһилиннэ, Пьер ааҥҥа дьулуруйан тиийэн түрдэстибит, аҕамсыйбыт көрүҥнээх кинээс Андрей тахсан кэлбитигэр иҥниһэ түстэ. Пьер кинини кууһан ылла уонна ачыкытын өрө анньына охсон баран, икки иэдэһиттэн уураамахтаан баран одуулаһан турда. Дьэ, Көһүппэккэ олорбутум, олус үөрдүм, диэтэ князь Андрей. Пьер тугу да саҥарбатах, хараҕын доҕоруттан араарбакка дьиибэргээбиттик одуулаһан турда. Князь Андрей олус уларыйбытын сөхтө. Князь Андрей эйэҕэстик саҥарар, уостарын сирэйэ мичээрдииллэр, оттон хараҕын көрүүтэ хайдах эрэ умуллубут, өлүгүрбүт курдук. Бэйэтэ чахчы баҕарарын да үрдүнэн хараҕа үөрүүлээхтик, сэргэхтик чаҕылыҥнаабат буолбут. Кини доҕоро көтөхтөрбүт, кубарыйбыт буолбатах өссө баараҕыдыйбыт курдук оттон хараҕын көрүүтэ уонна туох эрэ биир суол туһунан ыар санааҕа ылларан сылдьар быһыынан сүүһү сүүһүн мыччыстыбыта Пьери көрө үөрэннэр үөрэниэр диэри толоорурҕата туора буолла. Өр көрсүбэккэ сылдьан баран көрсүһүүгэ буолар үгэһинэн кэпсэтии өр кыайан тахсыбата. Өр кэпсэттэххэ эрэ табылларын бэйэлэрэ билэр суолларын тустарынан хардарыта ыйыталаһаллар уонна кылгастык хоруйдаһаллар. Онтон кэпсэтиилэрэ уһугар тиийэн урут быстах таарыйталаан ааспыт суолларыгар, ааспыт олохторугар инники былааннарыгар, Пьер айаныгар тугунан дьарыктанарыгар, сэриигэ уонна да атын улам тохтуур буолан истилэр. Пьер олоҕун ааспыт өттүн эбэтэр инники кэскилин тустарынан өрүкүйэ үөрэн кэпсиирин истэ олорон князь Андрей сонньуйарыгар Пьер бэлиэтии көрбүт кини хараҕар дьиппиниитэ өлүгүрүүтэ өссө ордук күүскэ көһүннэ. Князь Андрей баҕарбытын да иһин Пьер кэпсиир суолугар кыттар кыаҕа суох курдук буолла. Тугу эрэ биһириир, туохха эмэ баҕа санаа дьолго уонна үтүөҕэ эрэнии туһунан кинээс Андрейга кэпсиир табыгаһа суоҕун Пьер өйдөөн барда. Кэнники айаннаан сылдьыыларыттан ордук санааларын этэрэ бэйэтин туттунна Өс киирбэх киһи курдук көстүөн баҕарбата, ону тэҥинэн Петербурга баар урукку Пьертэн букатын атын, онтон ордук Пьер буолбутун доҕоругар көрдөрө охсуон олус баҕарда. Бу кэмҥэ төһөлөөх элбэх араас эриири көрсүбүппүн эйиэхэ кыайан кэпсээбэппин. Мин бэйэм бэйэбин билбэт гына уларыйдым. Да, онтон ыла биһи улаханнык олус улаханнык уларыйдыбыт диир князь Андрей. Оттон эн туох ханнык былааннааххыный эн диэн ыйытар Пьер. Былаан диэн сүргүлээбиттии ыйытар князь Андрей. Мин былааннарым дуо диэн кини итинник тыл суолтатын дьиибэргиир курдук иккиһин этэр. Көрөрүҥ курдук дьиэ-уот туттабын дии, эһиил букатын манна көһөн кэлиэхпин баҕарабын. Пьер саҥата суох олорон князь Андрей сааһырбыт көрүҥнээх сирэйин супту одуулаһар. Суох, мин ыйытабын эбээт, диэбитин князь Андрей ситэ саҥардыбата. Мин туспунан тугу этиллиэй, айаҥҥын кэпсээ, кэпсээ эбээт, айаҥҥын бэйэҥ сирдэргэр-уоттаргар тугу-тугу оҥортообуккун барытын кэпсээ. Пьер баанайдар олохторун тупсарыыга тус бэйэтэ кыттыытын хайа сатанарынан кистии сатыы-сатыы бас билэр сирдэригэр оҥортообут тун барытын билбитэ ырааппыт киһи курдук хаста да урут этитэлээн биэрдэ. Кини кэпсиирин өрүү сэҥээрбэтин ааһан өссө хайдах эрэ истиэн да кэрэйэ курдук тутунна. Пьер табыгаһа суохтук доҕорун кытта көрсүбүтүн өссө ыарырҕата санаата. Кини саҥата суох барда. Дьэ маннык доҕоруом, мин манна быстах олоробун, көрөн бараары эрэ кэлбитим, диэтэ князь Андрей, кини да ыалдьытын кытта олорорун ыарырҕата мэһэйдэтэ саныыр быһыылаахтык. Бүгүн эмиэ эдьиийбэр барыам, эйигин кинилэри кытта билиһиннэриэм, эн билсэҕин даҕаны дии, бадаҕа, диэтэ кини ыалдьытын кытта туохха да билигин сөп түбэһин сиэн буолбутун билэр эрээри, түбэһиспэт буолбутун билэр эрээри кинини аралдьытыан эрэ баҕаран быһыылаах. Биһиги эбиэт кэнниттэн онно барыахпыт, оттон билигин мин уһаайбабын көрүөххүн баҕараҕын дуо? Кинилэр тахсаннар оччо чугастыыта суох дьон быһыытынан эбиэккэ диэри политика сонуннарын уонна иккиэн билэр дьоннорун тустарынан кэпсэтэ сырыттылар. Князь Андрей саҥа уһаайбатын уонна тутууларын хайдах ыытан эрэрин туһунан Арыый сэргэхсийэн уонна сэҥээрэн кэпсээтэ. Буолан баран онно даҕаны саҥа дьиэтин былаанын туһунан ортолуу кэпсээн иһэн да эмискэ тохтуу түһэн баран эттэ: «Ити иһигэр манна туох да сонун суох, хата эбиэттээн баран айанныахха, эбиэттии олороннор Пьер кэргэннэммитин туһунан кэпсэттилэр. Ону истэн баран мин олус дьиибэргээбитим, диир кинээс Андрей. Пьер ити туһунан кэпсэтиигэ кытаран хаалар үгэһинэн кытар гына түһээт диэтэ иллээхтик этэр. Хайдах оннук буолан хаалбытын мин эйиэхэ хаһан эрэ кэпсиэҕим. Аны ол уурайбытын, букатыннаахтык уурайбытын эн билэҕин дии. Букатыннаахтык, диир кинээс Андрей, туох да букатыннаах буолбат. Ол барыта хайдах уурайбытын эн билэҕин дуо? Дуэль туһунан истибэтэҕиҥ дуо? Даа эн ону эмиэ көрүстүҥ дуо? Ол киһини өлөрбөтөҕүм туһугар соҕотох ол эрэ туһугар мин таҥараҕа махтанар буоллаҕым дии. Ол тоҕо? Дии түһэр кинээс Андрей. Ытырыык ыты өлөрөр өссө олус үчүгэй. Суох киһини өлөрөр куһаҕан, сыыһа. Тоҕо сыыһа буолуой, хатылаан этэр кинээс Андрей. Сыыһа дуу, сыыһа да суох дуу, ону дьон кыайан быһаарбат суоллара. Дьон сөбүнэн уонна сыыһанан ааҕар суолларыгар туохтааҕар да ордук саас, үйэ тухары алҕаһыыр буолаллара, алҕаһыы туруохтара даҕаны. Атын киһиэхэ куһаҕаны оҥорор суол барыта сыыһа, диэтэ Пьер. Кини кэлиэҕиттэн ыла кинээс Андрей аан маҥнай сэргэхсийэн саҥаран барбытыгар туохтан сылтаан маннык уларыйбытын толору кэпсээри гыммыт курдук буолбутугар кини үөрэ санаата. Атын киһиэхэ куһаҕаны оҥоруу диэн тугун ким эйиэхэ эппитэй диэн ыйытта кинээс Андрей. Куһаҕаны оҥоруу Куһаҕаны оҥоруу диэтэ Пьер, бэйэҕэ куһаҕаны биһиги бары билэбит. Да, миэхэ биллэр бэйэбэр куһаҕаны мин атын киһиэхэ оҥоруом суоҕа, диэтэ князь Андрей улахан улам-улам сэргэхсийэн. Кини саҥа өйдөбүлүн Пьерга толору этиэн баҕарар быһыылаах, кини французтуу саҥаран барар. Олоххо икки эрэ суол дьиҥнээх муҥ баарын билэбин: суобас кэмсинэн эрэйдэнэрэ уонна ыарыы. Дьол диэн ити эрэ икки куһаҕан суох буолуута. Ити икки куһаҕаны эрэ тумнан бэйэ туһугар олоруу мин билигин муударай өйдөбүлүм бүтүннүүтэ ити буолар. Оттон чугастааҕыгар тапталыҥ, оттон бэйэни сиэртибэлээһин диэн Барда Пьер, суох мин эйигин кытта сөбүлэспэппин, куһаҕаны оҥорбот эрэ туһугар, кэмсиммэт буолар эрэ туһугар олорор диэн ол кыра мин ол курдук олорбутум, бэйэм туспар олорбутум, олохпун онон алдьаппытым. Оттон билигин атын атыннык олорон, атыннык олорорго кыһанан баран Пьер сэмэйдик көннөрүннэ. Атыттар тустарыгар олорорго кыһанар буолан баран эрэ мин олох дьолун толору дьэ өйдөөтүм. Суох, мин эйигин кытта сөбүлэспэппин. Ити иһигэр эн бэйэҥ да ити этэриҥ курдук санаабаккын эбээт. Князь Андрей кинини саҥата суох одуулаһа олорон элэктиирдии сонньуйар. Эн княжна Марияны мин эдьиийбин көрүөҥ. Дьэ, эһиги сөп түбэсиһиэххит, диир кини. Бэйэҥ тускар эн баҕар сөпкө да этэриҥ буолуоҕа, диир кини тохтуу түһэн баран. Ол эрээри ким барыта тус туспатык олорор ээ. Бэйэм эрэ туспар олороору бэйэм олохпун алдьата сыспытым. Оттон атыттар тустарыгар олорор буолан бараммын эрэ дьол диэн Ньидьээ биллим диигинэн, оттон мин олоҕум онуоха уун-утары буолан таҕыста. Мин албан аатырар туһугар олорбутум. Албан аат диэн тугуй? Атыттарга таптаал, кинилэргэ тугу эрэ оҥорорго баҕа, кинилэргэ хайҕатар баҕа эбээт. Мин атыттар тустарыгар олорбутум. Бэйэм олохпун онон алдьата сыспытым эрэ буолбатах, букатын алдьатан бүтэрдим даҕаны. Соҕотох бэйэм эрэ туспар олорор буолан бараммын, дьэ уоскуйдум. Хайдах соҕотох бэйэҥ тускар олороҕун диэн Пьер ыгылыйан барар. Оттон оҕоҥ, оттон эдьиийиҥ, оттон аҕаҥ. Ол эмиэ мин бэйэм буоллаҕым дии, атыттар буолбатахтар диир кинээс Андрей. Атыттар диэн чугастааҕылар, княжна Мария эһикки французтуу этэргитинэн чугастааҕылар. Араас алҕаска уонна куһаҕаҥҥа тиэрдэр сүрүн төрүөт ол буолар чугастааҕылар диэн. Эн үтүөнү оҥоруоххун баҕарар Киевтээҕи баанайдарыҥ буолаллар. Уонна кини Пьер диэки элэктиирдии кыһытардыы көрөн кэбиһэр. Кини Пьеры соруйан да кыһытар быһыылаахтык туттар. Эн оонньоон саҥараҕын диир Пьер улам-улам сэргэхсийэн олорон. Ол мин дьоҥҥо үтүөнү оҥоруохпун баҕарбыппар. Ону мин олус кыратык уонна куһаҕаннык толордум. Туох алҕаһа уонна куһаҕана баар буолуой? Үтүөнү оҥоруохпун баҕардаҕым уонна кыратык эмэтик оҥордоҕум даҕаны буолуо суоҕа дуо? Муҥу көрөн олорор дьоннор биһиги бааһынайдарбыт син биһиги курдук дьоннор таҥара дьиэтигэр сылдьартан солото суох мэлииппэттэн атыннык таҥараны уонна кырдьыгы өйдөөбөккө үүнэр өлөр дьон кэнэҕэски олох иэстэбил, үтүөҕэ манньа, уоскуйуу итэҕэлигэр үөрэнэллэрэ туох куһаҕаннаах буолуой? Хантан да көмөлө көмө көмөлтөнү көрбөккө араас ыарыыттан өлөн эрэр дьоҥҥо бэйэбэр дөбөннүк көстөр үбүнэн көмөлөһөрбөр, кинилэргэ эмчити уонна балыыһаны биэрэрбэр Кыаммат кырдьаҕаһы олохтуурбар туох куһаҕан баар буолуой, күнүстэри-түүннэри сынньалаҥы билбэт бааһынайга кыра оҕолоох дьахтарга сынньалаҥы, иллэҥ кэми биэрдэхпинэ кыайан өйдөнөр, мунааҕа суох үтүөнү оҥоруом буолбат дуо диир Пьер түргэнник былдьардык. Куһаҕаннык кыратык да буоллар мин ол туһугар тугу эмэ саҥа оҥордоҕум дии. Ону мин үтүө дьыала дии саныырбын эн кыайан уларыппаккын Баккын ааһан, эйигин бэйэҕин даҕаны онтон атыннык санаабат диирбин уларытыаҥ суоҕа. Саамай суолталааҕа буоллаҕына, салгыы кэпсиир Пьер. Кини мин билэбин уонна чахчылаахтык билэбин, олох соҕотох дьиҥнээх дьоло диэн үтүөнү оҥоруу дуоһуйуута буолар. Дьэ, итинник Туруорар буоллахха ол туһа туспа, диир кинээс Андрей. Мин дьиэ тутабын, саа толордобун, эн балыыһалары тэрийэҕин, ол хайата даҕаны күнү-дьылы атаарыы буолуон сөп. Оттон туох сөптөөҕүн, үтүө дьыала диэн тугун биһиги быһаарар суолбут буолбатах. Барыны билээччи эрэ ону быһаарар суола. Эн мөккүһүөххүн баҕараҕын дии, диэтэ кини. Чэ, мөккүһүөххэ даҕаны, кинилэр остуолтан тураннар балкону солбуйар кирилиэскэ тахсан олор олордулар. Чэ, мөккүһүөххэ диэтэ кинээс Андрей. Эн оскуолалар диигин диэн баран кини тарбаҕын баттанна. Үөрэтии эҥин диигин. Ол аата эн бу киһини сүөһүлүү быһыытыттан таһааран киниэхэ майгы-сигили көрдөбүллэрин иҥэрээри гынар буоллаҕыҥ дии диэн баран кинилэр ат тылларынан бэргэһэтин устан ааһан эрэр бааһынайы ыйда. Оттон мин санаабар ааһан эрэр мин санаабар дьол диэн. Арай сүөһүлүү эрэ дьол баар. Эн кинини онтон матараары гынаҕын. Мин кинини ордук саныыбын. Оттон эн киниэхэ мин өйбүн, мэйиибин, үппүн-аспын биэрбэккэ эрэ кинини мин курдук оҥоруоххун баҕараҕын. Атын этэриҥ кини үлэттэн чэпчэтиэ. Оттон мин санаабар кини хара үлэни үлэлиирэ син биир эн биһикки өйбүтүнэн үлэлиирбит курдук киниэхэ наадалаах, кини тыыннаах сылдьарын төрдө ол хара үлэ буолар. Эн туох да толкуйа суох сатаан сылдьыбаккын. Мин икки чаас ааспытын кэннэ сытабын, эҥин араас туһунан санаан кыайан утуйбаппын, санаабат буолары кыайбакка сарсыардааҥҥа диэри утуйбакка эргичиҥнии сытабын. Оттон кини сир тиэрбэт, от охсубат буолуон эмиэ сатаммат. Инньэ гымматаҕына кини кабаакка барыаҕа эбэтэр ыалдьан хаалыаҕа эбээт. Кини ыарахан үлэтин тулуйбакка мин нэдиэлэ чиэһигэр нэдиэлэ иһигэр өлүөм этэ, оттон кини мин курдук хара үлэтэ суох сырыттаҕына чэлкэҕирэн өлөн хаалыаҕа. Үсүһүнэн буоллаҕына бэйи уонна туох диэтиҥ этэй? Кинээс Андрей үһүс тарбаҕын бүк баттанна. Аах, чэ балыыһа, араас эмтэр. Кинини охсор оҕуста, өлөн эрэр. Эн кинини хааннаатыҥ, эмтээтиҥ. Кини киһи хаҕа буолан уон сыл олордо, дьоҥҥо барытыгар ыарык баттык буолла. Кини өлбүтэ быдан ордук, судургу буолуо этэ дии. Атыттар төрүөхтэрэ, кинилэр онто да суох олус элбэхтэр. Мин саныырым курдук мин саныырым курдук үлэһитим өлөр диэн кэриэрим буоллар син даҕаны этэ. Оттон эн кинини таптааҥҥын эмтээри гынаҕын эбээт. Кини онуоха наадыйбыт. Онуоха эбии хаһан эмэ ким эмэ эмтэн үтүөрбүтэ баар буолуо дуо? Өссө. Баар буолуо диэн саныырга да түктэри, өлбүтэ баар буолуо, диэтэ кини киҥнээхтик уонна түрдэччи туттан баран Пьертэн түҥнэри хайыһан кэбистэ. Кинээс Андрей ити туһунан элбэхтик санаабыт киһи быһыытынан чуолкайдык хомоҕойдук этитэлиир, санаатын өр саҥарбакка сылдьыбыт буолан улгумнук түргэнник саҥарбахтыыр, санаатын сүнньэ төһөнөн олоҕо суох буолан истэҕин аайы кини хараҕын көрүүтэ ордук сэргэхсийэн истэ. «Аах, дьэ бу ынырык-ынырык» диир Пьер. Итинник санаалаах хайдах сатаан олорору мин кыайан өйдөөбөппүн. Мин эмиэ итинник буолан ылаталыыр этим. Саҥардыы Москваҕа уонна суолга итинник буолбутум. Оччоҕо мин олох олорбот гына миэхэ туох барыта ордук бэйэм сидьиҥник көстөр гына таҥнары түһэбин эбээт. Оччоҕо мин аһаабат, сууммат да буолан хаалабын. Оттон эн хайдах Тоҕо сууммат буолуллуой, киртийиэҥ эбээт, диир князь Андрей. Өссө бэйэ олоҕун төһө кыалларынан табыгастаах оҥоро сатыахха наада. Мин тыыннаахпын. Ол мин буруйум буолбатах, өлүөххэ диэри хайдах эмэ ордуктук кимиэхэ да мэһэйдээбэккэ эрэ олоро сатыахха буоллаҕа дии. Оттон итинник санаалаах олорорго эйигин туох күһэйэрий? Тугу да гыммакка, хамсаабакка биир сиргэ олоруоҥ. Олох бэйэтэ да сынньалаҥы биэрбит мин тугу да гыммаппар үөрүөм этэ. Ону баара биир өттүнэн маннааҕы дворяннар салайааччынан талан миигин чиэстээтилэр. Ону арычча булутуннум. Онуоха хабаан миэхэ суоҕун кинилэр кыайан өйдөөбөттөр. Онуоха сылаанньыйыы уонна кыһаллыы баар буолара наада эбээт. Уонна бу дьиэҕэ чуумпутук олорор муннуктаах буолар туһугар маны тутан бүтэриэхтээхпин дии. Аны ополчение диэн норуот сэриитэ. Армияҕа эн тоҕо сулууспалаабаккын? Аустерлик кэнниттэн дуо? дии түстэ князь Андрей уорастыйан. Суох, баспын бэринэ бэринэ махтанабын. Нуучча сэриилэһэр армиятыгар аны сулууспалаабакка тылбын бэринэн турабын, сулууспалыам суоҕа. Сулууспалыам суоҕа даҕаны, Бонапарте манна Халтаҥ хайаҕа суоһаан Смоленскай таһыгар кэлбитэ да буоллар мин нуучча армиятыгар сулууспалыам суоҕа этэ. Чэ, мин эйиэхэ рай чэ мин эйиэхэ итини эттим диэн салгыы саҥаран барда князь Андрей уоскуйа быһыытыйан олорон. Аны норуот сэриитэ Аҕам үһүс уокурук кылаабынай командующайа, онон мин сулууспаттан быыһанар соҕотох ньымам диэн кини аттыгар сылдьарым эрэ буолар. Ол аата син сулууспалыыр буоллаҕыҥ дии. Сулууспалыыбын, диэтэ Болконскай саҥата суох олорбохтоон баран. Тоҕо сулууспалыыгын? Тоҕото маннык. Мин аҕам бэйэтин үйэтин саамай уһулуччулаах дьонноруттан биирдэстэрэ буолар. Кини кырдьан эрэр. Онон Оччо кырыктаах да буолбатар наһаа дьулурҕан майгыннаах, кини муҥура суох баһылыктыы үөрэммитинэн дьулааннаах киһи. Оттон билигин норуот сэриитин кылаабынай командующайыгар ыраахтааҕы биэрбит солотунан дьулааннаах буолбут киһи. Икки нэдиэлэ анараа өттүгэр икки чаас хойутаан тиийбитим буоллар Юхновка боротокуол оҥорооччуну ыйаан кэбиһиэ этэ, диэтэ князь Андрей сонньуйа түһээт. Аҕам миигиттэн атын кими да аахсыбат киһи, ол иһин мин сулууспалыыбын. Кини кэнники кэмсинэн муҥу көрөр суолларыттан ханна эмэ кинини мин эрэ быыһыам эбээт. Ээ, оттон буоллаа ол дии. Да, ол эрээри эн өйдүүргүттэн ити атын диэн барда князь Андрей. Норуот сэриититтэн ханнык эрэ саппыкылары уорбут боротокуолу оҥорооччу түөкүҥҥэ мин кыра да үтүөнү баҕарбатаҕым уонна баҕарбаппын даҕаны. Кинини ыйыылларын өссө олус сөбүлүөм этэ. Мин аҕабын аһынабын. Ол аата эмиэ бэйэбин аһынар буоллаҕым дии. Кинээс Андрей улам-улам сэргэхсийэн истэ, кини хаһан даҕаны кими эмэ аһынан тугу да оҥорботоҕун туһунан Пьерга дакаастыы сатыыр кэмигэр харахтара өрүкүйэ килбэҥнэстилэр. Чэ, баанайдары босхолуоххун баҕараҕын дии эн диир кини. Ол олус үчүгэй суол буолуо буолан баран, эйиэхэ үчүгэй буолбатах. Эн биир да бааһынайы таһыйан өлөрбөтөҕүҥ, Сибииргэ утаарбатаҕым буолуо дии саныыбын. Бааһынайдарга өссө ордук үчүгэй буолбатах. Кинилэри кырбыыр, таһыйар Сибииргэ утаарар да буоллахтарына, ол да кинилэргэ туох да куһаҕан буолбат. Сибииргэ да кини сүөһү курдук сылдьыаҕа, оттон этин бааһа оһуо, кини син биир уруккутун курдук дьоллоохтук сананыа. Ол барыта майгы-сигили өттүнэн бүдүрүйэр, кэмсинэн муҥнанар. Ол кэмсилгэннэрин кистии сатыыр уонна талбыттарынан дьаһайар кыахтаах буоланнар толооһуран хаалар дьоҥҥо наадалаах. Мин оннук дьону аһынабын. Арай кинилэр тустарыгар бааһынайдары босхолуурга баҕарыам эбитэ буолуо, муҥура суох былаастана иитиллибит үчүгэй дьоннор сааһырдахтарын аайы улам киҥнээх буолалларын, кырыктаах, толоос буолалларын бэйэлэрэ да билэр эрээри кыайан туттумматтарын уонна улам ордук муҥу, ордук муҥу көрөллөрүн эн баҕар көрбөтөҕүҥ да буолуо, оттон мин көрбүтүм эбээт. Кинээс Андрей итини олус үлүһүйэн этэрин иһин Пиер ити санааҕа кинини аҕата тиэрдибитэ буолуо диэн саныы түстэ. Ол гынан баран саҥарбата. Дьэ, мин итинник дьону киһи киһилии сананыытын, суобас нуһараҥын ырааһын аһынабын. Бааһынайдар көхсүлэрин, кинилэр сүүстэрин булбатах. Кинилэри төһө да таһыйбыт, хоруйбут иһин көхсүлэр сүүстэрэ оннуларыгар хаалыахтара. Суох, суох, тыһыынча төгүл суох, хаһан да мин эйигин кытта сөбүлэһиэм суоҕа, диэтэ Пьер. 12 Киэһэтигэр кинээс Андрей Пьердииҥи коляскаҕа олороннор Пьердиин коляскаҕа олороннор халтаҥ хайаҕа бардылар. Айаннаан иһэн кинээс Андрей санаата көммүт киһи быһыытынан Пьер диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ дөрүн-дөрүн ону-маны саҥарбахтыыр. Ааһан иһэр толооннорун ыйа-ыйа кини хаһаайыстыбатыгар туох тупсарыылары оҥортообутун кэпсиир. Пьер буоллаҕына быстах-остох тылы кыбытан биэрэ-биэрэ бэйэтин санаатыгар ылларбыт быһыынан дьэбирдик дьиппинийэн иһэр. Пьер Кинээс Андрей муҥҥа сылдьар, муммут-тэммит, дьиҥнээх олоҕу билбэт киһи дии саныыр. Киниэхэ көмөлөстөхпүнэ, кинини сырдаттахпына, өрө көтөхтөхпүнэ сөп буолсу дии саныыр. Ол гынан баран кинээс Андрей хайдах Андрейга хайдах булан этэрин санаатын санаатар эрэ киһитэ биир тылынан, биир саталлаах хардарыынан кини үөрэҕин түҥнэри кэбиһэр кэбиһэрин сэрэйэр, онон саҥаран барыан дьулайар, тапталлаах ытык санаатын күлүүгэ-элэккэ биэриэн дьулайар. Суох, эн тоҕо ити курдук саныыгын диэн барда Пьер эмискэччи уонна кэйээри гыммыт оҕус курдук төбөтүн сургуччу туттан кэбистэ. Эн тоҕо ити курдук саныыгын? Эн ити курдук саныы суох тустааххын эбээт. Ол туох туһунан мин саныыбыный, кинээс Андрей дьиибэргэ иһиттэ. Олох туһунан киһи аналын туһунан оннук буолуо суох тустаах. Мин эмиэ ити курдук саныыр буоларым, оттон миигин туох быыһаабытын билэҕин дуо? Масоннарга холбоһуу. Суох, эн сонньуйума, масон уопсастыбата диэн мин урут саныырым курдук таҥара итэҕэлин итэҕэл сиэрин толоруу буолбатах эбит. Масон уопсастыбата киһи аймах үтүө, саамай үйэлээх өттүн баар эрэ соҕотох саамай табыгастаах көрүҥэ буолар эбит. Онтон кини кинээс Андрейга масон үөрэҕин хайдах өйдүүрүн быһааран биэрдэ. Масон үөрэҕэ государство уонна итэҕэл адаҕатыттан босхоломмут Христос үөрэҕэ тэҥнэһии, бырааттаһыы уонна таптал үөрэҕэ буолар диир кини. Биһиги сибэтиэйдии бырааттаһыыбыт эрэ олоххо дьиҥнээх суолталаах, онтон атын барыта түүл-бит диир Пьер. Эн өйдөө доҕоруом, биһиги түмсүүбүт тас өттүгэр бүтүннүү сымыйа албын бүрүүкээн турар. Ол иһин ити эн өйдөөх үтүө киһи атыттарга мэһэйдээбэт гына олорон үйэтин муҥурдууртан атын тугу да оҥорор кыаҕа суох дииргин кытта мин сөбүлэһэбин. Хата эн биһиги Сүрүн санаабытын иҥэринэн биһиги бырааттыы кэккэбитигэр киир, бэйэҕин биһиэхэ аҕал, бэйэҕин биһиэхэ салайтар, оччоҕо эн эмиэ мин курдук төрдө халлаантан ситимнээх киһиэхэ көстүбэт сүдү тиһилик биир сүһүөҕэ буолбуккун өйдүөҕүҥ. Князь Андрей саҥата суох иннин диэки көрөн олорон Пьер этэрин иһиллиир. Коляска тыаһыгар мэһэйдэтэн аанньа истибэтэх тылларын хаста да нэмийэн ыйыталаста. Киһитэ им-ньим олорон хараҕын уота уратытык чаҕылыҥнаабытынан сабаҕалаан Пьер этэрэ кураанахха хаалбатын, князь Андрей кинини тохтотуо суоҕун, кинини күлүү гыныа суоҕун өйдөөтө. Кинилэр паромунан болуоттанан туоруохтаах сирдэригэр угуттаан турар өрүс кытыытыгар тиийэн кэллилэр. Коляска аттар оннуларын булларыахтарыгар диэри паромҥа бардылар. Князь Андрей паром бүүрүк маһыгар тоҥонохтонон киирэн эрэр күн уотугар килбэҥниир өрүс сүнньүн сырыынньа одуулаһан турда. Дьэ итини эн хайдах саныыгын диэн ыйытта Пьер. Тоҕо тугу саҥарбаккын? Тугу да? Хайдах саныыгын даа? Мин эн кэпсээҥҥин иһиттим, барыта итинник, диэтэ князь Андрей, ол эрээри эн биһиги бырааттаһыыбытыгар киир. Олох сыалын, киһи аналын уонна аан дойдуну салайар сокуоннары эйиэхэ биһиги ыйан биэриэхпит диигин дии. Ол кимнээхтэрий, биһиги диэн? Дьоннор буолуо, эһи хайдах барытын билэҕит, тоҕо соҕотох мин эрэ эһиги көрөргүтүн кыайан көрбөппүнүй, сир үрдүгэр үтүө быһыы уонна кырдьык саарыстыбатын эһиги көрөҕүт, оттон мин ону көрбөппүн эбээт. Пьер тохтотон кэбистэ. Кэнэҕэски олох диэни эн итэҕэйэҕин дуо? диэтэ кини. Кэнэҕэски олох диэни диэн князь Андрей иккиһин этэн эрдэҕинэ Пьер кини хайдах хоруйдуурун көһүтэ барбакка кэнэҕэски олоҕу билиммэт курдук өйдөөн кэбистэ. Онуоха эбиитин князь Андрей урут таҥараны итэҕэйбэтин билэр этэ. Сир үрдүгэр үтүө быһыы уонна кырдьык саарыстыбата баарын көрбөппүн диигинэн. Ону мин да көрбөт этим. Туох барыта биһиги олохпутун кытта бииргэ бүтэр курдук саныыр буоллахха ону көрүөххэ сатаммат. Сиргэ, чуолаан бу сиргэ Пьер толоону ыйар. Кырдьык суох, барыта сымыйа, куһаҕан быһыы, оттон аан дойдуга аан дойдуну бүтүннүү ыллахха кырдьык саарыстыбата баар. Биһиги билигин сир оҕолоробут, оттон муҥура суохтук ыллахха аан дойду бүтүннүүтүн оҕолоро буолабыт. Ол сүүнэ дэхсилэнэ наардаммыт биир кэлимсэ сорҕото буоларбын мин дууһабынан сэрэйэ Санаабат үһүбүн дуо? Бу таҥара, баҕар үрдүк күүс да диэ. Өтө көстөр сүүнэ, ахсаана биллибэт элбэх харамайдарын ортотугар намыһах харамайдартан үрдүктэргэ диэри мин биир сүһүөх, биир үктэл буолан сылдьарбын таайбат үһүбүн дуо? Үүнээйиттэн киһиэхэ диэри тахсар кирилиэһи көрөр, чуолкайдык көрөр буолан бараммын, ол кирилиэс миигинэн бүтэр, миигин Аастар ааһа турбат диэн мин хайдах саныахпыный? Аан дойдуга туох да сүтэн хаалбатын курдук мин да сүтүөхпүн сатаммат. Ону ааһан мин мэлдьи баар этим уонна баар буола туруом дии саныыбын. Миигиттэн мин үрдүбүнэн тыыннар баалларын уонна бу аан дойдуга кырдьык баарын мин сүрэҕим сэрэйэр. Да, ити гиэрдир үөрэҕэ эбээт, диэтэ князь Андрей. Ол эрээри ити миигин итэҕэтиэ суоҕа. Олох уонна өлүү итэҕэтэр дууһам оҕото. Эйин кытта биир ситимнээх. Эн буруйдаах буолан бараҥҥын кини бырастыы гынарыгар эрэммит күндү киһигин көрөн сылдьарыҥ итэҕэтэр. Князь Андрей куолаһа кэхтэ түһэн баран киэр хайыста. Ол киһи муҥу көрбүтэ эрэйдэммитэ уонна суох буолан хаалбыта итэҕэтэр. Тоҕо суох буолла? Итиниэхэ хоруй Суох буолуон сатаммат. Кини баарыгар мин эрэнэбин. Миигин ити итэҕэтэр. Ити итэҕэттэ миигин диир князь Андрей. Дьэ оннук, дьэ оннук диир Пьер. Мин да ону этэбин буолбат дуо? Суох, кэнэҕэски олох баар буолара наадалааҕын туһунан оҥоро сатаан быһаарыы итэҕэппэт. Олох суолунан бииргэ сиэттиһэн испит киһиҥ онно муҥура биллибэт ииҥҥэ түһэн эмискэччи мэлис гынан хаалар. Киһини ол итэҕэтэр. Мин ону өҥөйөн көрбүт киһибин. Буоллаҕа ол дии, онно туох баарын, онно ким эрэ баарын эн билбэтиҥ дуо? Онно кэнэҕэски олох баар. Ким эрэ ол таҥара. Князь Андрей саҥарбата. Колясканы уонна аттары кытылга таһааран бэлэмнээбиттэрэ ыраатта. Күн киирэн эрэр киэһээҥҥи дьыбар түһэн чалбахтар чампарыктыйа тоҥуталаан бардылар. Оттон Пьердаах Андрей паромҥа кэпсэтэ туралларын тохтоппокко лакейдары, кучердары бэрэбиэсчиттэри дьиибэргээтилэр. Таҥара баар буоллаҕына кэнэҕэски олох да баар. Дьиҥнээх кырдьык, үтүө быһыы да бааллар. Киһи үрдүк дьоло диэн кинилэргэ тиксэргэ дьолуһуу буолуох тустаах. Олоруохха наада, таптыахха наада. Бүгүн эрэ бу ойдом сиргэ олорор буолбатахпыт. Мэлдьи олорбуппут уонна олоруохпут даҕаны, ону барытын итэҕэйиэххэ наада диэн баран Пьер халлаан диэки ыйан кэбистэ. Князь Андрей паром бүүрүгэр тоҥонохтонон туран киирэр күн сардаҥата. өрүс көҕүрүмтүйэн сүнньүгэр кытара охсуллубутун одуулаһар. Пьер ах барда, уу чуумпу буолла, паром кытыыга сыстыбыта ыраатта, арай сүүрүк долгуннара паромҥа охсуллан наҕыллык чалымнаһаллар. Ол долгун сайҕанар тыаһа Пьер саҥатыгар доҕуһуолланан кинээс Андрейгэ ити кырдьык, итини итэҕэй диир курдук иһиллэр. Кинээс Андрей үөһэ тыынан баран Пьер баһыйтарар доҕоруттан симиттэрэ ааспатар даҕаны үлүһүйэ тэтэрбит сирэйин одуулуу, эйэҕэс сардаҥалаах хараҕынан көрөн кэбистэ. Даа, чахчы оннуга эбитэ буоллар дии түстэ кини. Чэ, баран олоруохха диэн салгыы этэн баран паромтан тахсан иһэн Пьер ыйбыт халлаанын диэки хантайан көрдө. Аустерлиц хонуутугар охтон сытан көрбүт үрдүк муҥура суох үйэлээх халлаанын Аустерлиц кэнниттэн аан маҥнай өйдөөн көрдө. Онуоха туох эрэ киниэхэ утуйан хаалбыта ырааппыт, туох эрэ кини үтүө өттө эмискэччи үөрүүлээхтик, эдэрдик кини дууһатыгар уһуктан тиийэн кэллэ. Кинээс Андрей олоро үөрэммит олоҕун сүнньүгэр киирэрин кытта ол иэйии сүтэ охсон хаалла буолан баран, ол кини сатаан сайыннарбатах иэйиитэ кини дууһатыгар иҥэн сылдьарын өйдөөтө. Кинээс Андрей Пьери кытта көрсүбүтүттэн ыла кини олоҕо тас өттүнэн уруккутунан хаалбытын да иһин, ис дууһатыгар саҥа олох саҕаланан барда. 13. Князь Андрей Пьердиин халтаҥ хайа дьиэтин кылаабынай ааныгар кэлиилэригэр боруҥуй буолан эрэр этэ. Дьиэҕэ чугаһаан истэхтэринэ кэтэх ааҥҥа сүпсүнүһүү бөҕө буолан эрэрэ Пьергэ көрдөрөн баран князь Андрей сонньуйан кэбистэ. Көхсүгэр ботуоҥка сүкпүт ньохчойо кырдьыбыт эмээхсин уонна хара таҥастаах уһун баттахтаах намыһах киһи колясканы көрөөт олбуор айаҕын диэки төттөрү сырыстылар. Кинилэр кэннилэриттэн икки дьахтар түһүстүлэр, төрдүөн коляска диэки эргиллэн көрө-көрө кэтэх кирилиэскэ сүүрэн киирдилэр. Ити Маша таҥаратын дьоно диэтэ князь Андрей. Биһигини аҕам дии санаатылар. Маша арай итиннэ эрэ аҕатын истибэт. Аҕам ити кэриимньиттэри үүртэлээн кэбистиир да кини сырытыннара турар киһи. Таҥара дьоно диэн кимнээхтэрий диэн Пьер ыйытта. Князь Андрей хоруйдаабакка хаалла, хамначчыттар ойон таҕыстылар, кини аҕата хамнатын хаһан кэлиэхтээҕин ыйыталаста. Кырдьаҕас князь куоракка үһү сибилигин кэлэрин кэтэһэн олорор эбиттэр. Князь Андрей аҕатын дьиэтигэр киниэхэ мэлдьи сити ситэ бэлэмнэнэн турар хосторугар Пьеры илдьэн баран бэйэтэ оҕо хоһугар барда, Машаҕа барыахха, мин кинини Көрбөтүм да, кини таҥаратын дьонун кытта саһан олорор, диэтэ князь Андрей Пьергэ төннөн кэлэн. Мин кини кыбыстан буорайара буолуо, хата эн таҥара дьонун көрүөҥ буоллаҕа дии, кинилэр сонун дьон эбээт кырдьыга. Таҥара дьоно диэн ол кимнээх ааттарай? Көрүөҥ буоллаҕа дии оттон. Киирэн кэлбиттэригэр княжна Мария кырдьык кыбыстан сирэйигэр кыһыл мэҥнэр көбүтэлээн таҕыстылар. Кини таҥара холоругун анныгар иннигэр лампаадалардаах, тупсаҕай хоһугар сылабаардаах остуол аттыгар дьыбааҥҥа уһун муруннаах, уһун баттахтаах манаах эрэссэтин кэппит эдэр уол олорор эбит. Ол чугаһыгар кириэһилэҕэ оҕолуу амарах, мыччыстыбыт сирэйдээх хатыҥыр эмээхсин олорор. «Андрюша, эн миигин тоҕо сэрэппэтиҥ?» диэн княжна Мария амарахтык хомнуу саҥарбытынан чуппуускаларын араҥаччылыыр куурусса курдук кэриимньиттэрин хаххалыы турунан кэбистэ. Олус үөрэ көрдүм, олус үөрэбин диэтэ княжна Пьер кини илиитин ууруу турдаҕына. Пьеры оҕо эрдэҕиттэн билэрэ, билигин Пьер Андрейы кытта доҕордоһуута кэргэнигэр дьоло суох буолбута уонна ордук Пьер эйэҕэс судургу дьүһүнэ барытыттан княжна Мария Пьергэ сылаанньыйа санаата. Кини сардаҥалаах үтүөкэн харахтарынан одуулаһан турда уонна «Эйигин мин улаханнык таптыыбын, Буолан баран, баһаалыста мин дьоммун эн элэктии санаама диэбит курдук тутунна. Аҕыйах тылынан эҕэрдэлэһэ түһээт, кинилэр олордулар. «Аа, Иванушка эмиэ манна баар эбит дии» диэтэ князь Андрей сонньуйбутунан эдэр кэримньити ыйан кэбиһэн баран. Андрей дии түстэ княжна Мария ааттаһардыы. Көр эрэ, кини дьахтар аймахтан буоллаҕа дии, диэтэ Андрей Пьерга. Андрюша, таҥара туһугар, дии түстэ княжна. Князь Андрей кэриимньиттэргэ элэктиирдии сыһыана уонна княжна Мария кинилэри туһата суох көмүскүү сатааны кинилэр икки ардыларыгар олохсуйбут сыһыан буолара көстөр. Үтүө доҕоччугум, ити эдэр киһини кытта эн үчүгэйдиигин Пьерга быһаарарбар эн миэхэ махтаныах тустааххын эбээт, диэтэ князь Андрей. Оннук дуу, диэтэ Пьер кырдьык сэргээбит быһыынан Иванушка кини туһунан кэпсэтии буолтун сэрэйэн албын хараҕынан барыларын эргиччи көрбөхтүү олорор сирэйин ачыкы бүтэй одуулаһа-одуулаһа княжна Мария ордук ол туһугар киниэхэ махтана санаата. Княжна Мария Дьонун туһугар бостуой да симиттибит эбит. Дьоно букатын толлубатылар. Эмээхсин умса туттан олорон киирбит дьонун хараҕын кырыытынан көрбөхтүүр, чааскытын бүлүүһэҕэ умса туруоран, аттыгар саахарын тобоҕун ууран баран, кириэһилэтигэр хамсаабакка өссө чэйдэ ис дэттэрээри холкутук кэтэһэн олордо. Иванушка чэйин бүлүүһэттэн сыпсырыйан иһэ-иһэ үтүөмсүк дьахтар курдук албын хараҕынан эдэр дьону сүүһүн аннынан көрбөхтүүр. «Ханна сырыттыҥ Киевка дуо?» диир князь Андрей эмээхсиҥҥэ. «Онно аҕаккаам» дии охсор онуоха эмээхсин. «Таҥара дьонугар оруобуна Ороһустоба бырааһынньыгар тиийэммин халлааннааҕы сибэтии кистэллэргэ кыттар дьолломмутум. Билигин Калядинтан иһэбин аҕаккаам, онно улуу кэскил аһылынна. Бу Иванушка аргыһыҥ дуу? Мин бэйэм туспа иһэбин тойонуом, диэтэ онуоха Иванушка куолаан боччумурдаһатан. Пелагеюшканы кытта Юхновка эрэ көрсөммүт. Пелагеюшка аргыһын ситэ саҥарбата, кини бэйэтэ көрбүтүн билбитин кэпсии охсуон баҕарар быһыылаах. Калязиҥҥа улуу кэскил аһылынна эбээт аҕаккаам. Эмиэ саҥа сибэтии тилиннэ дуо? Кэбис, Андрей, Пелагеюшка эн кэпсээмэ, диэтэ княжна Мария. Тоҕо кэпсиэм суоҕа ийэккээм, мин кинини таптыыбын, кини үчүгэй санаалаах, таҥара сөбүлүүр киһитэ миэхэ уон сүүһү биэрбитэ, үтүөнү оҥорбута, ону мин умнубаппын. Киевкэ ырыттахпына Кирюша, муҥун көрбүт дьиҥ таҥара киһитэ кыһыннары-сайыннары атах сыҥньа сылдьар киһи миэхэ эппитэ, тоҕо бэйэҥ сиргэр сылдьыбаккын, Калязиҥҥа бар, Онно дьиктини оҥорор таҥара мөссүөнэ сибэтиэйтэн сибэтиэй моҕороодьусса аһыллыбыт диэбитэ. Ону истээт таҥарам дьонун кытта бырастыылаһан төннөн хаалбытым. Ким да саҥарбата, соҕотох кирииммит эмээхсин эрэ өрүтэ тыыммахтаан ыла-ыла биир күнүстүк кэпсии олордо. Онно тиийбитим аҕаккаам, норуот миэхэ этэр, улуу кэскил аһылынна, сибэтиэйтэн сибэтиэй ийэбит боҕоруодьусса иэдэһин оокко туттан миирэ таммалыыр буолла дииллэр. Чэ, үчүгэй-үчүгэй, кэнники кэпсээр диэбитинэн княжна Мария кытаран барар. Ыйытыым эрэ мин киниттэн диир Пьер княжна Марияҕа. Ону эн бэйэҥ көрдүҥ дуо? Оттон аҕаккаам бэйэм көрөр дьолго тигистим эбээт, халлаан сырдыгын курдук сырдыгынан сирэйэ сандаарыйбыт уонна боҕороодьусса ийэбит иэдэһиттэн таммалыы турар. Дьэ, ити баҕас албын эбээт диэн көнөтүнэн этэн кэбистэ бэркэ болҕойон иһиллээн олорбут Пьер. «Аах, аахкаам, ити хайдах саҥараҕын?» диэн Пелагешка уолуйан саҥара оҕуста уонна көмүскэтээри княжна Мария диэки көрбөхтөөтө. «Ол норуоту албынныыллар эбээт», диэтэ Пьер. «Айыым таҥарам Иисусе Христе» дии түһээт кэримниир эмээхсин кириэстэнэн кэбистэ. «Оох, саҥарыма да аҕаккаам, биир Анараал тойон эмиэ итэҕэйбэтэҕэ үһү, манаахтар албыннара диэбит да, икки хараҕа суох буолан хаалбыт. Ол сылдьан түһээн Печерскэй Боҕоруодьусса ийэни көрбүт ол ийэ киниэхэ итэҕэй миэхэ, мин эйиэхэ эйигин үтүөрдүөм диэбит. Онтон ыла анараал тойон миигин онно илдьиҥ да илдьиҥ диэн көрдөһөр. Мин эйиэхэ дьиҥ кырдьыгы кэпсиибин бэйэм көрбүтүм. Хараҕа суох анарааны анараалы Онно аҕалбыттара умса түһэн сытан көрдөһөн, «Абыраа-ыраахтааҕы миэхэ тосхойон биэрбит үрдүк солотун эйиэхэ салайыам» диир. Кини сулуһа боҕороодьусса баар буолан хаалбытын бэйэм көрбүтүм. Оттон анараа анараал көрөр буола түспүтэ. Ити курдук саҥарар аньыы таҥара накаастыаҕа эбээт, диэтэ кини Пьеры үөрэтэр быһыынан. Ол сулус хайдах таҥара мөссүөнтүгэр баар буолан хааллар диир Пьер. Таҥараны да генерал оҥордохторо дуу диэн баран князь Андрей сонньуйан кэбиһэр. Пелагеюшка кубарыйа түһээт илиитин нэлэс гыннарар. Аҕаккаам, аньыы буолла аҕаккаам, уол оҕолооххун эбээт диэмэхтиир кини кубарыйан сирэйэ кытар гына түһээт. Хайдах ити курдук саҥараҕын, аҕаккаам, айыым таҥарам бырастыы гын кинини кириэстэннэ. Ити хайдах ийэккээм диэтэ кини княжна Марияҕа. Туран ытыахча буола-буола суумкатын хомуммутунан барда. Итинник тыллаах өстөөх дьон дьиэлэрин үтүөтүнэн туһанан сылдьыбытыттан дьулайда саатта быһыылаах, ону тэҥинэн бу дьиэ үтүөтүнэн туһанар аны сатаммат буолбутуттан хомойор быһыылаах. Ити аата туоххунуй, тоҕо миэхэ кэлбик кэлбиккитий? диэтэ княжна Мария. Суох, мин оонньоон саҥардым эбээт, Пелагеюшкам диэтэ Пьер. Княжна, мин кинини хомотор санаам суоҕа этэ эбээт, көннөрү саҥардым эрэ. Эн умнулуу санаама, мин оонньоон саҥардым диэтэ кини буруйун бүлүртээри муҥкутук, муҥкуктук сонньуйбутунан. Пелагеюшка саараабыттык туттан туран көрбүтэ Пьер чахчы кэмсиммит көрүҥнэммит. Князь Андрей буоллаҕына Пьер диэки кини диэки хомойбуттук көрбөхтүүр. Онтон Пелагеюшка улам уоскуйан барда. Кэриим 14 Кэрииммит эмээхсин уоскуйан баран кэпсэтии эмиэ саҕаламмытыгар өргө диэри кэпсии олордо. Амфилохий аҕа олус сибэтиэй олохтоох киһи буолан ытыһыттан ладан сыта кэлэр үһү. Киевкэ сырыттаҕына билсэр манаахтара таҥара дьоно сиргэ хаһыллыбыт хоспохтор күлүүстэрин биэрэннэр кини суухара ылынан баран икки түүннээх күн устата таҥара дьонун кытта хоспохторго олорсубута үһү. Биирдэригэр үҥэбин ытыктыыбын, атыҥҥа халбарыйабын, утуйа түһэбин уонна эмиэ бараммын сүгүрүйэбин. Дьэ, иҥэккээм онно баар дьиҥнээх нуһараҥ, үтүө уоскуйуу, күн сырдыгар киһи тахсыан да баҕарбат. Пьер кинини болҕойон боччумнаан истэн олордо, кинээс Андрей хостон тахсан барда. Оттон Княжна Мария таҥара дьонун чэйдэрин ситэ иһэрдэ хаалларан Пьеру гостиная хоско таһаарда. «Эн олус үтүө санаалаах киһигин» диэтэ кини Пьергэ. «Аах, мин кинини өһүргэтэр санаам суоҕа этэ. Кини итэҕэйэр иэйиитин мин өйдүүбүн, үрдүктүк сыаналыыбын. Княжна Мария саҥата суох кини диэки көрөн баран сымнаҕастык мичээрдээн кэбистэ. Мин эйигин өртөн билэбин уонна быраатым курдук таптыыбын. Андрейы ан хайдах сан дии саныыгын дии охсон бэйэтин эйэҕэс тылларынан тугу да хоруйдаан саҥарар түгэни биэрбэтэ. Миигин кини олус дьиксиннэрэр эбээт. Доруобуйата кыһын үчүгэй этэ буолан баран сааскытыгар Бааһа аһыллан луохтуур, эмтэнэ бардаҕына сөп буолсу диэбитэ, санаата-оноото да бэрт буола буолуо диэммин олус куттанабын. Били биһиги дьахталлар курдук дириҥ кутурҕанын кини муҥнанан ытаан-соҥоон аһарынан кэбиспэт киһи буоллаҕа дии, бэйэтин сүрэҕэр-быарыгар илдьэ сырыттаҕа. Бүгүн көтөҕүллэн сэргэхсийэн сылдьар ити эн кэлбиккэр үөрэн, биирдэ эмэтэ эрэ кини итинник буолар. Кыраныысса таһыгар барарга эн кинини ылыннарарыҥ эбитэ буоллар ньии, киниэхэ эпчимнээх үлэ-хамнас наада, оттон бу биир дэхси чуумпу олоххо кини буорайар. Атыттар ону аахайбаттар, оттон мин ону көрөн билэн сылдьабын. Тоҕус чаас ааспытын кэннэ кырдьаҕас кинээс иһэр чуорааннарын истэн официаннар киирэр аан кирилиэһигэр ыстанан таҕыстылар. Князь Андрей Пьердиин эмиэ таҕыстылар. «Бу кимий?» диэтэ кырдьаҕас князь каретаттан тахсан иһэн Пьери көрөн. «Аа, олус үөрэбин, уураа!» диэтэ кини билбэтэх эдэр киһитэ Пьер буолан хаалбытыгар. Кырдьаҕас князь санаата көнөн кэлбит Пьеры сылаастык көрүстэ. Киэһэ аһылык иннинэ князь Андрей аҕатын кабинетыгар төннөн киирбитэ, кырдьаҕас князь Пьеры кытта мөккүһэн аххан эрэр эбит. Пьер Хаһан эрэ сэрии суох буолар кэмэ кэлиэ диир эбит, кырдьаҕас кинээс онуоха кыыһырбакка эрэ оонньуу-күлэ ону утарар эбит. Киһи хаанын тымырыттан сүөкээн кэбиһэн бараҥҥын уута кутан биэр, сэрии оччоҕо суох буолуо, дьахтар лахсыыра, дьахтар лахсыыра диэмэхтээтэ уонна Пьер саннын сымнаҕастык эминэйбэхтээн баран остуолга тиийдэ. Кинээс Андрей кэпсэтиигэ кыттымаары быһыылаах кинээс куораттан аҕалбыт кумааҕыларын остуолга сыымайдыы олорор. Кырдьаҕас Кинээс уолугар тиийэн дьыала туһунан саҥарбытынан барда. Дворяннар салайааччылара Ростов граф дьонун аҥарын ыыта илик уонна баран куоракка кэлэн миигин эбиэккэ ыҥыра сорунна эбээт. Дьэ, мин киниэхэ эбиэтин көрдөрдүм. Аны бу маны көр. Дьэ, быраат, бу эн атаһыҥ маладьыас киһи. Мин кинини таптаатым. Князь Николай Андреевич уолугар ити курдук этэн баран Пьер саннын таптайбахтаан кэбистэ. Миигин күөдьүтэн биэрдэ. Сорохтор син өйдөөх тыл этэллэр да истиэххин баҕарбакка. Оттон кини солуута суоҕу саҥарар да күөдьүтэ эбээт. Күөдьүттэ эбээт миигин оҕонньору. Чэ барыҥ, мин да баҕар киэһэ аһылыкка тахсан эһигини кытта олорсо түһүөм. Эмиэ мөккүһүөм. Мин акаары кыыспын княжна Марияны сөбүлээ, диэн кини Пьер кэнниттэн аанынан хаһыытаан хаалла. Пьер билигин эрэ халтаҥ хайаҕа кэлэн баран кинээс Андрейы кытта доҕордоһуута күүһүн уонна кэрэтин дьэ толору өйдөөтө. Кинини бэйэтин кытта сыһыаннаһыытын кэрэтинээҕэр ордук кини хаан уруулаһааһын уонна дьиэлээхтэри кытта сыһыаннаһыытын ордук кэрэтик санаата. Тыйыс кырдьаҕас кинээһи уонна хоргус куттаҕас княжна Марияны урукку өттүгэр оччо билбэтэх да дьонугар тута бааччы өрдөөҥүттэн доҕор киһи курдук сананна. Кинилэр бары Пьеры таптыы оҕустулар. Княжна Мария Пьер таҥара дьонугар сэмэйдик туттубутун сөбүлээн кини диэки ордук сардаҥалаахтык көрөр буолла. Ону ааһан эһэтэ ааттыырынан князь Николай биирдээх кыра оҕо Пьергэ мичээрдээн баран даллаҥнаан тиийэн көтөхтөрөн кэбистэ. Кырдьаҕас кинээһи кытта Пьер кэпсэтэ олордоҕуна Михаил Иванович буруйан кыыстыын үөрэн мичээрдэспитинэн кинини одууластылар. Кырдьаҕас кинээс киэһэ аһылыкка таҕыста, ол Пьер туһугар таҕыста быһыылаах халтаҥ хайаҕа икки хоммутун устатыгар кырдьаҕас кинээс киниэхэ олус сымнаҕастык тутунна уонна киниэхэ сылдьар буоларыгар соруйда. Пьер барбытын кэннэ саҥа киһи хонон-өрөөн бардаҕына мэлдьи буолар үгэһинэн дьиэ кэргэн бүтүннүү түмсэн олорон кини хайдаҕын ырытыы буолла, онно бары кини туһунан наар үчүгэйи эрэ саҥардылар. Бэрт сэдэхтик оннук буолааччы. 15. Ростов уоппускаттан төҥнөн баран Денисовы кытта полкатын бүтүннүүтүн кытта төһө күүстээх ситимнээҕин аан маҥнай толору өйдөөтө ситэ биллэ. Полк баар сиригэр чугаһаан иһэн Поварской уулуссаҕа биир бэйэтин баар бэйэтин дьиэтигэр чугаһаан иһэр курдук сананна. Мундирын тимэҕин нэлэккэйдэммит, бэйэтин полкатын гусарын көрөн баран Кугас Дементьевы билэн баран кугас аттар баайыллан турар сирдэрин көрөн баран Лаврушка тойонугар граф кэллэ диэн үөрэн хаһытаабытыгар утуйа сыппыт арбаҕар Денисов сиргэ хаһыллыбыт үүтээн дьиэ иһиттэн ойон тахсан кууһа түспүтүгэр офицердар үөмэхтэһэн кэлэ охсубуттарыгар Ростов ийэтэ кууһа түспүтүн аҕата балтылара сыстан кэлбиттэрин курдук санаан үөрбүт хараҕын уутугар тумнастан саҥатыттан матан турда. Полк эмиэ кини дьиэтэ эбит. Төрөөбүт дьиэтин курдук мэлдьи кэрэ, күндү дьиэтэ эбит. Пол командирыгар сылдьан урукку эскадронугар анатан дьуһуурустубаҕа уонна аты мэччитиигэ сылдьан баран полк олоҕун бары кыра ымпыктарыгар киирэн көҥүллүк сылдьара уурайбытын уларыйбат биир кыараҕас бэрээдэккэ кэм хам ылларбытын билэн баран төрөппүттэрин дьиэлэригэр кэлбит курдук уоскуйда, тирэҕирдэ, дьиэтийэн хаалла. Тугу гыныан, ханна барыан билбэккэ алҕаһыыр көҥүллүк сылдьар олоҕун араас иирбэтэ суох буолла, кини быһаарсыан сөптөөх дуу, сөбө суох дуу Сонята манна суох буолла, онно барар дуу эбэтэр барбат дуу туһунан саныы сатыыр наадата суох буолла. Күннээх түүн устата эҥин араас ньымаларынан туһана сатыыр 24 чааһа суох буолла, хайалар да ордук чугас да ордук ыраах да буолбатах ахсаана биллибэт элбэх дьоннор суох буоллулар, аҕатын кытта харчы туһунан чуолкайа суох быһаарыыта биллибэт сыһыаннаһыыта суох буолла. Долоховка ынырык ыҥырык сүүйтэриитин туһунан киниэхэ өйдөтөр туох да суох буолла. Манна полк иһигэр барыта чуолкай, судургу. Аан дойду бүтүннүү дэхситэ суох икки салааҕа хайдыста. Биирдэрэ биһиги Павлоградскай полкабыт уонна иккиһэ онтон атына барыта ол атыҥҥа кини туох да сыһыана суох. Полк иһигэр барыта биллэр. Бу поручик, бу ротмистр, бу үчүгэй киһи, бу куһаҕан, саамай кылаабынайа эн табаарыһыҥ. Эргиэҥҥит иэс итэҕэйэр, хамнас үстэ бэриллэр, саныы, тала сатыырыҥ суох, арай Павлоградскай полк иһигэр сөбүлэммэт суолу тугу да оҥорума, сорудахха бардаххына бирикээскэ чуолкайдык өйдөнөрдүк быһаарыллыбыт суолу оҥор, оччоҕо барыта үчүгэй буолуоҕа. Полк олоҕун чуолкай бэрээдэгэр киирдэ да, сылайбыт киһи сынньана сыппытын курдук үөрэ, уоскуйа түстэ. Долоховка сүүйтэриитин кэнниттэн дьиэтин дьоно төһө да уоскута сатаабыттарын үрдүнэн кини ол сыыһа быһыытын умнуммат суола этэ. Уруккутун курдук буолбакка аны буруйун боруостуур гына үчүгэйдик сулууспалыырга, толору үчүгэй табаарыс уонна офицер буоларга, ол аата үтүөкэн киһи буоларга соруммута, ол барыта көннөрү олоххо олус кытаанах курдук өйдөнөр буолара. Оттон манна полк иһигэр олус судургутук туолуох курдук көһүннэ, онон полк олоҕо Ростовка олус үөрүүлээх буолла. Ростов сүүйтэриитигэр ылбыт харчытын дьонугар 5 сыл устата төлүүр санаалаах этэ. Дьоно киниэхэ сылга уоннуу тыһыынчаны ыытар этилэр, билигин кини иккилии эрэ тыһыынчаны ылар, онтон ордугун иэһин төлүүргэ санаммыта. Биһиги армиябыт хаста да тэйэн биэртэлээн кимэн кииртилээн уонна Пултуска Прейсиш Айлауга кыргыһыталаан баран Бартенштейн таһыгар түмүллэн эрэр. Армияҕа ыраахтааҕы кэлэрин уонна саҥа сэрии саҕаланарын көһүтэллэр. Павлоградскай полк армия 1805 сыллааҕы походка кыттыбыт өттүгэр сылдьыһан баран Россияҕа сөргүтүллэн маҥнайгы кыргыһыыларга хойутаабыта. Пултуска да Прейсиш Эйлауга да кини суох этэ. уонна сэрии иккис аҥарыгар кыргыһа сылдьар армияҕа холбонон Платон хамаандалыыр этэрээтигэр киирбитэ. Платон этэрээтэ армияттан тутулуга суох бэйэтэ туспа туттунара. Павлоградецтар өстөөҕү кытта хаста да быстах ытыаласпыттара, өстөөхтөртөн билиэн ылбыттара, өссө биирдэ маршал Удино экипажтарын былдьаабыттара. Муус устар ыйга павлоградецтар хас да нэдиэлэ устата немец биир олорчу эстибит, кураанахтаммыт дэриэбинэтин таһыгар ханна да хамнаабакка турбуттара. Ириэһин буолан бадараан таҕыста, дьыбарданна, өрүстэр муустара алдьанан сылдьыһыы суох буолла. Хастыы да хонукка дьоҥҥо да, аттарга да аһылык кэлбэт. Аһыыр аһы тиэйэн аҕалар кыаллыбат буолан, дьон хортуоппуй булан сиэри иччитэхсийэн хаалбыт дэриэбинэлэри кэрийэллэр да, киһи туһанарын булбаттар. Олохтоохтор сутааннар, үрүө-тараа барбыттар, хаалбыт өттө умнаһыттааҕар ордук эстэн кинилэртэн киһи ылан туһанара суох буолан оччо аһыныгаһа да суох саллааттар кинилэртэн ылыахтааҕар өссө бэйэлэрэ бэстилиэннэйдэрин биэртэлиир буолбуттар. Павлоградскай полк өстөөҕү кытта ытыалаһыыга икки киһитэ эрэ бааһырбыт, оттон хоргуйууттан уонна ыарыыттан дьонун аҥарын кэриэтэ сүтэрбит. Госпитальга киһи олус өлөр буолан аһылык куһаҕаныттан ыалдьыбыт, сүһүрбүт дьоннор балыыһаҕа киириэхтээҕин киириэхтээҕэр атахтарын арыччы соһо сылдьаннар сулууспаларын толоро сатыыллар. Саас кэлэн сиртэн букпут спаржаҕа маарынныыр оту саллааттар булан сиир буоллулар, ол оту кинилэр тоҕо эрэ Машка минньигэс силиһэ диэн ааттыыллар. Ол минньигэс силиһи көрдөөннөр дьигэ олус аһыы амтаннаах, ходуһаларга, толооннорго тарҕаһан сылдьаннар саабыланан хаһан ылаллар уонна маннык буортулаах оту сиэмэҥ диэн бирикээс баарын үрдүнэн сиэн иһэллэр. Саас саллааттарга саҥа ыарыы баар буолла, илиилэрэ-атахтара, сирэйдэрэ иһэр. Ону луохтуурдар ол от силиһин сииллэриттэн диэн сабаҕалаатылар. Буойуу баарын үрдүнэн Денисов эскадрон Павлоградскай саллааттара Машка силиһин ордук сииллэр, тобох суухараны уһата сатаан, киһиэхэ муунта аҥарын эрэ биэрэр буолбуттара икки нэдиэлэтигэр барбыта. Оттон тиһэх ыыппыт хортуоппуйдара үлүйэн уонна араскыланан хаалбыт этэ. Аттар дьиэ үрдүн саппыт кур солуоманан турбуттара Эмиэ иккис нэдиэлэтэ буолбута. Олус дьаабытыйа ыраннар, түүлээбэккэ, боолдьохтоспут кур түүнэн сылдьаллара. Итинник үлүгэргэ түбэстэллэр даҕаны саллааттар уонна офицердар син биир уруккуларын курдук сылдьаллар. Сирэйдэрэ кубарыйан баран иһэн, мундирдара тырыттан хаалаллар даҕаны гусаардар уруккуларынан стройга тураллар, олорор дьиэлэрин хомууругар сылдьаллар, аттарын Сааларын саадахтан ыраастыыллар, аттарын аһылыгын оннугар дьиэ үрдүн солуоматын хомуйаллар уонна солуурдарга түмсэн аһаабыта буолан баран олус мөкү астарын уонна бэйэлэрэ сутаабыттарын тустарынан оонньуу күлэ кэпсэппитинэн аччык тарҕаһаллар. Мэлдьи уруккуларын курдук сулууспаттан иллэҥ кэмнэригэр саллааттар кутаалары оттон уокка сыгынньах сыраллаллар, табаахтыыллар, Араскыламмыт хортуоппуйтан талан уокка үтэллэр Потемкин уонна Суворов походтарын тустарынан Албын Алеша уонна аҕабыт хамначчыта Миколка тустарынан остуоруйалары сорох бэйэтэ кэпсиир, сорох бэлэм истэр. Да? Офицердар уруккуларын курдук иккиэ үһүө буоланнар аһаҕас турар хаарбах дьиэлэргэ олороллор, аҕа сололоохтор солуоманы уонна хортуоппуйу дьон аһылыгын булар кыһалҕаҕа сылдьаллар. Алын сололоох өттүлэрэ куолуларынан сорохтор хаарты оонньууллар, аһылык мэлигир, харчы элбэх, сорохтор свайка эбэтэр мохсуо курдук судургу оонньуулары оонньууллар. Сэрии дьыалата уопсайынан хайдах баран эрэрин туһунан туох даҕаны боччумнааҕы билбэт буоланнар уонна сэрии дьыалата уопсайынан куһаҕаннык баран иһэрин бүтэйдии сэрэйэ саныыр буоланнар ол туһунан оччо кэпсэппэттэр. Ростов уруккутунан Денисовы кытта бииргэ олорор, уоппуска кэнниттэн кинилэр доҕордоһуулара өссө ордук күүһүрбүтэ. Денисов хаһан даҕаны Ростов дьиэтээҕи дьонун туһунан саҥарбат этэ буолан баран, командир бэйэтин аанынан офицера Офицеры кытта наһаа эйэҕэстик доҕордоһорунан сабаҕалаан кырдьаҕас гусар Наташаҕа табыллыбатах таптала ити доҕордоһуу күүһүрүүтүгэр кыттыгастааҕын Ростов сэрэйэ саныыра. Денисов кинини кутталлаах сырыылартан дьалты тута сатыыра, өстөөҕү кытта киирсииттэн Ростов эмсэҕэлээбэккэ этэҥҥэ ордубутун кини олус үөрэ үөрэн көрсөр. Сорудахха айаннаан сылдьан Ростов аһылык Булаары биир быраҕыллыбыт, эстибит дэриэбинэҕэ кыһыл оҕолоох кыыстаах поляк оҕонньор булла. Таҥас-сап баранан хоргуйан, үптэрэ суох буолан Кыайан көспөккө хаалбыт дьон эбит. Ростов кинилэри бэйэтигэр аҕалан олорор дьиэтигэр оҕонньор өрүттүөр диэри хас да нэдиэлэ устата иитэн-аһатан олордубут. Биирдэ Ростов табаарыһа дьахталлар тустарынан кэпсэтэн баран, «Эн биһигиттэн барыбытыттан ордук саталлаах киһи эбиккин уонна өлөртөн быыһаабыт үчүгэйкээн поляк хотуҥҥун кытта биһигини билиһиннэриэ да эбиккин» диэн Ростову күлбүт. Ростов онтон өһүргэнэн өрүкүйэн туран ол офицерга араас толоос тыллары саҥарбыт дуэллаһыахтарын Денисов арыычча тохтоппут. Офицер барбытын кэннэ Ростов поляк дьахтарыгар хайдах сыһыаннааҕын Денисов бэйэтэ билбэккэ сылдьар буолан уордайарыҥ олус омуна бэрт диэн хомуруйбутугар Ростов эппит. Оттон хайыам этэй? Мин кинини балтым курдук саныыр буоламмын наһаа өһүргэнним эбээт. Холобура буоллаҕына, онон дьэти Денисов кинини санныга охсон кэбиһэн баран кини диэки хайыһан да көрбөккө эрэ хос иһигэр төттөрү-таары хаампахтыы сырытта, кини ис дууһатыттан олус долгуйдаҕына ити курдук буолар этэ. Дьэ ити баар эбээт Ростовтар солуута суох удьуордара, диэн кэбистэ кини. Ростов онно өйдөөн көрбүтэ Денисов хараҕын уута тахсыбыт этэ. 16 Муус устар ыйга армияҕа ыраахтааҕы кэлбит сураҕа иһиллэн, сэриилэр сэргэхсийэ түстүлэр. Ыраахтааҕы сэриилэрэ барытын Бартенштейҥҥа көрүүтүгэр Ростов түбэспэккэ хаалла, Павлоградецтар инники харабылга Бартенштейн быдан инники өттүгэр турар этилэр. Кинилэр дьиэтэ-уота суох сиргэ тохтоон олорбуттара. Денисовтаах Ростов саллааттар сири хаһан баран мутугунан уонна кырыһынан бүрүйбүт үүтээннэригэр олорбуттара. Ол кэмҥэ саҥа ньыманан үүтээн маннык туттуллар этэ. Балтараа арсыын кэтит, икки арсыын дириҥ уонна үс аҥаар арсыын уһун гына умуһах хааллар. Ол умуһахтарын биир уһугар үктэл кэрдиистэри оҥороллор, ол аата киирэр сирдэрэ, кирилиэстэрэ буолар. Умуһах бэйэтэ олорор хос, ол хос иккис уһугар эскадрон командирын курдук дьоллоох дьоҥҥо түөрт мас тоһоҕолорго хаптаһын саайыллар. Ол Остуол умуһах икки аҥарыгар арсыын кэриҥэ сири хаһан ылаллар, ол икки кырабаат эбэтэр дьыбаан аатыраллар. Дьиэ үрдүн хос ортотугар киһи турар гына, оттон кырабааттарга остуол чугаһынан киһи олоруон да сөп гына оҥоһуллар. Эскадрон саллааттара Денисовы таптыыр буоланнар кини ордук дэлэгэйдик олорор этэ. Кини үүтээнин үрдүн алын бүүрүгэр өссө хаптаһыннаах, ол хаптаһыҥҥа үлтүрүйэн баран силимнэммит түннүк тааһын кырыылыы уураллар, олус тымныы буоллаҕына үктэл кэрдиистэр анныларыгар үмүрү туппут тимир ылтаһыҥҥа саллааттар кутааларыттан уоттаах чохтору аҕалан уураллар. Үүтээнин кирилиэстээх өттүн Денисов аан хоһум диэн ааттыыр. Денисов үүтээни сылаас буолар. Киниэхэ уонна Ростовка сылдьар элбэх офицердар аҥардас ырбааҕынан эрэ олороллор. Муус устарга Ростов дьуһуурунай этэ. Түүнүн утуйбакка эрэ аҕыс чаас сарсыарда дьиэтигэр кэлэн уоттаах чохтору аҕалтарда, түүҥҥү ардахха сытыйбыт ис таҥаһын уларытынна, таҥараҕа үҥэн чэй иһэн итии киллэринэн баран бэйэтин муннугун остуолун хомунна уонна сирэйэ салгыннаан итийбэхтии-итийбэхтии аҥардас ырбаахынан эрэ тиэрэ түһэн икки илиитин сыттанан сытынан кэбистэ. Тиһэх табыгастаах сырыытын туһугар сотору чыына үрдүөхтээҕин туһунан үөрэ санаабытынан ханна эрэ тахсыбыт Денисовы кэтэһэн сытта. Ростов кинини кытта кэпсэтиэн баҕарар. Үүтээн кэннигэр Денисов хаһыыта дуораһыйа түстэ, туохтан эрэ омуннурбут быһыылаах, Ростов сыҕарыйан түннүгүнэн көрбүтэ вахмистр Топченко баар эбит. Ол туох эрэ Машка силиһин дэлбэрийэ баралларын бой диэн мин эйиэхэ бирикээстээбитим эбээт диэн хаһыытыыр Денисов Лазарчук толоонтон илдьэ иһэрин бэйэм көрөн турабын. Мин бирикээстээбитим, ваше высокоблагородие, истибэттэр диир вахмистр. Ростов кырабаатыгар төттөрү сытынан кэбистэ. Чэ, мөҕүстүн, бутугунайдын, мин бэйэм дьыалабын толордум да бу сытабын олус бэрт диэн астына санаата. Вахмистрга эбии аны лаврушка Дениса бэрт сымса түөкүннүү лакея тугу эрэ саҥаран лэбигириирэ таһырдьаттан иһиллэр. Лаврушка аһылык тиэйэ бара сылдьан ханнык эрэ көлүллүбүт аттары, суухараны, оҕустары көрбүтүн туһунан кэпсиир. Оттон үүтээн кэнниттэн тэйэн эрэр Денисов «Ыҥыырдаа, иккис взвод!» диэбит хаһыыта иһилиннэ. Ити ханна бардахтарай дии санаата Ростов. Биэс мүнүүтэнэн Денисов киирэн бадарааннаах атахтарынан оронугар таҕыста, киҥнээхтик хамсатын уматынна, сээкэй малын ыһыахтаата уонна быа кымньыытын саабылатын иилинэ охсон үүтээнтэн тахсыбытынан барда. Ростов ханна бардыҥ диэбитигэр наада баар диэн быһаарыта суохтук эһэ охсон этэн кэбистэ. Ол кэннэ миигин таҥара уонна улуу ыраахтааҕы бэйэлэрэ дьүүллээтиннэр, диэтэ Денисов тахсан иһэн. Үүтээн кэннинээҕи Бадарааны кэһэн баллырҕатар хас ат туйаҕын тыаһа иһиллээмэхтээн хаалла. Денисов ханна барбытын Ростов билэ да сатаабата. Бэйэтин муннугар ирэн-хорон утуйан хаалан баран киэһэ буолуута эрэ уһуктан үүтээниттэн таҕыста. Денисов кэлбэтэх, киэһэнэн халлаан дьэҥкэрбит, чугастааҕы үүтээн таһыгар икки офицер юнкеры кытта свайка оонньууллар, сымнаҕас инчэҕэй сиргэ редьканы туруорунан күлсэллэр туруоран күлсэллэр. Ростов кинилэргэ баран холбосто. Оонньуу ортотугар офицердар таһаҕастаах повозка сыарҕалаахтары иһэллэрин көрдүлэр. 15 хас гусар ырыган аттары миинэн батыһан иһэллэр. Гусардар харабыллаан аҕалбыт повозкалара сэргэҕэ кэлбиттэригэр гусардар тула үөмэхтэһэ түстүлэр. Дьэ, бу Денисов санаарҕаабыта ас бэйэтинэн тиийэн кэллэ диэтэ Ростов. Оннук эбээт дэһэ түстүлэр офицердар. Саллааттар үөрүү бөҕө, гусардартан арыы хаалан Денисов сатыы сэрии икки офицерын кытта тугу эрэ кэпсэтэ иһэр эбит. Ростов киниэхэ утары барда. Мин эйигин сэрэтэбин ротмистр диир биир офицер кыыһырбыт көрүҥнээх кыра уҥуохтаах хатыҥыр киһи. Биэрбэппин диэтим эбээт, диэн кэбиһэр Денисов. Эн эппиэттиэҥ ротмистр, бэйэ дьонуттан аһы былдьаан ылар диэн сиэри таһынан быһыы. Биһиги дьоммут аһаабатахтара икки хонно. Оттон мин дьонум аһаабатахтара икки нэдиэлэ буолла, диир Денисов. Бу аата халаан ылыы буолар, эппиэттиириҥ буолуо, үтүө тойон диэн күүрээннээхтик саҥарар пехота офицера. Бэйи, эн тоҕо миэхэ олус иириһинниҥ, а? диэн Денисов омуннаахтык кылана түстэ. Мин эппиэттиэм, эн эппиэттиэҥ суоҕа, түксү! Манна дыыгынаамаҥ, бүтүн эрдэххитинэ уурайыҥ, марш! Чэ үчүгэй, кыра офицер дьулайбакка, тэйэ хаамтарбакка эрэ утары хаһыытыыр. Ороспуонньуктуур буоллаххына, мин эйигин киэр буола оҕус мантан түргэн хаамыынан бүтүн эрдэххинэ дии түһэр Денисов атын офицер диэки эргилиннэрдэ. Сөп-сөп диэн саанардыы саҥаран кэбиһээт офицер атын төттөрү салайан сиэллэрэн сахсылла турда. Олбуору мииммит ыт, олбуору мииммит тыыннаах ыт диэн кавалеристар сатыы сэрии киһитэ ат мииммитин саамай кыһытыылаахтык элэктиир тылларын это хаалла Денисов уонна Ростовка ыкса хаамтаран кэлэн күлэн лаһыгыратта. Пехотаттан аһылыктарын күүспүнэн былдьаан ыллым. Хайыахпыный дьоммун хоргутан өлөрүөм дуо диэтэ кини. Гусардарга кэлбит астаах повозкалар сатыы сэрии полкатыгар ананан испиттэр эбит. Ол таһаҕа саҥарда сиһэрин Лаврушкаттан истэн Денисов гусардары илдьэ баран күүһүнэн былдьаан аҕалбыт. Саллааттарга суухараны дэлэччи түҥэппиттэр, өссө атын эскадроннарга бэрсибиттэр. Нөҥүө күнүгэр пол командира Денисовы ыҥыртаран ылан, сараадыччы туппут тарбахтарынан хараҕын саба туттан баран эппит: «Мин итини бу курдук көрөбүн, мин тугу да билбэппин, онон туох да дьыалатын оҥоро барыам суоҕа. Ол эрээри штабка тиийэн аһылыгы дьаһайар салааҕа ити дьыаланы үмүрүтэргэр сатаныах буоллаҕына баччах сааннаах аһы ыллым диэн илии баттыыргар сүбэлиибин. Инньэ гымматахха, ол ас сатыы полкаҕа анаммыт ас буоларын быһыытынан дьыала оҥоһуллан хааллаҕына куһаҕан түмүктэнэн тахсыан сөп. Денисов ити сүбэни толорор истиҥ баҕанан пол командирыттан штабка быһа айанныыр, киэһэ кини үүтээнигэр наһаа ыксаан төннөр. Ростов доҕоро итиччэ ыксаабытын хаһан да көрө илик этэ. Денисов кыайан кыайан саҥарбат буолуор диэри ыгылыйбыт. Ростов туох буолбутун ыйыттаҕына киһитэ кэһиэҕирбит сэниэтэ эстибит куолаһынан арай тугу эрэ үөхсэн ким эрэ саанан саҥарбахтыыр буолбут. Киһитэ туох айылаах буолбутун билбэккэ дьулайан Ростов сыгынньахтанан сытарга, уу иһэн уоскуйарга сүбэлээн баран эмчити ыҥыртарара, ыҥыртара ыытар. Талабыр туһугар сууттуохтара үһү миигин. Өөх, өссө уута аҕал, чэ сууттаатыннар түөкүттэри мин хаһан баҕарар кырбыыр буолуом, кырбыыр буолуом хаһан баҕарар ыраахтааҕыга бэйэтигэр да мин ити курдук этиэм. Мууста аҕал эрэ, диэмэхтиир кини. Пол кэмчитэ кэлэн хааннаатахха сатаныыһы диэтэ. Денисов түүнүн түүнэн бүрүмүн харытыттан дириҥ тэриэлкэни толору хара хаан ыллылар. Ол эрэ кэнниттэн кини туох ханнык буолбутун сиһилии кэпсиир кыахтанна. Тиийэн кэлэбин диэн кэпсиир Денисов. Чэ, начальникыт ханна манна ханнаный диэтэҕим дии көрдөрдүлэр ки көһүтэ түһэриҥ эбитэ дуу диэн буолла. Мин сулууспаҕа сылдьабын, 30 биэрэстэ сиртэн кэллим, көһүтэн олорор кыаҕым суох, киниэхэ ону иһитиннэр диибин. Үчүгэй, Уобер түөкүн бэйэтэ тахсан кэллэ да миигин үөрэппитинэн барда эбээт, халаан ылбыккын диир. Саллааттары аһатаары аһы ылбыт киһи халаан ылбат, бэйэтин сиэбигэр уктунан кэбиһээри ылар киһи ол халыыр диибин. Үчүгэй, комиссионерга бараҥҥын илиитэ баттаа, оттон эн дьыалаҥ команданан барыаҕа да диир. Комиссионерга барабын, киирэн кэлбитим остуолга ким олорор эбитий? Суох, эн санаан көр, ким биһигини хоргуйан өлөр оҥорбут эбитий? Телянин, Денисов. Баастаах илиитинэн остуолу сырбатта. Остуол охто сыста, ыстакааннар өрүтэ ыстаннылар. Биһигини бу эн аччыктатан сордуур эбиккин дуу диэбитин сирэйгэ биэртэлээн кэбистим. Хата бэрт бэргэнник түбэстэ эбээт. Аа, маннык ыт, оннук ыт тиириибин үҥкүрүтэ үҥкүрүҥнэтэ түстүм эбээт кинини мин дьэ көрүлээтим диэхпин сөп буолла. Денисов хара бытыгын анныттан үрүҥ тииһин килбэҥнэтэ-килбэҥнэтэ үөрэ өһүөннүү былаан хаһыытаамахтыыр. Быыһаан ылбатахтара буоллар мин кинини өлөрөр этим. Бэйэн тоҕус хаһыытыгын уоскуй диир Ростов. Бу хааныҥ эмиэ таҕыста. Бэйи саҥардан баайан биэриим. Денисов илиитин саҥа баайан баран утута сытыардылар, нөҥүө күнүгэр кини көнньүөрэн уоскуйан уһугунна. Онтон күн ортотун саҕана полк адьютана боччумурбут, хомойбут дьүһүннэнэн кэлэн Денисовтаах Ростов үүтээннэригэр киирдэ. Полк командирыттан майор Денисовка аҕалбыт толору куормалаах кумааҕытын санньыардык көрдөрдө. Онно бэҕэһээ оҥорбут быһыытын туһунан Денисовтан быһаарыы көрдөөбүттэр. Адьютан этэринэн бу дьыала олус дьулаан түмүктээх буолуон сөптөөх үһү. Байыаннай дьүүллүүр комиссия анаммыт былдьааһын уонна бэрээдэги кэһии тустарынан билиҥҥи дьаһаллар олус кытааппыттарын быһыытынан бу дьыала Денисовы солотуттан устуунан эрэ муорданнаҕына дьолунан ааҕыллыах тустаах үһү. Атаҕастаммыт дьон көрдөрүүлэринэн дьыала маннык оҥоһуллубут. Майор Денисов астаах повозкалары былдьаан ылан баран итирик сылдьан туох да сылтаҕа суох обер провиантмейстэри уоруйаххын диэбит кырбаары гыммыт ону таһырдьа аспыттарыгар кэнсэлээрийэҕэ өйөн киирэн икки чиновнигы кырбаабыт биир киһи илиитин бүлгүрүппүт. Ростов саҥа ыыталаспытыгар Денисов күлэ-күлэ кырдьык биир киһи алҕаска түбэстэ быһыылааҕа диир уонна ити барыта солуута суох кыра суол буолар. Мин ханнык да сууттан өрүү дьулайа санаабаппын хата ол түөкүттэр тыыта соронор буоллахтарына мин кинилэри өргө диэри умнубат гына тутуталаан биэриэм диир. Денисов ити дьыаланы бүтүннүүтүн улахаҥҥа уурбат курдук туттар буолан баран, кини иһигэр атыттартан кистээн, сууттан куттанарын уонна куһаҕан содулланыан содулланыах дьыалатыттан санаарҕаан муҥнанарын Ростов сэрэйбэт буолуон сатаммат этэ. Кини Денисовы олус үчүгэйдик билэр киһитэ буоллаҕа дии. Күн аайы ыйытыылаах кумааҕылар, сууттуурга модьуйуулар буоллулар. Оттон ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр эскадронун бэйэтин аннынан сололооххо туттаран баран дивизия штабыгар тиийэн аһылык комиссиятыгар айдааны оҥорбут дьыалатын туһунан быһаарыы биэрэригэр ыйаах кэллэ. Ол иннинэ күн Платов Платов казактар икки полкаларынан уонна государдар гусардар икки эскадроннарынан өстөөҕү чуҥнаан көрө сылдьыбыта. Денисов харса суоҕун көрдөрөөрү сыап иннигэр сылдьыбыта. Француз саллааттарын булдьалара кини буутун таппыта. Атын кэмҥэ Денисов баҕар оннук чэпчэки баас аайы полкаттан барыа да суоҕа эбитэ буолуо, оттон билигин кини онон сылтанан дивизияҕа барартан аккаастанан госпитальга эмтэнэ баран хаалла. 17. Павлоградецтар бэс ыйыгар кыттыбакка хаалбыт Фридландскай кыргыһыыларын кэнниттэн быстах тупсуу буолбута. Денисов барыаҕыттан кини туһунан туох да сураҕы ылбакка кини дьыалата уонна бааһа хайдах туох буолбутун билбэккэ доҕорун суохтаан олус санаарҕаан сылдьыбыт Ростов быстах тупсуунан туһанан госпитальга доҕорун көрсө барарга көҥүллэттэ. Госпиталь Нууччалар уонна французтар сэриилэрэ иккитэ алдьаппыт Пруссия кыра дэриэбинэтигэр баар эбит, толоон олус тупсан турар сайыҥҥы кэмэ буолан бу үрдэ уонна олбуора үлтүрүйбүт дьиэлээх-уоттаах сидьиҥирэ киртийбит уулуссалаах таҥас-сап бараммыт дьоннордоох итирик уонна бааһырбыт саллааттар төттөрү-таары аалыҥнаһа сылдьар дэриэбинэлэрэ ордук дьэбирдик көстөр. Көтүрэн ылбыт олбуор тобоҕо дуомнаах, арааматын уонна тааһын сороҕо үлтүрүйбүт түннүктэрдээх таас дьиэҕэ баар эбит госпиталь. Кубарыспыт дьүһүннээх, сирэйдэрэ испит, баастара баайылаах хас да саллаат күҥҥэ сыламнаан олбуор иһигэр сорохторо олороллор, сорохторо хаамса сылдьаллар. Ростов дьиэҕэ киирэн кэлбитэ сытыган эт, балыыһа сыта саба биэрдэ. Кирилиэс айаҕар сигаралаах нуучча байыаннай луохтуурун көрүстэ. Луохтуур кэнниттэн нуучча биэлсэр иһэр эбит. Нуучча биэлсэр иһэр эбит. Мин хас буолуохпунуй киэһэ Макар Алексеевичка кэлээр, онно баар буолуом, диир луохтуур. Биэлсэр өссө тугу эрэ киниттэн көрдөһөр. Эй, чэ хайаа даҕаны, хайата да биир буолбат дуо диэн баран луохтуур утары тахсан иһэр Ростову дьэ көрдө. Эн туох наадалааххыный, ваше благородие, дии түстэ луохтуур. Манна эн тоҕо кэллин, буулдьа таппатаҕын иһин тиип дьаҥҥа сыстыаххын баҕараҕын дуо? Манна аҕаккаам, проказа дьиэтэ. Тоҕо? диэтэ Ростов. Тиип аҕакка, манна киирбит. өлөн иһэр. Арай бу Макея биһикки эрэ манна салабыраһабыт, биэссэр диэки ыйан кэбистэ. Манна биһиги аймахтан биэс хас луохтуур өллө. Саҥа киһи киирдэ да, нэдиэлэ буолаат бүттэҕэ ол, диэн кэбистэ луохтуур, ону сөбүлүүр быһыынан. Пруссия луохтуурдарын ыҥырбыттара да союзниктарбыт оччо таптаабаттар дии. Манна сытар гусардар майордара Денисовы көрсөр баҕалааҕын эттэ Ростов. Билбэтим аҕаккаам, өйдөөбөппүн, санаан да көр эбээт, соҕотох миэхэ үс госпиталь, түөрт сүүстэн тахса ыарыһах баар. Өссө Пруссия аһыныгас хотуттара ыйга иккилии муунта кофены уонна корпийы ыытан абырыыллар эбээт, ол суоҕа буоллар иэдэйиэх этибит. Күлэн ылла. 400 эбээт аҕаккаам, ол үрдүнэн саҥа дьону ыыта тураллар. 400 буолбат дуо, а? диэтэ биэлсэригэр. Биэлсэр улаханнык илистибит көрүҥнээх, бу олус үксүү лахсыйар луохтуур хаһан барарын көһүтэ сатыыр быһыылаах. Майор Денисов Майор Денисов Молитен аттыгар бааһырбыта диэт Ростов эмиэ эттэ. Өллөҕө буолуо кини Аа, Макеев, диэн аахайбаттык ыйытта луохтуур биэлсэриттэн. Биэлсэр буоллаҕына луохтуур этэрин кырдьык диэбитэ. Уһун уҥуохтаах кугастыҥы соҕус киһи этэ дуо диэтэ луохтуур. Ростов Денисовы дьүһүннээн биэрдэ. Оннук киһи баар этэ дии түстэ луохтуур үөрбүт курдук. Ол киһи бука өллөҕө буолуо, ол эрээри мин чуолкайдыам, миэхэ испииһэктэрэ баар этэ. Макеев эйиэхэ суох дуо? Испииһэк Макар Алексеевичка баар диэтэ биэлсэр. Офицердар палааталарыгар бар, онно бэйэҥ да көрүөҥ, диэн кини Ростовка туһаайан эбэн эттэ. Эх, барбатыҥ ордук буолуо этэ, аны бэйэҥ манна сытан хаалаайаҕын аҕаккаам, диэн луохтуур эппитин ылыммакка Ростов быраһаайдаһан төбөтүн хоҥкус гыннаран баран сирдээ диэн биэлсэртэн көрдөстө. Дьэ мин сэрэтэ сатаатым, миэхэ хоргутумаар, луохтуур кирилиэс анныттан хаһыытыы хаалла. Ростов биэлсэрдиин көрүдүөргэ киирдилэр, бу Хараҥа көрүдүөргэ балыыһа сыта наһаа буолан Ростов салгыы баран иһэригэр күүһүн түмүннээри муннун саба харбаммытынан тохтуу түстэ. Уҥа диэки биир аан аһылынна аҥардас ис таҥаһынан эрэ сылдьар атах сыгынньах олус дьүдэйэн саһаран хаалбыт киһи баттык мастарга хоннохторуттан ыйанан быган көрдө. Аан ойоҕоһугар өйөнөн туран кини килбэҥнэспит харахтарынан ааһан иһэр дьону ордугургуу одууласпахтаата. Ростов иһирдьэ диэки өҥөйөн көрбүтэ бурдук отун уонна синиэли тэлгэнэн ыалдьыбыт уонна бааһырбыт дьон сиргэ сыталлар эбит. Бу тугуй диэн ыйытта кини. Бу саллааттар палааталара хоруйдаата биэлсэр. Хайыахпыт буоллаҕай, буруйун билинэрдии кини эбэн эттэ. Киирэммин көрөрүм син дуо диэтэ Ростов. Тугу көрдөх көрүөххүнүй диэтэ биэлсэр. Ордук биэлсэр киллэриэн баҕарбат курдугун иһин Ростов саллааттар палааталарыгар ойон киирдэ көрүдүөргэ үөрэнэ охсубут сыта манна өссө ордук сүрдээх эбит. Ол сыт манна арыы туспалаах ордук сытыытык биллэр. Көрүдүөрү тунуйбут сыт мантан тарҕанар эбит. Киэҥ түннүктэринэн күн уота күлүмүрдүү тыкпыт уһун хоһугар ыалдьыбыт уонна бааһырбыт дьон истиэнэлэр диэки бастанан, ортолорунан киһи ааһар гына ардайдаан икки кэккэнэн сыталлар эбит. Дьон үгүс өттө өйүн сүтэрэн сытар буолан киирбит дьоҥҥо кыһаммата, өйдөөх сытар өттүлэр бары өндөҥнөһөн бардылар эбэтэр саһаран хаалбыт дьүдэх сирдэринэн Сирэйдэрин өндөттүлэр бары көмөлтө эрэйбит, хомуруйбут, атын киһи чэлгиэн сылдьарыгар ымсыырбыт быһыынан Ростову одууластылар. Ростов хос ортотугар тиийэн тиллиһэ турар икки хос аһаҕас ааннарынан өҥөйтөлөөн көрдө иккиэннэригэр ити курдук сыталлар эбит. Тохтоон туран тулатын көрбөхтөөтө кини хайдах да манныгы көрүөм диэбэтэҕэ. Кини иннигэр ортуга ааһар ардайы туора кэриэтэ сыгынньах муостаҕа биир ыарыһах сытар баттаҕа чүөччэрдии кыргыылаах казах быһыылаах. Ол казах сүүнэ атахтарын илиилэрин адаарчы быраҕан тиэрэ түһэн сытар. Сирэйэ кып-кыһыл, икки хараҕын түҥнэри көрөн кэбиспитэ, үрүҥнэрэ эрэ көстөллөр, өссө да кыһыл сыгынньах атахтарын илиилэрин тымырдара быа курдук күүрбүттэр. Кэтэҕинэн муостаҕа охсуллан баран тугу эрэ саҥаран ньыы кыыкынаата, ол эппит тылын үүт үрүт үрдүгэр этитэлээтэ. Ростов Иһиллии турбахтаан баран ол хат-хат этэр тылын дьэ быһаарда. Ол тыла уута, утахта, уута кинини оннугар сытыарыахха, уу иһэрдиэххэ айылаах киһини көрдөөн Ростов эргиччи көрүөлээтэ. Ыарыһахтары көрөр киһи ханнаный диэтэ Ростов биэлсэргэ. Ол кэмҥэ атын хостон балыыһа үлэһитэ саллаат хааман лиһиргэйдээн тахсан Ростов иннигэр чиккэс гына түстэ. «Доруобай буол, ваше высокоблагородие!» саллаат хараҕын Ростов диэки тиэрэ көрөн таһааран баран хаһыытаан тоҕо барда, кинини балыыһа тойоно кэллэҕэ дии санаата быһыылаах. Бу киһини сыҕарытан уута иһэр диэн баран Ростов казага ыйда. Истэбин ваше высокоблагородие дии түстэ саллаат бэркэ сөбүлээбит быһыынан хараҕын өссө ордук кыһаллан тиэрэ көрбүтүнэн өрө тыыллан кэбистэ буолан баран оннуттан хамнаабата. Суох, манна хайыыр да кыах суох. Дии санаабытынан Ростов умса көрдө уонна тахсан бараары гынан иһэн уҥа өттүттэн кинини ким эрэ тонолуппакка одуулаһа сытарын этинэн-хаанынан билэн ол диэки эргиллэн көрдө. Букатын муннук ыксатыгар синиэл үрдүгэр дьардьама курдук саһарбыт дьүдэх, тыйыс сирэйдээх, сэҥийэтигэр хоруллубатаҕар ааппыт маҥан бытыктаах кырдьаҕас саллаат Ростову супту одуулаан олорор эбит. Ол саллаат аттыгар олорор киһи Ростов диэки ыйа-ыйа киниэхэ тугу эрэ ботугуруур, Оҕонньор тугу эрэ көрдөһөөрү гынарын Ростов сэрэйдэ, чугаһаан тиийэн көрбүтэ оҕонньор соҕотох атаҕын такыччы туттан олорор эбит, биир атаҕа тобугун үөһэ өттүнэн букатын суох. Оҕонньор аттыгар тэйиччи соҕус хамнаабакка сытар иккис киһи эдэр саллаат эбит. Кини төбөтүн хантаччы быраан кэбиспит кылгас сынтаҕар муруннаах, эбирдээх сирэйэ кубарыйа өлөн хаалбыт, харахтарын харалара халтаһаларыгар киирэн хаалбыттар. Ол киһини көрөн Ростов көхсүн тымныы хаарыйталаата. Оттон бу мин көрдөхпүнэ, диэтэ кини биэлсэргэ, көрдөһө сатаабыппыт эбээт ваша благородие диэн баран кырдьаҕас саллаат аллараа сыҥааҕа титирэсти түстэ. Сарсыарда бүппүтэ. Биһиги эмиэ дьоммут эбээт, ыттар буолбатахпыт. Сибилигин ыытыаҕым, илдьиэхтэрэ-илдьиэхтэрэ буоллаҕа, диэмэхтии түстэ биэлсэр. Чэ, ваше благородие, барыахха. Барыахха дии оҕуста Ростов уонна бу хомуруйа ымсыыра одуулаһан сытар хаҕарахтар быыстарынан биллибэтинэн ааһа охсон хаалаары умса көрбүтүнэн кумуччу туттубутунан дьулуруччу хааман тахсан барда. 10 ахсыс Биэлсэр Ростову көрүдүөрүнэн илдьэн аһыллан турар ааннардаах үс хостоох офицердар палааталарыгар киллэрдэ. Ол хосторго кырабааттар тураллар, Бааһырбыт уонна ыалдьыбыт офицердар онно сыталлар, олороллор, сорохтор балыыһа халаатын кэтэн баран хостор истэригэр хаамса сылдьаллар. Офицердар палааталарыгар Ростов аан маҥнай көрсүбүт киһитэ аҥар илиитэ суох, кыра уҥуохтаах хатыҥыр киһи, халпаахтаах балыыһа халааттаах кылгас хамсаны уобан баран маҥнайгы палаатаҕа хаама сылдьар. Ростов бу киһини ханна көрбүтүн өйдүү сатаан одуулаһан турбахтаата. Таҥара биһигини манна аҕалан көрсүһүннэрдэ диэтэ кыра киһи. Тушиммин, Тушиммин, Шенграбен аттыгар аҕалан биэрбиппин өйдүүр инигин, миигиттэн биир кыра кырбаһы быһан ылбыттара буо, диэн баран кини сонньуйа түһээт халаатын кураанах сиэҕин көрдөрдө. Василий Дмитриевич Денисовы көрдүүгүн дуо, дьукааҕым эбит дии, диэтэ кини Ростов кими көрдүүрүн билэн баран. Манна-манна баар, диэ уонна Тушин хас да киһи күлэн күүгүнэһэрэ иһиллэр хоһугар илдьэ барда. Күлүөхтээҕэр буолуох манна хайдах тулуйан олороллоро буолуой дии саныыр Ростов госпитальга бүппүт саллааттар өлүктэрин сыта билигин да киниэхэ аҥылыйарга дылы. Кини чэбдик сылдьарыгар ымсыыра көрбүт харахтар икки эҥэриттэн одуулаһа хаалбыттарын хараҕын өҥүргэһинэн көрөн сытар эдэр саллаат сирэйин барытын кини тула көрө иһэр курдук. Күн ортото буолан эрэрин үрдүнэн Денисов төбөтүн суорҕанынан бүрүнэн утуйа сытар эбит. Аа, Ростов дорообо дорообо, урут полкаҕа сылдьар эрдэҕинээҕи куолаһынан хаһыытаан көрүстэ. Ол эрээри кини төһө да куолутунан дьалаана суохтук сэргэхтик туттуна сатаабытын иһин, сирэйин көрүҥэр, саҥатын дорҕоонугар, тылыгар-өһүгэр туох эрэ саҥа мөкү, кистэлэҥ иэйии баар буолбутун билэн Ростов хомойо санаата. Денисов манна киирбитэ алта нэдиэлэ буолан баран, дуона суох бааһа аныаха диэри оһо илик эбит. Госпиталь дьонун барыларын сирэйдэрин курдук кини сирэйэ эмиэ тунаарыйа үллэн хаалбыт. Ростов онтон оччо соһуйбата. Денисов кини кэлбитигэр үөрбэт курдук туттарын хайдах эрэ дьиибэтик сонньуйарын ордук соһуйа көрдө. Пол да туһунан дьыала уопсайынан да туһунан Денисов ыйыталаспат. Ол туһунан Ростов бэйэтэ кэпсиирин кини оччо сэргээбэт, сэргээн истибэт. Пол туһунан санатары госпиталь тас өттүгэр баар атын дэлэгэй олох туһунан кэпсиири уопсайынан Денисов сөбүлээбэт буолбутун Ростов биллэ. Кини урукку олоҕун умна сатыыр аһылык чиновниктарын кытта бэйэтин дьыалатыттан атыны сэргээбэт буолбут курдук дьыалата ханна тиийэн турарын туһунан Ростов ыйыппытыгар кини комиссияттан ылбыт кумааҕытын уонна ол кумааҕыга эппиэттээбит харатын сыттыгын анныттан сулбу ойутан таһаарда. Кини сэргэхсийэ түһэн кумааҕытын аахпытынан барда. Ол кумааҕытыгар өстөөхтөрүн утары эппит кыһыылаах сытыы тылларын Ростовка ордук кичэйэн өйдөтө сатыыр. Денисовы кытта бииргэ сытар дьоннор дэлэгэй олохтоох сиртэн кэлбит саҥа киһини Ростову маҥнай төгүрүйэ түспүттэрэ баара, онтон Денисов кумааҕытын ааҕан эрдэҕинэ сыыйа тарҕаспытынан бардылар. Бу дьыала туһунан Денисовтан элбэхтик истэннэр салҕан хаалбыт дьүһүннээх дьоннору Ростов өйдөөтө. Арай кэккэлэһэ кырабааттаах суон улаан дьэбирдик түрдэччи туттубутунан хамсатын оборо олордо уонна кыра уҥуохтаах илиитэ суох туушун сөбүлээбэтэхтик илгистэн кэбиһэ-кэбиһэ иһиллээн олордо. Денисов ортолуу ааҕан эрдэҕинэ улаан Ростовка эттэ. Оттон мин санаабар ыраахтааҕы бырастыы гынарыгар көрдөспүт ордук буолуо этэ. Билигин улахан наҕараадалар кэлиэхтэрэ дииллэр, бука бырастыы гыныахтара да эбитэ буолуо. Мин көрдөһөбүн дуу, дии түстэ Денисов. Кини уруккутунуу эрчимнээхтик уонна омуннаахтык саҥарыан баҕарбыта, дьиҥэр солута суох кыйахаммыттык иһилиннэ. Туох туһугар көрдөһөбүн ол? Ороспуонньугум эбитэ буоллар аһын хараһый диэн көрдөһүөм да этэ. Оттон мин ороспуонньуктар сирэйдэрин саралаабытым иһин дьүүллэнэн эрэбин дии. Чэ, дьүүллээтиннэр мин куттаммаппын ыраахтааҕыга аҕа дойдуга көнөтүк сулууспалаатым тугу да уорбатым. Солобуттан устуохтара үһү уонна иһит эрэ мин бу курдук кинилэргэ туруору суруйабын хаһынаны халаабыт киһи эбитим буоллар диэн суруйабын кинилэргэ мин сымсатык суруллубутун туһунан этэ да барыллыбат диэтэ Тушин ол гынан баран ол туһа туспа буоллаа дии Василий Дмитриевич диэтэ кини эмиэ Ростовка туһаайан баһы бэриниэххэ наада этэ ону Василий Дмитриевич сөбүлэммэт эн дьыалаҥ куһаҕан буолуо диэбитэ эбээт эйиэхэ аудитор Эн көрдөһүүгүн аудитор суруйан эйиэхэ биэрэн турар. Ону илии баттыы охсон баран бу тойонунан ыытан кэбиһиэҥ этэ буоллаҕа дии, Ростов ыйда. Кини штабка билсэрдээх буолуо, саамай табыгастаах түбэлтэ бу буолуо. Суох, мин сымыйанан ньылаҥнаһа барыам суоҕа диибин эбээт, диэн кэбиһээт Денисов эмиэ кумааҕытын аахпытынан барда. Ростов Денисовка тылын ылыннара сатыан кэрэйдэ. Тушин уонна да атын офицердар этэллэринэн төһө да Саамай сөбүнэн аахпытын иһин Денисовка тугунан эмэ көмөлөһөрүн, төһө да бэйэтин дьолунан аахпытын иһин Денисов халбаҥнаабат майгытын омуннаах көнөтүн билэр буоллаҕа дии. Денисов кыһыылаах, абалаах кумааҕыларын чаастан ордук ааҕан бүппүтүн кэннэ Ростов ол туһунан тугу да саҥарбакка эрэ олус хомойо санаабытынан эмиэ кини аттыгар тоҕуоруспут Денисов госпиталлааҕы табаарыстарын ортотугар күнүн тобоҕун атаарда, тугу билэрин кинилэргэ кэпсээтэ, бэйэтэ да Атыттар кэпсээннэрин иһиттэ, Денисов киэһэни быһа саҥата суох дьэбидийэн сырытта. Ыкса киэһэ бараары туран Ростов туох эмэ соруйардааххын дуо диэн Денисовтан ыйытта. «Бэйи тохтуу түс» диэн баран Денисов офицердар диэки көрбөхтөөн кэбистэ уонна сыттыгын анныттан кумааҕылары ылан чэрэниилэтэ турар түннүгэр тиийэн суруйбахтыы олордо. Сүгэ өнчөҕүн кымньыынан быһа охсуллуо суох быһыылаах дии диэн баран кини түннүгүт Тэн халбарыйан Ростовка улахан кэмбиэри аҕалан туттаран кэбистэ. Ол кэмпиэрэ били аудитор суруйан биэрбит кумааҕыта. Денисов аһылык сууттарын буруйдарын туһунан тугу да ахтыбакка эрэ, бэйэтин бырастыы гынар эрэ туһунан ыраахтааҕыттан көрдөһүүтэ эбит. Биэр быһыыта диэн иһэн ситэ саҥарбакка эрэ илистиилээх көрүнньүк мичээринэн ымаҥнаан кэбистэ. 19. Полк баар сиригэр төннөн Денисов дьыалата хайдаҕын командирга иһитиннэрэн баран Ростов ыраахтааҕыга барар суругу илдьэ Тильзикка айаннаата. Бэс ыйын 13 күнүгэр француз уонна нуучча ыраахтааҕылара Тильзикка кэлбиттэр. Борис Друбецкой сыһыарыллан сылдьар улахан суолталаах тойонуттан ыраахтааҕы Тильзикка сылдьарыгар арыаллыыр дьоҥҥо миигин холбоо диэн көрдөспүт. Оччоҕо мин улуу киһини көрөн хаалыам этэ диэбит кини. Ити кини Наполеон туһунан эппит, баччааҥҥа диэри син атыттар курдук кини да Наполеону Буонапарти диэн ааттыыр. Буонапартины эттэҕиҥ дуу диэбит онуоха генерал сонньуйа түһээт. Борис генералын диэки мунаарбыттык көрбүт уонна анарааҥҥыта оонньоон нөҥүөһүлүүрүн өйдүү охсон ылбыт. «Князь, мин Наполеон ыраахтааҕы туһунан этэбин» диэбит кини. Онуоха генерал мичээрдээбитинэн кинини саннын таптайбахтаан кэбиспит. «Эн ыраатыах киһигин, доҕоор» диэбит уонна бэйэтин кытта илдьэ барбыт. Онон Борис ыраахтааҕылар Ньымааҥҥа көрсүһэр күннэригэр баар аҕыйах дьон ахсааннарыгар киирсэн сылдьыһар. Ыраахтааҕылар вензеллэрэ саайыллыбыт болуотун көрөр, уҥуоргу кытылга Наполеон француз гвардиятын иннинэн кэрийэ көтүтэн ааһан эрэрин көрөр. Александр ыраахтааҕы Александр ыраахтааҕы Наполеон кэлэрин көһүтэн Ньымаан кытыытынааҕы дьон тохтуур дьиэтигэр саҥата суох санньыйбыт дьүһүннээх олорорун көрөр. Онтон икки ыраахтааҕы оҥочолорго олорбуттарын Наполеон болуокка урут сыстан баран түргэн хаамыынан Александрга утары хааман тиийэн охсон илиитин биэрбитин уонна иккиэн анаан тутуллубут павильон дьиэҕэ киирэн хаалбыттарын көрөр. Үрдүкү эйгэлэргэ киириэҕиттэн ыла Борис тулатыгар туох ханнык буоларын барытын сыныйа көрөн истэн бэлиэтии сурунан иһэр үгэстэммит эбит. Тильзит көрсүһүүтүгэр сылдьан кини Наполеону кытта кэлсибит Дьоннор ааттарын, ол дьон туох мундирдаахтарын барытын сиһилии ыйыталаһа, улахан суолталаах тойоттор хайдах саҥарбыттарын барытын болҕойон иһиллии сылдьыбыт. Ыраахтааҕылар павильоҥҥа киирэллэригэр кини чаһытын көрөн баран Александр павильонтан тахсыбытыгар эмиэ көрөрүн Кини умнубатах, ыраахтааҕылар көрсүһүүлэрэ биир чаас 53 мүнүүтэ устата буолбут. Историяҕа суолталаах буолуо дии санаабыт атын түгэннэрин кытта бииргэ ол кэм устатын эмиэ кини ити киэһэ бэлиэтэнэн кэбиспит. Ыраахтааҕыны арыаллыыр чиэскэ олус аҕыйах киһи тиксибит буолан, ыраахтааҕылар көрсүһэр кэмнэригэр Тильзиккэ баар буолуу, сулууспаҕа табыллан иһэргэ олус улахан суолталаах суол этэ. Онон Борис Тильзиккэ сылдьа сылдьаат олоҕо букатыннаах чиҥ тирэхтэммитин билбитэ. Мантала кинини бары билэр буолбуттарын ааһан киниэхэ болҕомтолорун уурар, кинини кытта аахсар буолан хаалбыттара. Икки төгүл ыраахтааҕыга сыһыаннаах сорудахтары толорон ыраахтааҕы кинини көрөн сирэй билэр киһитэ буолбута, онон ыраахтааҕыга чугастар уруккуларын курдук кинини атыҥырыы көрөллөрө ааһа охсубута, өссө кини суоһар суохтуох курдук буолбуттара. Борис атын адъютаны поляк граф Жилинскэйи кытта олорор этэ. Жилинскэй Парижка иитиллибит поляк, олус баай киһи, французтары наһаа таптыыра. Онон Тильзит кэмигэр Жилинскэйгэ уонна Бориска күн аайы кэриэтэ французтар кылаабынай штабтарын уонна гвардияларын офицердара кэлэннэр эбиэттээн уонна сарсыардааҥы аһылыкка олорсон барар этилэр. Бэс ыйын хүрбэ күнүгэр киэһэ граф Жилинскэй Борис Дюкаҕа билсэр французтарын рыгар остуол тэрийэр. Ол ыҥырыылаах остуолга ытыктабыллаах ыалдьыт Наполеон биир адьютана кэлбит француз гвардиятын хас да офицера уонна биир французтар былыргыттан аристократ аймах дьонун оҕолоро Наполеоҥҥа паш быһыытынан сылдьар эдэр уол кэлбиттэр. Ити күн Ростов бэйэтин биллэримээри хараҥанан күлүктэнэн байыаннайа суох киһилии таҥнан Тильзикка кэлэн Жилинскэйдээх Борис олорор дьиэлэригэр киирэр. Өстөөхтөртөн Доҕоттор буола охсон хаалбыт Наполеоҥҥа уонна французтарга кылаабынай квартира уонна Борис сыһыаннара эмискэччи уларыйбытын курдук, Ростов даҕаны кини сылдьар армиятын бүтүннүүтүгэр даҕаны сыһыаннара толору уларыйа илик этэ. Бонапартияҕа уонна французтарга өстүйүү, кинилэртэн кэлэйии уонна дьулайыы иэйиитэ армияҕа бииргэ буккуллубут кэм этэ. Саҥардыыҥҥыта Платон казагын офицерын кытта кэпсэтэригэр Наполеон билигин түбэһэрэ буоллар киниэхэ ыраахтааҕыга курдук буолбакка буруйдаах киһиэхэ курдук сыһыаннаһыы этилэр диэн Ростов мөккүспүттээҕэ. Саҥардыыҥҥыта Ростов француз бааһырбыт полковнигын суолга көрсөн баран сокуоннай ыраахтааҕы уонна буруйдаах сэмэлээх Бонапарте икки ардыларыгар эйэлэһии баар буолуон сатаммат диэн омуннурбута баара. Онон Борис квартиратыгар француз офицердарын көрөн баран Ростов улаханнык соһуйбута. Бу офицердар кэтэ сылдьар мундирдарын кини фланкерскай сыаптааһан сыаптан букатын туспатык көрө үөрэммит киһи этэ буоллаҕа дии. Аанынан быга түспүт француз офицерын көрөрүн кытта куолутунан сэриилэһэ сылдьар өһүөннүүр өстөөн көрдөҕүнэ буоларын курдук сэрии өс-саас иэйиитэ эмискэ саба оҕуста. Ааҥҥа тохтуу түһээт кини Друбецкой манна олорор дуо диэн нууччалыы ыйытта. Борис аан хоско туора киһи саҥарбытын истэн утары тахсан кэллэ. Ростову билэн баран кини аан маҥнай сөбүлээбэтэх дьүһүннэнэн ылла. «Аа, эн эбиккин дуу, мин олус үөрэбин, олус үөрэбин» диэтэ кини уонна мичээрдээбитинэн утары хаамта. Ростов кини манныгы туттунуутун өйдөөн көрө охсубут буолан тоҥуйдук эттэ. «Мин табыгаһа суохтук кэллим быһыылаах дии, наадам суоҕа буоллар кэлиэм суоҕа этэ. Суох, полкаттан хайдах кэлбиккин эрэ дьиибэргээтим эбээт, диэтэ Борис уонна кинини ыҥырар саҥаны истэн ол диэки хайыһан французтуу саҥара оҕуста. Сибилигин мин тиийиэм. Мин көрдөхпүнэ оччото быһаҕа суох кэмҥэ кэлбит эбиппин диэн Ростов иккиһин эттэ. Борис сөбүлээбэтэх дьүһүнэ ити ардыгар уларыйа охсон хаалла, хайдах туттара сөбүн быһаарынан кэбиспит быһыылаах, ордук холкутуйа туттан, Ростову иккилиититтэн ылан кэккэлэһэ хоско сиэтэн барда. Борис холкутук чиҥник одууласпыт харахтара тугунан эрэ бүрүллүбүт курдуктар, тугунан эрэ күлүктэтэ. Торҕо күөх ачыкыны кэппит курдук буолбуттар Ростов онуоха маарыната көрдө. «Ах, баһаалыста көбүс доҕорен табыгаһа суохтук кэлэриҥ диэн баара дуо?» диэтэ Борис. Киэһэ аһылык тардыллыбыт хоһугар киллэрэн ыалдьыттарын билиһиннэрдэ кинини ааттаан баран кини байыаннайа суох киһи буолбатаҕын гусарскай офицер кини өртөн доҕоро буоларын быһаара оҕуста. Граф Жилинскэй граф ын-ын капитан ыс-ыс диэн ыалдьыттарын ааттаталаата Ростов французтары Тыйыстык көрбөхтөөтө оччо улгума суохтук сүгүрүйэн баран саҥарбата. Жилинскэй саҥа кэлбит нууччаҕа үөрбэтэ быһыылаах Ростовка тугу да саҥарбата. Саҥа киһи кэлбититтэн симиттии буолбутун Борис өйдөөн көрбөтөх курдук тутунна. Ростову көрсүбүтүн курдук тупсаҕайдык холкутуйан Бүрүөһүннээҕинэн көрөн олорон кэпсэтиини сэргэхситэ сатаата, биир киһи французтар аламаҕай үгэстэринэн туттан саҥата суох ньимийэн олорор Ростовка ыраахтааҕылары көрөн хаалаары Тильзиккэ кэллэҕим буолуо дии диэтэ. Суох, мин наадаҕа сылдьабын диэн кэбистэ онуоха Ростов. Борис маҥнай омнуолуу туттубут дьүһүнүн көрүөҕүттэн ыла Ростов мунчаарбыта уонна мунчаарбыт дьон үгэстэринэн бары кини диэки сөбүлээбэттик көрбөхтүүллэрин бары киниэхэ мэһэйдэтэллэрин курдук санаата. Кырдьык да, кини барыларыгар мэһэйдээн, саҥа саҕаланан барбыт уопсай кэпсэтиигэ кини соҕотоҕун кыттыбакка олорон хаалла. Ыалдьыттар тоҕо манна олорор киһини диэбиттии көрбөхтүүр буоллулар, кини туран Бориска тиийдэ. «Мин эһиэхэ мэһэйдиибин», диэтэ кини, «оргууй тахсыахха, дьыала туһунан кэпсэтэ түһүөххэ уонна мин барыам». «Ээ, суох, букатын мэһэйдээбэккин», диэтэ Борис. «Оттон сылайбыт буоллаххына мин хоспор барыахха, эн сытан сынньана түс». Кырдьык даҕаны. Борис утуйар кыра хоһугар киирдилэр, Ростов олорбокко туран Борис киниэхэ туох эрэ буруйдааҕын курдук киҥнээх баҕайытык саҥаран Денисов дьыалатын кэпсээбитинэн барда. Бэйэҥ генералгынан этитэн Денисов туһунан ыраахтааҕыттан көрдөһүөҥ этэ дуо? Оннук кыахтааххын дуо уонна ыраахтааҕыга Денисов суруйбутун бэрдэриэҥ этэ дуо диэн ыйытта. Иккиэйэҕэ хаалан баран Борис хараҕын утары көрөрө табыгаһа суох буолбутун кини аан маҥнай өйдөөтө. Борис атаҕын Оллооннуу ууран олорон хаҥас ытыһынан уҥа илиитин намчы тарбахтарын оргууй имэрийтэлиир киниэхэ бас бэринэр киһитэ кэпсиирин генерал иһиллии олорорун курдук Ростову иһиллиир. Арыт атын сир диэки көрөн ылаттыыр, арыт бүрүөһүннээх хараҕынан Ростов сирэйин супту одуулаһан олорбохтуур. Оччоҕо Ростов килбиктик сананар умса көрөн биэрэр. барар. Итиниэхэ маарынныыр дьыалалар тустарынан истэбин. Итинник түбэлтэлэри ыраахтааҕы сүрдээх кытаанахтык көрөрүн билэбин. Мин санаабар итини ыраахтааҕыга тиэрдибэт сөп этэ. Хата корпус командирыттан судургу көрдөспүт ордук буолуо этэ. Ол эрээри уопсайынан мин санаабар, кыһаллыаххын баҕарбат буоллаххына ол курдук этэн кэбистэҕиҥ дии диэн Ростов киһитин диэки көрбөккө эрэ көбдьүөрэ түстэ. Борис сонньуйан кэбистэ. Хата кыаҕым баарынан кыһана сатыам буолан баран, мин санаабар, ити кэмҥэ Бориһы Жилинскэй ыҥырар саҥата иһилиннэ. Чэ, бар-бар, диэтэ Ростов уонна аһыыртан аккаастанан соҕотоҕун хаалан баран кыараҕас хоско өр төттөрү-таары хаамыталыы сылдьан таһынааҕы хоско күлэ-үөрэ французтуу кэпсэтэр саҥалары истэр. Сүүрбэһис. Денисов туһунан көрдөһүүгэ олус табыгаһа суох күн Ростов Тильзиккэ тиийбит. Дьуһуурунай генералга бэйэтэ тиийиэҕин салалтатын Салалтаттан көҥүлэ суох Тильзиккэ кэлбит уонна байыаннайа суох киһилии таҥныбыт Борис баҕарара да эбитэ буоллар Ростов тиийдэҕин сарсыҥҥытыгар тугу эмэ гынар кыаҕа суох буолбут. Бу бэс ыйын 27 күнүгэр эйэ маҥнайгы условиялара илии баттаммыттар ыраахтааҕылар орденнарынан наҕараадаласпыттар Александр Почетнай легион орденын ылбыт Наполеон Андрей бастакы степеннээх орденын туппут ити күн французскай гвардия батальона Преображенскай батальоҥҥа эбиэт тэрийбит. Ол банкекка ыраахтааҕылар сылдьыахтаахтар. Ростов Бориһы кытта сыһыанын олус холуурдук табыгаһа суохтук саныыр буолан Борис ыалдьыттарын кытта аһаан баран киирбитигэр утуйбута буолан сыппыта уонна сарсыарда эрдэ туран кинини көрбөтөрбүн диэн дьиэттэн тахсан баран хаалбыта. Фрагы уонна төгүрүк сэлээппэни кэтэн баран куораты сэмсии сылдьан кини французтары кинилэр мундирдарын одуулаһар нуучча уонна француз ыраахтааҕылара түһэн олорор уулуссаларын уонна дьиэлэрин көрүтэлиир. Болуоссакка остуоллары туруортаан эбиэти бэлэмнии бэлэмнээн эрэллэрин көрөр, уулуссалар үрдүлэринэн туора тардыллыбыт таҥаска нууччалар уонна французтар знамяларын А уонна Н диэн ыраахтааҕылар сүүнэ вензеллэрин ыйаабыттар дьиэлэр түннүктэригэр эмиэ знамялар уонна вензеллэр көстөллөр. Борис миэхэ көмөлөһүөн баҕарбат, мин да киниттэн көрдөһүөхпүн баҕарбаппын. Ити быһаарыллыбыт дьыала, аны биһиги сыһыаннаһыыбыт бүтэр дии саныыр Николай. Денисов туһугар тугу оҥоруохпун барытын толор толорбокко эрэ кылаабынайа кини суругун ыраахтааҕыга тиэрдибэккэ эрэ мин мантан барыам суоҕа. Ыраахтааҕыга кини манна баар эбээт. Александр түһэн олорор дьиэтигэр төннөн кэлэн хаала-хаала Ростов ити курдук санаан иһэр. Ол дьиэ таһыгар ыҥыырдаммыт аттар тураллар, арыалдьыттар кэлэллэр, ыраахтааҕы мантан барарыгар бэлэмнэнэллэр быһыылаах. Ханнык баҕарар мүнүүтэҕэ мин кинини илэ бэйэтин көрүөхпүн сөп эбээт дии саныыр Ростов. Арай суругу мин киниэхэ тус бэйэтигэр туттаран кэбиһэн бараммын барытын кэпсээн биэриим. Фрагы кэтэн сылдьарым иһин тутан ылыахтара этэ дуо? Ама оннук үһүө ким диэки өртө кырдьыктааҕын кини өйдүө этэ. Кини барытын өйдүүр, барытын билэр, киниттэн ордук ким кырдьыгы өйдүөҕэй, үтүө санаалаах буолуоҕай. Манна сылдьарым иһин миигин тутан ыллахтарына даҕаны туох үлүгэрэ баар буолуоҕай онно дии саныыр кини ыраахтааҕы олорор дьиэтигэр биир офицер киирэн эрэрин көрө туран. Ол киирэллэр дии. Эй, буоллун, барыам да суругу ыраахтааҕыга бэйэтигэр туттаран кэбиһиэм, куһаҕана Друбецкойга буолуо, миигин кини манныкка тиэртэбэт. Уонна кини бэйэтэ да көһүппэтэх булгуччу санаатын ылына охсон, сиэбигэр баар суругу имэрийэн көрөөт, ыраахтааҕы олорор дьиэтин диэки супту хааман дьулуруйбутунан барда. Суох, билигин дьэ Аустерлиц кэнниттэн курдук түбэлтэни мүччү түһүөм суоҕа дии саныыр кини хас сөкүүндэ аайы ыраахтааҕыны көрсө түһүөм диэн хаана сүрэҕэр ыгыллыбытынан атаҕар сүгүрүйэн сытаммын киниттэн көрдөһүөм кини миигин туруоран тугу этэрбин истэн баран өссө миэхэ махтаныаҕа үтүөнү оҥордохпуна мин дьоллоох буолабын оттон сөбө суох быһыыны көннөрүү Саамай улуу дьол буоллаҕа дии, ыраахтааҕы киниэхэ этиэхтээх тылын кини ити курдук өйдүүр. Дьиибэргии одуулаһан турар дьону аттыларынан ааһан ыраахтааҕы баар дьиэтигэр киирэр ааҥҥа тиийэ оҕуста. Киирэр аантан кэтит кирилиэс көнөтүк үөһэ тахсан бара турар эбит, уҥа диэки сабыылаах аан көстөр, кирилиэс аннынан аллараа мэндиэмэҥҥэ киирэр аан баар. «Ким наада?» диэтэ ким эрэ. «Его Величество көрдөһүү сурук туттарыам этэ» диэтэ Николай титирэстээбит куолаһынан. Көрдөһүүнү дьуһуурунайга Манна кэл, аллара киирэр ааны ыйдылар, хата сырытыннарбата буолуо. Ити хобдох саҥаны истээт, Ростов бэйэтэ тугу даҕанан тугу гынан эрэриттэн бэйэтэ дьулайан кэллэ, сибилигин ыраахтааҕыны көрсө түһэрэ киниэхэ олус баҕалаах эрээри олус дьулааннаах суол буолла. Онон кини төттөрү сүүрүөх курдук эбит да кинини көрсүбүт камер фурьер дьуһуурунай аанын аһа охсон биэрэн кини иһирдьэ киирэн хаалла. Бу хоско намыһах уҥуохтаах отучча саастаах киһи үрүҥ панталон ыстааннаах Ботфорд саппыкылаах сибилигин кэппит быһыылаах соҕотох бачыыс ырбаахылаах турар эбит кини кэннигэр турар камердинер солко тигиилээх үчүгэйкээн иэннэригэ тимэхтээн эрэр эбит. Ростов тоҕо эрэ ол иэннэригэ ордук өйдөөн көрдө. Ол киһи кэккэлэһэ хоско баар ким кими эрэ кытта кэпсэтэр. Тупсаҕай баҕайы быһыылаах тутуулаах чэбдик барахсан ити курдук саҥаран иһэн ол киһи Ростову көрөн тохтуу түһээт түрдэччи туттан кэбистэ. «Туох наада, көрдөһүү дуо?» «Туох баары итиннэ?» диэтэ ким эрэ атын хостон. «Эмиэ көрдөһөөччү кэллэ» диэтэ иэннэриктээх киһи. «Кэнники диэ киниэхэ сибилигин тахсыа тахсыаҕа барыахха наада. Кэнники-кэнники харсын хойутаабыккын. Ростов тахсаары эргиллибитин иэннэриктээх киһи тохтотто. Кимтэн? Эн кимҥиний? Майор Денисовтан, диэтэ Ростов. Эн кимҥиний, офицергын да? Поручик граф Ростов диэммин. Бу харса суоҕун көрүн. Команда үһүнүнэн биэр. Бэйэҥ бар, бара оҕус уонна камердинер ылан биэрбит мундирын кэппитинэн барда. Ростов тахсыбыта Киирэр ааҥҥа кини ааһар сиригэр толору параднай форманан таҥныбыт элбэх офицердар, генераллар тоҕуоруспуттар, харса суоҕуттан бэйэтэ абалана сибилигин ыраахтааҕыны көрсө түһэриттэн кини хараҕын ортотугар тутуллан барар саакка киирэриттэн дьулайа санаабытынан бэйэтэ толоос быһыытын толору өйдөөн, кэмсинэн умса көрөн баран килбиэннээх арыалдьыттар аттыларынан ааһан истэ. Ол истэҕинэ билэр киһитин саҥата ыҥырда, ким эрэ илиитэ кинини тохтотто. «Хайа доҕоччуок, бу фрагынан манна эн тугу гына сылдьаҕын?» диэтэ бааҕынас саҥа. Бу сэрии кэмигэр ыраахтааҕы ураты үчүгэйдик сыһыаныгар тиксибит кавалерия генерала Ростов сулууспалыыр дивизиятын урукку начальнига эбит. Ростов маҥнай куттанан кырдьыгын таһаарына сатыах курдук буолан иһэн генерал эйэҕэс көрдөөхтүк туттубут сирэйин өйдөөн көрөн тэйиччи туораан тахсан долгуйбут куолаһынан дьыалатын кэпсээтэ. Генерал да билэр киһитин Денисовы көмүскэһэргэ көрдөстө. Генерал иһиллээн турбахтаан баран боччумнаахтык илгистиммэхтээн кэбистэ. Аһынабын, аһынабын, ол маладьыаһы. Аҕал суругун. Ростов суругу биэрэрин Денисов түбэспит дьыалатын кэпсиирин эрэ кытта кирилиэскэ шпоралаах түргэн атахтар тыастара кылырдастылар генерал киниттэн тэйэ хааман кирилиэскэ чугаһыы оҕуста ыраахтааҕы арыалдьыттара тойоттор кирилиэһи таҥнары сүүрэн түһэннэр аттарыгар бардылар берейтер эбэ били Аустерлицка баар киһи ыраахтааҕы миинэр атын сиэтэн илдьэрин кытта кирилиэскэ Ростов эндэппэккэ билэр чэпчэки атаҕын тыаһа кычырдаан иһилиннэ биллэн хаалар кутталын Ростов умна охсон кэбистэ да хас да билэ-көрө сатыыр олохтоох дьону кытта кирилиэскэ ыкса тиийэ охсон үүт-үкчү икки сыллааҕыта курдук умсулҕаннаах дьүһүнүн, тапталлаах сирэйин көрүүтүн хаамыытын, улуу уонна номоҕон майгы майгын сатаан бииргэ дэхсэлэһиитин эмиэ көрдө эбээт. Ыраахтааҕыга умсугуйуу, киниэхэ таптал иэйиитэ уруккутун курдук күүстээхтик Ростов дууһатыгар эмиэ тиллэн тиийэн кэллэ. Ыраахтааҕы Преображенскай полк мундирдаах үрүҥ түнэлээх, үрдүк ботфорд саппыкылаах Ростов билбэт сулуһун почетный легион сулуһа кэтэн уонна сэлээппэтин кыбынан баран биристээҥкэтин илиитигэр тардыммытынан кирилиэскэ таҕыста. Кини тохтуу түһэн эргиччи көрбөхтөөбүтүгэр тулата бүтүннүү сырдаамахтыы түстэ. Генераллартан сорохторугар аҕыйах тылы саҥартаата, Ростов дивизиятын урукку начальнигын билэн киниэхэ мичик гынан баран ыҥыран ылла. Арыаллыыр Света бүтүннүү арыллан биэрдэ, генерал тиийэн ыраахтааҕыга өр соҕустук эрэ кэпсээн эрэрин Ростов көрдө, ыраахтааҕы генералга хас да тылы саҥаран баран атын диэки хаамта. Света дьоно уонна уулусса дьоно ол иһигэр Ростов эмиэ ыраахтааҕыга чугаһыы сыҕарыҥнастылар. Атыгар тиийэн ыҥырыыттан тутуһан баран кавалерия генералыгар эргиллэн дьон бары иһиттин диэн быһыылаах улаханнык эттэ. Кыаҕым суох генерал сокуон миигиннээр күүстээх онон кыаҕым суох диэн баран атаҕын иҥиһэҕэ үктэннэ генерал ытыктабыллаахтык төбөтүн үттэ ыраахтааҕы атын миинэ охсон уулуссанан бөтөрөҥнөтө турда. Ростов үөрүүтүгэр үлүһүйэн дьону кытта бииргэ кини кэнниттэн сүүрбүтүнэн барбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. 21. Ыраахтааҕы барбыт болуоссатыгар уҥа диэки Преображенскай батальон хаҥас диэки эһэ бэргэһэлээх французскай гвардия батальона утарыта көрсөн параадтаан тураллар. Нуучча ыраахтааҕыта икки батальон биир хара булга турардыы туттубут эҥэригэр тиийитэ нөҥүө эҥэргэ атын сорох аттаахтар бөтөрөҥнөтөн кэллилэр иннилэригэр Наполеон иһэрин Ростов биллэ. Атын ким да буолуон сатаммат. Кыра сэлээппэлээх санныгар Андреевскай лиэнтэни иилинэ кэппит үрүҥ камсуол таһынан торҕо күөх мундирын тимэхтэммэтэх кыһыл көмүс тигиилээх кыһыл чаппараахтаах уһулуччу үтүөкэн арабскай боруода көгөччөр атынан бөтөрөҥнөтөн кэллэ. Александрга тиийээт сэлээппэтин өндөтө тутта, ол хамсаныытыгар кавалерия киһитэ Ростов Наполеон акка көлөттүгэстик мөлтөхтүк олорорун бэлиэтии көрө охсон аһарбат буолбата. Батальоннар биирдэрэ «Ура!», биирдэрэ «Виват император!» диэн хаһыытаан ньиргиттилэр. Наполеон Александрга тугу эрэ саҥарда. Ыраахтааҕылар аттарыттан түһэннэр илии тутустулар Наполеон киһи сөбүлээбэт албыннык мичээрдээбитэ буолла Александр дьүһүнэ эйэҕэстийэн туран киниэхэ тугу эрэ этэр. Франция жандармнара дьону атынан ыгалларын үрдүнэн Ростов хараҕын араарбакка Александр уонна Бонапарте хас хамсаныыларын барытын одуулаһан турда. Кини биири соһумар суол курдук сөҕө көрдө. Бонапартияҕа Александр бэйэтигэр тэҥнээх киһитин курдук туттар. Оттон Бонапартия буоллаҕына ыраахтааҕыны кытта чугастаспытын буолуохтаах суол суол буолбутун Кини үөрүйэхтээх дьыалатын курдук олус көҥүллүк туттар, нуучча ыраахтааҕытыгар тэҥнээх киһилии кэпсэтэр. Александр уонна Наполеон арыалдьыт свиталарынан уһун кутуруктанан Преображенскай батальон уҥа эҥэригэр онно турар дьоҥҥо ыкса кэллилэр. Дьон эмискэччи ыраахтааҕылартан олус чугас буолан хааллылар. Дьон инники кэккэтигэр турбут Ростов аны миигин билиэхтэрэ диэн куттана санаата. Государь, эн саллааттаргыттан биир саамай ньургуннарыгар мин почетный легион орденын биэрэрбэр көҥүллүүргүн көрдөһөбүн диэтэ хас бугубатын барытын олус чуолкайдык быһыта баттаталаан этэр киһи. Итини кыра уҥуохтаах Бонапарте өрө хантайан Александры супту көрбүтүнэн туран эттэ. Александр ону төбөтүн кыҥначчы туттубутунан эйэҕэстик мичээрдээбитинэн болҕойон иһиллээн турда. Бу сэриигэ барыларыттан саамай ньургуннук туттан сылдьыбыт саллаакка диэн Наполеон хас тылын сүһүөхтэрин барытын чуолкайдык быһыта баттаталаан эттэ уонна бэйэлэрин ыраахтааҕыларын тонолуппакка одуулаһан харабылга турардыы туттан чиккэһэ дьиппинийэн турар нуучча саллааттарын кэккэлэрин кэритэ көрөн кэбистэ. Кини олус холкутук уонна эримньилээхтик туттарыттан Ростов өһүргэнэ санаата. Полковник санаатын ыйытарбар көҥүллээ, миэхэ, Ваше Величество диэн баран Александр батальон командирын князь Козловскай диэки хаста да хардыылаамахтаата. Ити кэмҥэ Бонапарте кыракый маҥан илиититтэн биристээҥкитин устан ылан хайа тардан баран сиргэ ыраҕан кэбистэ. Кэнниттэн ыдьуутаан ойон киирэн биристээҥкини сулбу тардан ылла. Кимиэхэ биэриэххэ? диэн Александр ыраахтааҕы Козловскайтан оргууй нууччалыы ыйытта. Кимиэхэ бирикээстииргинэн, Ваше Величество. Ыраахтааҕы сөбүлээбэккэ сирэйин мырдыччы тутта оҕуста уонна эргиллэн көрөөт эттэ. Оттон киниэхэ этиэххэ наада эбээт. Козловскай кэккэлэччи кэккэлэри кэккэлэри кэриччи көрөн ылыытыгар Ростову эмиэ көрөн аһарда. Миигин этээрий диэн санаан ылла Ростов. Лазарев полковник түрдэс гына түһээт командалаан кэбистэ инники турар саллаат Лазарев имигэстик инники ойон таҕыста. Ханна бардын эн итиннэ тур диэн ханна барыан билбэккэ иһэр Лазаревка дьон ботугураһа түстүлэр. Лазарев хараан кырыытынан полковнигын диэки дьулайбыттык көрөн килэпис гыннаран кэбиһэн баран тохтуу түстэ уонна фронт иннигэр ыҥырыллан тахсыбыт саллааттар үгэстэринэн сирэйэ дьигис гынан ылла. Наполеон төбөтүн аргыый арыый кэннин диэки хайыһыннаран баран мотуой курдук эттээх кыракый илиитин кэннин диэки уунан тугу эрэ ылаары гыммыт курдук буолла. Свита дьоно тута өйдүү охсоннор сүпсүнүһэ ботугураһа түстүлэр да киһиттэн киһиэхэ тугу эрэ биэрбитинэн бардылар. Онтон били бэҕэһээ Ростов Бориска көрбүт Паш сололоох уола инники сүүрэн кэлэн уунан турар илиигэ ытыктабыллаахтык нөрүйэн биир да сөкүүндэн ордук көһүттэрбэккэ эрэ кыһыл лиэнтэлээх ордены туттаран кэбистэ. Наполеон көрбөккө эрэ икки тарбаҕын холбуу тутта, орден икки тарбах быыһыгар кыбылынна. Наполеон Лазаревка чугаһаан кэллэ, аннааҥыта бэйэтин ыраахтааҕытын тонолуппакка одуулаһан быччаллан турда. Наполеон бу оҥорор суолун союзнигын туһунан оҥорорун биллэрэн Александр ыраахтааҕы диэки хайыһан көрдө, ордены туппут кыракый маҥан илии саллаат Лазарев тимэҕин таарыйда. Бу саллаат мэлдьи дьоллоох, наҕараадалаах, аан дойду дьонуттан барыларыттан туспа киһи буолара кини Наполеон илиитэ саллаат түөһүн таарыйарыттан эрэ тутаахтааҕын Наполеон билбит курдук. Наполеон кэриэһи Лазарев түөһүгэр сыһыары тута түһэргэ эрэ дылы гынна уонна Кириэс Лазарев түөһүгэр бэйэтэ сыстан хааларын билэр курдук Александр диэки көрөн кэбистэ. Кириэс кырдьык сыста охсон хаалла. Нууччалар уонна французтар улгум илиилэрэ көрүөх бэтэрээ өттүгэр кириэһи харбаан ыланнар мундирга иилэ охсон биэрдилэр. Киниэхэ тугу эрэ оҥорбут маҥан илиилээх кыра киһи диэки Лазарев Хойуоруччу көрөн кэбистэ уонна харабылга турардыы туттан хамсаабакка эмиэ Александр хараҕын супту одууласпытынан барда. Өссө бу курдук турабын дуу, эбэтэр хайа эмэ диэки барарга бирикээс баар дуу, эбэтэр баҕар өссө тугу эмэ атыны оҥоруохтаахпын дуу диэн кини ыраахтааҕыттан ыйытар курдук туттан турда. Киниэхэ буоллаҕына тугу да бирикээстээбэттэр, онон кини өссө да өр соҕус ол курдук хамсаабакка турда. Ыраахтааҕылар аттарын мииннилэр, бардылар. Преображенецтэр кэккэлэрин үрэйэннэр француз гвардеецтарын кытта булкуһаннар бэлэмнэбит остуолларга олордулар. Лазарев бочуоттаах миэстэҕэ олордо кинини нуучча уонна француз офицердара кууспахалыыллар, эҕэрдэлииллэр, илиитин бобута туталлар. Офицердар уонна көннөрү дьоннор бөлөхтөрө кэлэннэр Лазаревы эрэ көрөн ааһыталыыллар. Болуоссакка остуоллары тула нууччалыы французтуу кэпсэтии, күргүөмнээх күлсүү куугунаата. Кытарбыт сирэйдээх көтөҕүллүбүт дьолломмут дьүһүннээх икки офицер Ростов аттынан аастылар. Дьэ хайдахтаах малааһыный быраат, барыта үрүҥ көмүс иһит, Лазаревы көрдүҥ дуо? диэтэ биирдэрэ. Көрдүм ээ. Харсын аны преображенецтэр кинилэри күндүлүөхтэрэ үһү дииллэр. Суох, Лазарев дьэ дьоллоох киһи дии, өлүөр диэри 1200 франк харчы пенсияны ыла сылдьыа үһү. Бу дьэ бэргэһэ дии, оҕолоор, преображенец француз арбаҕар бэргэһэтин кэтэн баран айдаара. Дьэ, дьикти үчүгэй, олус үчүгэй. Сыана бэрсиини иһиттиҥ дуо? диир гвардейскай офицер доҕор офицерыгар. Үс хонуктааҕыта Наполеон Франция Эр санаа бэҕэһээ Александр Россия улуукан биир күн биһиги ыраахтааҕыбыт иккис күнүгэр Наполеон сыаналыыр. Сарсын Франция гвардиятын саллааттарыттан саамай эр санаалаахтарыгар биһиги ыраахтааҕыбыт Георгийы ыытыаҕа. Сатаммат эбээт, кини эмиэ наҕараадалыах тустаах. Борис табаарыһа Жилинскэйдиин эмиэ бу банкеты көрө кэлбиттэр эбит. Борис төннөн иһэн дьиэ муннугун аттыгар турар Ростову көрдө. «Ростов, дорообо, көрсө иликпит дии» диир кини уонна «Эн бу туох буоллуҥ, буоллуҥ?» диэн ыйыта охсор. Ростов сирэйэ ол курдук дьиибэтик сабыстыбыт, улаханнык холлубут көрүҥнэммит эбит. «Суох, суох, туох да буолбатым» диир Ростов. «Миэхэ сылдьаан игин?» «Да, сылдьыам». Ростов малааһынныы олорооччулары ыраахтан одуулаһан дьиэ муннугун аттыгар өр турда, кини хаһан да төрдүгэр тиэрдэ кыайан өйдөөбөтөх суола, кини санаатын мунчаардан муҥнуур. Кини дууһатыгар алдьархайдаах мунаарылар өрө көбүтэлээн тахсаллар. Уруккутуттан туспа көрүҥнэнэн иннин бэринэн хаалбыт Денисовы да өйдүүр, илиилэрэ-атахтара быстыбыт дьоннорунан туолбут кир-хах, ыарыы-сүтүү бүрүүкээбит госпиталын бүтүннүү да өйдүүр. Балыыһа өлбүт дьон өлүктэринэн субу аҥылыйарга дылы буолан, ол сыт хантан кэлэрин билээри тула эргиллимээхтээн ылыталыыр буолан сылдьар. Арыт кини ити маҥан илиилээх бэйэтинэн эрэ толору дуоһуйан сылдьар аны ыраахтааҕы буолан хаалбыт, аны Александр ыраахтааҕы таптыыр ытыктыыр киһитэ буолан хаалбыт Бонапартияны өйдүүр, туох тугар итиччэ илии-атах быһынна, итиччэ киһи өллө сүттэ, наҕараадалана охсон хаалбыт Лазаревы уонна буруйдаммыт бырастыы буолбата Денисовы да өйдөтөлүүр, бэйэтэ да дьулайар санаалара киниэхэ кииртэлээн кэлэллэр. Преображенецтар астарын сыта бэйэтэ олус аччыктаабыта кинини ити санаатыттан аралдьытта, айаҥҥа туруон иннинэ тугу эмэ аһаатаҕына сатанар эбээт. Сарсыарда көрбүт гостиницатыгар барда, гостиницаҕа олус үгүс киһи мустубут, эмиэ кини курдук байыаннайа суох дьоннуу таҥныбыт офицердар да элбэх буоланнар Кини эрэйинэн эбиэккэ тигистэ. Кини дивизиятыгар сылдьар икки офицер киниэхэ холбосто, кэпсэтиилэрэ биллэн турар эйэ туһунан буолла. Офицердар Ростов табаарыстара армия үгүс өттүн да курдук Фридланд кэнниттэн олохтоммут эйэни сөбүлээбэттэр. Өссө кыратык утулуйа түспүт буоллар Наполеон бүтүө этэ, кини сэриилэригэр суухара даҕаны пушкаларын иитиитэ даҕаны мэлийбитэ дэһэллэр. Николай саҥата суох аһыыр ордук иһэр. Кини соҕотоҕун икки бытыылка кыһыл арыгыны истэ. Санаа эргимтэтэ буолбут суола кыайан быһаарыллыбакка кинини муҥнуу сылдьар. Ол санаатыгар ылларан хааларыттан бэйэтэ дьулайар эрээри кыайан аралдьытыммат. Офицердартан биирдэрэ французтары көрөр абалаах диэбитигэр Ростов туох да сылтаҕа суох силбиэтинэн туран офицердар олус соһутта. Сирбиэтинэн. Хайдах буоллаҕына ордугун эн хайдах ырыта сорунаҕын диэн хаһытаата кини сирэйэ кытар гына түһээт. Ыраахтааҕы быһаарбыт суолун эн ырыта бараары гынаҕын, ону биһиги дьүүллэһэр бырааптаахпыт үһү дуо? Ыраахтааҕы туруорунар сыалын даҕаны кини ылынар дьаһалын даҕаны биһиги өйдүөхпүтүн сатаммат. Ыраахтааҕы туһунан биир да тылы эппэтим эбээт, буруйун аһарына сатыыр офицер кини Ростов омуннуруутун итирбитинэн быһаарар. Ростов кини этэрин истэ да барбат. Биһиги дипломатия чиновниктара буолбатахпыт, биһиги саллааттарбыт онон бүтэр диэн салгыы саҥарбытынан барар кини. Өлүҥ диэтилэр да өлүөх тустаахпыт, буруйдуур буоллахтарына буруйдаах буоллахпыт. Ол биһиги ырытар суолбут буолбатах. Государь ыраахтааҕы Бонапартияны ыраахтааҕынан ааҕан, кинини кытта сойуустаһарын сөбүнэн аахпыт буоллаҕына оннугар сатанар эбит буоллаҕа дии. Тугу барытын биһиги дьүүллэһэн, биһиги ырытыһан истэхпитинэ, туох да сибэтиэй дьыала диэн суох буолуо этэ. Оччоҕо биһи таҥараны да суох диэхпит, туох да суох диэн барыахпыт диэн кылана түһээт, Николай остуолу сырбатар, кэпсэтэр дьоно өйдүүллэринэн кини олус сиэрэ суохтук быһыыланар, бэйэтэ саныырын сүнньүнэн буоллаҕына бэрт сөпкө туттар. Биһиги дьыалабыт иэһи толоруу, ону-маны саныы барбакка кыргыһыы онон бүтэр диэн кини түмүктүүр. Уонна арыгы иһии диир иирэ иирээҥҥэ баҕарбат биир офицер. Да, иһии, дии охсоот Николай хаһытаата. Эй, доҕор, өссө биир бытыылката аҕал. Үһүс төгүлэ бастакы 1808 сыллаахха Александр ыраахтааҕы Наполеону кытта көрсүһэ Эрфурга бара сылдьыбыта ол үөрүүлээх көрсүһүү сүдү көрсүһүү буолбутун туһунан Петербург үрдүк үтүөлэригэр элбэхтик кэпсэтэр этилэр. 1809 сыллаахха Наполеону уонна Александры ааттыылларынан аан дойду икки баһылыктарын чугасаһыылара олус муҥутаан турар этэ. Ити сыл Наполеон Австрияҕа сэриини Биллэрбитигэр урукку өстөөҕөр Наполеоҥҥа көмөлөһө урукку Союзтааҕар Австрия ыраахтааҕытыгар утара нуучча корпуһа кыраныыссаны туораабыта. Өссө Наполеон Александр ыраахтааҕы балтыларыттан биирдэстэрин кытта холбоһуох курдук үһү диэн үрдүк үтүөлэргэ кэпсэтии буола сылдьыбыта. Тас политика туһунан сабаҕалааһыннары тэҥинэн ити кэмҥэ государство салалтатын бары салааларыгар оҥоһуллан эрэр ис уларыйыыларга нуучча обществотын болҕомтото ордук сэргэхтик хатаммыта. Ол эрээри олох дьон дьиҥнээх олоҕо, доруобуйа, ыалдьыы, үлэ, сынньалаҥ боччумнаах кэрэхсэбилэ, өй-санаа, наука, поэзия, музыка, таптал, доҕордоһуу, өстөһүү, араас имэҥнэр кэрэхсэбиллэрэ куолутунан Наполеону кытта чугасыһыы дуу, өстөһүү дуу тас өттүнэн араас бары буолуохтаах уларыйыылар тас өттүлэринэн баран испитэ. Князь Андрей икки сыл устата ханна да барбакка дэриэбинэҕэ олорбута. Пьер бас билэр сирдэригэр саҥа дьаһаллары киллэрээри мөхсөн баран быыстала суох бииртэн бииргэ түсүһэ сылдьан тугу да ситиспэккэ хаалларбыт суолларын князь Андрей Кимиэхэ да билэрэ-көрдөрө сатаабакка уонна оччо көстөр биллэр эрэйэ да суох оҥортоон кэбиспитэ. Пьерга суо дьиҥнээх олоххо сыһыаннаах дьыаланы толорор дьоҕур киниэхэ толору баар киһитэ этэ, онон кини оччо эрчимнээхтик далайбакка, ыгылыйбакка эрэ дьыаланы хамсатар кыахтаах буолара. 300 бааһынайдаах биир бас билэр сирэ көҥүл бурдук үүннэрээччилэр диэн буолбуттара. Россияҕа ол маҥнайгы көрдөрүүлэртэн биирдэстэрэ этэ. Аттарыгар бааһынайдар сиргэ босхо үлэлээн биэрэллэрин оннугар харчынан түһүүнү төлүүр оҥорбута. Богучурова дэриэбинэҕэ төрүүр дьахталларга көмөлөһөр үөрэхтээх, көтөҕөөччү эмээхсин бэйэтин харчытыгар сурунан ылбыта, бааһынайдар уонна олбуор үлэһиттэрин оҕолорун үөрэтэр аҕабыты хамнаска туппута. Күнүн-дьылын аҥарын Андрей Халтаҥ хайаҕа аҕатын уонна оҕоһуттарга сылдьар уолун кытта атаарар этэ. Аҥарын аҕата Богучарова манастыыра диэн ааттыыр дэриэбинэтигэр ыытара. Кини Пьерга аан дойду тас араллааннарыгар букатын кыһаммаппын диэтэр даҕаны дьиҥэ, ону бэркэ сэргиир этэ. Элбэх кинигэлэри ылара Петербуртан олох саамай оргуйар үөһүттэн киниэхэ эбэтэр кини аҕатыгар кэлэр сонун дьон ис уонна тас политика барын иһиитин билиилэрэ кини дэриэбинэттэн халбарыйбакка олорор киһи билиитигэр быдан тиийбэтин сөҕөр буолара. Бас билэр дэриэбинэлэрин дьаһайарын, элбэх араас кинигэлэри ааҕарын таһынан кини ити кэмҥэ биһиги тиһэх икки муҥнаах сэриигэ кыттыыбытын чинчийэн ырытара уонна биһиги байыаннай устааптарбытын уонна уураахтарбытын уларытар бырайыагы оҥорор этэ. 1909 сыллааҕы саас Князь Андрей уолун Рязаннааҕы сирдэригэр бара сырытта, кини ол сирдэргэ опекун этэ. Сааскы күҥҥэ сыламнаан, коляскаҕа олорон иһэн кини саҥа үүнэн эрэр күөх оту, хатыҥ саҥа сэбирдэҕин, халлаан арылхай күөх иэнигэр тарҕана уста сылдьар сааскы үрүҥ күдэрик былыттары одуулаһа иһэр. Туох да туһунан чуолаан санаабакка эрэ аа-дьуо сэргэхтик тула көрбөхтүүр. Былырыын Пьери кытта сэһэргэспит үрэҕин туорааһынын аастылар. Бадарааннаах дэриэбинэни бурдук астыыр куумналары саҥардыы бытыгыраабыт бурдугу, муоста таһынааҕы хаартаах эниэни суураллыбыт туой буордаах дабааны, бурдук сирин кэлимсэлэрин, онон-манан көҕөртөлөөн эрэр бөлкөй талахтары ааһыталаан суол икки өттүнээҕи хатыҥ чараҥҥа киирэллэр. Чараҥ иһэ тиийбит, тыал биллибэт. Сыстаҥнас күөх сэбирдэхтэри Анныларыттан өрүтэ үтүрүйэн маҥнайгы күөх от уонна сирэм күөх өҥнөөх сибэккилэр быгыталаан эрэллэр. Чараҥ быыһыгар онон-манан ыһыллан турар бэрдьигэс харыйалар, мэлдьи хойуу өҥнөрүнэн чаһы кыһыны өйдөтөн, киһи санаатын холуннараллар. Чараҥҥа киирээт аттар тыбыырбахтаан бараллар, тириппиттэрэ ордук биллэр. Лакей Петр куучарга тугу эрэ этэр, куучар сөбүлэһэрдии хамнанар, ол эрээри куучар сөбүлүүрүнэн Петр дуоһуйбат быһыылаах инники олорор сириттэн тойонугар эргиллэр. «Ваше сиятельство, дөбөҥ даҕаны» диир кини ытыктабыллаахтык мичээрдээбитинэн. «Туох?» «Дөбөҥ, ваше сиятельство». Тугу этэр буоллаҕай дии саныыр князь Андрей, бука саас туһунан буолуо дии саныыр кини эргиччи көрө-көрө кырдьык көҕөрө охсубут дии, тугун дөбөҥөй, хатыҥ да, харас да, сиһик да бары көҕөрөн эрэллэр. Арай дууп көстүбэт. Эй, дууп ол турар эбит дии. Суол кытыытыгар дууп турар эбит бу чараҥ хатыҥнарыттан 10 төгүл аҕа буолуо, 10 төгүл суон уонна икки төгүл үрдүк быһыылаах. Сүүнэ улахан икки буола суон быһыыта өрдөөҕүтэ тоһутталаммыт мутуктардаах быһыттан баран куоданан бүөлэммит ырааппыт хатырыктаах. Бадьырыттыбыт томороон дэхситэ суохтук сараадыспыт илиилэрдээх тарбахтардаах кырдьаҕас кырыктаах улахамсык күтүр турар эбээт бу мичэлиспит хатыҥнар барахсаттар ортолоругар арай соҕотох кини эрэ сааскы кэм кэрэтин ылыныан баҕарбат, сааскыны да күнү да көрүөн баҕарбат, саас уонна таптал уонна дьол дииргэ дылы гынар ол дууп. Ити көлөөк солуута суох албынтан хайдах эһии салгыбаккыт, барыта мэлдьи биир, барыта албын, саас да, күн да, дьол да суох. Дьэ көрүҥ эрэ, хам баттаммыт үлүгүрбүт мэлдьи соҕотохсуйбут харыйалар олороллор уонна бу мин турабын, тоһуттубут, сараламмыт тарбахтарбын сараадытан, хантан да үүнэн тахсыбыт буоллуннар, сиспиттэн, ойоҕоспуттан, ойоҕосторбуттан барытын хайдах үүммүттэринэн сараадытан турабын, эһиги араас эрэлгитин уонна албыҥҥытын мин өрүү итэҕэйбэппин. Князь Андрей тыанан баран иһэн ол дууптан тугу эрэ кэтэһэр курдук хаста да эргиллэн көрдө. Сибэкки, от ол дууп да аннынан син үүммүттэр буолан баран дууп сабыстыбытын, дьиппинийбитин, түппэҕирбитин, өһүөннэспитин кубулуппакка турар. Да, сөптөөх тыһыынча төгүл сөпкө туттар ити дууп. Атыттар эдэрдэр баҕар ити албыҥҥа эмиэ ыллардыннар, оттон биһиги олоҕу билбит, биһиги олохпут бүттэҕэ эбээт дии саныыр князь Андрей. Кэнэҕэски кэскилэ суох буолан баран санааны көннөрөр хомолтолоох саҥа кэккэ санаалар князь Андрей дууһатыгар көбөн таҕыстылар ити дууптан сылтаан. Ити айанын устатыгар кини бэйэтин олоҕун өссө саҥатык эргитэ өйдөөн санаан баран Кини туох да саҥаны саҕалаабакка, ханнык да куһаҕаны оҥорбокко, тугунан да долгуйбакка, туохха да дьулуспакка эрэ бэйэ олоҕун муҥурдуохха диэн эмиэ уруккутун курдук уоскулаҥнаах, эрэлэ суох түмүккэ кэллэ. Иккис Рязаннааҕы сирин-уотун опекуннуур дьыалаларынан князь Андрей дворяннар салайааччыларын көрсөр наадалаах буолла. Ол салайааччы граф Илья Андреевич Ростов эбит. Онон кини ыам ыйын ортотугар Ростовка барда. Саас куйаарбыт кэмэ этэ. Тыа толору күөҕү бүрүммүтэ, суол куоппаһа көппүтэ, киһи ууну аттынан айаннаан иһэн сөтүөлүөн баҕарар буолбута. Дворяннар салайааччыларыттан тугу-тугу ыйыталаһыахтааҕын туһунан мунчаара кыһалла санаабытынан Князь Андрей саат суолунан Ростовтар Атаратнайдааҕы дьиэлэригэр чугаһаан испитэ. Уҥа өттүгэр мастар улаҕаларыттан көрдөөхтүк аймаласпытынан кини коляскатын суолун күөйэ сырсан тахсан иһэн кыргыттар көстө түстүлэр. Хара баттахтаах олус хатыҥыр дьиибэ хатыҥыр кыыс араҕас сиидэ сырбаҕалаах төбөтүгэр бааммыт кыракый үрүҥ былаатын анныттан Тарааныылаах баттаҕа ыһыллыбыт кыыс барыларын куота сүүрэн коляскаҕа чугаһыы оҕуста. Ол кыыс тугу эрэ хаһыытаан иһэн, туора киһини билэн одуулаһа да барбакка күлбүтүнэн төттөрү ыстанна. Князь Андрей тоҕо эрэ эмискэ ону ыарыргыы санаата. Маннык үтүө кэм халлааҥҥа күлүмнэс күн эргиччи сэргэх көрдөөх, оттон имигэсчээн үчүгэйкээн кыыс оҕо кини баарын билбэт, билиэн да баҕарбат бэйэтэ туох эрэ туспа бука солуута да суох буоллар көрдөөх, дьоллоох олоҕун бэркэ астынан, дьоллонон сылдьар. Туохха кини итиччэ үөрэр, туох туһунан кини саныыр, байыаннай устаап туһунан буолбатах, кини Рязаннааҕы оборуок төлүүр бааһынайдарын туһунан буолбатах, туох туһунан кини саныыра буолуой, тугунан итиччэ дьолломмута буолуой диэн князь Андрей бэйэтэ да билбэккэ сэҥээрэн таайа сатыыр. Граф Илья Андреевич тыынчаҕа 109 сыллаахха Трапнайга син биир уруккутун курдук олорор, губерния дьонун барытын кэриэтэ сырытыннарар, бултаһар, театрданар, эбиэт тэрийэр, музыканнары тутар, ханнык да саҥа ыалдьыты көрсөрүн курдук князь Андрей кини үөрүүнэн көрүстэ уонна букатын күүһүнэн кэриэтэ хонноро хаалларда. Бу улук күн устата князь Андрей кырдьаҕас дьиэлээхтэр уонна саамай ытыктабыллаах ыалдьыттар саатата сатаатылар кырдьаҕас граф аата чугаһаан Ростовтар дьиэлэригэр ытыктабыллаах ыалдьыттар толорулар. Наташа туохтан эрэ күлбэхтиирин, эдэр оҕолор ортолоругар көрүлүүрүн көрө-көрө Волконскай ити туох эрэ туһунан санаан эрэрэ буолла Туохха итиччэ үөрэрэ буолуой диэн мунаара саныыр. Киэһэ саҥа сиргэ соҕотоҕун хаалан баран кини өргө диэри кыайан утуйбата. Аахта, онтон чүмэчитин умуруоран баран эмиэ уматта, иһиттэн хаптаһын сабыылаах түннүктээх хос олус итии. Ити акаары оҕонньор Ростовы кинити курдук ааттыыр. Наадалаах кумааҕылар куораттан кэлэн кэлэ иликтэр диэн манна хонноро хаалларбытыгар кыһыйар. Бэйэтэ манна хаалбытын эмиэ сэмэлэнэр. Князь Андрей түннүгү аһаары туран кэллэ. Хаптаһыны аһарын кытта ый сырдыга кэтэһэн турбут курдук түннүгүнэн көтөн түстэ, кини түннүгү аста. Чуумпу сырдык сөрүүн түүн эбит. Түннүк ыксатыгар бэтэрээт өртүлэрэ хараҥа, улаҕа өттүлэрэ үрүҥ көмүстүү кылбачыйа сырдаабыт лэппиллибит мастар кэккэлээн тураллар. Мастар анныларыттан онон-манан кылапачыспыт сэбирдэхтээх туох эрэ үүнээйилэр будьуруһа үүммүттэр. Антах хара мастар улаҕаларыгар сиик түһэн килэрийбит туох эрэ дьиэ үрдүн үрдэ көстөр, ол уҥа өттүгэр сырдык маҥан мутуктаах уонна умнастаах улахан мас будьуруйан турар. Үөһээ буоллаҕына сулуһа өрүү да суох кэриэтэ сааскы сырдык халлааҥҥа толору сыһа ый турар. Князь Андрей түннүк холуодатыгар тайанан туран ол халлааны одууласта. Князь Андрей хоһо ортоку мэндиэмэҥҥэ этэ, кини үрдүнээҕи хосторго олорор дьоннор эмиэ уһуктаҕастар эбит, үөһээ дьахталлар кэпсэтэр саҥалара иһиллэр. Чэ, өссө аны биирдэ, диэтэ биирдэрэ, ол саҥарбыт кыыһы князь Андрей куолаһыттан билэ оҕуста. Бэйээн бу хаан утуйаҕын диир атын саҥа. Суох утуйбаппын уум кэлбэт, ону хайыахпыный, чэ аны биирдэ эрэ. Ити куолаһынан ыллаан бардылар, икки куолаһынан музыка ханнык эрэ этиитин туох эрэ бүтүүтүн. Аах үчүгэй даҕаны, чэ билигин утуйуохха онон бүтэр. Эн утуй, мин утуйуо суохпун диир маҥнайгы кыыс саҥата түннүккэ чугаһаан кэлэн. Кини букатын түннүгүнэн быган турар быһыылаах таҥаһа суугунуура өссө тыынара иһиллэр. Эргиччи ити ый Кини сырдыгын курдук күлүктэр курдук ньимийэн дьиппинийэн турар. Князь Андрей эмиэ манна турар буолан хаалбытын биллэримээри хамсаабакка иһийэн турда. «Соня, Соня!» диэмэхтии түстэ эмиэ маҥнайгы кыыс саҥата. «Эн хайдах утуйаары гынаҕыный? Эн көр эбээт, тугун баҕас кэрэтэй! Аах, кэрэгэтиннии, чэ уһугун да, Соня!» диэтэ кини ытамньыйа сыспыт куолаһынан. «Маннык кэрэчээн түүн урут хаһан да, хаһан да суох этэ эбээт!» Соня ахсарбаттык тугу эрэ саҥарар. «Суох, эн көр эбээт, хайдах курдук ый тахсыбытый? Аах, үчүгэйиннии, эн манна кэл эбээт, доҕоччугум, чыычааҕым, манна кэл. Дьэ көрдүҥ дуо, бу курдук олорон бараммын, бу курдук икки атахпын ыгытык-ыгатык кууһан бараммын, көтөн хаалыам этэ. Субу курдук. Тохтоо, сууллан түһүөҥ. Тугу эрэ муомалаһаллара иһилиннэ Соня сөбүлээбэттик эттэ. Икки чааска барда дии. Аах, эн мэлдьи миэхэ мэһэйдээн кэбиһэҕин. Чэ, бар-бар. Эмиэ намырыйа түстэ буолан баран кини оҥорон олорон хаалла быһыылаах, арыт аргыый хамныыра, арыт үөһээ тыынара князь Андрейга иһиллэр. «Аах, айыым таҥарам, айыым таҥарам, тугун сүрэй доҕоор бу» диэн кыыс эмискэччи аймана түстэ. Утуйар буоллахха, утуйуохха даҕаны уонна түннүгү сабан кэбистэ. Хата мин баарбар суохпар өрүү да кыһаммат дии санаата князь Андрей. Кини иһиллээн туран аны мин туспунан тугу эмэ саҥарыа диэн дьулайа да көһүтэ да санаабыт эбит. Эмиэ кини түбэспитин баҕаһыын дии санаата кини. Кини олоҕор бүтүннүүтүгэр табыгаһа суох эдэр санаа, эдэр эрэмньи кини дууһатыгар эмискэччи өрүкүйэ түспүтүн бэйэтэ сөҕөн кэбистэ. Онтон хайдах буолбутун сатаан быһаарбакка эрэ тута утуйан хаалла. Үһүс нөҥүө күнүгэр соҕотох граф Ростову кытта бырастыылаһаат хотуттар тахсалларыгар тиийбэккэ эрэ князь Андрей дьиэтигэр баран хаалла. Бэс ыйын саҥата буола охсуута князь Андрей били кини олус дьиибэтик умнуллубаттык сөхтөрбүт кырдьаҕас эриллэҕэс дууп мастаах хатыҥ чараҥҥа айаннаан киирэн истэ. Дуҕатыгар баайбыт хоболоро балтараа ый анараа өттүнээҕэр Өссө бүтэйдик тыаһыыллар, барыта сиппит, күлүктэммит, хойдубут. Тыаҕа тарҕана үүммүт эдэр харыйачааннар чараҥ кэрэ көрүҥүн мөлтөппөттөр, ол кэрэҕэ дьүөрэлэһэн, саҥа үүммүт намчы лабааларынан чэлгийэ тураллар. Күнү быһа куйаас этэ, ханна эрэ өҕүрүҥнээри гыммыт курдуга буолан баран, арай кыракый былыт куоппастаах суолга сиппит сэбирдэхтэргэ ибиирэ түһэн ааспыт этэ, Тыа хаҥас өртө хараҥа, күлүккэ турар, уҥа өттө сиигирэн, ньалҕарыйан күҥҥэ килбэлдьийэ, тыалга дьалкылдьыйа турар. Барыта силигилээбит, арыт тэйэ түһэн, арыт чугаһаан кэлэн соловейдар чабыргыыллар, дьүрүһүйтэлээн барыталыыллар. Да, манна баар этэ эбээт, били мин сөбүлэспит сөбүлэспит дуу маһым. Ол маһым ханна баарый дии санаабытынан князь Андрей суол хаҥас өттүн одуулаһар. Ол көрдүүр маһын көрөн баран билбэккэ эрэ кэрэхсээбитинэн барар. Кырдьаҕас тууп уларыйан хаалбыт, сииктээх хараҥа күөҕүнэн силигилээн киэҥник сабарайдыы үүнэн баран киэһээҥҥи күн сардаҥатыгар долгулдьуйа талбааран турар. Быдьарыттыбыт тарбахтара да Куорҕалламмыт куодалара да урукку уорбалааһына муҥа соро да букатын суох буолан хаалбыттар. Бүдүгүрэ хоччообут халыҥ хатырыгын курдаттаан, мутуга суох, сииктээх эдэр сэбирдэхтэр үүнэтэлээн тахсыбыттар. Маннык кырдьаҕас бачча намчы күөҕү үүннэрдэҕэ диэн киһи итэҕэйиэн да сөбө суох курдук. Да, бу ол дуу. турар эбээт дии санаат князь Андрей сылтаҕа суох үөрүү, саҥатыы, сааскы иэйиитин билбитинэн барда. Олоҕун саамай үтүө мүнүүтэлэрин эмискэччи биирдэ өйдөөн тиийэн кэллэ. Үрдүк халлааннаах Аустерлиц хонуутун өлөн сытар ойоҕо хомуруйбут сирэйин, паромҥа турар Пьери түүн кэрэтиттэн долгуйбут кыыс оҕону, оннооҕор түүнү, оннооҕор ыйы барытын биирдэ өйдүү охсон ылла. Суох, мин олоҕум 31 сааспар бүтэ охсон хаалыан сатаммат, диэн кинээс Андрей эмискэ бүтэһиктээхтик булгуччу быһааран кэбистэ. Мин туох кыахтаахпын бүтүннүү бэйэм эрэ билэрим кыра, ону атын да дьон бары билиэх тустаахтар. Пиер даҕаны били халлааҥҥа көтөн хаалыан баҕарар кыыс даҕаны билиэх тустаахтар мин олоҕум соҕотох бэйэм эрэ туспар барбатын туһугар атын дьон бары мин олохпор сыһыаннаах буолалларын туһугар мин олоҕум дьоҥҥо барытыгар сабыдыаллыырын туһугар дьон бары миигин кытта бииргэ олороллорун туһугар дьон бары миигин билэр буолуохтарын наада. Ити сырыыттан дьиэтигэр төннөн баран князь Андрей күһүн Петербурга барар санааны ылынна. Ол санаатыгар сөптөөх араас сылтахтары өйдөөн таһаарда. Кини тоҕо Петербурга барыахтааҕын өссө онно сулууспаҕа киириэхтээҕин хаһан баҕарар бигэргэтэ охсон биэрэргэ бэлэм араас сиэрдээх быһаарыылар, сөптөөх өйдөбүллэр баар буоллулар. Ый анараа өттүгэр дэриэбинэттэн барар санаа киниэхэ киирэрэ хайдах да сатаммат курдук өйдүүр бэйэтэ, аны кини олоххо хотоойутук кыттар наадалааҕын туһунан мунаахсыйа саныыра да сатамматын курдук өйдүүр буолла. Кини олох дьыалатыгар сыстыбатаҕына, кини олох дьыалатыгар сыстыбатаҕына, олох баран иһиитигэр хотоойутук кыттыбатаҕына, кини олорбут олоҕо туох да суолтата суох хаалара мээнэҕэ ааһара чуолкай суол курдук көһүннэ. Олох бачча улахан эриирдэрин көрөн баран туохха эмэ туһалаах буолары, дьолу, тапталы булар кыахтаах буолары итэҕэйэрин тоҕо бэйэтин наһаа намтатыныы курдук өйдөөн сылдьыбытын билигин кини сатаан быһаарбат да буолан хаалла. Билигин кини өйө букатын атыҥҥа дьулуһар буолан хаалла. Ити сырыы кэнниттэн кинээс Андрей дэриэбинэҕэ тэһийбэт, урукку дьарыктарын кэрэхсээбэт буолла, кабинетыгар соҕотоҕун олорон ойон туран сиэркилэҕэ тиийэн өргө диэри сирэйин көрүнэр, онтон түҥнэри хайыһан Лиза бокуонньук кыһыл көмүс араамалаах мэтириэтин одуулаһар. Лиза чанчыктарын аһын гректии көбүтүнэн баран кини диэки нарыннык, аламаҕайдык көрөн олорор. Лиза урукку дьулааннаах тылларын эппэт, судургутук аламаҕайдык сэҥээрэ көрөн олорор. Онтон князь Андрей сис туттан баран хос иһигэр өргө диэри хаамыталыы сылдьан кини олоҕун бүтүннүү уларытан кэбиспит суоллар тустарынан Пьеры Пиэри, албан ааты, түннүккэ турбут кыыһы, дууп маһы, дьахтар кэрэтин уонна тапталын тустарынан табыгаһа суох тылынан сатаан этиллибэт буруйу оҥоруу курдук кистэлэҥ санаалары эргитэ санаабытынан арыт сабыччы туттан ылар, арыт мичээрдээн кэлитэлиир. Ол кэмнэргэ киирэн кэлбит киһиэхэ кини ордук хобдохтук туттар, булгуччу тыйыс, ордук бөрүкүтэ суохтук аттаран саҥарар: «Доҕоччугум, Николушка, бүгүн таһырдьа тахсыбатаҕына сатаныыһы олус тымныы буолбут» диир княжна Мария киирэн. Сылааһа эбитэ буоллар кини биир ырбаахынан тахсыа этэ, оттон тымныыттан тымныытын быһыытынан сылаас таҥаһы таҥныа буоллаҕа дии. Сылаас таҥас диэн ол туһугар баар буолар куолута диэн хобдохтук этэр оччоҕо кини эдьиийигэр тымныыга оннук буолуох тустаах, оҕоҕо салгын наада, Онон кини дьиэҕэ хаайтаран олоруо суох тустаах диэн кини ордук дэхситик аттаран саҥарар, бэйэтин кистэлэҥ дэхситэ суох ис санаатын туһугар итинэн кини кими эрэ буруйдуох курдук туттар. Итинник түгэннэргэ княжна Мария өй үлэтэ эр дьон олус да хобдохсутар эбээт дии саныыр. Төрдүс. Князь Андрей Петербурга 1809 сыллаахха атырдьах ыйыгар тиийбитэ. Ол кэмҥэ эдэр Сперанскай албан аата кини уларытыыларын эрчимэ муҥутаан турар этэ. Ити атырдьах ыйыгар ыраахтааҕы айаннаан иһэн коляскаттан охтон, аҥар атаҕын өлөрөн баран үс нэдиэлэ устата Петерговка олорон күн аайы соҕотох Сперанскай эрэ сырытыннарар буолбут. Ити кэмҥэ ыраахтааҕы дыбарыаһын чыыннарын суох оҥоруу уонна коллежскай асессордарга, статскай чиновниктарга экзамены олохтуурга икки аатырбыт обществоны долгуппут ыйаахтары, ону ааһан Государственнай Советтан волость правлениетыгар тиийэ Россия салалтатыгар суут, администрация уонна үп бэрээдэктэрин уларытар аналлаах бүтүн государство конституциятын олохтуур дьаһаллары бэлэмнииллэр. Александр ыраахтааҕы бөрөстүөлүгэ олороругар чуолкайа суох либеральнай баҕалара олоххо киирэр. Санаа туолар кыаҕа баар буолбута. Ыраахтааҕы бэйэтин көмөлөһөөччүлэрин Чарторийскайы, Новосильцев, Кочубей уонна Строганов ыраахтааҕы оонньоон общество өрүһүллүүтүн комитета диэн ааттыыр дьонун көмөлөрүнэн итини барытын ситиһэргэ дьулуһар этэ. Билигин ити дьоннору барыларын гражданскай өртүгэр Спиранскай, байыаннай өртүгэр Аракчеев солбуйар буолбуттара. Кинээс Андрей кэлээт камергер сололоох киһи быһыытынан ыраахтааҕы тахсар кэмигэр дыбарыаска тиийэр. Ыраахтааҕы кинини икки төгүл көрсөн баран биир да тылынан кинини чиэстээбэт. Ыраахтааҕы кинини ахсарбатын, дьүһүнүн да оччо сөбүлээбэтин кинээс Андрей уруккуттан сэрэйэ саныыр этэ. Ыраахтааҕы кини диэки хобдохтук тэйитэрдик көрөн кэбиспититтэн кинээс Андрей уруккуттан сэрэйэр санаатын өссө ордук чиҥэтэн кэбистэ. Дыбарыас дьоно кинээс Андрейга быһаарыыларынан буоллаҕына 1805 сылтан бэттэх кини сулууспалаабакка сылдьарын ыраахтааҕы сөбүлээбэт быһыылаах үһү. Биһиги кими сөбүлүүрбүт эбэтэр ахсарбаппыт биһигиттэн тутулуга суоҕун мин бэйэм билэбин. Онон байыаннай устаап туһунан суруйуубун ыраахтааҕыга бэйэтигэр туттарарга сорунарым да сатаммат буолан баран, дьыала бэйэтэ көрдөрүө буоллаҕа, дии саныыр князь Андрей. Суруйуутун кини кырдьаҕас фельдмаршалга аҕатын доҕоро киһиэхэ туттарар. Фельдмаршал киниэхэ чаас анаан эйэҕэстик сырытыннарар, кини туһунан ыраахтааҕыга биллэриэх буолар. Хас да хонон баран кинини байыаннай министр Аракчеев көрүөн баҕарарын туһунан биллэрэллэр. Анаммыт күнүгэр тоҕус чаас сарсыарда князь Андрей граф Аракчеев дьону күүттэрэр хоһугар кэлэр. Князь Андрей Алексеевы билбэт, хаһан да көрбөтөх киһитэ буолан баран, кини туһунан билэринэн барытынан соччо улаханнык ытыктаабат. Кини байыаннай миниистир, ыраахтааҕы итэҕэллээх киһитэ буоллаҕа. Кини сирэй майгытын-сигилитин туһунан ким да кыһаныа суохтаах, мин суруйуубун көрөргө сорудах ыллаҕа, онон соҕотох кини эрэ ол дьыаланы хаамтарар кыахтаах киһи буоллаҕа дии саныы саныыр князь Андрей үгүс улахан да улахана да суох дьону кытта граф Аркчеевы көрсөөрү кэтэһэн олорон. Князь Андрей үксүн адъютант быһыытынан сулууспалаабыт кэмигэр улахан дьон күүттэрэр хосторун элбэхтик көрбүтэ. Ол хостор эҥин араас моһуоннарын чуолкайдык билэр киһи этэ. Граф Аракчеев күүттэрэр хоһо туспа быһыылаах этэ. Граф Аракчеевы көрсөр уочаракка олорор дьон улахана суох өртүлэрэ кыбыстыбыт, бас бэриммит көрүҥнээхтэр. Арыый улахан сололоохтор табыгаһа суохтук сананалларын дьалаана суохтук туттуунан, бэйэни бэйэ манныкка түбэһэн хаалбытын уонна көһүтэн олорор киһитин элэктии туттунан сабына сатыыр курдуктар. Сорохтор санньыччы туттубутунан төттөрү-таары хаамсаллар, сорохтор тугу эрэ ботугураһан баран күлсэллэр. Күүс Андреевич диэн хос ааты уонна Аракчеев туһунан убайга түбэстэхпит буолуо диэбит саҥаларын князь Андрей эмиэ истэн аһарда. Биир генерал улахан суолталаах киһи олус өр көһөппүтүттэн өһүргэнэн быһыылаах, атахтарын атахтарын уларыта оллооннуу уурбахтыы-уурбахтыы кэлэйбиттии сонньуйан кэбиһэ олорор. Оттон аан аһылыннар эрэ барыларын сирэйэ эмискэччи Куттаммыт дьүһүннэнэ түһэр. Князь Андрей министргэ миигин этиҥ диэн дьуһуурунайга иккиһин эппитигэр, кини диэки сэнии көрөн кэбиһэн бараннар, уочаратын кэмигэр кэлиэҕэ диэн элэктии саҥардылар. Адьутаан хас да киһини киллэрэн таһаарбытын кэннэ дьулааннаах кабинекка князь Андрей сөҕөр гына дьулайбыт, самныбыт көрүҥнээх офицеры киллэрдилэр. Офицер кабинекка киирэн өр буолла, онтон кабинет иһиттэн толоос саҥа дуораһыйан иһиллэ түстэ да, кубарыйа өлбүт сирэйдээх офицер уостара титиристээбитинэн тахсан төбөтүн харбана түһээт күүтэр хоһу туораан бара турда. Ити кэнниттэн ааҥы князь Андрей илдьэ баран дьуһуурунай уҥа диэки түннүккэ диэн ботугураата. Князь Андрей судургу соҕус эрээри чэбэр кабинетка киирдэ. Остуол аттыгар түөрт уоннаах, уһун систээх, кылгастык кыргыллыбыт ньолбоҕор төбөлөөх, бөдөҥнүк мыччырыттыбыт сирэйдээх, саһархайдыҥы күөх өлбөөркөй харахтаах, субуруйбут кыһыл муруннаах киһини көрдө. Аракчеев кинини көрө барбакка эрэ төбөтүн кини диэки эргилиннэрдэ. «Эн тугу көрдөһөҕүн?» диэтэ. «Мин тугу да көрдөспөппүн, ваше сиятельство диэтэ князь Андрей оргууйаҕай. Аракчеев кинини дьэ көрдө. Олор князь Болконскайгын дуу? диэтэ Аракчеев. Мин тугу да көрдөспөппүн, государь ыраахтааҕы мин сурукпун ваше сиятельствоҕа тиэрдэргэ дьаһайбыт этэ. Көр эрэ доҕоччуок, эн суруккун мин аахпытым диэн Аракчеев ситэ саҥаппакка маҥнай эйэҕэстик этэн иһэн кини сирэйин диэки көрбөккө улам киҥнэнэн киҥнэнэ сэниирдик саҥаран барда. Саҥа байыаннай сокуоннары ылынарга этэр эбиккин дуу? Сокуоннар элбэхтэр, уруккулары да толорооччу суох. Аны бары сокуоннары суруйаллар, олоруохтааҕы суруйар чэпчэки. Мин сурукпун эн, ваше сиятельство, хайдах быһыылаахтык хаамтарар санаалааххын билээри государь ыраахтааҕы дьаһалынан кэлбитим, диэтэ князь Андрей ытыктабыллаахтык. Эн суруккар бэйэм санаабын бэлиэтиин бэлиэтээн бараммын комитекка атаарбытым. Мин сөбүлээбэппин, Аракчеев туран остуолтан кумааҕыны ылла. Бу, диэн баран князь Андрейга уунна. Саҕалыыр да буквалара сурук да бэлиэлэрэ суох орфографияны тутуспакка эрэ кумааҕыны туора харандааһынан суруллубут боччума суохтук французскай байыаннай устаабы үтүктүбүт курдук байыаннай бэрээдэктэн наадата суох туораан туран оҥоһуллубут. «Ханнык комитекка баран турарый?» диэтэ князь Андрей. «Байыаннай устаап комитетыгар. Оттон эйиигин Ваше благородие, ол комитекка чилиэнинэн киллэрэргэ этэн турабын. Хата хамнаһа суох. Князь Андрей сонньуйа түстэ. Мин онуоха баҕарбаппын даҕаны. Хамнаһа суох чилиэнинэн, диэн Алексеев хос эттэ. Ытыктабылбын биллэрэбин. Эй, ыҥыр, өссө ким баарый диэн хаһыытаата уонна князь Андрейга сүгүрүс гынан кэбистэ. Бэһис, комитет чилиэнэ буолбутугар биллэриини көһүтэ таарыйа князь Андрей ордук киниэхэ наадалаах дьыалаҕа чахчы сабыдыаллаах дьоннору кытта урукку билсиилэрин сөхсүтэ сырытта. Билигин кини Петербурга сарсын кыргыһыы буолаары турдаҕына баар буолар иэйиитин биллэ, туох саҥаны барытын илистиэр диэри сэргиир, мөлүйүөннэр инники дьылҕаларын быһаарар үрдүкү эйгэлэргэ олус тардыстар буолла. Оҕонньоттор кыйаханыылара, билбэттэр сэргээһиннэрэ, Билээччилэр боччумуруулара бары туохтан эрэ ыксааһыннара, дьиксиниилэрэ хас күн аайы ахсаана биллибэт комитеттар, комиссиялар баар буолбуттарын истэн иһэрэ. Ити барыта 1809 сыллаахха манна Петербурга ханнык эрэ сүүнэ гражданскай кыргыһыы буолаары гыммытын, ол кыргыһыыга кылаабынай командующай кини билбэт дьикти гениальнай курдук саныыр киһитэ Сперанскай буоларын көрдөрөр этэ. Кини барыллаан эрэ өйдүүр уларыйыыларын даҕаны, ол уларыйыылары сүрүн тэрийээччи Сперанскайы бэйэтин даҕаны князь Андрей наһаа сэргээн хаалан, байыаннай устаабын дьыалатын сотору баҕайы тастыҥ суолталаах эрэ дьыала курдук өйдүүр буолан хаалла. Князь Андрей Петербург ол кэминээҕи обществотын саамай үгүс өрүттээх үрдүкү эргимтэлэригэр үчүгэйдик чугасаһарга сөптөөх саамай табыгастаах балаһыанньалартан биирдэригэр сылдьар киһи буолла. Олоҕу Уларытааччылар өртүлэрэ кинини үөрүүнэн сырытыннараллар, бэйэлэрин диэки тарда сатыыллар. Кини бииринэн өйдөөх, үксү аахпыт киһи быһыытынан көстөр, иккиһинэн бааһынайдарын босхолоон либерал киһи аатын сүгэн сылдьар, уларыйыыны сөбүлээбэт оҕонньоттор буоллахтарына кинини аҕатынан сылыктаан уларыйыылары хоһулаан туран бэйэлэригэр сыһыара сатыыллар. Дьахтар өртүгэр үтүөлэргэ кини баай, үтүө төрүттээх күтүөт буолар кыахтаах киһи, кэргэнэ хомолтолоохтук өлбүт бэйэтэ сэриигэ өлбүт аатыран сылдьыбыт кэрэхсэбиллээх олохтоох киһи быһыытынан эмиэ көстөр. Ону таһынан кини уруккутун уруккутун билэр дьоннор санааларыгар кэнники 5 сыл устатыгар улаханнык тупсубут, сымнаабыт, сиппит-хоппут урукку эгил-дугул бугул ордуос нөҥүөһүт майгыта уларыйан уларыт майгытын уларытан сааһырбыт киһи холкутуйуутун сиппит киһи буолар. Кини туһунан кэпсэтэллэр, кинини сэргииллэр, бары кинини көрүөхтэрин баҕараллар. Граф Алексеевы көрсүбүтүн нөҥүө күнүгэр киэһэ князь Андрей граф Кочубейга сырытта. Кини күүс Андреевичка сылдьыбытын графка кэпсээтэ. Князь Андрей байыаннай министри дьону сырытыннарар хоһугар бэлиэтии көрбүт суола тугу эрэ быһаарыыта суохтук элэктиир быһыы баарын курдук элэктиир хабааннаахтык Кочубей Аракчеевы Күүс Андреевич диэн ааттыыр буолара. Доҕоччугуом, ити дьыалаҕа эн Михаил Михайловиһы кыайан тумнуоҥ суоҕа. Кини эргиччи саталлаах киһи буолар. Мин киниэхэ этиэм, киэһэ кэлиэх буолбута. Байыаннай устаапка Сперанскай туох сыһыаннаах буолуой диэтэ князь Андрей. Кочубей сонньуйа түһээт Болконскай кэлэн быһыытын сөхпүт курдук илгистэн кэбистэ. Эн тускунан, эн көҥүл ыыппыт бааһынайдарыҥ тустарынан кини биһиги биһикки саҥардыы кэпсэтэн турабыт, диэн салгыы саҥаран барда Кочубей. «Даа, князь бааһынайдары эн көҥүл ыыппыт эбиккин дуу» диэбитинэн Екатерина ыраахтааҕы кэминээҕи оҕонньор кэлэйбиттии Болконскайга эргиллэ түстэ. «Туох да дохуоту киллэрбэт кыракый дэриэбинэ этэ» диэтэ Болконскай оҕонньору уоскутаары оҥорбут дьыалатын киниэхэ сымната көрдөрөөрү. «Хойутаан хаалыам диэн куттанар буоллаҥ» диэтэ оҕонньор Кочубей диэки көрөн баран. «Мин биири өйдөөбөппүн Бааһынайдары көҥүл ыыттаха ким сири хорутуой диэн барда оҕонньор. Сокуоннары суруйар чэпчэки, салайар ыарахан. Мин эйиттэн ыйытабын граф. Бары экзамен туттарар буолбут буоллахтарына, палаталар начальниктара ким буолар? Экзамены кыайан туттарбыттар буолалла буолаллара буолуо дии саныыбын диэтэ Кочубей уонна атаҕын оллоонуур уурунан баран эргиччи көрүммэхтээн ылла. Миэхэ Пряничников сулууспалыыр үтүө киһи кыһыл көмүс киһи, кини 60 саастаах. Ол киһи эмиэ экзамен туттара барыа дуо? Да, да, ол ыарахан буолуо биһиэхэ үөрэх тарҕаныыта олус мөлтөх. Ол эрээри граф Кочубей ситэ саҥарбакка туран кэллэ уонна князь Андрейги илиититтэн ылан киирэн иһэр үрдүк уҥуохтаах, тараҕай маҥан дьүһүннээх, улахан сүүстээх, туспатык, дьиибэтик кубарыйан көстөр уһун ньолоҕор сирэйдээх, 40 сылаах киһиэхэ утары хаамта. Киирбит киһи күөх фрактаах, моонньугар кириэс орденнаах, түөһүн хаҥас өттүгэр сулустаах, Сперанскай эбит ол иһин, ол киһи. Князь Андрей кинини тута биллэ да, олох улахан суолталаах мүнүүтэлэригэр буоларын курдук, дууһата туохтан эрэ долгуйа түстэ. Ытыктабыл, ордурҕааһын, көһүтүү хайалара эбитэ буолла, ону кини бэйэтэ да билбэтэ. Сперанскай быһыыта тутуута бүтүннүү сүрүн туспалаах этэ. Ол туспатынан билигин кинини киһи билэр буолара. Князь Андрей олорор обществотыгар ким даҕаны Сперанскай курдук холкутук, бэйэтинэн дуоһуйардык көлөттө, саарыы хамсанар хамсанарын көрбөтөҕө, ким даҕаны кини курдук чиҥник, ону тэҥинэн сымнаҕастык сииктээх соҕуһунан сабыччы одуулаһарын көрбөтөҕө. Маннык туох да ис хоһооно суох эрээри чахчы кытаанах сонньуйууну маннык намчы дэхси, намыын куолаһы, ордук маннык нарын саҥа сирэйи чуолаан аргыый кэтит соҕус эрээри уһулуччу этиргэн намчы уонна маҥан илиилэри кимиэхэ да көрө илик этэ. Арай госпитальга өр сыппыт саллааттар сирэйдэрэ маннык буоларын князь Андрей көрөр этэ. Бу Сперанскай государственнай секретарь ыраахтааҕы ыраахтааҕы дакылаатчыта уонна кинини кытта Эрфурга биир бииргэ сылдьыһан Наполеону кытта көрсүбүт, кэпсэппит киһи. Улахан обществоҕа киирэн кэлбит киһи дьону кэриччи көрбөхтүүр куолута. Сперанскай инньэ гыммат, дэбигис саҥара да охсубат, кини саҥатын истэллэригэр эрэнэр буолан, оргууй саҥарар уонна кэпсэтэр киһитин эрэ сирэйин көр Көрөр. Сперанскай хас саҥатын, хас хамсаныытын барытын князь Андрей ордук болҕойон бэлиэтии көрө олордо, чугастааҕыларын кытаанахтык ырытан сыаналыыр дьоннор үгэстэринэн князь Андрей саҥа киһини ордук Сперанскай курдук аатынан-суолунан билэр Биллэр киһитин көрдөҕүнэ киһи дэгиттэр үтүөтүн булаары гынар этэ. Сперанскай дыбарыаска тардыллан хааламмын мантан эрдэ кыайан кэлбэтэхпиттэн хомойобун диэн эттэ. Кочубейга ыраахтааҕыга тардылынным диэбитэ кини диэбэтэ кини. Ол сэмэй быһыыны көрдөрүүнү князь Андрей бэлиэтии өйдөөн кэбистэ. Кочубей князь Андрейы ааттаабытыгар Сперанскай сонньуйа туттубутунан уларыппакка эрэ Волконскай диэки аргыый аҕай көрөн баран саҥата суоҕа дуулаһан олорбохтоото. Мин эйигин кытта билэр билсэрбэр олус үөрэбин. Олус үөрэбин. Бары атыттар курдук мин эмиэ эн тускунан истэр этим, диэтэ кини. Болконскайы Аракчеев сырытыннарбытын туһунан Кочубей аҕыйах тыл эттэ, Сперанскай мичик гынан ылла. Байыаннай устааптар комиссияларын директора мин үтүө атаһым тойон Магнитскай диэтэ кини хас тылын биирдии сүһүөхтэригэр диэри боччумнук этитэлээн эн баҕарар буоллаххына мин эһигини көрсүһүннэриэм этэ кини точка туруохтаах сирин сиригэр тохтоон олорбохтоото бары сөптөөх дьулуурдары ылынар онуоха көмөлөһүөн баҕалаах киһини эн кинини көрүөҥ этэ диэн мин эрэнэ саныыбын Дьон Сперанскай аттыгар бөлүөхсэ түстүлэр, били Пряничников диэн чиновнигы туһунан саҥарбыт оҕонньор эмиэ Сперанскайтан ыйыталаспытынан барда. Князь Андрей кэпсэтиигэ кыттыбакка эрэ Сперанскай саҥардыыҥыта күттүөнэ суох семинарист, оттон билигин Балконскай саныырынан бэйэтин бэйэтин илиитигэр, бу үрүҥ этиргэн илиитигэр Россия дьылҕатын тутан сылдьар буолбут киһи хас хамсаныытын кэтии олордо. Сперанскай оҕонньорго олус сэниир сэниир холкутук хоруйдаабытын кинээс Андрей сөҕө санаата. Кини муҥура суох үөһээттэн оҕонньору абыраан эрэ саҥарар курдук туттар. Оҕонньор олус улаханнык саҥаран барбытыгар Сперанскай сонньуйа түһээт ыраахтааҕы ылыммыт суола төһө барыыстааҕын, ночооттооҕун туһунан мин ырыта соруммаппын эбээт диэн кэбистэ. Сперанскай уонна кэпсэтиигэ кыратык кытта түһээт Балконскайга чугаһаан хос биир уһугар ыҥыран илдьэ барда. Балконскайы кытта сыһыаннаһарын кини наадалааҕынан ааҕара көстөр. Ити мин кэпсэппит дьонум дуона суох дьон буола буолалларын эн биһикки өйдүүр буоллахпыт дии диэбит курдук көрсүс кэлэйиинэн сонньуйан Сперанскай эттэ. Ити ытыктабыллаах кырдьаҕас үлүскэннээх кэпсэтиитигэр сөрөөн кэбиһэн, эйигин кытта мин кэпсэппэккэ да хааллым дии князь. Ону князь Андрей астына иһиттэ. Мин эйигин билбитим ыраатта, бииринэн бааһынайдарыҥ туһунан дьыалаҕынан Ити биһиэхэ бастакы үтүө холобур буолбут суолу батыһар дьол дьон элбииллэрэ олус баҕалаах. Иккиһинэн, наһаа элбэх эҥин араас кэпсэтиини, сүпсүлгэни таһаарбыт дыбарыас чыыннарын туһунан саҥа ыйаахтан атаҕастаммыкка холумматах аҕыйах кэмиэргиэрдэртэн биирдэстэрэ эн буоларгынан. Да, мин аҕам ол быраабын быраабынан туһанарбын сөбүлээбэт этэ, диэтэ кинээс Андрей. Мин саамай аллараа чыыннартан саҕалаабытым. Эн аҕаҥ эргэ үйэ киһитэ буолан баран сөптөөх суолу чөлүгэр түһэрэр дьаһалы утарсар биһиги дьоммутуттан үрдүктүк турар киһи буоллаҕа. Ити эрээри ол утарсыы даҕаны эмиэ оруннаах буолуо дии саныыбын эбээт, диэтэ кинээс Андрей Сперанскай сабыдыалыгар киирэн эрэрин тохтотуон баҕаран Сперанскай этэрин барытын ылынан иһэрин сөбүлээбэккэ кини төттөрүлэһиэн баҕарда. Кинээс Андрей хомоҕойдук үчүгэйдик саҥарар бэйэтэ Современскай Сперанскайы кытта кэпсэтэригэр аны холурдук саҥаран барда. Бу ааттаах киһини тус бэйэтин сылыктыырынан олус үлүһүйэн хаалла быһыылаах. Ол оруна арай тус бэйэ чиэһириитигэр буоллаҕа буолуо диэн Сперанскай оргууй тыл кыбытта. Сорох өттүнэн государствоҕа даҕаны диэтэ кинээс Андрей. Ону эн хайдах өйдүүгүн диэн баран Сперанскай оргууй умса көрөн кэбистэ. Мин Монтескиены ытыктыыбын, ыраахтааҕы олоҕун тирэҕэ чиэс буолар диэн кини этэрэ. Мин санаабар саарбаҕа суох кырдьык. Дворяннар сорох бырааптарга бырааптара уонна биһирэмнэрэ мин санаабар ол иэйиини өйүүр ньымалар буолаллар. Сперанскай маҥан сирэйэ мичээрбэт буола түстэ. Кини дьүһүнэ онтон улаханнык тубуста. Кинээс Андрей санаатын кини сэргии иһиттэ быһыылаах. Эн ити өртүттэн көрөр буоллаххына, диэн барда кини французтуу биллэ ыарырҕатар быһыынан нууччалыы саҥарарынааҕар бытаарда буолан баран буолан баран өссө холкутуйан турар туран сулууспа хаамыытын харгыстыыр биһиримнэрин чиэс өйөнүө суох тустаах биһиримнэринэн чиэс диэн эбэтэр онуолаахтык туттунууну оҥорботу сөбүлээбэт өйдөбүл эбэтэр чиэс буолар хайҕалы уонна наҕараадатын ылар туһугар куоталаһыы төрдө. Кини этиитэ чиҥ, судургу, тиийимтиэ. Ол чиэһи өйүүр өйдөбүл, куоталаһыы төрдө, улуу ыраахтааҕы Наполеон бочуоттаах легионун курдук сулууспаҕа ситиһиилээх буолууну хааччахтаабат, хата онуоха көмөлөһөр өйдөбүл буолар. Кини сословие эбэтэр дыбарыас сулууспатын биһирэмэ буолбатах. Мин мөккүспэппин буолан баран, дыбарыас сулууспатын биһирэмэ эмиэ ити сыалы ситиспитин мэлдьэһиэххэ сатаммат эбээт. Дыбарыаска сулууспалыыр киһи барыта бэйэтин солотун боччумнаахтык туттан сылдьарын бэйэтэ эбээһининэн ааҕар, диэтэ князь Андрей. Оттон эн онон туһаныаххын баҕарбатыҥ дии, князь, диэн баран бу сэһэргэһэр киһитигэр оччо табыгаһа суох мөккүөрү ылбаҕайдык тохтотуон баҕарарын көрдөрөөрү Сперанскай мичээрдээн кэбистэ, эн миэхэ сороҕор эн миэхэ сэрэдэҕэ кэлэн миигин улахан чиэскэ тиксэрдэххинэ, мин Магнитскайы кытта кэпсэтэн бараммын, эн сэҥээрэр суолуҥ туһунан биллэриэм уонна эйигин кытта сиһилии сэһэргэһэн астыныам этэ. Кини икки хараҕын симэн баран французтуу моһуоннаахтык сүгүрүйэн кэбистэ уонна быраһаайдаспакка эрэ кумуччу туттан салааттан тахсан барда. Саалаттан Алтыс. Князь Андрей Петербурга олорбутун маҥнайгы кэмигэр кини урут бүөмнүк олорон сүрүннээн санаабыт санааларын бүтүннүү араас бытархай кыһамньыга көрүктэтэн кэбиспитин өйдөөтө. Киэһэ дьиэтигэр кэлээт сарсын хайаан да түөрт дуу, биэс дуу сиргэ аналлаах чаастарга ыалдьыттыах эбэтэр көрсүһүөх тустааҕын кинискэҕэ бэлиэтэнэр буолла. Олох тардыыта күннээҕи дьаһал барыта ханна да кэмигэр баар буолан иһэргэ тиэрдэр киһи олоҕун тэтимин үгүс өттө онуоха барар. Кини тугу да гыммат, туох эмэ туһунан дириҥник ырыта санаабат даҕаны, саныыр бокуойа суох, арай саҥарар эрэ. Урут дэриэбинэҕэ эрдэҕинэ санаабыт суолун туһунан хотоойутук саҥарар. Сорох ардыгар кини биир күн иһигэр тус-туспа дьон түмсүүлэригэр барытыгар биири хат-хат саҥарарын өйдөөн хомойо саныыр. Ити иһигэр кини күн аайы олус солото суох буолан туох да туһунан олохтоох олохтоон санаабат буолан хаалбытын туһунан саныыр да бириэмэтэ суох сылдьар. Спиранскай маҥнай Кочубейга көрсөрүгэр даҕаны кэнники сэрэдэҕэ бэйэтин дьиэтигэр Волконскайы сырытыннаран боччумнаан сирэй көрсөн уһуннук бүөмнээн кэпсэтэригэр даҕаны князь Андрейы улаханнык астыннарда. Князь Андрей олус үгүс дьону киһи кэлэйэр солуута суох харамайдарынан ааҕар буолан Бэйэтэ дьулуһар муҥутуур тупсуутугар тыыннаах холобур буолар киһини булуон баҕарара олус күүстээх буолан, оннук холобур буоларга сөп толору өйдөөх-санаалаах үтүө дьулуурдаах киһи бу Сперанскай баар, баар эбит диэн дөбөҥнүк итэҕэйэн итэҕэйэ охсон кэбистэ. Сперанскай кини бэйэтин обществотын киһитэ, бэйэтин курдук иитиилээх, батыһа үөрэниҥ, үөрэммит майгыта-сигилитэ бэйэтин курдуга эбитэ буоллар князь Андрей кини мөлтөх өттүлэрин геройдуу буолбатах ылбычча киһилии өттүлэрин даҕаны буолуо этэ булуо этэ. Оттон билигин киниэхэ дьиибэтик көстөр гына сүрүннээн өйдүүр киһини көрсөн Спиранскайы кыайан толору өйдөөбөт буолан өссө ордук ытыктыы санаата. Ону таһынан князь Андрей дьоҕурдааҕын билэн дуу, кинини бэйэтигэр тардаран наадалааҕынан ааҕан дуу, Спиранскай князь Андрейга судургу холку өйүн хаталлаахтык көрдөрөн сыһынна, кинилэртэн атыттар бары акаарыларын кинилэр эрэ өйдүүллэрэ сөбүн чахчы дириҥин Спиранскайдаах Волконскай эрэ толору өйдүүллэрин туһунан саҥата суох билиннэрэн көрдөрөн Волконскай санаатын кини хаталлаахтык тапта. Сэрэдэ киэһэ уһун кэпсэтиилэрин устатыгар Сперанскай үөрэнэн хаалбыт үгэстэрбит уопсай таһымыттан арыый үрдүкү барытын биһиэхэ көрөллөр. Үрдүгү. Эбэтэр оттон биһиги барааннар да этэҥҥэ сылдьыахтарын, бөрөлөр да тот буолуохтарын баҕарабыт эбэтэр ону кинилэр кыайан өйдөөбөт суоллара диэн элбэхтик саҥартаата. Ону барытын кини биһиги эн уонна мин эрэ кинилэр кимнээхтэрин уонна биһиги кимнээхтэрбитин өйдүүбүт эбээт диирдии туттан этэр. Ол маҥнайгы уһун кэпсэтиигэ Спиранскайы аан маҥнай көрөрүгэр олохсуйбут иэйиитин князь Андрей өссө күүһүрдэн биэрдэ. Олус улахан өйдөөх, дьиппиэн санаалаах, көнө дьулуурдаах киһи курдук эрчимнээх, дьаныардаах үлэтинэн үрдүкү сололоммут уонна ол солотун Россияҕа үтүөнү оҥорор туһугар туттар киһи курдук өйдөөн кэбистэ. Кини Сперанскайы. Князь Андрей санаатыгар Сперанскай олох бары өттүн сөпкө быһаарар, олоххо чахчы үтүө туһалаах эрэ суолу туһалаах эрэ суолу дьиҥнээх суолунан ааҕар. Бэйэтэ туһалаахтык олорорго дьулуһар буолан, тугу барытын туох туһалааҕынан көрөн сыаналыыр киһи буолан көһүннэ. Сперанскай быһааран биэрдэҕинэ туох барыта судургу уонна өйдөнүмтүө буолан тахсан иһэрин быһыытынан князь Андрей барытыгар кинини кытта сөбүлэһэн истэ. Кини утардаҕына, мөккүстэҕинэ даҕаны бэйэтэ туспа өйдөөх-санаалаах киһи аатыраары барытыгар Сперанскайы кытта сөбүлэһэн иһимээри эрэ утарсар, мөккүһэр. Барыта сөп, барыта үчүгэй буолан баран, арай биир эрэ суол князь Андрейы симитиннэрэр. Сперанскай бэйэтин дууһатыгар Аһарбаттык, тоҥуйдук сиэркилэ курдугун килбэҥнэтэ көрөр уонна олус маҥан наһаа намчы илиилээх дьон улахан сололоохтор илиилэрин одуулаһар үгэстэринэн кинээс Андрей хараҕа Сперанскай илиитин диэки бара турар. Ол сиэркилэ харах ол нарын илии тоҕо эрэ кинээс Андрейы кыйахалыыллар. Аны Сперанскай дьону олус сэниирин уонна бэйэтин санаата сөптөөҕүн быһаарарыгар наһаа да элбэх араас ньымалары туттарын билэн князь Андрей ону сөбүлээбэттии сөбүлээбэттии сөҕө санаата. Сперанскай тэҥнэбилтэн атын өй ыраас ньымаларын барытын туттар уонна князь Андрей санаатыгар биир суолтан атыҥҥа олус дохсуннук уларыйталаан иһэр. Ардыгар олох чахчылаах соруктарын толорор дьаһаллаах киһи буолан күдээринэ үтүөҕэ баҕарааччылары сирэр, ардыгар кыһыылаах элэктээччи буола охсон хаалан утарсааччыларын сүөргүлүүр. Ардыгар чуолкай өйдөөһүнүнэн салайтарар арыт метафизикаҕа тиийэрэ көтөҕүллэн тахсар дакаастабыл ити тиһэх ньыматын кини ордук хойутук туттар. Ырытыллар өйдөбүллэрэ метафизика чыпчаалларыгар таһаарар киэҥ эйгэ дьыл-хонук өй-санаа быһаарыыларын оҥортуур уонна мөккүөргэ утарыыларын онтон булунан баран мөккүөр сүнньүгэр дьэ эргиллэн киирэр. Уопсайынан Сперанскай Волконскай ордук сөхтөрбүт өйүн кылаабынайа туспата диэн кини өй күүһүн уонна сиэрин булгуччу халбаҥнаабаттык итэҕэйиитэ эбит. Сперанскай хаһан да князь Андрей курдук толкуйдууру толору этэн таһаарар кыайтарбат диэн саарана санаан көрбөт. Мин өйдүүрүм уонна мин мин итэҕэйэр суолум бүтүннүү даҕаны аны солуута суох быһыы эбитэ буолаарай диэн хаһан да мунаахсыйбат киһи эбит. Кини ол курдук сүрүннээх өйө князь Андрейы туохтааҕар да ордук бэйэтин диэки тардар. Князь Андрей Сперанскайы кытта билсиитин маҥнайгы кэмигэр кинини хаһан эрэ Бонапартияны умсугуйа сылдьыбыт курдук умсугуйбута. Сперанскай аҕабыыт уола буоларын иһин акаары дьоннор аанньа ахтыбаттарын быһыытынан князь Андрей кинини сөбүлүүр иэйиитин өссө ордук кичэйэн, бэйэтэ бэйэтэ да билбэтинэн ол иэйиитин өссө ордук күүһүрдэн иһэр. Болконскайы сырытыннаран кэпсэппит маҥнайгы киэһэтигэр Сперанскай сокуоннары тэрийэр комиссия туһунан кэпсэтэн баран, ол комиссия олохтоммута 50 сыл буолла мөлүйүөнүнэн үбү ороскуоттуур да тугу даҕаны оҥоро илик. Арай сокуон тэҥнэбиллээх таһаарыытын ыстатыйаларыгар барыларыгар Розенкамп дьарылыктара саһыартаан биэрдэрэ диэн сүөргүлээн кэпсээтэ Сперанскай князь Андрейга. Ол туһугар государство мөлүйүөннэри төлөөтөҕө диэтэ кини. Биһиги Сенакка сууттуур былааһы биэрээри гынабыт, сокуоммут буоллаҕына суох. Онон князь билигин отучча князь билигин эн курдук дьоннор сулууспалаабакка сылдьаллара диэн аньыылаах суол буолар. Онно сулууспалыырга сокуон үөрэхтээх буолуохха наада, миэхэ ол суох эбээт диир князь Андрей. Оннук үөрэх миэхэ да суох, ону хайыаххыный? Хайыахпыный? Аптаах хаачахха хаайтарыы диэн ити буолар, ону төлө көтөн тахсыахха наада эбээт. Биир нэдиэлэнэн князь Андрей байыаннай устаабы тэрийэр комиссия чилиэнэ буолан хаалар, өссө ордук өссө ордук көһүппэтэх суола. Сокуону оҥорор комиссия биир биир салаатын начальнига буолла. Сперанскай көрдөһүүтүнэн кини оҥоһуллан эрэр гражданскай усулуобуйа маҥнайгы төгүлүн ылынна ылынан Наполеон кодексатын уонна юстиция кодексатын көмөлөрүнэн дьон бырааптара диэн салааны олохтуурга үлэлээтэ. Сэттис Иллэрээ сыл 1808 сыллаахха бас билэр сирдэринэн сылдьан баран Петербурга төннөөт Пьер масоннар баһылыктара буолбута. Остолубуойдары уонна киһи уҥуоҕун үрдүгэр ууруллар таастары тэрийэр, саҥа чилиэннэри тардар, араас бөлөхтөрү холбооттуурга уонна дьиҥнээх аактары булунарга кыһанар. Таҥара дьиэлэрин тутуутугар бэйэтин харчытын биэрэр, кыамматтарга көмөлөһөргө мунньуллубут үпкэ төһө кыайарынан толору толорсо сатыыр чилиэннэр үгүстэрэ көмөлтөҕө кэччэнэллэр, үбү аанньа киллэрбэттэр. Петербург масоннара дьадаҥыларга олохтообут дьиэлэрин кини бэйэтин үбүнэн соҕотоҕун кэриэтэ тэрийэр. Ону тэҥинэн кини олоҕо уруккутун курдук дьалхааннаах, сатаҕайдык баран иһэр, кини үчүгэйдик эбиэттиирин, кыратык иһэрин таптыыр. Ону кини бөрүкүтэ суох быһыынан бэйэни намтатыынан ааҕар буолан баран, сулумах дьоннору кытта булкуһан, кинилэр көрдөрөрүттэн сатаан туттуммат. Араас дьарыктарыгар Үлүһүйүүлэригэр ылларан сылдьан Пьер биир сыл ааһыытын диэки масонун үгэстэрин төһө чиҥник тутуһуон баҕарар да, оччонон тэйэн иһэр курдук сананар буолла. Ону тэҥинэн аны төһөнөн тэйдэҕин аайы кини масоннары кытта ситимэ өссө ордук кытаатан иһэр курдук сананар буолла. Масоннарга киирэригэр киин аҥар атаҕынан дэхси тута үрдүгэр эрэллээхтик үктэммит курдук этэ. Кини аҥарыгар, кини аҥар атаҕынан үктэнээт батыллыбытынан барбыта. Сирэ төһө кытаанаҕын толору билээри кини иккис атаҕынан үктэммитэ да, өссө ордук батары түһэн тобугунан бадарааны кэспитэ. Юсуф Алексеевич Петербурга суох этэ. Кэнники кэмҥэ кини Петербург масоннарыттан тэйэн, Москваттан тахсыбакка олорбута. Бары бырааттар, ложалар чилиэннэрэ, Пьер билэр дьонноро этилэр, онон кини ол дьону аҥардас таасчыттарынан бырааттарын эрэ курдук сатаан көрбөт этэ. Көннөрү олоххо үгүс өртүгэр мөлтөх, оччо күттүөнэ суох билэр дьонноро. Князь Б. Иван Васильевич Д. буоллахтара дии. Кэтэн сылдьар масоннуу фартуктарын уонна бэлиэлэрин анныларынан көннөрү олохторугар бэркэ дьулуһан булуна сатаабыт мундирдарын уонна кириэстэрин илдьэ сылдьалларын кини билэр. Сиэртибэ хомуйан үксэ хойут төрүөх буолан соруйтарбыт 20-30 сүүстэрин ааҕа олорон санаатаҕына, уон киһиттэн аҥардара син кини курдук баай дьон буолаллар, оттон масон андаҕарыгар этиллэринэн Хас быраат барыта баайын-дуолун бүтүннүү чугастааҕытын туһугар туран биэриэх буолар эбээт. Кини дууһата ону толорулларын саарбаҕалыырын аһарына сатыы сылдьар буолла. Бэйэтэ билэр бырааттарын кини түөрт аҥыы түҥэтэ саныыр. Маҥнайгыта ложалар да дьыалаларыгар киһи олоҕун да дьыалатыгар оччо кыттыбат, аҥардас масоннар үгэстэрин кистэлэҥнэрин ырытыынан дьарыгырар, таҥара үс ааттаныытын боппуруостарынан, эбэтэр туох барыта үс суолтан, Сиэраттан, Меркурийтан уонна Туустан саҕаланарын туһунан, эбэтэр Соломон таҥаратын дьиэтин квадрат уонна атын бары фигураларын суолталарын туһунан дьарыктанар бырааттар. Бу масон бырааттарга ордук кырдьаҕас бырааттар уонна Иосиф Алексеевич бэйэтэ кытталлар. Пьер кинилэри ытыктыыр буолан баран кинилэр өйдөрүн-санааларын ылыммат. Масоннар иччини итэҕэйэр өттүлэрин кини сүрэҕэ ылыммат этэ. Иккистэргэ Пьер бэйэтин уонна бэйэтин курдуктары холбуу саныыра, масоннар үгэстэригэр көнө, өйдөнөр суолу көрдүүр, саарыыр эрээри була илик, буларга эрэнэр бырааттар. Үһүстэргэ кини холбуур бырааттара масоннар саамай үгүстэрэ тас көрүҥтэн уонна сиэри толорууттан атыны көрбөт, ол тас көрүҥү чуолкайдык толорору эрэ улахаҥҥа уурар, ис хоһооҥҥо суолтаҕа кыһаммат дьоннор. Вилларскай уонна Кылаабынай ложа улуу маастара бэйэтэ даҕаны оннуктар этилэр. Төрдүстэргэ түмүгэр эмиэ элбэх ахсааннаах бырааттар, ордук кэнники холбоспуттар киирэллэр. Бу дьон Пьер көрүүтүнэн тугу да итэҕэйбэт, туохха да дьулуспат, көннөрү ложаҕа наһаа элбэх эдэр баай билсиилэринэн, төрүттэринэн-уустарынан күүстээх бырааттарга чугасаһар туһугар эрэ холбоспут дьон. Пьер бэйэтин үлэтин улам астыммат буолан иһэр. Масоннар тэрилтэлэрэ чугаһынан буоллаҕына, кини көрөн сылдьар тэрилтэтэ аҥардас тас көрүҥҥэ олохсуйбут курдук. Арыт кини саныыр, масоннар суолталарын туһунан кини өрүү саарбаҕалаабат, нуучча масоннара сыыһа суолунан бардахтара, төрүт тутумнарыттан туораатахтара буолуо диэн уорбалыы саныыр. Ол иһин Пьер сыл бүтүүтүгэр орден үрдүкү кистэлэҥнэрин билэргэ сананан кыраныысса таһыгар барар. Тыһыынчаҕа 109 сыл сайыныгар Пьер Петербурга төннүбүтэ. Биһиги масоннарбыт кыраныысса таһынааҕы масоннары кытта суруйсан билбиттэринэн буоллаҕына Пьер кыраныысса таһыгар үгүс үрдүк сололоохтор итэҕэллэригэр киирбит. Масон элбэх үгэстэрин кистэлэҥнэрин билбит, үрдүк кэрдиискэ ытыарыллыбыт буолан Россия таасчыттарын дьыалатыгар туһалаах суолу элбэҕи илдьэ иһэр үһү диэн буолбута. Петербург масоннара бары кинини көрсө тиийбиттэрэ киниэхэ эҥээҥнэспиттэрэ, барыларын санааларыгар кини тугу эрэ кистиир, тугу эрэ бэлэмниир курдук этэ. Иккис кыраадыстаах ложа үөрүүлээх мунньаҕа ыҥырыллыбыта. Масоннар кыраныысса таһынааҕы салайааччыларын ааттарыттан Петербурдааҕы бырааттарга этиэхтээҕин Пьер ол мунньахха этиэх буолбута. Мунньахха киһи толору этэ, көннөрү сиэрдэри толоруу кэнниттэн Пьер туран этиитин саҕалаабытынан барар. «Күндү бырааттар» диэтэ кини кытаран баран кэхтэрбэхтээн, иҥнэн ыла-ыла суруллубут этиитин илиитигэр тутан туран Лужа чуумпутугар олорон биһиги үгэстэрбит кистэлэҥнэрин толорорбут кыра, үлэлиэх тустаахпыт. Үлэлиэх. Биһи билигин нуктаан сылдьабыт. Биһиги үлэлиэх тустаахпыт, Пьер тэтэрээтин ылан ааҕан барда. Ыраас, кырдьыгы тарҕатар үтүө быһыы өрөгөйдүүрүн ситиһэр туһугар, диэн ааҕар кини, биһиги дьону сымыйа итэҕэлтэн ыраастыах, билиҥҥи кэм сүрүн тыыныгар сөп түбэһэр ыйыылары тарҕатыах, ыччат дьоннору иитэр үлэни бэйэбитигэр ылыныах тустаахпыт. Дириҥ өйдөөх дьону кытта арахсыспат ситиминэн холбоһуох, итэҕэйбэт буолууну, сымыйа итэҕэли акаары быһыыны хотуох, биир сыалынан сыһыаннаһар былаастаах уонна кыахтаах дьону холбуу түмүөх тустаахпыт. Ол сыалы ситиһэр туһугар үтүө быһыы омнуолаах майгыны баһыйарыгар көмөлөһүөх тустаахпыт. Көнө сүрэхтээх киһи үтүө быһыытын туһугар бу аан дойдуга эрдэҕинэ элбэх өлбөт үйэлээх наҕараадаҕа тиксэр буоларыгар кыһаныахтаахпыт. Ити улуу баҕабытын толорорбутугар биһиэхэ билигин политическай тэрилтэлэр олус элбэхтик мэһэйдииллэр. Ону биһиги хайыах тустаахпытый? Революцияларга көмөлөһөн, барыны түҥнэрэн, күүһү күүһүнэн көлбөрүтүөхпүт дуо? Суох. Биһиги онтон быдан ыраах турабыт. Ханнык да күүс өртүнэн уларытыыны биһиги сирэбит, дьон билиҥҥилэрин хаалан сылдьылларын тухары куһаҕан кыратык да көнүө суоҕа уонна муударай өй күүс көмөтүгэр наадыйбат эбээт. Биһиги масоннар тэрилтэбит чиҥ, үтүө дьулуурдаах, биир санааны ситимнээх дьону түмүүгэ олоҕуруох тустаах. Ханна даҕаны бары күүһүнэн омнуолаах быһыыны, акаары быһыыны сойуолуур, талааны, үтүө быһыыны араҥаччылыыр биир санааҕа түмсэммит, сөптөөх үтүө дьону сүүмэрдээн ыламмыт, биһиги бырааттыы кэккэбитигэр холбуох тустаахпыт. Биһиги былааммыт бүтүннүүтэ. онно олоҕуруохтаах. Арай оччоҕо эрэ биһиги тэрилтэбит бэрээдэги үрэйээччилэри көмүскүүр дьон илиилэрин биллибэтинэн кэлгийэн, кинилэр бэйэлэрэ да билбэттэринэн салайар былаастаах буолуоҕа. Быатын эттэххэ, аан дойдуга бүтүннүүтүгэр тарҕанан, эргиччи баһылыктыыр салалта көрүҥүн олохтуохха наада. Ол салалта гражданскай холбоһуктары да үрэйиэ суохтаах, атын салалталар бары турар күннээҕи бэрээдэктэрин да тохтотуо суохтаах. Арай биһиги тэрилтэбит улуу сыалыгар омнуолаах быһыыны үтүө дьулуур баһыйарын ситиһэрбитин мэһэйдииртэн уратыны барытын уруккуларынан оҥоро олордуннар. Бу сыалы христианство бэйэтэ туруоруммут суол этэ, дьону муударай үтүө санаалаах буоларга, бэйэҕэ туһатын туһугар муҥутуур муударай дьоннор холобурдарын уонна сүбэлэрин батыһарга дьону кытта үөрэппитэ. Туох барыта хараҥанан бүрүллэн турар эрдэ турар эрдэҕинэ, аҥардас этэр тылынан даҕаны үөрэтии сөп этэ. Кырдьыгы этии сонуннук иһиллэр буолан ордук күһүрүр этэ, оттон билигин биһиэхэ уһулуччу күүстээх ньымалары туттуох тустаахпыт. Билигин бэйэтин иэйиилэринэн салайтарар буолбут киһи үтүөнү оҥорууга иэйиитигэр кэрэхсэбили булар буоллаҕына сатанар. Имэҥнэри эһэр сатаммат, имэҥнэр үтүө сылга туһаайыллыах тустаахтар. Онон ким барыта бэйэтин имэҥнэрин үтүөнү оҥоруунан дуоһутуох тустаах. Биһиги тэрилтэбит ону толорор ньымалары ыйан биэрэр буолара наада. Хас государство ахсын боччумнаах дьон элбии түстэр эрэ, хас биирдии киһи икки саҥа киһини масон тэрилтэтигэр тардан киллэрэн баран кинилэр бары Бииргэ холбостохторуна, билигин даҕаны киһи аймах олоҕо тупсарыгар элбэх үтүөнү биллибэтинэн оҥорбут биһиги тэрилтэбит тугу баҕарар толорор сүдү кыахтаныаҕа. Кини эппит тыла улаханнык тиийэрин ааһан, ложа дьонун долгутта. Бырааттар үгүстэрэ ол этиини олус кэҥээн барар кутталлаах курдук өйдөөннөр тымныытык туттан Пьеры соһуттулар. Улуу маастар Пьерга утаран барда, Пьер улам итийдэр итийэн туран бэйэтэ хайдах саныырын туһунан тэнитэн саҥарда, маннык дарбааннаах мунньах буолбатаҕар ааппыта. Тус-туспа бөлөххө хайдыһыы таҕыста. Сорохтор Пьеры наһаа кэҥиир диэн буруйдаатылар, атыттар кини сөбүлээбэтилэр, ханнык да көстөн турар кырдьыгы Икки киһи биирдик өйдөөбөт буолуута киһи өйө муҥура суох элбэх өрүттэрдээҕиттэн тахсарын Пьер аан маҥнай сөрү диэн сөҕөн кэбистэ. Оннооҕор кини диэки буолар курдук чилиэннэр кини кыайан ылыммат гына кини этэрин араастаан талбыттарынан үмүрүтэн уларытан өйдүүллэр. Оттон Пьер буоллаҕына атыттары үкчү бэйэтэ өйдүүрүн курдук өйдөтөр баҕалаах этэ. Мунньах бүппүтүн кэннэ улуу маастар Безуховка эн олус омуннураҕын уонна мөккүһэргэр аҥардас үтүө дьулуурга тапталгынан эрэ буолбакка, күрэстэһии үлүскэнинэн эмиэ салайтарар эбиккин диэн хатааннаахтык уонна нөҥүөһүлүүрдүк саҥарда. Пьер киниэхэ хоруйдаабакка эрэ бэйэтин этиитэ ылылларын ылыллыбатын ыйытта. Онуоха ылыллыбат диэбиттэригэр Пьер биллэр сиэрдэри көһүппэккэ эрэ ложаттан тахсан дьиэтигэр баран хаалла. Ахсыс Пьер олус куттанар суола, санаа санньыйыыта эмиэ киниэхэ эргиллэн кэллэ. Ложаҕа тыл этэн баран үс күн устата кини кими да сырытыннарбакка уонна бэйэтэ ханна да сылдьыбакка дьыбааҥҥа сытта. Бу кэмҥэ хотуна көрсүһэргэ көрдөһөн кинини олус ахтыбытын, олоҕун бүтүннүү киниэхэ анаан олоруон баҕарарын туһунан суруйбут суругун тутта. Суруга бүтүүтүгэр аҕыйах хонугунан кыраныысса таһыттан Петербурга кэлэрин туһунан биллэрбит. Сурук кэнниттэн Пьер оччо ытыктаабат масон быраата көтөн түһэр уонна кэпсэтиини Пьер хотунугар сыһыаныгар салайа охсон кэбиһэн баран, кини наһаа кытаанахтык туттарын сыыһанан ааҕар санаатын этэр, кэмсиммит хотуну Пьер бырастыы гыммата, масон бастакы сокуонун кэһии буоларын туһунан этэр. Ити кэмҥэ аны кэргэнин ийэтэ, князь Василий эмээхсинэ, сатаатар аҕыйах мүнүүтэҕэ кэлэ сылдьарыгар ааттаһан көрдөһөн, киһи ыытар олус улахан дьыала туһунан кэпсэтиэ эбитэ үһү, кинини утары сөбүлэһии буолбутун, кинини хотунун кытта холбоору гыммыттарын Пьер сэрэйэр буолан баран, кини билиҥҥи сылдьар туругар ону да оччо умнулуу санаабат буолан хаалбыт. Билигин киниэхэ барыта синэ биир. Пьер олоххо тугу да улахан суолталаахха холуйбат киһи билиҥҥи санаата санньыйбыт кэмигэр бэйэтин көҥүлүн даҕаны кэргэнин буруйун иэстэһэргэ дьаныырын даҕаны оччулухаҥҥа уурбат буолан хаалбыт. Ким да кырдьыга суох, ким да буруйа суох дии саныыр кини. Хотонун кытта холбоһорго тута сөбүлэһэ охсубатаҕа даҕаны, кини билигин санаата санньыйбыт кэмигэр тугу да оҥоро сорунар кыаҕа суоҕуттан буолла. Хотуна киниэхэ тиийэн кэлэрэ да эбитэ буоллар кини үүрэн ыытыа суох этэ. Кини билиҥҥи туругар холоотоххо хотунун кытта олороро дуу, олорбото дуу туох суолталаах буолуоҕай? Хотунугар да, ийэ кылына эмээхсиҥҥэ да тугу даҕаны хоруйдаабакка эпигэр ыкса киэһэ айаҥҥа тэринэн Иосиф Алексеевиһы кытта көрсөөрү Москвалаан хаалла. Кини күннээҕи бэлиэтэниитигэр бу курдук суруйда: «Москва сэтинньи уһэттэ күнэ. Үтүө сүрэхтээхпиттэн субу эрэ кэлээт хайдах-туох буолбуппун суруйа охсоору гынабын. Иван Иосифович дьадаҥытык олорор хабаҕа ыалдьан муҥу көрбүтэ үһүс сыла буолбут. Кини ынчыктыырын эбэтэр муҥатыйарын ким даҕаны хаһан даҕаны истибэтэх эбит. Сарсыардаттан ыкса киэһээҕэ диэри саамай көннөрү аһы аһыы түһэр кэмиттэн аһыы аһыы аһы аһыы түһэр кэмиттэн ураты бүтүннүү наукаҕа үлэлиир. Кини миигин сымнаҕастык туттан сырытыннаран бэйэтэ сытар кырабаатыгар олорто. Илиҥҥи уонна Иерусалим рыцардара дорооболоһор бэлиэлэринэн туттуммуппар кини эмиэ ол курдук хоруйдаата уонна мөдөөттүк сонньуйбутунан сытан Пруссия уонна Шотландия масоннарын ложаларыгар туох саҥаны билбиппин уонна бэйэбэр иҥэринэн кэлбиппин ыйыталаста. Мин сатыырбынан кэпсээммин Петербург ложаларыгар ылынарга эппит суолларбын эттим миэхэ мөлтөхтүк сыһыаннаһаннар бырааттар уонна мин икки ардыбытыгар хайдыһыы тахсыбытын туһунан эттим. Иосиф Алексеевич өргө диэри саҥата суох аттара саныы сыппахтаан баран бэйэтэ хайдах саныырын быһааран биэрдэ. Ол быһаарыта мин ааспыт олохпун уонна инники баран иһэр суолбун соҕотохто сырдатан кэбистэ. Масоннар тэрилтэлэрин үс өрүттээх сыалларын өйдүүгүн дуо диэн кини миигин соһутан баран эттэ. Бастакыта масон ложатын кистэлэҥин кичэллээхтик тутан сылдьан кини дириҥник кинини дириҥник билии, иккиһэ ону иҥэринэр туһугар бэйэни ыраастаныы уонна көннөрүнүү, үсүһүнэн оннук ыраастаныыга дьуһуу дьулуһуунан киһи бииһин көннөрүү. Ити үс сылтан хайалара саамай кылаабынай уонна бастыҥ сыал буоларый? Биллэн турар, тус бэйэ көннөрүнүүтэ уонна ыраастаныыта буоллаҕа дии. Хайдах да быһыы-майгы буолбутун иһин ити сыалга эрэ биһиги дьулуһуох тустаахпыт. Ити иһигэр ити сыал биһигиттэн ордук үгүс үлэни эрэйэрин быһыытынан биһиги улахамсыйыы алҕаһыгар киирэн хаалан ити сыалы тумнаммыт кирдээх, чэйдээх, бэйэбит кыайан иҥэриммэт кистэлэҥмитин ылына сатыыбыт эбэтэр бэйэбит сидьиҥ, содур дьон буолан бараммыт киһи бииһин көннөрөөр гынабыт. Обществоҕа үлэлииринэн үлүһүйэр уонна улаханнык сананар буолан иллюминатство ыраас үөрэх буолбатах. Итиннэ тирэнэн Иосиф Алексеевич мин эппит тылбын уонна мин үлэбин сэмэлээтэ. Мин испэр ону кытта сөбүлэстим. Мин кэргэннии олоҕум туһунан кэпсэтэ түһэн баран кини эттэ: «Масон главнай эбээнэ, мин эппитим курдук бэйэни көннөрүнүү буолар. Ону баара биһиги олохпут ыараханнарын бэйэбититтэн тэйиттэхпитинэ, ол сыалы дөбөҥнүк ситиһиэхпит этэ дии саныыбыт. Хата төттөрүтүн олох долгунун ортотугар сылдьаммыт эрэ үс сүрүн сыалы ситиһиэхпит. Киһи тэҥнээн көрүүнэн, бастакынан киһи тэҥнээн көрүүнэн эрэ бэйэтин билинэр кыахтааҕын быһыытынан, оччоҕо тус бэйэҕин билэҕин. Иккиһинэн, көннөрүнүү күрэстэһиинэн эрэ ситиһиллэр уонна үсүһүнэн, сүрүн үтүө быһыыны өлөргө тапталы ситиһии. Олох эргиирдэрэ эрэ олох дуона суоҕун биһиэхэ көрдөрүөхтэрин уонна биһиги төрүөхпүтүттэн өлөргө тапталбытын эбэтэр саҥа олоххо дьулуһан чэлгийбитин күүһүрдэллэр. Иван Алексеевич ыалдьарыттан ыарахан муҥу көрөр эрээри олоҕу хаһан да ыарырҕаппат, өлөрү таптыыр, киһилии ис санаатынан төһө да ырааһын үрдүгүн иһин өлөргө өссө да толору бэлэмэ суохтук сананар. Аны үтүө санаалааҕым сир. Халлаан улуу квадратын суолтатын миэхэ толору быһааран биэрдэ, үс төгүллээх уонна сэттис ахсаан туохха барытыгар төрүт буолалларын ыйда. Петербурдааҕы бырааттартан тэйбэккэ эрэ ложаҕа иккис кыраадыстаах эрэ дуоһунаска сылдьан бырааттар улахамсыйыы үс кэнниттэн аралдьытан кинилэри бэйэни билинии уонна тупсарыныы дьиҥнээх суолугар киллэрэ сылдьарга кини миэхэ сүбэлээтэ. Ону таһынан бастатан туран тус бэйэбин сылыктыы сылдьарбар эттэ. Ол сылга миэхэ тэтэрээт биэрдэ. Мантан антах тугу оҥорбуппун барытын ол тэтэрээккэ суруйа сылдьар буолабын. Петербург сэтинньи 23 күнэ. Мин эмиэ кэргэммин кытта олоробун. Ийэ кылыным эмээхсин кэлэн «Элиэн манна баар, мин этэр тылбын иһиттин» диэн ааттаһар-көрдөһөр өрүү буруйа суохпун, кини хаалларан мин муҥҥа сылдьабын уонна да арааһы саҥарар диэн ытаан-соҥоон барбыта. Кинини көрдөрбүн эрэ кини баҕатыгар сатаан төттөрү этэр күүһүм суох буолуо диэн билэр этим. Мунаахсыйыыбар ким көмөтүн, сүбэтин көрдөһөрбүн билбэтэҕим. Үтүө санаалааҕым манна баара буоллар кини этэн биэриэ этэ. Хоспор бүөмнээн олороммун Юсуп Алексеевич суруктарын ааҕаммын, кинини кытта кэпсэтиибин өйдөөммүн, барытын түмүктээн санаабытым, көрдөһөөччүбэр киэр этиэ суох тустаахпын. Кимиэхэ барытыгар ону ааһан, миигин кытта итиччэ чугас ситимнээх киһиэхэ көмөлөһөр илиибин уунан биэрэн, туһааннаах эрэйбин сүгүөх тустаахпын диэн буолла. Мин кинини үтүө быһыы туһугар бырастыы гыныах тустаах эбит буоллахпына, кинини кытта холбоһуум биир үтүө сыаллаах буоллун эбээт. Ол курдук быһаардым. Иосиф Алексеевичка да ол курдук суруйдум. Уруккуну барытын умун, эн тускар туох эмэ буруйдаах эбит буоллахпына бырастыы гынарга көрдөһөбүн, оттон эһиэхэ мин бырастыы гына сатыыр буруйум суох диэн эттим мин хотуммар. Мин киниэхэ итини эрэрбэр үөрбүтүм. Кинини киһим көрсөрүм миэхэ төһө ыараханын кини билбэтин эбээт. Улахан дьиэ үөһээ хосторугар олохсуйдум, саҥатыйыы дьоллоох иэйиитин билэн олоробун. Тохсус Мэлдьи буоларын курдук оччоҕо даҕаны үрдүк общество дыбарыаска уонна улахан баалларга бииргэ холбоһор буолан баран тус-туспа араарыллар өрүттэрдээх бөлөххө хайдыһар эбит. Олор истэригэр саамай дэлэгэйдэрэ французскай бөлөх, граф Румянцев уонна Коленкур Наполеонскай түмсүүлэрэ. Ол бөлөх иһигэр Элен тойонун кытта Петербурга олохсуйар биир саамай биллиилээх миэстэни ылар. Киниэхэ французскай посольство тойотторо уонна эмиэ ити тосхолу тутуһар, өйдөрүнэн, эйэҕэстэринэн биллэр үгүс дьоннор сылдьаллар. Ыраахтааҕылар аатырбыт көрсүһүүлэрин кэмигэр Элен Эрфурга баар буолан, Европа Наполеоновскай уһулуччулаахтарын барыларын кытта билсиһиитин көрсүһүүтүн онтон илдьэ кэлбит. Эрфурга кини улаханнык умсугуппут эбит, Кинини театрга Наполеон бэйэтинэн таба көрөн, кимин-хайатын ыйыталаспыт, кини кэрэ дьүһүнүн сэҥээрбит, ол хотун сааһырдаҕын аайы уруккутааҕар өссө ордук кэрэтийэн иһэр буолан, кини кырасыабай уонна тупсаҕай дьахтар аатырбытын Пьер дьиибэргээбэт. Оттон ити икки сыл иһигэр кини кэргэнэ кэрэтин тэҥинэн өссө өйдөөх, үтүөкэн дьахтар аатырбытын кини дьэ ону дьиибэргиир. Биллиилээх князь Делин ол хотуҥҥа аҕыс сирэй кумааҕыны толору сурук суруйар үһү. Билиибин саамай сытыы тылларын графиня Безухова истэригэр этээри хаһаанар үһү. Графиня Безухова дьиэтигэр ыалдьыттааһын киһи өйдөөҕүн туоһулуур диплом кэриэтэ буолбут, Элиин биэчэригэр кэпсэтэргэ бэлэмнэнэн эдэр дьоннор аналлаах кинигэлэр ааҕар буолбуттар. Элиэн хайдах эрэ биллэр күүһүнэн ааҕыллар буолан посольство секретардара өссө посланниктар даҕаны киниэхэ дипломатическай кистэлэҥнэрин кэпсиир эбиттэр. Пьер хотуна олус акаарытын билэр буолан кини тэрийэр биэчэрдэригэр уонна эбиэттэригэр политика, поэзия, философия тустарынан кэпсэтии таҕыстаҕына хайдах эрэ мунаахтык, дьулуйардык дьулайардык сананан сылдьар. Ол биэчэрдэргэ Пьер аны албыным арыллан хаала диэн дьулайар фокусникка маарынныырдык сылдьар. Ол эрээри маннык ыалдьыттатыыга акаары быһыы ордук наадалааҕыттан эбитэ дуу, эбэтэр албыннааччылар албыннаталларын абыранарга холуйалларыттан эбитэ дуу, албын арыллыбакка хаалан иһэр. Елена Васильевна Безуховаҕа олус өйдөөх үтүөкэн хотун аата халбаҥнаабакка иҥэн иһэр. Кини төһө да солуута суох уокааны саҥарбытын иһин, кини хас тылын бары умсугуйаллар, бэйэтэ даҕаны таайа санаабатах дириҥ суолтатын кини эппит тылыгар булан иһэллэр. Маннык үтүөлэр килбиэннээх хотуннарыгар кэргэн буолуон Пьер саамай сөптөөх киһи этэ. Кимиэхэ да мэһэйдээбэт, дьалаата суох эрэйдээх ыалдьыттар тоҕуорар хосторун үрдүк сиэрин мөлтөтүөхтээҕэр хотунун нарыныгар, сатаан туттарыгар сатаан дьүөрэлэспэт көнтөрүк киһи буолан хотунун үтүөтүн ордук чуолкайдык көрдөрөн сылдьар. Ити икки сыл устатыгар олох кэрэхсэбилиттэн атынынан мэлдьи дьарыгыра сылдьар, онтон атыны барытын улахаҥҥа уурбат буолан хотунун эйгэтигэр сылдьааччылары болҕомтотугар ылбат, аанньа ахтыбат, холкутук сыһыаннаһар буолан сорумматтар даҕаны хайдах эрэ бэйэтигэр ытыктабыл санааны дьоҥҥо көбүтэр. Хотуна ыалдьыттары сырытыннарар хоһугар кини театрга киирэр курдук киирэр, ыалдьыттары барыларын кытта билсэр, барыларыгар тэҥник үөрэ туттар уонна барыларын аахайбат. Ардыгар кини сэҥээрбит кэпсэтиитигэр киирсэн посольство тойотторо баалларыгар-суохтарыгар кыһаллыбакка эрэ бэйэтэ хайдах өйдүүрүн саҥаран баллыргыыр да, онтуката ардыгар тоҕоостоох мүнүүтэ сиэриттэн букатын туспатык тахсыталаан хаалар. Ол эрээри Петербург саамай үтүөкэннээх хотунун дьиибэ тойоно толоостук туттарыгар ким да улахан суолтаны биэрбэт. Элиэн дьиэтигэр сылдьар элбэх эдэр дьоннор ахсааннарыгар Борис Друбецкой баар. Кини сулууспатыгар олус табыллан сылдьар. Элиэн Эрфуртан эргиллэн кэлиэҕиттэн ыла Безуховтар дьиэлэригэр саамай чугас киһи. Элиэн кинини мин пажым диэн ааттыыр. Мин пажым диэн ааттыыр, кинини кыра оҕонон ааҕар курдук туттар. Элиэн киниэхэ син атыттарга мичээрдииринэн мичээрдиир да Пьер ардыгар ону омнуолуу көрөр. Борис Пьергэ туспатык, боччумнаахтык, санньыардык ытыктыыр быһыынан туттар. Ол ытыктыы быһыытыттан даҕаны Пьер иһигэр дьиксинэ саныыр. Үс сыллааҕыта кэргэнин быһыытыттан олус илистэ хомойбуттаах буолан билигин кини оннук хомойоруттан икки суолунан эрэ быыһанар сылдьар. Бииринэн кэргэнигэр эрэ эр буолбат, иккиһинэн уорбалыыр санааны бэйэтигэр ылыммат. Суох билигин кини күөх чукку, күөх чулку диэн дьахтар быһыытын сүтэрбит, наар наукаҕа бэриммит дьахтар. Күөх чулку буолан баран урукку үлүһүйүүлэриттэн букатын аккаастанан сылдьар, күөх чулку сүрэх үлүскэннээх буолбута суох эбээт дии саныыр Пьер итинник үгэһи кини хантан ылбыта биллибэт да бэйэтэ саараабакка итэҕэйэр. Ол эрээри дьиибэтэ баар хотунун ыалдьыттарын ортотугар Борис баар буоллар эрэ, мэлдьи да баар буолар киһи. Пьер хайдах эрэ табыгаһа суохтук сананар, илиитэ атаҕа кэлгиллэр, хамсанара холкута дэлэгэйэ суох буолар. Кинини тоҕо сөбүлээбэт буолан хааллым, урут олус сөбүлүү саныыр этим, дии саныыр Пьер. Үтүөлэр харахтарыгар Пьер боччумнаах тойон ааттаах дьахтар өс киирбэхтиҥи дьиибэтиҥи соҕус кэргэнэ, өйдөөх дьиибэ киһи тугу да гыммат, кимиэхэ да туорайдаспат көнө эйэҕэс киһи. Оттон Пьер бэйэтин туһатыгар буллаҕына ис сайдыы уустук, кытаанах үлэтэ бара сылдьар. Киниэхэ саҥа арылла, кини дууһатын араас мунаахсыйыыларга, саҥа үөрүүлэргэ тиксэрэ сылдьар суоллар элбэхтэр. Онус, кини күннээҕи олоҕун бэлиэтинэн суруйа сылдьар. Ити кэмҥэ бу курдук суруйталаабыт эбит. Этини сүүрбэ түөрт күнэ аҕыс чааска тураммын сибэтиэй суруйуулары аахтым, онтон дуоһунаспар бардым. Үтүө санаалаах сүбэтинэн кини комитеттартан биирдэригэр сулууспаҕа киирбитэ. Эбиэккэ кэлэммин соҕотоҕун аһаатым. Графиняҕа мин сөбүлээбэт ыалдьыттарым элбэхтэр. Сөбүнэн аһаан-сиэн бараммын бырааттарга пьеса куоппуйатын уһуллум. Киэһэлик графиняҕа түһэммин бу туһунан көрүдьүөһү кэпсээн бараммын бары улаханнык күлсэн эрдэхтэринэ эрэ алҕас кэпсээбиппин дьэ өйдөөтүм. Дьоллоохтук холкутук сананан утуйан эрэбин. Улуу таҥара эн суолгун батыһан сылдьарбар көмөлөс миэхэ. Бастакынан киҥим сорҕотун аргыыйынан бытаарыынан хоторбор, иккиһэ содур баҕаны туттунуунан, сиргэниинэн, үсүһүнэн араас сүпсүлгэнтэн тэйэ туттарга, ол эрээри манныктартан бэйэни араарбакка А. Государство дьыалаларын сулууспатыттан, В. Кэргэн кыһамньыларыттан, С. Доҕордоһуу сыһыаннартан уонна Д. Экономика дьарыктарыттан. Хэтиҥи 27 күнүм. Хойутаан турдум, уһуктан бараммын сүрэҕэлдьээн өр сыттым, айыым таҥарам эн суолгунан сылдьарбар миэхэ көмөлөс, миигин бөҕөргөт, сибэтиэй суруйууну аахтым да соччо оччо сөптөөх иэйиитэ суохтук аахтым, быраат Урусов сырытта, аан дойду сүпсүгүн туһунан кэпсэттибит, ыраахтааҕы саҥа чаһылларын туһунан кэпсиир, мин куолулаан иһэммин Дьиҥнээх мосон кини кыттыһара наадалаах буоллаҕына государство иһигэр сүрэхтээх үлэһит буолуохтааҕын, оттон бэйэтэ дьоҕура суох суолугар холкутук кэтэһэн сылдьааччы буолуохтаах диэн үтүө санаалааҕын эппитим уонна бэйэм тутуһар үгэстэрбин өйдөөн ыллым. Мин тылым мин өстөөҕүм. Миэхэ ГВ уонна О бырааттар сырыттылар. Саҥа быраатыларга бэлэмнэнии кэпсэтиитэ буолла. Миэхэ ритор эбээнэн сүктэрэллэр. Мин бэйэбин мөлтөх, онуоха сөбө суох курдук сананабын. Онтон таҥара дьиэтин сэттэ баҕанатын уонна сэттэ үктэрин туһунан кэпсэтии буолла. Сэттэ наука, сэттэ үтүөнү оҥоруу, сэттэ дьаллык, сэттэ сибэтиэй тыын бэлэҕэ. Оо, быраат, олус уустаан-ураннаан саҥараар киэһэ ылыы буолла. Дьиэ саҥатык туттуллубута кини көстүүтүн улаханнык киэргэттэ. Борис Трубецкойу ыллыбыт, кини мин кинини ыларга эттим, мин рейтор буоллум. Хараҥа хоско кинини кытта бииргэ турарым устатыгар дьиибэ иэйии миигин долгутта. Кыатана сатыы сылдьыбыт суолум, кинини абааһы көрөр санаам онно көбөн таҕыста, ол иһин мин кинини куһаҕантан чахчы быыһыахпын кырдьык суолугар киллэриэхпин баҕарыам этэ да мөкү санаам миигиттэн кыайан арахсыбата. Дьоҥҥо чугасаһаары биһиги ложабытыгар баар дьоҥҥо үчүгэйдик көстөөрү эрэ кини биһиги бырааттыы тэрилтэбитигэр киирэн эрдэҕэ дии санаабытым. Санаатым. Биһиги ложабытыгар Н уонна С баалларын суохтарын хаста да сураспыт сураспытыттан онно мин кыайан хоруйдаабатым. Атын мин көрөрбүнэн кини биһиги сибэтии тэрилтэбитин ытыктыыр кыаҕа суоҕуттан дууһатын тупсарынар туһунан баҕарыаҕын киһи тас көрүҥэр олус суолтаны биэрэриттэн ону астынарыттан атын мин кинини уорбалыыр төрүөтүм суоҕунан суох, ол эрээри кинини мин истиҥник туттубакка холуйдум. Хараҥа хоско уун-утары иккиэйэҕин турдахпытына, мин этэр тылларбар кини сэнээбиттик сонньуйарга дылы буолла. Ол иһин кини сыгынньах түөһүгэр тирээн турар шпагабынан кырдьык даҕаны анньан кэбиһиэхпин баҕардым. Мин сатаан уус тылламматым, бырааттарга уонна улуу маастарга бэйэм мунаахсыйыыбын сатаан эппэтим. Айылҕа улуу архитектона бу сымыйа иирбэтиттэн таһаарар дьиҥнээх ыллыктары буларбар көмөлөс. Ити кэнниттэн күннээҕи ни суруйар кумааҕы үс лииһин көтүппүт, онтон бу курдук салгыы суруйан барбыт. В бырааты мин бырааты кытта өйдөтүүлээх уһун кэпсэтиини кэпсэттим. Кини А бырааттан тутуһан сылдьарга сүбэлээтэ. Сөбө суох бэйэбэр миэхэ элбэх арылынна. Адонай диэн аан дойдуну айбыт аата, Элоим диэн бары салайааччы аата, үһүс аат ааттаммат аат. Бүтүннүүтүн диэн суолталаах эбит. В бырааты кытта кэпсэтии миигин бөҕөргөтөр, чэбдигирдэр уонна үтүө сыалга олохтоон киллэрэр. Кини баарына туох да мунаахсыйыы суох буолар. Биһиги сибэтии барыны хабар үөрэхпит уонна общественнай наукалар үөрэхтэрэ эрэйдээх атыннарын мин чуолкайдык өйдөөтүм. Киһи науката өйдөөрү, барыны араартыыр, сыныччы көрөөрү барыны өлөртүүр. Масон үөрэҕэр барыта биир, барыта холбоммутунан уонна олоҕунан быһаарыллар. Троица диэн туох барытынан үс суол саҕаланыыта: сера, Меркурий уонна туус. Сера илии уонна уот холбонуута кини тууһу кытта дьүөрэлэстэҕинэ уотуран тахсан хобдоҕорууну көбүтэр, оччоҕо кини Меркурийы бэйэтигэр тардынар, харбаан ылар уонна барыларын холбоһууларынан тус-туспа эттиктэри үөскэтэр. Меркурий убаҕас, көтө сылдьар духовнай чахчы. Христос сибэтиэй тыын кини. Ахсынньы үс күнэ. Хойутаан уһуктаммын сибэтиэй суруйууну аахтым да, иэйиитэ суохтук аахтым. Саалаҕа тахсаммын хаамыталыы сырыттым, толкуйдаан көрөөрү гыммытым, баара да түөрт сыл анараа өттүгэр буолбуту өйдөөн кэлэммин аралдьыйан хааллым. Мин дуоласпытым кэннэ Долохов тойон миигин Москваҕа көрсөн хотунуҥ суох да буоллар билигин дууһаҥ толору уоскуйдаа буолуо диэн эрэнэ саныыбын диэбитэ. Онно мин тугу да саҥарбатаҕым. Билигин ол көрсүһүү барыым пыктарын өйдөөн бараммын киниэхэ саамай өһүөннээх тыллары, кыһыылаах хоруйдары этэ сата санаатым, олус наһаа уордайбыппын билинэн эрэ бараммын өйдөнөн ол санаабын тохтоттум. Ол да буоллар оччо кэмсиммэтим. Кэнники Борис Друбецкой кэлэн араас мүччүргэннээх түгэннэри кэпсээбитинэн барда, кинини көрөөт кэлбитин сөбүлээбэккэбин туох эрэ толообу саҥардым, кини утарда, мин ыгылыйа түстүм да олус элбэх табыгаһа суох толоос даҕаны тыллары саҥардым. Кини ах баран хаалла, мин олус хойутаан тохтоотум. Айыым таҥараам мин киниэхэ букатын сатаан сыһыаннаспаппын эбээт. Ол төрүөтүнэн мин бэйэбин ордуктук сананарым буолар. Мин бэйэбин киниттэн үрдүктүк туттабын. Онон кинитээҕэр быдан куһаҕан буолабын. Мин толоос быһыыбын кини тулуйар, оттон мин киниттэн кэлэйэбин. Айыым таҥараам, кини баарына мин бэйэм куһаҕаммын ордук ордук көрүнэн киниэхэ да туһалаах буолар гына туттар кыахтааҕал миэхэ. Эбиэт кэнниттэн утуйдум, утуйан иһэммин хаҥас кулгаахпар эн күнүм диэбит саҥаны чуолкайдык иһиттим. Түөһээтэхпинэ хараҥаҕа иһэр эбиппин, арай ыттар төгүрүйэ түстүлэр, мин куттаммакка баран истим. Арай биир кыра ыт хаҥас булкуттан хабан баран ыыппат. Икки илиибинэн баттыыбын, ол ыты араарарбын кытта оннооҕор улахан ат атын ыт миигин түөспүттэн хабан ылла. Ону араарарбын кытта үһүс, өссө улахан ыт миигин көҥүл көмүллээбитинэн барда. Мин ыты саба кууһан ыламмын, өрө көтөҕөн истэҕим аайы кини улам ыараан улаатан истэ. Ол тураммын көрө түспүтүм аа быраат иһэр эбит. Кини миигин сиэтэн илдьэн биир дьиэҕэ тиэртэ. Ол дьиэҕэ синньигэс хаптаһынынан хааман киириллэр эбит. Ол хаптаһыҥҥа үктэммитим, хаптаһыным өҕүллэн баран түһэн хаалла. Мин илиим уута Уһуга арыычча тиийэр үрдүк олбуорга өрө хатаастыбытынан бардым. Бэрт эрэйинэн хатаастаммын олбуор үрдүгэр быардыы түһэн сыттым. Ол сытан көрбүтүм аа быраат олбуор үрдүгэр тахсан саат мастарын ортотунан барар киэҥ аллея суолу ыйа турар. Саатка үтүөкэннээх улахан дьиэ баар эбит. Уһуктан кэллим. Айыым таҥарам айылҕа улуу архитектор туона ити ыттары мин имэҥнэрбин уонна бары ааспыт имэҥнэрбин түмэн сылдьар ити кэнники ыты эмиэ бэйэбиттэн араара тардынарбар көмөлөс ити түһээн көрбүт үтүө санаа таҥаратын дьиэтигэр киирэрбэр миэхэ көмөлөс Ахсынньы сэттэ күнэ. Түһээтэхпинэ мин дьиэбэр Иосиф Алексеевич кэлэн олорор эбит. Кини кэлбитигэр мин олус үөрбүппүн, остуол тардаары гынан эрэбин. Атын дьону кытта быыстала суох лахсыһан эрэр курдукпун. Онтон кини Итини сөбүлүө суоҕа диэн саныы охсоммун киниэхэ чугаһааммын кууһан ылыахпын баҕарабын. Чугаһыы түһэн көрбүтүм кини сирэйэ уларыйан хаалбыт, олус эдэр буолбут, масон үөрэҕин туһунан тугу эрэ миэхэ симиктик этэр. Олус кыратык саҥарар буолан мин быһааран истибэппин. Онтон бары хостон тахсан кэлбит курдукпут. Онно туох эрэ дьиибэ буолла биһиги муостаҕа олоробут дуу, сытабыт дуу, кини тугу эрэ миэхэ этэр, мин киниэхэ ис иэйиибин көрдөрүөхпүн баҕарар курдукпун. Кини тугу саҥарарын иһиллии барбакка бэйэм ис киһи киһим туругун уонна таҥара сылаас сыһыана миэхэ сыдьаайбытын өйдөөн саныыбын. Хараҕым уутуйбутун кини өйдөөн көрбүтүгэр үөрэ санаатым. Онуоха кини мин диэки кыһыйбыттыы көрөн кэбиһээт кэпсэтиитин быһа охсон ойон турда. Мин дьулайа санааммын мин туспунан саҥаран испитин дуо диэн ыйыттым. Онуоха кини тугу да саҥарбакка эрэ дьүһүнэ сымныы түстэ. Онтон аны кини биһикки икки киһи сытар кырабаата турар мин утуйар хоспор баар буолан хааллыбыт. Кини ол кырабаат кытыытыгар сытта мин киниэхэ сылаанньыйар санаанан кэккэлэһэ атынан кэбиһэр баҕанан өрүкүйэ түстүм. Кини эн саамай улахан кыдьыгын тугуй, ону эн биллиҥ дуо, эйиигин ону биллэҕэ буолуо дии саныыбын дииргэ дылы гынар кини. Ол ыйытыыттан симиттэн бараммын мин саамай улахан кыдьыгым сүрэҕэлдьээһин диэтим киниэхэ. Кини итэҕэйбэт быһыынан төбөтүн илгиһиннэ. Мин онтон өссө ордук симиттэн бараммын, Эн сүбэҕинэн мин хотуммун кытта бииргэ олоробун буолан баран кини эрин быһыытынан олорбоппун диэн хоруйдаатым. Онуоха кини кэргэни сылаанньыйыттан матарар сатаммат диэн утарда. Мин эбээһинэһим ол буоларын туһунан өйдөтөрдүү тутунна. Мин онтон кыбыстабын диэтим, онтон барыта соҕотохто мэлис гынан хаалла. Мин уһуктан кэллим уонна сибэтии суруйуу тылларын өйдүү санаатым. Олох киһинэн сырдыыр, сырдык хараҥаҕа сырдыыр, хараҥа кинини бүрүйбэт. Иосиф Алексеевич сирэйэ эдэрдиҥи уонна сырдык этэ. Бу күн мин үтүө санаалаахтан сурук ыллым. Онно кини кэргэннии буолуо эбээһинэһин туһунан суруйбут. Ахсынньы 9 күнэ. Көрбүт түүрбүттэн сүрэҕим мөхсөн уһугуннум. Түһээтэхпинэ Москваҕа бэйэм дьиэм дьыбааннаах улахан хоһугар баар курдукпун гостиная хостон Иосиф Алексеевич тахсан кэллэ киниэхэ чэчирии сайдыы баран эрэрин тутатына билэ охсубутум охсубут курдук буоллум утары сүүрэн тиийдим кинини кини илиилэрин ууруубун онуоха кини мин сирэйим уларыйбытын Өйдөөн көрдүҥ дуо? диир. Кууһан тураммын кинини одууласпытым сирэйэ эдэр буолан хаалбыт арай төбөтүгэр баттаҕа суох буолбут уонна дьүһүнэ букатын уларыйбыт. Эмискэччи көрсө түспүтүм эбитэ буоллар мин эйигин билиэ, билиэм этэ диир курдукпун ол иһигэр эмиэ даҕаны кырдьыгы эттим дуо ити дии саныыбын. Ити ыккардыгар кини өлбүт киһи курдук сытарын көрөбүн, онтон кини кини улам өйдөнөн кэлэн Александрийскай лиистии суруллубут улахан кинигэни туппутунан миигин кытта улахан кабинекка кииристэ. Маны мин суруйдум эбээт дииргэ дылы кииристэ. Маны мин суруйдум эбээт дииргэ дылы гынабын. Онно кини төбөтүн хоҥкутан хоруйдуур. Кинигэни арыйбытым хас сирэ барыта олус үчүгэйдик ойууламмыт. Ол хартыынаны бары дууһа тапталлааҕын кини кытта сыһыаннарын көрдөрөллөрүн мин билэргэ дылыбын. Курдаттыы сантааран көстөр таҥастаах ньэҥкир эттээх кыыс оҕо былыттар диэки өрө көтөн тахсан эрэрэ ол кинигэ сирэйдэригэр наһаа үчүгэйдик ойууламмытын көрөбүн. Ол кыыс оҕонон үчүгэй сирэйдээн ырыалар ырыалара ойууламмытын мин билэр курдукпун. Ол ойуулары одуулаһан мин куһаҕаны оҥорорбун сэрэйэрдии сананабын да онтон хараҕым арахсыбат. Айыы Тойон Таҥарам көмөлөс миэхэ. Айыым Таҥарам, эн миигин Соруйан араарбыт буоллаххына ол эн көҥүлүҥ буоллун, оттон мин бэйэм ону оҥорбут буоллахпына тугу гыныах тустаахпын үөрэтэн кулу миэхэ. Эн миигин бэйэҕит эн миигин бэйэҕиттэн букатын араардаххына мин содур быһыыбыттан өлүөм, сүтүөм эбээт 11 Ростовтар дэриэбинэҕэ олорбут икки сылларын устата үптэрин дьыалата тупсубута. Николай Ростов ылыммыт дьулуурун кытаанахтык тутуһан, бүтэҥи полкаҕа биллибэккэ-көстүбэккэ сулууспалыыр буолан харчыны уруккутунааҕар аҕыйахтык туттарын үрдүнэн атыраатынай олоҕун баран иһиитэ мөлтөҕүттэн уонна ордук митинка хаһаайыстыбаны сатаан салайбатыттан иэскэ киирии сыл аайы тохтоло суох улаатан иһэр. Кырдьаҕас граф санаатыгар арай сулууспаҕа киирдэҕинэ эрэ сатаныах буолан, Петербурга миэстэ көрдөһө барар, миэстэ көрдөһө уонна бэйэтэ этэринэн кыргыттары бүтэһигин көрчүтэ түһээри. Ростовтар Петербурга тиийэллэрин кытта сотору буолаат Берг Вераҕа тыл көтөҕөр, ону Ростовтар ылыналлар. Москваҕа Ростовтар ханнык обществоҕа хабааннаахтарын бэйэлэрэ да билбэтэллэр, ол туһунан санаабаталлар даҕаны үрдүкү обществоҕа киирсэр ыал этилэр. Оттон Петербурга булкуур, оччо быһаарыта суох обществолаах дьон буоллулар. Петербурга кинилэр кытыы сиртэн кэлбит дьон буоллулар, Москваҕа эрдэхтэринэ хайа обществоҕа сылдьалларын ыйыталаһа да барбакка эрэ аһаппыт дьонноро манна Петербурга кинилэри сэҥээрбэт буолан хааллылар. Петербурга даҕаны син Москваҕа курдук Ростовтарга элбэх дьон сылдьаллар, кинилэр ыҥырыылаах киэһэҥҥи остуолларыгар эҥин араас дьон кэлэллэр. Атыраатынайдааҕы ыаллара кыргыттардаах кырдьаҕас оччо баайа суох помещик уонна Фрейлина Перюн, Перонская, Пьер Безухов, уезд почтмейстерин Петербурга сулууспалыыр уола. Эр дьоннортон Петербурга Ростовтар дьиэлэригэр бэрт сотору бэйэ дьоно буолан хаала оҕустулар. Борис кырдьаҕас граф уулуссаҕа көрсө түһээт, дьиэтигэр дьулурутан киллэрбит киһитэ Пьер уонна күннүктээн Ростовтарга олорон эдьиий графиня Вераҕа, Вераҕа арай тыл көтөҕөр санаалаах эдэр киһи курдук болҕомтотун уурар Берг. Берг Аустерлицка бааһырбыт илиитин дьоҥҥо барытыгар көрдөрөрө уонна букатын наадата суох буолбут шпагатын хаҥас илиитинэн туппахтыыра мээнэҕэ буолбат этэ. Кини кичэйэн, улахан суолтаны биэрэн туран ол бааһырыытын туһунан дьоҥҥо барытыгар кэпсиир буолан, дьон бары ол улахан наадалааҕын боччумнааҕын итэҕэйэн кэбиспиттэр. Аустерлиц туһугар Берг икки наҕарааданы ылбыт. Кини Финляндия сэриитигэр эмиэ атыттартан чорбойбут. Главный командующай аттыгар адъютаны өлөрбүт граната үлтүркэйин ылан начальникка туттарбыт. Аустерлиц кэнниттэн кэпсиирин курдук ол граната үлтүркэйин туһунан эмиэ өргө диэри кичэйэн кэпсии сылдьыбыт буолан эмиэ бары ол граната үлтүркэйин ылан биэрэр наадалааҕын итэҕэйэн кэбиспиттэр. Финляндскай сэрии туһугар Берг эмиэ икки наҕарааданы ылбыт. 1809 сыллаахха кини орденнардаах гвардия капитана, Петербурга ханнык эрэ ордук барыыстаах сололордоох киһи буолбут. Сорох көҥүллүк туттар дьоннор Берг боччумнаах өрүттэрин туһунан кэпсэтиигэ сонньуйан кэбистилэр. Даҕаны Берг тупсаҕай ньургун офицер начальниктарга үчүгэй ахсааҥҥа сылдьар, инникитин да үрдээн иһэр кэскиллээх общество даҕаны бөҕө олохтоох үчүгэй сиэрдээх майгылаах эдэр киһи буоларын ким да ылыммат буолуон сатаммат этэ. Түөрт сыллааҕыта Москва театрыгар табаарыһын ньиэмэс киһитин көрсөн баран Берг Вера Ростованы ыйар уонна ньиэмэстии «Мин кэргэним кини буолуоҕа» диэбит да, онтон ыла Вераны кытта холбоһорго быһаарынан кэбиспит. Билигин Петербурга Ростовтар уонна бэйэтин олохторун сылыктаан көрөн баран тыл көтөҕөргө дьэ сөп буолла дии саныыр. Маҥнай Ростовтар ону мунаахсыйа истэннэр биэргэ хомотоллор. Хараҥа Лифлянскай дворянин уола графиня Ростоваҕа тыл көтөҕө соруммута маҥнай дьиибэтик көстүбүтэ. Онтон Берг майгытын, сүрүн туспатын, олус судургутун судургутук уонна аламаҕайдык бэйэтин эрэ иннин көрүнүүтүн күүһэ баһыйан тахсыбыта. Ростовтары кини итиччэ эрэллээхтик сорунар буоллаҕына ити сөптөөх, өссө олус сөптөөх эбит буоллаҕа дии санаан кэбиһэллэр. Онуоха эбиитин Ростовтар олохторо олус сатарыйан турар күтүөт буолаары сылдьар Берг ону билбэт буолуон сатаммат, өссө кылаабынайа Баар Вера сүүрбэт үөрдэ буолла, дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэхтик сылдьар, бэйэтэ биллэн турар үчүгэй боччумнаах кыыс буолар, ол үрдүнэн ким да хаһан да киниэхэ тыл көтөҕө илик. Онон Берг сөбүлээн онон Берга сөбүлэһии буолар. Биир табаарыһыгар дьон барыта доҕордоох буоларын билэр буолан эрэ доҕорум диэн ааттыыр киһитигэр этэр: «Дьэ көрдүҥ ини, көрдүҥ ини доҕоор, мин итини барытын эргиччи ырыта санаабытым эбээт. Толору өйдөөбөтөҕүм эбитэ буоллар ити туох эмэ табыгаһа суох өрүттээх эбитэ буоллар, мин кэргэн кэпсэтэ да сылдьыам суох этэ буоллаҕа дии. Билигин мин аҕалаах ийэм олохторо өссө табыллыаҕа, мин кинилэргэ Остзейскай кыраайга сир куортамнаста куортамнастым, оттон бэйэм мин хамнаспар кини баайыгар мин сатаан туттунуубар Петербурга олоруум буоллаҕа дии, үчүгэйдик олоруохпутун сөп, харчы туһугар кэргэннэнэр буолбатахпын, ол үтүө быһыы буолбатах, ол эрээри дьахтар бэйэтиттэн, эр киһи бэйэтиттэн икки өттүттэн аҕалан холбоһуох тустаахтар. Мин сулууспам кини билсиһиитэ уонна кыра үбэ. Биһиги кэммитигэр ол туох эмэ суолталаах суол, оннук буолбат дуо? Кылаабынайа кини үтүөкэннээх, боччумнаах кыыс миигин таптыыр. Биир кытара түһээт сонньуйан кэбиһэр. Мин да кинини таптыыбын, кини боччумнаах, олус үчүгэй майгыннаах, оттон кини балта баар. Бииргэ төрөөтөр даҕаны букатын атын кыыс. Майгыта да ис киирбэҕэ суох өйүнэн да киниэхэ ыраах тиийбэт, барыта хайда эрэ Хайдах эрэ өйдөөтүҥ дуо, толоос, оттон мин кэргэн кэпсэтэр кыыһым, эн биһиэхэ кэлэр буолаар диэн баран кини тохтуу түһэр. Кини эбиэттии диэн иһэн уларыта охсон чэй иһэ диэн кэбиһэр. Ити сытыы тылынан дьөлө анньан кэбиһэн баран, толору дьол туһунан баҕатын көрдөрөн, табаах буруотун биһилэхтии өрө үрэн кэбиһэр. Биир тылы көтөхпүтүн Ростовтар маҥнай мунаахтык истибиттэрэ, онтон улам көтөҕүллэн, үөрэн барбыттара, ол эрээри ол үөрүү ис сүрэхтэн буолбатах тас көрүҥҥэ эрэ үөрүү этэ. Бу сыбаайба туһунан Вера дьонугар саарабыл кыбыстыы иэйиитэ баар этэ. Вераны оччо таптаабат этибит, билигин бэйэбититтэн халбарыта охсон эрдэхпит диэн кэмсинэ саныыр курдук этилэр. Кырдьаҕас граф ордук симиттэрэ. Туохтан симиттэрин кини бука сатаан этиэ суоҕа эбитэ буолуо да, кини үп дьыалатыгар симмитэ симиттэ саныыра. Кини бэйэтигэр туох баарын төһө биэрэр иэстээҕин Вераҕа тугу энньэ аныыр кыахтааҕын ончу билбэт этэ. Кыргыттара төрүүллэригэр кинилэргэ 300 дууһа бааһынайы энньэ анаталаан турар этэ. Онтон билигин биир дэриэбинэтин атыылаабыта, иккиһин солуок ууран баран толуйан ылар кэмин аһарбыта ыраатан, атыылыырыгар тиийэн сылдьар. Онон бас билэр сиринэн-уотунан кыыһы энньэлиир кыах мэлийэн турар. Харчы эмиэ суох. Берг күтүөт аатырбыта ыйтан биир күтүөт аатырбыта ыйтан орто нэдиэлэнэн сыбаайба буолуохтаах, оттон граф энньэ туһунан тугу да быһаарына илик, ол туһунан эмээхсинин кытта сүбэлэһэ илик. Арыт Вераҕа Рязаҥҥа баар олохтоох сирин биэриэн баҕарар, арыт тыатын атыылыан, арыт векселинэн харчы иэс ылыан санаталыыр. Сыбаайба аҕыйах хонук иннинэ граф кабинетыгар Берг эйэҕэстик мичээрдээн киирэн Вераҕа тугу аныыргын иһитиннэр диэн ытыктабыллаахтык көрдөһөр. Граф өртөн кэтэспит ыйытыытын истээт олус симиттэ түһэр да, өйүгэр аан маҥнай туох көтөн түспүтүнэн саҥара охсон кэбиһэр. Таптыыбын, кыһаммыккын таптыыбын, астынарыҥ буолуоҕа Уонна Берг саннын таптайбахтыр уонна кэпсэтиини ууратаары туран кэлэр. Берг буоллаҕына эйэҕэс мичигин тохтоппокко туран Вераҕа туох ананарын чахчы билбэт буоллаҕына уонна онто сорҕотун эмэтин билигин ылбат буоллаҕына кини кыыһа кыыһын кэргэн кэпсэтэриттэн аккаастанарын туһунан этэр. Граф, эн бэйэҥ да санаан көр, кэргэн олоҕун хааччыйар үбэ суох эрээри, кэргэн ылынан кэбистэхпинэ, эн сидьиҥ быһыы буолуо этэ буоллаҕа дии. Ол сидьиҥ быһыы буолуо этэ буоллаҕа дии. Граф дэлэгэйин көрдөрөн саҥа көрдөһүүнү истэртэн быыһанаары аҕа уон тыһыынчаны биэксэлинэн биэрэбин диир. Берг сэмэйдик мичик гынар. Граф саннын ууруу охсор, олус махтанабын диир уонна 30 тыһыынчаны ыраас харчынан сибилигин ылбатаҕына саҥа олоҕун сатаан оҥостуммат буоларын туһунан этэр. Сатаата 20 тыһыынча буоллун ээ граф, оччоҕо 60 тыһыынчата векселинэн буолуо этэ диэн кини эбэн этэр. Да, да, үчүгэй диэмэхтии охсор онуоха граф. Хата бырастыы гын доҕоччуок 20 тыһыынчаны биэриэм, ону таһынан 80 тыһыынчалаах векселэ вексели биэриэҕим. Оннук доҕор, чэ, уураа. 12. Наташа Бориһы кытта уураһан баран тарбаҕынан аахпыт 4 сыла ааһан 1809 сыл буолбута. Наташа 16 сааһын туолбута. Онтон бэттэх кини Бориһы биирдэ да көрө илик этэ. Борис туһунан кэпсэтии буоллаҕына кини Соняҕа уонна ийэтигэр урут туох буолбута барыта умнуллубута ырааппыт, билигин ахтыһан да ааһарга наадата суох, кыра оҕо эрдэхтээҕи мэниктээһин этэ диэн бэрт холкутук саҥаран кэбиһэр буолбута. Ол эрээри Бориска биэрбит тылын оҕо оонньуута эбитэ дуу, эбэтэр киһини хааччахтыыр улахан суолталаах эрэннэрии эбитэ дуу диэн мунаахсыйар санаа кини дууһатын кистэлэҥ түгэҕэр муҥнуу сылдьар этэ. Москваттан 1805 сыллаахха армияҕа барыаҕыттан ыла Борис Ростовтары кытта көрсө илик этэ. Кини хаста да Москваҕа сылдьыбыта, Отраднайы чугаһынан аһаһыталаабыта буолан баран биирдэ да Ростовтарга сылдьыбатаҕа. Наташа ардыгар кини миигин көрүөн баҕарбат буоллаа дии санаталыыр этэ. Дьиэ иһинээҕи аҕа дьон да Борис туһунан хомолто элээхтик ахтыһаллара Наташа санаатыгар сөп түһэр. курдук этэ. Аныгы үйэҕэ урукку доҕотторо умналлар, диир буолара графиня Бориһы ахтыстахха. Анна Михайловна кэнникинэн Ростовтарга сэдэхтик сылдьар хайдах эрэ ордук боччумура туттунар буолбута. Уолун туһунан мэлдьи ордук биһирии, махтана саҥарар, кини сүрдээх кэскиллээхтик сылдьарын туһунан кэпсиир. Ростовтар Петербурга олорор буолбуттарын кэннэ Борис кинилэргэ ыалдьыттыы кэлбитэ. Кини Ростовтарга иһигэр долгуйа быһыытыйан кэлбитэ Наташа туһунан кини мэлдьи эйэҕэстик эйэҕэстийэн ахта саныыр буолара. Ол эрээри Наташаны кытта оҕо да эрдэхтээҕи сыһыаннара билигин кинилэри хайаларын даҕаны толорорго моһуйуон сатамматын туһунан өйдөбүлү Наташаҕа бэйэтигэр даҕаны кини дьонноругар даҕаны олохтуурга кытаанахтык сорунан кэлбитэ. Графиня Безухованы кытта биһирэмнэһэр буолан обществоҕа наһаа табыллан күлүмүрдүү сылдьар биир сүдү улахан киһи үтүө сыһыанынан кини итэҕэлинэн толору туһанар буолан сулууспатыгар эмиэ олус бэркэ сылдьар. Онон Петербург хайа эмэ саамай баай кыыһын кытта холбоһор былаан Бориска көбөн эрэр. Ол былааны бэрт чэпчэкитик туолан хаалар кыахтаах даҕаны. Борис Ростовтар гостинайдарыгар киирэригэр Наташа бэйэтин хоһугар баар этэ. Борис кэлбитин истээт кини тэтэр гына түһэн баран, көннөрү эйэҕэс эрэ буолбатах мичээринэн гостинайга сүүрэ сыһан киирдэ. Борис түөрт сыллааҕынан өйдүүрүнэн Наташа кып-кылгас былаачыйалаах, баттаҕын сүүмэхтэрин аннынан хап-харанан чаҕылыччы көрбүт оҕолуу омуннаахтык күлэр кыысчаан этэ. Билигин буоллаҕына букатын атын Наташа киирэн кэлбитигэр кини симиттэн хаалла. Сирэйэ умсугуйа соһуйбут көрүҥнэнэ түстэ. Наташа онуоха үөрэ санаата. «Хайа, мэник «Кыра урукку дьүөгэҕин биллиҥ дуо?» диэтэ графиня. Борис Наташа илиитин уураан баран кини уларыйбыта олуһун сөхтүм диэтэ. Олус да тупсубут эбиккин. Тупсубакка, диэбит курдук Наташа мичиличчи көрбөхтөөн кэбистэ. Оттон паапам кырдьыбыт дуу? диэтэ Наташа уонна Борис графиняны кытта кэпсэтэригэр холбоспокко эрэ оҕо эрдэхтээҕи тапталлааҕын сиһилии одуулаһа олордо. Борис ол Тонолуппакка эйэҕэстик одуулаһыыттан салла санаабытынан дөрүн-дөрүн кини диэки көрөн ылбахтыыр. Мундира, шпоралара, хаалтыһа, баттаҕын тарааныыта Борис кини барыта муодунай, толору сиэринэн тэриллии. Ону Наташа сибилигин бэлиэтии көрдө. Кини кириэһилэҕэ кырыыбалыы соҕус туттан графиня аттыгар олорор, хаҥас илиитигэр баар ыраас баҕайы килбэҥнэс бэрчээккэтин уҥа илиитинэн көннөрбөхтүүр, уостарын туспатык, ордук намчытык ньимиччи туттан олорон Петербург үрдүк үтүөлэрин көрдөрүн-нардарын кэпсиир уонна Москваҕа олорор эрдэхтээҕи кэм Москваҕа баар билсэр дьоннорун тустарынан сэмэйдик элэктии саҥартаан ылыталыыр. Наташа сэрэйбитинэн буоллаҕына Борис үрдүк аристократия даҕатан посланника баал буолбутун Онно кини сылдьыбытын туһунан НН уонна СС баалларыгар ыҥырыылары ылаталаабытын туһунан саанаабычча ахтыбата быһыылаах. Наташа кини диэки сүүһүн аннынан көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ саҥата суох олордо. Ол көрөрүттэн Борис улам дьиксинэн симиттэн истэ. Кини сотору-сотору Наташа диэки хайыспахтыыр, кэпсээнин тохтотон кэбиһэр уонча мүнүүтэ олоро түһэн баран кини туран сүгүрүйэн кэбистэ. Уруккутунан сонурҕаабыт дьорҕоот кыралаан элэктиир даҕаны харахтара одуулаһаллара уурайбат. Ити маҥнайгы сылдьыытын кэнниттэн Борис бэйэтигэр оҥостуммут түмүгэ маннык буолла. Наташа син биир уруккутун курдук кэрэ кыыс эбит. Ол эрээри кини Борис таптал иэйиитигэр ылларыа суохтаах, итинник баайа суох кыыһы кытта холбоһон кэбистэҕинэ, кини үрдүүр кэскилиттэн матар буоллаҕа дии. Оттон холбоһор санаата суох эрээри урукку сыһыанын эргитэрэ омнуолаах быһыы буолар буолуо этэ. Наташаны кытта көрсөттөн Борис туттунар толкуйданна буолан баран, аҕыйах хонугунан кинилэргэ тиийдэ. Онтон Ростовтарга сылдьара күннүктээн кинилэргэ олорор улам хойдон истэ. Кини Наташаны кытта быһаарсар санаалаах. Ааспыт суол барыта умнуллуох тустаах. Ханныгын да иһин биһиги холбоһорбут табыллыбат. Мин үбэ-баайа суох киһи буолабын. Эйигин миэхэ хаһан да биэриэхтэрэ суоҕа диэн кини Наташаҕа этэн кэбиһээри гынар. Кини онуоха табыгастаах түгэни да булбат, оннук кэпсэтиини саҕалаан барыан кэрэйэр даҕаны, күнтэн күн аайы улам ордук бутуллан иһэр. Наташа ийэтэ уонна Соня көрөллөрүгэр Бориһы уруккуттан таптыыр курдук. Борис таптыыр ырыаларын ыллаан биэрэр, киниэхэ альбомун көрдөрөр, альбомугар кинини суруйтарар, билиҥҥи олус бэрдин киниэхэ өйдөтөн кини уруккуну ахтаары гынарын буойан кэбиһэр. Хас күн аайы этиэх буоларын эппэккэ өссө ордук тумаҥҥа мунан Ростовтартан барар, кинилэргэ сылдьан тугу гыммытын, тоҕо кэлэ сылдьыбытын онтуката тугунан бүтүөхтээҕин бэйэтэ да билбэт. Борис Элиэҥҥэ сылдьыбат буолан хаалан күн аайы киниттэн хомуруйар суруктары ылар, ол үрдүнэн күнү быһа Ростовтарга сылдьар. 13. Биир киэһэ кырдьаҕас графиня түүҥҥү халпааҕын уонна кофтатын кэтитэлээн эбии уурунар куудараларын устуталаан, үрүҥ күлүҥкүөр халпааҕын анныттан биир убаҕас үрүҥ сүүмэх баттаҕа быган баран кыракый көбүөргэ тобуктаан олорон киэһээҥҥи мэлииппэтин ааҕан, үөһэ тыыммахтаан аҕылаамахтаан эрдэҕинэ аан кыыкыр гынна да сыгынньах атаҕар түүппүлэлээх эмиэ түүҥҥү кофта дуомнаах баттаҕын тус-туспа сүүмэхтии эриммит Наташа сүүрэн киирдэ. Графиня эргиллэн көрөөт сирэйин түрдэччи тутунна, кини мэлииппэтин ааҕан бүтэрин бүтэрэн эрэр этэ. Ама бу оронум мин хоруубум буолуо дуо? Таҥараҕа үҥэр санаата аралдьыйа охсон хаалла. Наташа сирэйи кытарбыт, сэргэхсийбит бэйэтэ ийэтэ таҥараҕа үҥэрин көрөөт чугуруйа түһэн накыс гынна уонна бэйэтин дьаҕарынан тылын быктаран ылла. Ийэтин мэлииппэтин тохтоппотоҕор кини атаҕын тумсунан дугуммахтаан кырабаакка сүүрэн тиийэ охсон кыракый атахтарынан хардарыта халты тардыталаан түүппүлэлэрин уһула оҕуста уонна били графиня хоруубун буолан хаалыаҕа диэн куттанар оронугар ойон таҕыста. Бу бэриинэлээх улам кыратыйан иһэр биэс сыттыктаах үрдүк орону эбит Наташа бэриинэҕэ тимирэ түһээт истиэнэ диэки эргилиннэ, суорҕан анныгар буллугунайда, оннун булунан мөҕүстэ, тобуктарын сэҥийэтин диэки тардыммахтаан өрүтэ тэбиэринэн ылла уонна суорҕанын бүрүнэн кэбиһэ-кэбиһэ эмиэ сэгэтэн ийэтин диэки көрбөхтүү-көрбөхтүү иһиллэр-иһиллибэттик күлэн саһыгыраата. Графиня мэлииппэтин дьэ бүтэрэн баран тыҥыс көрүҥнэнэн оронугар дьэ тиийдэ, онтон кыыһа суорҕаны бүрүнэн сытарын көрөн эйэҕэстик намчытык мичээрдээн кэбистэ. «Дьэ, дьэ, дьэ» диэтэ ийэтэ. «Маама, кэпсэтэ түһэбит дуо?» диэтэ Наташа. Чэ, доҕоччугуом, биирдэ, өссө биирдэ уонна үтүксү, ийэтин моонньуттан кууһан баран, сэҥийэтин төрдүттэн уураан ылла. Наташа ийэтигэр холурдук туттар курдук да, олус имигэһэ, сэрэҕэ бэрт буолан, хайдах да кууспутун иһин ийэтин ыарытыннарбат даҕаны, мэһэйдээбэт даҕаны, ыкпат даҕаны. Наташа иккитэ хастын көрүҥнээн, ийэтигэр кэккэлэһэ сытан, икки илиитин суорҕан үрдүгэр уурунан баран боччумнаахтык туттунан кэбистэ, ийэтэ сыттыктар үрдүлэригэр оннун булунан баран эттэ. Дьэ, бүгүн туох туһунан кэпсэтэбит? Граф кулууптан кэлиэр диэри Наташа ийэтигэр түүн кэлэ сылдьар кэмин ийэ уонна кыыс иккиэн олус таптыыр этилэр. Бүгүн туох туһунан диигин дуу? Мин эйиэхэ маны этээри гынабын. Наташа ийэтин айаҕын илиитинэн саба тутта. Борис туһунан. Билэбин, диэтэ кини боччумнаан. Ол иһин кэллим эбээт. Саҥарыма билэбин. Суох. Саҥар, илиитин ыла оҕуста. Саҥар, маама, кини үчүгэй дуо? Наташа, эн 16-ҥ буолла. Эн сааска мин кэргэннэммитим дии. Боря үчүгэй диигин. Кини олус үчүгэй. Кинини мин бэйэм оҕом курдук таптыыбын. Ону эн хайаар гынаҕын? Эн хайдах саныыгын? Мин көрдөхпүнэ кини төбөтүн букатын эргитэн кэбистиҥ дии. Итини этэн баран графиня кыыһын диэки хайыһан көрдө. Наташа хамсаабакка чиккэччи туттан сытан, кырабаат муннуктарыгар күндү маска быһа оҥуталаан оҥорбут киһилии сирэйдээх хахайдартан биирдэрин супту одуулаһар, онон графиня кыыһын сирэйин ойоҕоһуттан эрэ көрөр. Кыыс олус дьиппинийэ боччумурбут дьүһүннэммитин кини сөҕүс көрөр. Наташа ийэтэ эппитин туһунан саныы сытар. Ону туох баара өччөҕө диир кини. Кини төбөтүн эргитэн кэбиһэҕин. Тоҕо? Киниттэн эн тугу ситиһээри гынаҕын? Кинини кытта холбоһоруҥ сатамматын бэйэҥ билэҕин. Тоҕо? диэтэ Наташа хамсаабакка сытан. Кини олус эдэрин, олус дьадаҥытын уонна урууҥ буоларын быһыытынан уонна эн кинини таптаабатын быһыытынан. Ону эн хантан билэҕин? Билэбиин, ити үчүгэй буолбатах эбээт, доҕоччуок. Оттон мин ону сөбүлүүр буоллахпына, диэтэ Наташа. Солуута суоҕу саҥарыма диэтэ графиня. Оттон мин ону сөбүлүүр буоллахпына. Наташа, мин кырдьык этэбин. Наташа ситэ саҥардыбакка ийэтин илиитин тардан ылан, илиитин көхсүн ууруу оҕуста, онтон ытыһын уураата, онтон эмиэ эргитэ тутан биир тарбаҕын сүһүөҕүн уҥуоҕун уураата, онтон табах тарбахтарын ыырааҕын, онтон эмиэ уҥуоҕун уураталаата уонна тохсунньу, олунньу, кулун тутар муус устар ыамыйа диэн ботугураамахтаата. «Саҥар, маама, эн тоҕо саҥарбаккын саҥар» диэбитинэн ийэтин диэки хайыһан көрбүт ийэтэ кинини сүрдээх сымнаҕас хараҕынан одуулаһан сытар эбит. Ол таптыы одуулаһан хаалан тугу этээри гыммытын да умнан кэбиспит курдук буолан сытар. Ити хатаммат эбээт тукаам, эһиги оҕо эрдэхтээҕи сыһыаҥҥытын дьон таба өйдүөхтэрэ суоҕа. Биһиэхэ сылдьар эдэр дьоннор көрөллөрүгэр кини эйиэхэ итиччэ чугастык туттунара эйиэхэ бөрүкүтэ суох буолуоҕа. Уонна саамай табыгаһа суоҕа баар Кини мээнэҕэ муҥнанар буоллаҕа дии, баҕар кини бэйэтигэр сөптөөх баай кыыһы булуммута эбитэ буолуо уонна билигин өйүттэн тахсан хаалар. Тахсар даа, диир Наташа. Мин эйиэхэ бэйэбин кэпсиим. Мин биир сиэн бырааттаах этим. Билэбин, Кирилла Матвеевич кини кырдьаҕас оҕонньор булбатта. Урут оҕонньор булбатах этэ. Чэ, Наташа, Бурины кытта мин кэпсэтиэм. Кини биһиэхэ үтүччү үгүстүк сылдьара сатаммат. Тоҕо сатаммат бэйэтэ сылдьыан баҕарар буоллаҕына. Кини сылдьара туох да суолтата суоҕун билэн этэбин. Хантан билэҕин суох мама эн киниэхэ тугу да саҥарымат тугун баҕайытай эмиэ диэтэ Наташа туох эрэ бас билэрин былдьатаары гыммыт киһи курдук. Чэ холбоспот да буолларбын сырыттын ээ эбээт. Киниэхэ да миэхэ да кини сылдьара үчүгэй буоллаҕа дии. Наташа мичээрдээбитинэн ийэтин одуулаһар. Холбоспотох да иһин көннөрүү диир кини. Ол хайдаҕый доҕорум? Ото көннөрү холбоһумуум даҕаны сатаммат буолан оттон көннөрү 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 диэн үтүктэн баран графиня бүтүннүү титирэстээн эмискэччи эмээхсиннии элэккэйдик күлбүтүнэн барда. Тугун күлүүтэй тохтоо, кырабааты бүтүннүү өрө дьигиһитэн Наташа кыыһыран хаһыытаабыта буолла. Олус да эн мин курдуккун эбээт күлүк күлүүктүүн эҥинниин. Тохтоо, ийэтин иккилиитин сулбу тардынан биирдэрин ылгынын сүһүөҕүн ууруу охсон баран бэс ыйа диэтэ. Иккис илиитин уураамахтаата от ыйа, атырдьах ыйа диэмэхтээтэ. Маама кини олус таптыыр дуо? Эн көрүүгэ хайдаҕа кини олус үчүгэй, олус олус үчүгэй. Ол эрээри оччо мин сөбүлүүрбүнэн буолбатах. Кини остолобуой чаһыытын курдук сип-синньигэс. Эн итини өйдөөбөккүн дуу? Иһит эрэ кини синньигэс, бороҥ, сырдык. Наташа салгыы саҥара сытар. Кырдьык өйдөөбөккүн дуо? Николенька өйдүө этэ. Безухов торҕо күөх, кыһыллаах бороҥ күөх уонна кини түөрт муннуктаах киһи. Эн кинини да кытта эмиэ оонньоһоҕун, диэтэ графиня күлбүтүнэн. Суох, франмасон үһү эбээт кини истибитим кини үчүгэй баҕайы, кыһыллаах бороҥ күөх киһи. Ону эйиэхэ хайдах өйдөтүөм эбитэ буолла? «Графинюшка, эн утуйа иликкин дуо?» диэн граф саҥата аан нөҥүөттэн иһилиннэ. Наташа ойон туран түүпүлэлэрин харбаталаат харбаталаан ылаат, бэйэтин хоһугар атах сыынньаҕын сүүрэ хаалла. Кини өргө диэри кыайан утуйбата. Кини өйдүүрүн, кини иэйэн сылдьарын ким даҕаны хайдах хайдах да толору өйдөөбөтүн туһунан саныы сытта. Соня дуо дии санаата кини куоска курдук түүрүллэн утуйа сытар олус суон суһуохтаах кыыс диэки көрөн баран. Кини хантан баран? Кини көнө кыыс, кини Николеньканы таптыыр, онтон атын тугу да билиэн баҕарбат киһи. Маамам да өйдөөбөт. Дьикти бээт, мин өйүм уонна кини үчүгэйэ диэн этэ санаата кини бэйэтин туһунан атын киһи курдук санаан ити курдук кини туһунан ким эрэ олус өйдөөх наһаа өйдөөх уонна саамай үчүгэй эрэ киһи этэн эрэрин курдук кини барытыгар дэгиттэр үчүгэй олус өйдөөх кэрэ кыыс үчүгэй уһулуччу үчүгэй дэгиттэр үчүгэй кыыс барытын сатыыра бэрдин ууну харбыыр олус бэркэ аты миинэр оттон ыллыыр куолаһа дьикти куолас диэххэ сөп диир кини туһунан ол Кини туһунан ол эр киһи бэрдэ. Наташа Херубиниевскай операттан таптыыр музыкальнай фразатын ыллаан ылла, сибилигин утуйуом диэбит үөрүүлээх санаатыттан күлэ түстэ уонна чүмэчини умуруортараары Дуняшаны ыҥыран чаҕаарытта. Дуняшата хоһуттан тахсыан икки ардыгар кини атын түүл өссө ордук дьоллоох дойдутугар баар буола охсон хаалла. Онно дьиҥнээх олох курдук барыта чэпчэки, олус кэрэ буолла, ол эрээри барыта атын буолан өссө ордук буолла. Нөҥүө күнүгэр графиня Бориһы бэйэтигэр ыҥыран ылан кэпсэттэ, онтон ыла Борис Ростовтарга сылдьыбат буолан хаалла. 14. Ахсынньы 31 күнүгэр 1810 сыллааҕы Саҥа дьыл буолуон иннинээҕи күн киэһэтигэр Екатерина ыраахтааҕы ытыктабыллаах вельможатыгар баал буолар буолла. Ол баалга дипломаттар корпустара уонна ыраахтааҕы сылдьыахтара үһү. Английскай кытылга вельможа биллиилээх дьиэтэ иллюминация ахсаана биллибэт уоттарынан сандаарда, кыһыл сукуна тэлгэтиилээх Киирэр ааҥҥа полиция турбут, аҥардас жандармалар эрэ буолбатахтар, полицеймейстер уонна полиция уонунан офицердара туруммуттар. Экипажтар бараллар уонна саҥаттан саҥа экипажтар кэлитэлээн иһэллэр. Барылара кыһыл таҥастаах лакейдаахтар уонна сэлээппэлэригэр көтөр куорсуннаах лакейдаахтар. Кареталартан мундирдаах, сулустаах лиэнтэлээх эр дьоннор тахсаллар. Лаҥкыр гына тоһуйа охсон биэрбит үктэллэргэ сэрэнэ дугунан атылааска, кырынааска сууламмыт хотуттар түһэннэр, киирэр аан сукунатын устун тыаһа суохтук дьулуруһа хааман дьиэҕэ киирэллэр. Саҥа экипаж кэллэҕин аайы кэриэтэ дьон бэргэһэлэрин усталлар уонна ботугураһа түһэллэр. Ыраахтааҕы дуу, суох, министр принц, посланник куорсуннарын көрбөккүн дуо? Дэһии буолар ойоҕоско чуоҕаһан турар дьон ортотугар. Дьон ортотугар биир атыттартан ордук үчүгэйдик таҥныбыт киһи оччотооҕу аатырбыт вельможалары барыларын билэр быһыылаах ааттарынан ааттаталаан иһэр. Бу баал ыалдьыттарын үстэн биирдэрэ кэлбит кэмигэр онно сылдьыахтаах Ростовтар таҥнар тиэтэллэрин үгэнэ буолла. Ростовтар дьиэлэригэр бу баалга сылдьар туһунан кэпсэтии онуоха бэлэмнэнии үгүс этэ. Ону Аны онно ыҥырыы кэлиэ суоҕа, былааччыйа бэлэм буолуо суоҕа, туох эмэ ситэ үчүгэйдик тэриллибэккэ хаалыа диэн куттал улахан этэ. Ростовтары кытта ити баалга Мария Игнатьевна Перонская барсар буолбута. Кини графиня дьүөгэтэ уонна уруута, дыбарыас ааспыт олоҕун фрейлината, саһарбыт сирэйдээх хатыҥыр эмээхсин кытыы сир олохтоохторун Ростовтары Петербург үрдүк үтүөлэрин ортолоругар кини салайан сырытыннарыах тустаах. Таврическай саат аттыгар олорор Фрейлинаны Ростовтар уон чаас киэһэ ылан ааһыахтаах этилэр да, уон чаас буолара биэс мүнүүтэ хаалбытын кэннэ Ростовтар кыргыттара таҥнан бүтэ илик буоллулар. Наташа сааһыгар аан маҥнай улахан баалга баран эрэр. Бу күн кини аҕыс чаас сарсыарда турбута уонна күнү быһа баалга тэринэн олус ыгылыйан сылдьыбыта. Баалга кинилэр бары Кини маама, Соня муҥутуур үчүгэйдик таҥнан сылдьалларын туһугар сарсыарда эрдэттэн кини туох баар күүһүн бүтүннүү уурбута. Сонялаах графиня иккиэн киниэхэ толору эрэммиттэрэ. Графиня Масакка баархат былаачыйалаах буолуохтаах, кинилэр иккиэн корсааһыгар розаннаах, тэтэркэй солко биэтэстээх тунаархай маҥан былаачыйалаах буолуохтаахтар. Баттахтара гректии тарааныллыбыт буолуохтаах. Сүрүн өттө барыта бүттэ атах, илии, моой, кулгаах барыта ордук кисэллээхтик балга оҥостордуу сууйулунна, духууланна, пуудараланна. Ойуу арыттаах солко чулкулар, бантиктаах үрүҥ атлас башмак, атах таҥастарын кэттилэр, баттах оҥоһуута да бүтэн барда. Соня таҥнан бүтэн эрэр графиня эмиэ арай барыларыгар кыһаммат буолан Наташа хаалла. Хатыҥыр санныгар пеньюары көрүнэ Бүрүнэ быраҕынан кини сиэркилэ иннигэр олорор. Соня таҥнан бүтэн баран хос ортотугар туран кыракый тарбаҕа ыалдьар диэри булавканан тиһэх лиэнтэни иҥиннэри анньан кыычыгыратар. Итинник буолбатах, итинник буолбатах. Соня Наташа эргиллэ түстэ да икки илиитинэн баттаҕын харбанна. Горничнай кыыс тарыы туран Наташа эргиллиитигэр баттаҕын ыыта охсубатах эбит, баанчыга хатамматах кэлэрэ Соня тиийэн накыйан биэрбитигэр Наташа лиэнтэни лиэнтэтин уларытан аста. «Тохтоо эрэ, барышня, маннык сатаммат» диэтэ Наташа баттаҕын тутан турар горничная. «Аа, хайыым таҥарам, чэ кэнники бу курдук, Соня. Бүтэн эрэҕит дуо? Уон чаас буолан буолла эбээт, диэтэ графиня саҥата. Сибилигин, сибилигин, оттон эн бэлэм, бэлэмҥин дуо, мама? Туокабын эрэ хатыырым хаалла. Мин оҥорон биэриэм, эн сатыаҥ суоҕа дии түстэ Наташа. Уон чаас буолла дии. Баалга уон аҥаар чааска тиийиэх буолбуттара ааны Наташа таҥныах Аны Наташа таҥныахтаах уонна Таврическай саадка тиэтэйиэхтээхтэр. Баттаҕын оҥостон бүтэн баран Наташа баалга кэтэр башмаактаах атаҕа көстө сылдьар кып-кылгас дьууппалаах ийэтин куоптатын кэппитинэн сылдьан Суняҕа сүүрэн тиийэн көрбөхтөөтө, онтон ийэтигэр сүүрдэ, ийэтин төбөтүн ол-бу диэки хаһыыннарбахтыы тута туокатын анньа охсон биэрдэ уонна маҥан баттаҕын уураан ылаат дьууппатын бүүрэн эрэр кыргыттарга ыстанна. Наташаҕа олус уһун буолбут дьууппа эрэ хаалла. Ону саба тиистэринэн быһыта ытыра-ытыра икки кыыс бүүрэр. Үһүс кыыс тиигэр-уугар булавкалары кыбыппытынан графиняттан Соняҕа сүүрэр, төрдүс кыыс тунаархай былааччыйаны. Үһүс кыыс тииһигэр уоһугар булавкалары кыбыппытынан графиняттан Соняҕа сүүрэр, төрдүс кыыс тунаархай былаачыйаны өрө уунан турар. «Мавруша, кэлэ оҕус да, доҕоччугум, сүүтүгү онтон аҕал барышня!» Дьэ бүтэн эрэҕит доо диэбитинэн аан кэнниттэн граф тахсан кэлэр духуугут бу баар Перонская көһөтөн иэдэйдэҕэ. Бүттэ барышня диэтэ горничнай кыыс бүүрбүт тунаархай былаачыйаны икки тарбаҕын төбөтүнэн көрөччү тутан туран, ол тутан турар таҥаһы наһаа чэпчэкитик уонна ырааһын көрдөрөөрү үрбэхтиир уонна эйэҥнэтэн ылбахтыыр. Наташа былаачыйатын кэппитинэн барда. «Сибилигин-сибилигин, папа, кииримэ!» диэн хаһыытыыр ааны аспыт аҕатыгар кини сирэйин дьууппатынан бүрүнэн турар. Соня ааны саба оҕуста, биир мүнүүтэнэн граф оҕонньору киллэрдилэр, кини күөх фрагы кэппит чулку башмак таҥастаммыт, духууламмыт, помадаламмыт. «Аах, папа, олус үчүгэй кэрэ буолбуккун эбээт» диэтэ Наташа хос ортотугар былаачыйатын иҥээһиннэрин көннөрүнэ туран. «Тохтоо барышня, тохтуу түс» диир кыыс тобуктаан туран. Наташа былаачыйатын тэнитэ тардыалыырын быыһыгар уонна тылынан булавканы биир дьабадьытыттан нөҥүө дьабадьытыгар уларытар. Дьэ, хайыыгын диэн ыксаабыт куолаһынан хаһытыы түһэр Соня, Наташа былаачыйатын эргиччи көрбөхтөөн баран, дьэ, хайыыгын, эмиэ уһун буурҕан буолан хаалбыт дии. Дьэ, хайыыгын, эмиэ уһун буолан хаалбыт дии. Наташа сиэркилэҕэ көрүнээри тэйэ хаамта. Былааччыйа уһун эбит, таҥара баарына уһуна суох хотунуом диир Мавруша тобуктаабытынан Наташа кэнниттэн кэнниттэн сыылаҥхайдаан иһэн «Уһун буоллаҕына көрүөх бэтэрээ өртүгэр бүүрэ охсон биэриэхпит» диир булгуччу киһи Дуняша уонна түөһүттэн иннэни сулбу тардан ылан муостаҕа үлэлээбитинэн барар. Ити кэмҥэ килбиктик аргыый хааман графиня киирэр туокалаах, баархат былаачыйалаах «Уу, мин кырасаабыссам барыгытыттан кини ордук» граф хаһытыы түһээт, кууһаары гыммытын графиня таҥаһа имиллэриттэн куттанан кытара түһэ түһээт халбарыс гынан биэрэр. «Маама, туоканы өссө ойоҕостуу сыҕарытыахха, мин уларытан анньыым» диэбитинэн Наташа ийэтигэр ыстанар да, кыргыттар тэҥҥэ ыстана охсубаккалар былаачыйа бүүрүгэ эмти баран хаалар. Айыым таҥарам туох баҕайыный бу мин таҥара баарына буруйа суохпун. Туох буолуой мин сирийэн кэбиһиэм көстүө суоҕа диир Дуняша. Красавица бу ооккобуун диэбитинэн ньээҥҥэ эмээхсин киирэр. Оттон Сонюшканы көрөн кэбис да иккиэн красавицалар. 10 чаас 15 мүнүүтэҕэ дьэ бүтэн тахсаннар кареталарга олордулар. Аны таврическай саат таһыгар таарыйыах тустаахтар эбээт. Перонская бэлэм буолбут, төһө да кырдьаҕаһын кыраһыабайа суоҕун иһин киниэхэ да син биир рис Ростовтарга буолбутун курдук буолбут, арай тиэтэлэ арыый кыра эбитэ буолуо, кини балта тэринэ үөрүйэх киһитэ буоллаҕа дии. Кырдьаҕас кыраһыабайа суох да буоллар син биир син биир сууннаҕа, духууланнаҕа, пуудараланнаҕа, кулгааҕын кэннин син биир кичэйэн сууннаҕа дии. Өссө син биир Ростовтарга курдук хотун шифердаах араҕас былаачыйаланан гостинай хоско тахсыбытыгар кырдьаҕас горничная кини кэргэммитин наһаа умсугуйа көрүстэ. Ростовтар таҥныбыт таҥастарын Перонская хайҕаата. Ростовтар кини туттунар быһыытын, таҥаһын хайҕаатылар уонна бүрүчүөскэлэрин, таҥастарын сэрэнэн туттан кареталарга олортооннор 11 чааска айаннаатылар. 15. Бу күн Наташа биир да мүнүүтэ иллэҥэ суох сылдьан баалга хайдах сылдьыахтааҕын туһунан биирдэ да санаабакка хаалла. Сииктээх тымныы салгыҥҥа дьалкыйбахтыы иһэр кыараҕас боруҥуй каретаҕа олорон иһэн онно баалга сандаарбыт саалаларга кинини туох көһүтэрин туһунан аан маҥнай дьэ сытыытык өйдөөтө, санаата музыка, сибэкки, үҥкүү, ыраахтааҕы, Петербург килбиэннээх ыччата бүтүннүү Көрөөрү-билээри иһэр суола олус наһаа кэрэтэ бэрт буолан кини кырдьык оннук буолуо диэн итэҕэйбэт даҕаны бу карета тымныытын, кыараҕаһын, хараҥатын кытта баалга буолуохтаах суолу барытын киһи хайдах да сатаан дьүөрэлэһиннэрэ санаабат. Киирэр аан кыһыл сукунатын хааман аан Хааман аан хоско киирэн сонун устан баран ийэтин иннигэр Соняны кытта кэккэлэһэн икки эҥэринэн араас сибэккилэр кэккэлэспит сырдык кирилиэһинэн тахсан иһэн эрэ манна кинини туох көһүтэрин дьэ толору өйдөөтө. Баалга кини бэйэтин хайдах туттунуохтааҕын манна эрэ өйдөөтө уонна кини санаатыгар кыыс оҕо баалга олус дьоһумсуйа туттуохтаах буолан оннук тутта сатыы истэ. Хата дьолго кини бу килбиэҥҥэ киирэн аралдьыйан хаалла. Тугу да чуолкайдык көрбөт буола түстэ. Хорук тымыра мүнүүтэҕэ сүүстэ тэбэр буолла, сүрэҕэ өрө мөҕүстэ. Суруйан дьоһумсуйа сатыыра кинини киһи күлүөн курдук көрүҥнүө этэ буоллаҕа дии, кини нүөлүйэ долгуйан хаалбытын эрэ кыатана сатыы истэ. Оннук туттунуута кини быһыытыгар-таһаатыгар хата саамай табыгастаах буолан биэрдэ. Кинилэр иннилэригэр-кэннилэригэр эмиэ бары баалга киэргэммит ыалдьыттар хаамсан долгулдьуһан истилэр. Кирилиэс сиэркилэтигэр маҥан күөх тэтэркэй былааччыйалаах аһаҕас илиилэригэр уонна моонньуларыгар бриллианнары, чөмчүк таастары иилиммит хотуттар күлүктэрэ көстөллөр. Наташа сиэркилэҕэ бэйэтин көрүнээри гынар да, бэйэтин атыттартан сатаан араарынан булбат, бары биир күрүс килбиэн иһигэр булкуһан хаалбыттар. Маҥнайгы саалаҕа киирбиттэрэ дьон саҥата хаамыы, эҕэрдэлэһии барыта биир тэҥ ньиргиэр буолан Наташаны дөйүтэн кэбистэ, Сандаарар сырдыктан, киэргэл килбиэниттэн кини хараҕа саатта. Дьиэлээх тойонноох хотун ааҥҥа тураннар киирэн иһэр ыалдьыттарга эйигин олус, олус үөрэ көрөбүт диэн биири үрүт үрдүгэр эппиттэрэ чаас аҥара буолбут. Ростовтары уонна Перонскаяны эмиэ ол курдук көрсөн аһардылар. Маҥан былааччыйалаах хара баттахтарыгар биирдии тэҥ роза сибэккини анньыммыт икки кыра кыыс тэҥҥэ налыс гына хамсанан эҕэрдэлии көрүстүлэр, оттон дьиэлээх хотун сип-синньигэс Наташаны болҕойон арыый уһуннук одуулаһа түһэн хаалла. Дьиэлээх тойон Наташаны батыһыннары көрөн хаалан баран графтан хайалара кини кыыһа буоларын ыйытта. Үчүгэйкээн да кыыс диэн баран кини тарбахтарын төбөтүн уураан ылла. Ыалдьыттар ыраахтааҕы кэлэрин кэтэһэн саала ааныгар чуоҕуһан тураллар эбит. Графиня ол дьон инники кэккэлэригэр киирэн турунна. Наташа истэригэр хас да киһи саҥата кини туһунан ыйыталаста, кинини одууластылар. Болҕойон көрбүт дьоннор кинини сөбүлээбиттэрин өйдөөн Наташа арыый уоскуйа санаата. Биһиги курдуктар бааллар, биһиэхэ тиийбэттэр да бааллар дии санаата кини. Перонская баалга баар дьоннортон саамай боччумнаахтарын графиняҕа кэпсии турда. Ол Голландия посланнига көрөрө, ол маҥан баттахтаах диир Перонская бэрт дэлэгэй куударалаах маҥан баттахтаах оҕонньору ыйан баран. Ол оҕонньор төгүрүйэн турар хотуттара тугунан эрэ күллэрэн эрэр эбит. Оттон бу Петербург сарыыссата графиня Безухова диэн баран кини киирэн иһэр Элиэни ыйан кэбистэ. Үчүгэй даҕаны барахсан, Мария Антонов Антоновнаттан хаалсыбат хотун көрөрө хайдах курдук эдэрдиин кырдьаҕастыын киниэхэ иҥээҥнэһэ сатыылларый, үчүгэй даҕаны, өйдөөх даҕаны, оннооҕор принц бэйэтинэн киниттэн мэйиитэ эргийбит дэһэллэр. Оттон ол икки хотун оччо бөрүкүтэ суохтар да кинилэри өссө киһи арыаллаабыт. Дьүһүнүнэн олус мөкү кыыстаах хотун сааланы туораан эрэрин диэки ыйда. Мөлүйүөн энньэлээх кыыс, диэтэ Перонская күтүөттээччилэр ол иһэллэр. Ол Безухова быраата Анатоль Курагин, диэтэ кини кыраһыабай кавалергард ааһан иһэрин диэки ыйан баран. Курагин төбөтүн чоноччу туттан хотуттар үрдүлэринэн тугу эрэ одууласпытынан кинилэри аттыларынан ааһа турда. Үчүгэй даҕаны, оннук буолбат дуо? Кинини ити баай кыыһы кытта холбууллар дииллэр. Эн сиэн быраатыҥ Друбецкой эмиэ киниэхэ олус чугасаһа сатыыр, мөлүйүөнүнэн үптээх кыыс үһү. Оттон Франция посланнига илэ бэйэтинэн дии, диэтэ кини графиня Колинкуру кимий диэн ыйыппытыгар. Көрдүҥ дуо, букатын ыраахтааҕы курдук туттар дии, ханныгын да иһин. Французтар олус үчүгэй, олус үчүгэй дьоннор, обществоҕа сылдьалларынан кинилэртэн ордук суох. Дьэ бу кэллэ эбээт кини, суох биһиги Мария Антоновнабыт кимтэн да ордук, таҥныбыта судургутун, үчүгэйкээн да барахсан. Оттон ол ачыкылаах суон киһи аан дойду үрдүнэн фармазон диэн баран Первонская Безухов диэки ыйан кэбистэ. Хотонунуун кэккэлэһиннэри туруоран көрөрө, дьэ киһи бөҕө дии. Пьер суон бэйэтэ дьалкылдьыйа хааман дьону силэйэн иһэн дьалаата суохтук, оччо сэҥээрбэттик уҥа-хаҥас диэки тоҥхолдьуйталаан кэбиһэр, баһаар дьонун ортолорунан сылдьарыттан атына суохтук туттарга дылы, ким эрэ көрдөөн дьону ортолорунан хаамар быһыылаах. Наташа Пьер сирэйин үөрүүнэн одуулаһар. Ол Перонская этэринэн киһи бөҕө, кинилэр ордук кинини көрдүү сылдьарын Наташа билэр. Пьер баалга кэлиэх, киниэхэ кавалердары билиһиннэриэх буолбута. Безухов кинилэргэ тиийбэккэ эрэ ханнык эрэ сулустардаах уонна лиэнтэлээх үрдүк уҥуохтаах киһини кытта түннүк аттыгар кэпсэтэ турар маҥан мундирдаах орто уҥуохтаах хап-хара баттахтаах олус үчүгэй дьүһүннээх киһиэхэ тохтоото. Ол үрүҥ мундирдаах орто уҥуохтаах эдэр киһини Наташа билэ оҕуста. Балконскай эбит. Хата уруккутунааҕар быдан ордук эдэр, ордук сэргэх буолбут, ордук тупсубут курдук. Ол эмиэ билэр киһибит Балконскай турар, көрөҕүн дуо, мама? диэн баран Наташа кинээс Андрей диэки ыйда. Кини биһиэхэ отраднайга хоммута эбээт. Эһиги кинини билэр эбиккит дуу? дии түстэ Перонскай. Көрүөхпүн да баҕарбаппын. Билигин бары кининэн иирэн эрэллэр. Муора суох улахамсык, аҕатын суолунан барбыт киһи. Көрүҥ эрэ хотуттарга хайдах туттарый? Ол хотун кэпсэтэн эрдэҕинэ кини түҥнэри хайыһан кэбистэ дии, диэн кини Болконскайы ыйан баран, кини ол хотуттарга туттарын курдук миэхэ туттара буоллар мин кинини киһитиэм этэ эбээт. 16. Бары эмискэ хамсаммахтыы суугунаһа түстүлэр, үмүрүһэн ылаат эмиэ арыллан хааллылар. Музыка тыаһа ньиргийэ түстэ, дьон икки аҥыы силэллэн сиринэн силэллибит сиринэн ыраахтааҕы киирэн кэллэ. Кини кэнниттэн дьиэлээх тойонноох хотун истилэр, ыраахтааҕы түргэн хаамыынан иһэн уҥа-хаҥас диэки сүгүрүйбэхтиир, көрсүһүү бастакы мүнүүтэтиттэн быыһан охсуон баҕарардыы туттунар. Киниэхэ анаммыт тылларынан оччотооҕу билэр польскай Ийэм музыканнар оонньууллар. Александр, Елизавета умсугутаҕыт биһигини диэн саҕаланаллар ол тыллар. Ыраахтааҕы гостинай хоско ааста, дьон ааҥҥа халыйан тиийдилэр. Хас да киһи уларыйбыт дьүһүннэнэн гостинайга киирээт төннөн таҕыстылар. Дьон гостинай ааныттан тэйэ сыҕалла оҕустулар, ааҥҥа ыраахтааҕы дьиэлээх хотуннуун көстө түстүлэр. Ханнык эрэ дьулайбыт көрүҥнээх эдэр киһи хотуттары сыҕарыйа түһэргэ көрдөһөн халбарыталыы сатаата. Сорох хотуттар үтүөлэр Сиэрдэрин өрүү да умнан кэбиспит көрүҥнэнэн бараннар таҥастары имиллэрин кэрэйбэккэ инники диэки ыгыстылар. Эр дьоннор хотуттарга тиийэннэр польскай үҥкүүгэ баараласпытынан бардылар. Бары арыллан биэрдилэр, ыраахтааҕы сонньуйа туттубутунан дэхситэ суохтук хамсанан дьиэлээх хотуну илиититтэн сиэтэн гостинай хостон таҕыста. Кини кэнниттэн дьиэлээх тойон Ымаанарышкинаны кытта таҕыста, онтон посланниктар, министрдэр, араас генераллар тахсыталаан истилэр. Перонская барыларын быыстала суох ааттаталыы турда, хотуттар үгүс өттүлэрэ кавалерданан Польскайга баран эбэтэр барарга бэлэмнэнэн истилэр. Наташа ийэтиниин уонна Сонялыын Польскайга ыҥырыллыбакка истиэнэ диэки сыҕаллыбыт хотуттар аҕыйах өттүлэрин кытта буолан хаалбытын өйдөөтө. Кини сип-синньигэс илиилэрин санньыччы түһэрэн, тыынарын туттуна сатаан, саҥардыы биллэн эрэр түөһүн дэхситик күөгэлдьитэн, дьулайбыт харахтарынан иннин диэки килбэлдьиччи көрбүтүнэн, уһулуччу үөрүүгэ даҕаны, уһулуччу хомолтоҕо даҕаны бэлэм буолан турда. Ыраахтааҕыны даҕаны Перунская ыйыталыы сүдү дьоннорун даҕаны кини сэҥээрбэт. Кини биири эрэ саныыр: ама миэхэ ким эмэ Ким да кэлиэ суоҕа дуо? Ама маҥнайгы дьону кытта мин үҥкүүлээбэккэ хаалыам дуо? Ама ити эр дьоннор бары миигин болҕойон көрбөт буолуохтара дуо? Ким да миигин көрбөт дии, көрдөҕүнэ даҕаны ээ ити кини буолбатах, онон көрө да барыллыбат диэбит курдуктар дии, суох оннук буолуо суохтаах дии саныыр кини. Мин үҥкүүлүөхпүн олус баҕарабын. Мин олус бэркэ үҥкүүлүүбүн. Миигин кытта үҥкүүлүүллэрэ кинилэргэ бэйэлэригэр олус үчүгэй буолуохтааҕын кинилэр билиэх тустаахтар эбээ дии саныыр Наташа. Польскай балачча өр ньиргийбит дорҕоонноро улам санньыардык иһиллэн бардылар. Наташа кулгааҕар ааһан хаалбыты өйдөөһүн курдук буоллулар. Наташа ытыахча буолан турда. Перонская кинилэртэн тэйдэ, граф саала анараа уһугар баар буолла. Графиня, Соня, Наташа кимиэхэ да наадата суох ким да кэрэхсээбэт дьону буолан туора дьоннор быыстарыгар билбэт тыаларын ортотугар курдук туран хааллылар. Князь Андрей ханнык эрэ хотуну кытта кинилэр аттыларынан аасса да билбэтэ быһыылаах. Кыраһыабай бэйэлээх Анатоль сиэтэн иһэр хотунугар тугу эрэ саҥарар, Наташа сирэйин диэки истиэнэни көрөр курдук ахсарбакка көрөн аһарда. Борис икки төгүл кинилэр аттыларынан аасса да иккиэннэригэр түҥнэри хайыһан ааста. Биэр хотуннуу хотунунуун үҥкүүлээбэккэ сылдьаннар кинилэргэ кэллилэр. Дьиэ эргиннээҕи кэпсэтиигэ балтан атын сир суоҕар дылы уруулуу дьоннор манна баалга чугасаһалларын Наташа өһүргэстээх быһыы курдук өйдөөтө. Вера күөх былаачыйатын туһунан тугу эрэ саҥарарын Наташа истэ даҕаны барбата, кини диэки көрбөтө даҕаны. Онтон ыраахтааҕы тиһэх хотун аттыгар тохтуу түстэ, кини үс хотуну кытта үҥкүүлээтэ. Музыка тохтоон хаалла. Кыһаллыбыт адьютант истиэнэ ыксатыгар турар Ростовтарга ыстанан кэлэн өссө сыҕалла түһэргэ көрдөстө. Вальс үҥкүү чуолкай, сэрэхтээх өлүү үлүһүтэр дэхси дорҕооно ньиргийэ түстэ. Ыраахтааҕы мичээрдээбитинэн саала диэки көрөн кэбистэ. Мүнүүтэ кэриҥэ ааста, үҥкүүнү ким да саҕалаан биэрбэтэ. Тэрийээччи адьютант графиня Безухова аҕа тиийэн үҥкүүгэ ыҥырда. Онуоха Элиэн адьютант диэки көрбөккө да эрэ мичээрдии-мичээрдии илиитин күөрэччи тутан кини санныгар ууран кэбистэ. Тэрийээччи адьютант бу дьыалаҕа маастар ахан киһи эриллээхтик, наҕыллык биир күрүстүк хотуну кытаанахтык кууһан, эргиир кытыытынан маҥнай глиссадынан түһэн бара турда. Онтон саала муннугар тиийээт хотуну хаҥас илиититтэн ылан Эргилиннэрэ оҕуста да, музыка улам түргэтээн иһэр тыаһыгар шпоралар кылырдаһаллара уонна адьуутаан имигэс түргэн атахтарын тоһурҕаһыылара доҕуһуолласпытынан бардылар. Үстүү дэгэт кэнниттэн эргиллэ түһүүтэ хотун баархат былаачыйата тэлээрэн ылара умайан күлүбүрээн эрэр курдук көстүтэлиир буолла. Наташа ити вальс маҥнайгы туурун кинин күлээбэтэҕиттэн хомойон ытыахча буолан турда. Князь Андрей полковник үрүҥ мундирын ат сэриитинэн кэтэн, атаҕар чулкулаах, башмаактаах, сэргэхсийбит санаата кэлбит көрүҥнэнэн бастакы эргииргэ Ростовтартан чугас турда. Барон Фиргов сарсын буолуо дэнэр Государственнай Совет маҥнайгы мунньаҕын туһунан кинини кытта кэпсэтэр. Спиранскайга чугас киһи уонна сокуону олохтуур комиссия үлэтигэр кыттар киһи быһыытынан князь Андрей дьон араастаан кэпсэтэр сарсыҥҥы мунньахтарын туһунан дьиҥнээхтик кини кэпсиэх тустаах этэ. Оттон кини буоллаҕына Фиргов саҥатын иһиллии да барбакка ыраахтааҕыны да одуулаһар эргииргэ киирсиэхтэрин дьулайа санаабытынан үҥкүүлээри оҥостор кавалердары да одуулаһар. Ыраахтааҕы баарыттан дьулайа туттуммут кавалердары уонна миигин үҥкүүгэ ыҥырдаллар диэн баҕара санаабытынан иһийэн хаалбыт хотуттары князь Андрей чуҥнуу көрө сылдьар. Пьер кэлэн князь Андрей илиититтэн харбаан ылла. «Эн мэлдьи үҥкүүлүүгүн дии. Манна мин олус сөбүлүүр киһим эдэр Ростова баар. Эн кинини үҥкүүгэ ыҥыр эрэ». Ханнаный дии түстэ Болконскай. Бырастыы гын, бу кэпсэтиини биһиги атын сиргэ ситэри кэпсэтиэхпит. Оттон баалгын күлүөххэ наада диэн кэбистэ кини бароҥҥа. Уонна Пьер ыйбыт сирин диэки көрбүтүнэн инники тахсан кэллэ. Наташа симэлийэ ыгылыйбыт сирэйин князь Андрей бэлиэтии көрө оҕуста. Кинини биллэ, Кини иэйиитин таайда, үтүөлэргэ саҥардыы тахсан эрэрин өйдөөтө, били түннүккэ кэпсэтиитин өйдүү түстэ, үөрбүт-көппүт дьүһүннэнэн графиня Ростоваҕа тиийдэ. «Мин эйигин кыыспын кытта билиһиннэрэрбэр көҥүллээ» диэтэ графиня кытара түһээт. «Мин урут билсэн турар курдук сананабын эбээт, графиня миигин өйдүүр эбит буоллаҕына» диэн баран князь Андрей аламаҕайдык дириҥник сүгүрүйэн кэбистэ. Кини тоҥкуруунун туһунан Перонская эппититтэн букатын атын буолан таҕыста. Наташаҕа тиийэн үҥкүүгэ сити ыҥырбакка да эрэ синньигэс биилиттэн кууһан ылаары илиитин ууммутунан барда. Кини вальс туурун үҥкүүлүүргэ эттэ. Наташа дириҥ хомолтоҕо даҕаны, үрдүк үөрүүгэ даҕаны барытыгар бэлэмник симэлийбит көрүҥнээх сирэйэ дьолломмут, махтаммыт оҕолуу мичээринэн күлүмүрдүү сандаара түстэ. Мин эйигин өр да көһүттүм эбээт диэбит курдук Наташа тыахча буолан турбут сирэйэ тута мичээрдии түстэ. Дьулайбыт уонна дьолломмут кыысчаан аҥар илиитин князь Андрей санныгар өрө ууммутунан барда. Кинилэр эргииргэ иккис пааранан киирдилэр. Князь Андрей бэйэтин кэмигэр бастыҥ үҥкүүһүттэр ахсааныгар киирэр киһи этэ. Наташа да олус үчүгэйдик үҥкүүлүүр. Кини баалга кэтиллэр атлас башмактары кэппит атахчааннара бэйэтиттэн тутулуга суохтук имигэстик чэпчэкитик хамсаммахтыыллар. Оттон сирэйэ буоллаҕына дьол үөрүүтүнэн сандаарар. Кини сыгынньах моонньо, харылара олус хатыҥырдар, бүрүкүтэ уохтар. Элиэн сарыннарыгар холоотоххо кини сарыннара көтөхтөр, түөһэ ситэ-хото биллэ илик. Харылара хатыҥырдар, ол эрээри Элиэн этэ-сиинэ тыһыынчанан харахтар халтарыта көрөннөр лаахтанан хаалбыт курдук. Оттон Наташа аан маҥнай сыгынньах сарыннаах харылаах үтүөлэргэ тахсыбыт. Оннуга табыллар диэбэтэхтэрэ буоллар улаханнык кыбыстыах да кыыс курдук көстөр. Князь Андрей үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр уонна киниэхэ бары политика туһунан өйдөөх кэпсэтиини өттөйөллөрүттэн куотаары даҕаны ыраахтааҕы бэйэтинэн манна баарыттан симиттэ туттуу сиэриттэн аралдьыйа охсоору даҕаны кини үҥкүүлүү барар уонна Пьер ыйбытын быһыытынан даҕаны үчүгэйкээн дьахталлартан аан маҥнай кини хараҕар таба көстүбүтүнэн даҕаны Наташаны талан үҥкүүгэ ыҥырар, онтон Наташа намчы имигэс биирин кууһан ылбытыгар Наташа кини ыксатыгар хамнана, киниэхэ мичээрдии түһэрин кытта Наташа кэрэтэ үчүгэйэ кини төбөтүн эргиттэ. Үҥкүүлээн бүтэн Наташаттан арахсан баран уоскуйа таарыйа үҥкүүһүттэри көрө туран улаханнык сэргэхсийбит, эдэрсийбит курдук сананна. 17. Князь Андрей кэнниттэн Наташаҕа Борис кэлэн үҥкүүгэ ыҥырда, онтон баалы саҕалаабыт Аютаан эмиэ кэллэ, атын эдэр дьоннор эмиэ кэллилэр. Наташа сорох кавалердарын Соняҕа таара-таара бэйэтэ дьоллоохтук санаммытынан сирэйэ тэтэрбитинэн киэһэни быһа тохтообокко үҥкүүлүү сырытта. Бу баалга атыттар бары сэҥээрбит суолларын Арай кини өрүү сэҥээрбэккэ букатын көрбөккө сырытта. Француз посланнигын кытта ыраахтааҕы өр кэпсэппитин, ханнык эрэ хотуҥҥа кини ордук сымнаҕастык саҥарбытын, ол принц уонна бу принц тугу-тугу гыммыттарын тугу-тугу эрэ гыммыттарын саҥарбыттарын элиэн улаханнык табыллан, ким эрэ уһулуччулаах болҕомтотугар тиксибитин кини букатын аахайбата, ону ааһан кини ыраахтааҕыны да көрбөтө. Кини барбытын даҕаны баал ордук сэргэхсийэ түспүтүгэр эрэ сэрэйэ санаата. Киэһэ аһылык иннинэ биир көрдөөх котельону князь Андрей эмиэ Наташаны кытта үҥкүүлээтэ. Князь Андрей кинини кытта Отрадная Лиэтигэр аан маҥнай көрсүбүтүн, ол ыйдаҥа түүҥҥэ Наташа кыайан утуйбатаҕын, Наташа саҥарарын кини истибитин кэпсээтэ. Онуоха Наташа князь Андрейга алҕас иһитиннэрэн кэбиспит. Оччотооҕу иэйиитигэр туох эрэ киһи кыбыстыыга баарын курдук кытаран хаалан баран буруйун көннөрүнэ сатыырдыы тутунна. Үтүөлэр ортолоругар улааппыт дьон үгэстэринэн князь Андрей бэйэтигэр маарыннаабат бэлиэлэри үтүөлэргэ көрсөрүн сөбүлүүр этэ. Дьиибэргиирдиин, үөрэрдиин, килбиктиин, оннооҕор французтуу тылга алҕаһыырдын Наташа киниттэн туспалаах кыыс. Кини Наташа ордук нарыннык, харысхаллык туттар, ол курдук кэпсэтэр. Наташаны кытта бэрт судургуту, судургуну олус дуона суоҕу кэпсэтэ олорон Наташа хараҕа үөрэн тырымныырын, Этэр тылтан буолбатах, бэйэтин ис дьолуттан мичээрийэрин кэрэхсээн одуулаһар. Үҥкүүгэ ыҥырыллан Наташа мичээрдээбитинэн туран саалаҕа үҥкүүлээн бардаҕына, князь Андрей ордук кини килбик, кэрэ быһыытын-таһаатын кэрэхсии одуулаһан олорор. Котельон ортотугар Наташа фигуратын толорон ыараханнык тыыммытынан оннугар кэлэн иһэр этэ. Ону саҥа кавалер ойон кэлэн эмиэ ыҥырда, кини сылайбыт, аҕалаабыт буолан аккаастыан санаата быһыылаах, ол эрээри кавалер санныгар имигэс илиитин өрө уунна, охсон кэбиһэн баран князь Андрейга мичээрдээн кэбистэ. Мин үөрүүнэн эн аттыгар олорон сынньаныам этэ сылайдым, ону ыҥырбыттарын көрдүҥ дии, онуоха мин үөрэбин, дьоллоохпун, мин барытын таптыыбын, Ону эн биһикки толору өйдүүбүт эбээт, итинтэн атын элбэҕи, өссө элбэҕи эттэ итигик кэрэ мичээр. Кавалер босхолообутугар Наташа икки хотуну фигуралара фигураларга ылаары сааланы туоруу сүүрдэ. Маҥнай сиэн эдьиийигэр, онтон атын даамаҕа тиийдэҕинэ кини мин кэргэним буолуо диэн букатын соһумардык иһигэр саныы түһээт, князь Андрей одуулаһан олордо. Наташа маҥнай сиэн эдьиийигэр тиийдэ. Солуута да суох санаа арыт киһи төбөтүгэр ойон киирэр эбээт дии санаата князь Андрей. Хата бу кыыс олус үчүгэй, олус ураты. Кини онон кини манна ый да устата үҥкүүлээбэккэ эрэ кэргэҥҥэ тахсар ини, манна кыыс дэҥҥэ баар буолан. Кини ити курдук саныы олордоҕуна Наташа корсааһын аттанан роза сибэккитэ холкутуйбутун көннөрө туппутунан кэлэн Кини аттыгар олорунан кэбистэ. Котельон бүтүүтэ кырдьаҕас граф күөх фрагын кэппитинэн үҥкүүһүттэргэ кэллэ. Кини князь Андрейы бэйэтигэр ыҥыран баран «Балта үөрдүҥ дуо?» диэн кыыһыттан ыйытта. Кыыһа саҥата суох мичээрдии түстэ. «Хайдах итинник ыйытаҕын?» диэн хомнообут курдук таҕыста ол мичээр. «Сааспар хаһан да маннык үөрбэтэхпин үөрдүм» диэтэ Наташа уонна аҕатын кууһа түһээри синньигэс илиилэрин күөрэс гыннаран баран тохтообутун князь Андрей өйдөөн көрдө. Наташа хаһан да маннык дьоллоно илик этэ. Мөкү быһыы сор-муҥ, аһыы-аба баарын итэҕэйбэт буолуор диэри киһи толору үтүө санаалаах үчүгэй киһи буолан хаалар дьолун үрдүк кэрдииһигэр кини сылдьар. Хотуна үрдүк эйгэлэргэ сылдьар быһыытыттан Пьер бу баалга аан маҥнай өһүргэнэ санаата. Кини дьэбирдик болҕомтото суохтук туттан сырытта. Сүүһэ туоратынан кэтиттик мыччыстыбыт түннүк аттыгар туран кими да көрбөккө эрэ ачыкы нөҥүө одуулаһар курдук туттар. Наташа киэһээҥҥи аһылыктаах остуолга бараары Пьеры аттынан ааһар буолла. Пьер соҥуорбут муҥнаммыт сирэйин Наташа соһуйа көрдө, кини туһугар тиийэн тохтуу түстэ. Хайдах эрэ киниэхэ көмөлөһүөн, бэйэтин дэлэгэй дьолуттан бэрсэн ааһыан баҕарда. «Үчүгэй даҕаны эбээт, граф, оннук буолбат дуо?» диэтэ Наташа. Пьер кини тугу этэрин өйдөөбөтө быһыылаах, болҕомтото суохтук сонньуйан кэбистэ. «Даа, мин олус үөрэбин», диэтэ кини. «Ити хайдах тугунан эрэ дьоннор санаалара табыллыбата буолуой?» дии санаата Наташа. Ордук бу Безухов курдук үчүгэй киһи Наташа санаатыгар баалга баар дьоно бары тэҥ санаалаах, кэрэ үчүгэйкээн, хардарыта сөбүлэһэр сөбүлэһэр дьоннор ким да кими да атаҕастаабат, онон манна баар дьоннор бары дьоллоох буолуох тустаахтар эбээт. 13. Нөҥүө күнүгэр кинээс Андрей бэҕэһээҥҥи баалы өйдүү түспүтэ буолан баран ол туһунан уһуннук санаатын тохтото барбатаҕа. Да, олус бэрт баал этэ уонна өссө били Ростов олус да олус ис киирбэх кыыс этэ. Кини туох эрэ сонун кэрэ өрүттээх туспалаах, Петербургтан атын, уратылаах. Бэҕэһээҥҥи баал туһунан кини санаан аһарбыта итинэн бүтэр. Чэйин иһэн баран үлэтигэр олордо. Сылайбыт буолан дуу, Үлэ аанньа тахсыбат күнэ буолла, князь Андрей тугу да бүтэрбэтэ. Киниэхэ үгүстүк буоларын курдук бэйэтин үлэтин бэйэтэ омнуолаан таҕыста. Онон ким эрэ кэлбит тыаһын истэн үөрэ санаата. Кэлбит киһи Битскэй эбит. Араас комиссияларга сулууспалыыр, Петербург бары обществоларыгар сылдьар, саҥа идеяларга уонна Сперанскайга уһулуччу сүгүрүйээччи, үлэ тосхолун саҥа таҥас курдук муодатынан көрөн талан ылар үгэстээх дьоннортон биирдэстэрэ. Онон тосхоллор саамай төлөннөөх партизаннарын курдук көстөр киһи. Кини сэлээппэтин устаат князь Андрейга сүүрэн тиийэн охсон саҥарбытынан барда. Бу сырда ыраахтааҕы бэйэтин аспыт Государственный Советын араас ымпыктарын барытын кини сибилигин эрэ билэ охсубут үһү. Дьэ ол туһунан кини үлүһүйэн кэпсиир. Ыраахтааҕы уһулуччулаах тыл эппит, арай конституционнай ыраахтааҕылар эрэ этэр кыахтаах тылларыттан биирдэстэрин кини эппит. Совет уонна Сенат государственнай сословиелар диэбит ыраахтааҕы. Онон кинилэр салалталарын төрүтэ көҥүлүнэн күүһүлээһин буолуо суохтаах, кытаанах саҕалааһыҥҥа олоҕуран ыытыллар буолуохтаах диэбит кини. Үп боппуруоһа уларытыллан тутуллуохтаах уонна отчуоттар киэҥник биллэриллэр буолуохтаахтар диэбит ыраахтааҕы диэн биллэр тыллары ордук бэлиэтэтэлээн икки хараҕын суолталаахтык дьиэлити көрбөхтөөн сэһэргиир Бицкэй Да, бу алта кэрдиис кэм биһиги историябыт улууканнаах кэрдиис кэмэ буолар диэн түмүктүүр кини. Князь Андрей Государственный совет аһыллыытын олус сулуйбакка көһүппүтэ. Онуоха олус улахан суолтаны биэрэр этэ. Аны ол көһүппүт суола дьэ буолбутун туһунан кэпсээнин истэн баран кини сүрэҕэ-быара букатын таарыллыбатаҕын, ону ааһан букатын солуута суох суол курдук өйдөөбүтүн бэйэтэ да сөҕө санаата. Бицкэй үлүһүйбүт кэпсээнин кини наҕыллык элэктии истэн олордо. Советка ыраахтааҕы хайдах эппитэ миэхэ уонна Бицкэйгэ туох нааданый? Ол этии миэхэ туох дьолу аҕаларый, миигин тугунан тупсаран биэрэрий диэн саамай судургу санаа кини төбөтүгэр киирдэ. Ол судургу санаа князь Андрей саҥа уларыйыылары урут сэргээбитин бүтүннүү эмискэччи мэлитэ охсон кэбистэ. Бу күн Князь Андрей Спиранскайга эбиэттиэхтээх этэ, дьиэлээх тойон кинини ыҥырарыгар доҕордуу бөлөх дьоннор көрсүөхпүт этэ диэбитэ. Ол олус биһириир киһитин дьиэтигэр доҕордуу дьон түмсүбүт эбиэттэрин князь Андрей урут олус кэрэхсиирэ чахчы этэ, онуоха эбиитин кини Спиранскай дьиэтээҕи олоҕор көрө илик киһитэ этэ. Аны туран кини билигин онно барыан баҕарбат буолан хаалла. Ол эрээри кинээс Андрей анаммыт чааска Спиранскай Таврическай саад таһынааҕы бэйэтин кыра дьиэтигэр тиийдэ. Кыра дьиэ паркеттаах условой хоһугар наһаа ыраас, манаахтыы ырааһы өйдөтөр. Хоско кинээс Андрей кыратык хойутуу түһэн киирбитэ, Спиранскай доҕордуу бөлөх чугастык билсэр дьонноро 5 чааска бары кэлэн олорбуттар эбит. Хотуттартан ким да суох, арай Спиранскай кыракый кыыһа аҕатын курдук уһун сирэйдээх кыыс уонна кини гувернантката эрэ бааллар. Ыалдьыттар Жерве, Магнитскай уонна Столыпин эбиттэр. Улаханнык кэпсэтэр саҥаны уонна чуордук чуолкайдык алларастаан күлсүүнү күлсүүнү театрга артыыстар күлэллэригэр маарынныыр күлүүнү кинээс Андрей аан хостон иһиттэ. Ким эрэ Спиранскайга маарынныыр куоластаах киһи ордук чуолкайдык күлэн лаһыгыратар. Спиранскай күлэрин кинээс Андрей хаһан да истибэтэҕэ, государственнай киһи итиччэ дорҕоонноохтук сытыытык күлэрин князь Андрей дьиибэргии санаата. Князь Андрей аһыыр хоско киирдэ, дьонно бары икки түннүк ардыгар ас тардыллыбыт кыра остуолун аттыгар тураллар эбит. Спиранскай сулустаах бороҥ фрактаах Государственный совет сураҕырбыт мунньаҕар таҥнан сылдьыбыт быһыылаах үрүҥ жилеттаах уонна үрдүк маҥан Хаалтыстаах бэркэ сэргэхсийбит көрүҥнэнэн остуол аттыгар турар. Ыалдьыттар кинини тулалаабыттар. Магнитскай Михаил Михайловичка туһаайан анекдот кэпсиир. Спиранскай кини этиэхтээх суолугар эрдэттэн күлэр. Князь Андрей киирэригэр Магнитскай саҥарар тылларын күлсүү баһыйда. Столыпин сыырдаах килиэби ыстыы-ыстыы улаханнык күлэн бааҕыныыр. Жерве аргыый күлэн быыһыгырыыр. Спиранскай чуолкайдык, хатаннык күлэн чачыгырыыр. Спиранскай күлбүтүн туран күлбүтүнэн туран маҥан нарын илиитин князь Андрейга уунна. «Эйигин көрөрбөр мин олус үөрэбин, князь», диэтэ кини биир мүнүүтэ дии охсон кини Магнитскай кэпсээнин тохтотто. «Биири ылынабыт, таҕылы тарҕатар эрэ эбиэт. Дьыала туһунан биир да тыл этиллиэ суохтаах. Онтон эмиэ кэпсиир киһиэхэ туһаайан эмиэ күлэ түстэ. Князь Андрей Спиранскай күлэрин ахсарбатах быһыынан дьиибэргии хомойо истэр, күлэ турар Спиранскай эмиэ оннук көрбөхтүүр. Бу Спиранскай буолбатах атын киһи курдук көһүннэ. Князь Спиранскайы урут дэбигис арыллыбат киһини бэйэтигэр тарда сылдьар үчүгэй кээн киһи курдук саныыра эмискэччи мэлийэ охсон хаалла. Остуолга кэпсэтии кыратык да сэллээбэтэ уонна бүтүннүү көрүдьүөс анекдоттары мунньахтары мунньан кэпсэтии курдук буолла. Магнитскай кэпсээнин ситэ бүтэрэ илигинэ атын киһи оннооҕор өссө ордук көрүдьүөһү кэпсиэн баҕарар буола түстэ. Анекдоттар үгүс өттүлэрэ сулууспа эйгэтин буолбатаҕына, сулууспа дьонун таарыйталыыр. Ол кэпсэнэр дьоно бары олус солуута суохтарын туһунан быһааран бүппүт дьон быһыытынан, ол дьону сымнаҕастык элэктии эрэ сыһыаннаһар дьон буолбут курдуктар. Бу сарсыарда Совекка биир дьүлэй сановник хайдах саныырын ыйыппытыгар, киһилэрэ мин да ол курдук саныыбын, дьиэбитин Ол курдук саныыбын диэбитин туһунан кэпсиир Спиранскай. Жерве бүтүн ревизия дьыалатын кэпсээтэ, онно ахтыллар дьоннор бука бары наһаа уу ньамааннарынан уһулуччулаах буолан таҕыстылар. Столыпин кэхтэрэ-кэхтэрэ урукку салалта олус сиэрэ суох быһыыларын туһунан омуннуран кэпсээтэ, онон кини кэпсэтиини боччумурдан кэбиһэр кутталлаа кутталланна. Магнитскай Столыпин омунун элэктээн барда. Жерве оонньуу-күлүү тыллары кыбыталаан биэрдэ, онон кэпсэтии эмиэ урукку көрүдьүөс туһаайыыланан барда. Спиранскай үлэтин кэнниттэн доҕор дьоннорун кытта көрүлүү түһэн сынньанар таптыыр эбит быһыылаах сынньанарын таптыыр эбит быһыылаах ыалдьыттара ону билэр буоланнар кинини көччүтэ сатыыллар бэйэлэрэ да көччүйэллэр эбит ол көрдүк ол көрдөрүн князь Андрей ыарахан көрө суох курдук көрдө. Спиранская чаҥкынас куолаһын кини ахсарбакка сөхтө, быыстала суох күлүү албын дорҕоонун атыҥырыы иһиттэ. Князь Андрей бэйэтэ күлбэт буолан бу дьоҥҥо толоостук көстүөм диэн дьиксинэ санаата. Хата кини туспатык туттарын ким да өйдөөбөтө, өйдөөбөккө хаалла, бары олус сэргэхсийбит курдуктар. Кини хас да төгүл кэпсэтиигэ кыттыан баҕаран көрдө да, кини эппит тыла, иһит бүөтэ ууга тимирбэтин курдук кэпсэтииттэн туора салаллан истэ. Онон кини дьону, дьону кытта бииргэ сатаан эйэргэспэккэ хаалла. Кинилэр кэпсэтиилэригэр туох да куһаҕан омнуолаах быһыы суох, барыта сытыы өйдөөх буолан көрүдьүөстүк өйдөнүөн да сөптөөх, ол гынан баран көрүдьүөс кэпсэтиини сүрүннүүр туох эрэ тууһа-тумата суох, оннук баар буолуохтааҕын кинилэр билбэт да быһыылаахтар. Эбиэт кэнниттэн Спиранскай кыыһа гувернанткатыныын остуолга остуолтан турдулар. Спиранскай маҥан илиинэн илиитинэн кыыһын имэрийбэхтээн баран уураан ылла, ол даҕаны князь Андрейга хайдах эрэ толоостук көһүннэ. Эр дьоннор английскай үгэһинэн остуол портвейныгар хааллылар. Саҕаламмыт кэпсэтии ортотугар Наполеон Испаниятааҕы дьыалаларыгар киирэннэр бары биир санаанан хайҕаатылар. Князь Андрей онуоха утарсан барбата. Сперанскай сонньуйан кэбиһэн баран сонньуйан кэбиһэн баран кэпсэтии сүнньүн атыҥҥа салайаары быһыылаах кэпсэтиигэ сыһыана суох анекдоту кэпсиэ. Кэпсээтэ, бары ах баран олоро түстүлэр. Олорбохтоон баран Сперанскай арыгылаах бытыылканы бүөлээтэ уонна билигин үчүгэй арыгы кыра саппыкылаах сылдьар диэбитинэн хамначчыкка туттаран кэбистэ уонна остуолтан туран кэллэ. Бары тураннар Кэпсэтэн айдаарбытынан гостинай хоско бардылар, Сперанскайга курьер аҕалбыт икки кэмпиэрин туттардылар, ону ылан кини кабинетыгар ааста. Кини барарын кытта уопсай сэргэхсийиилэрэ уурайан хаалла, ыалдьыттар быһаарыылаахтык наҕыллык биирдиилээн кэпсэтэр буоллулар. Чэ, аны декламация диэбитинэн Сперанскай кабинетыттан таҕыста. Дьикти талаан, диэтэ кини князь Андрейга туһаайан. Магнитскай оҥостон туран Петербург сорох биллиилээх дьоннорун туһунан бэйэтэ французтуу суруйбут көрдөөх хоһооннорун аахпытынан барда. Хаста да ытыстарын охсунан кинини тохтото сырыттылар. Хоһоон ааҕыыта бүппүтүн кэннэ князь Андрей Сперанскайга быраһаайдаһа тиийдэ. «Хайа тоҕо баччырда?» диэтэ Сперанскай. «Биэчэргэ барыах буолбуттаахпын». Саҥарбатылар, сиэркилэ курдук килбэҥнээбит бэйэтигэр тардыбыт харахтара кинээс Андрей чугастан көрөн турда. Ол туран Сперанскайтан уонна киниттэн тутулуктаах бэйэтин үлэтиттэн хайдах тугу эрэ көһөппүтүн, Сперанскай оҥорор дьыалатыгар хайдах улахан суолтаны биэрбитин бэркиһээн кини күлэ санаата. Сперанскайтан барбытын кэннэ кини үөрүүтэ суох чуолкай күлүүтэ Князь Андрей кулгааҕар өргө диэри иһиллэ сырытта. Дьиэтигэр тиийэн баран князь Андрей Петербурга олорбут түөрт ыйын туох эрэ сонун курдук өйдүү-саныы олорор. Араастаан сүпсүгүрбүтүн, көрдөһүүлээх сылдьыталаабытын, байыаннай устаап бырайыагын оҥорбут эгэлгэтин барытын өйдөөтө. Ол кини оҥорбут бырайыагын болҕомтоҕо ылбыт аатыран бараннар билигин ахтыспат буола сатыыллар. Дьиҥэ ол бырайыактан атын олус мөлтөх үлэни оҥорон ыраахтааҕы көрүүтүгэр киллэрэ охсубут буоланнар ол курдук тутталлар эбит. Берг чилиэн буолан сылдьар комитетын мунньахтарын өйдөөтө. Ол мунньахтарга комитет мунньахтарын хайдах быһыылаахтык, туох сиэрдээхтик ыытар туһунан наһаа кыһанан олус өр дьүүллэһэллэрин уонна дьыала дьиҥнээх сүнньүгэр сыһыаннаах өртүн сорунан туран түргэтэтэ сатыылларын өйдөөтө. Сокуону олохтуур үлэтин, сокуон римскэй уонна французскай түмүктэрин хайдах курдук кини кыһаллан туран нуучча тылыгар тылбаастаабытын өйдөөн кыбыста санаата. Онтон Богочуроваҕа олорбут олоҕун, дэриэбинэ дьарыктарын, Рязаҥҥа бара сылдьыбытын чопчу санаата, бааһынай дьону, дрон старостаны өйдөтөлөөн уонна параграфтарынан түҥэтэлээбит дьоннору бырааптарын Кинилэргэ сыһыары тута санаан баран, итинник көрүнньүк үлэнэн тоҕо итиччэ өргө диэри үлүһүйэ сылдьыбытын бэйэтэ да олус бэркиһээтэ. 19. Нөҥүө күнүгэр князь Андрей аныаха диэри өссө сылдьа илик сорох дьиэлэригэр сылдьыталыы барда. Ол иһигэр били кэнники балта баалгы көрсөн урукку билсиитин сөхсүппүт ыалыгар Ростовтарга эмиэ сылдьыахтаах. Сиэр-майгы быһыытынан Ростовтаахха Сылдьыахтааҕын таһынан били киниэхэ үтүө өйдөбүлү хаалларбыт туох эрэ туспалаах, сэргэхчээн кыыһын дьиэтигэр сылдьарын көрүөн князь Андрей эмиэ баҕарар. Наташа кинини маҥнай көрсүбүт дьону кытта көрүстэ, дьиэҕэ кэтэр торҕо күөх былаачыйанан сылдьар эбит, ону князь били баалга мааны былаачыйатын кэппитинээҕэр өссө ордук тупсубут курдук көрдө. Кыыс уонна Ростовтар кэргэттэрэ бары кинини уруккуттан доҕордорун курдук судургутук үөрэ-көтө көрүстүлэр. Урукку өттүгэр тоҥуйдук саныыр дьонун Ростовтары кинээс Андрей аны судургу эйэҕэс үтүөкэн дьон курдук санаата. Кырдьаҕас граф ыалдьыттатыан баҕарбыта, кини элэккэй майгыта Петербурга ордук кэрэтик ылыннарыылаахтык көстөн кинээс Андрей эбиэттии хааларыттан сатаан аккаастаммата. Да, үтүө эйэҕэс дьоннор буолан бараннар, ити Наташа курдук олус күндү киһилээхтэрин кыратык да кыайан өйдөөбөтөхтөрө чахчы дии саныыр Болконскай. Ол гынан баран ити уһулуччу ырыа курдук, олох дьолунан толору үтүөкэннээх кыыс оҕо курдук толору бэлиэтик көстөрүгэр кэтэх урсун буолар үтүө дьоннор. Князь Андрей санаатыгар киниттэн букатын туора ханна эрэ кини билбэт үөрүүлэринэн толору атын эйгэ дьоло Наташаҕа баар. Ол эйгэ дьоло били отраднай аллеятыттан уонна ыйдаҥа түүннээҕи түннүктэн кинини дьиксиннэрбит эбит. Билигин ол эйгэни кини атыҥырыы санаабат буолла, ол киниэхэ аны толоос буолбатах, кини бэйэтэ ол эйгэҕэ киирэн кини бэйэтигэр саҥа умсугуйуу иэйиитин булла. Эбиэт кэнниттэн кинээс Андрей көрдөһүүтүнэн Наташа клавикордаҕа тиийэн ыллаан барда. Кинээс Андрей түннүк аттыгар хотуттары кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ кинини иһиллии турда. Наташа ортолуу ыллаан эрдэҕинэ эмискэччи кинээс Андрей хабарҕата ыгыллан ытыахча буола түстэ. Кини оннук эрэ буолуом дии санаабатах суол этэ. Ыллыы турар Наташа диэки көрөн баран дууһатыгар туох эрэ саҥаны дьолу билэ түстэ. Кини дьоллонно, ону тэҥинэн мунчаара санаата. Кини ытыаҕа Букатын туох да суох этэ буолан баран ытыахча буолан турда. Туохтан ытыаҕай, урукку тапталын санаан дуо, кыракый кинигиини аһыйан дуо, бэйэтин хомолтотуттан дуу, бэйэтин инники эрэлиттэн дуу. Оннук даҕаны, онтон атын даҕаны. Дьиҥэ кини ытаары гыммыт суола баар этэ. Кини дууһатын түгэҕэр баар туох эрэ быһаарыыта суох буолан баран муҥура суох улуу суол уонна кини бэйэтэ, ону ааһан Наташа Наташа даҕаны татым эт-хаан өртүлэрэ ынырыктык утарсыылара. Наташа ыллыыр кэмигэр ол утарсыыттан кини санньыйда даҕаны, үөрдэ даҕаны. Ыллаан бүтээт Наташа киниэхэ чугаһаан кэлэн мин куоласпын сөбүлээтиҥ дуо диэн ыйытта. Ол курдук ыйытан кэбиһэн баран итини ыйытыа суох баар этэ дии санаан симиттэн хаалла. Онуоха кинээс Андрей сонньуйа түһээт кинини одуулаан олорон эн тугу гынаргын барытын сөбүлүүрүн курдук ыллыырын эмиэ сөбүлүү ыллыыргын эмиэ сөбүлүүбүн диэн хоруйдаата. Кинээс Андрей Ростовтартан ыкса киэһэ барда. Кини утуйа үөрэммит кэмигэр утуйаары сытта буолан баран сытаан, сатаан утуйбат буолбутун биллэ. Кини арыт чүмэчи уматынан оронугар олорон уута көппүтүттэн кыратык да моһуогурбакка эрэ эмиэ да туран кэлэр, эмиэ да төттөрү сыта охсор. Ыар салгыннаах хостон халлаан көҥүл салгыныгар тахсыбыт курдук кини дууһатыгар сонун үөрүүлээх буолан хаалла. Кини Ростов Ростованы таптаатаҕым диэн санаабат даҕаны, кини бэйэтин туһунан санаабат, арай кинини көрөргө эрэ дылы гынар. Ол онтон эрэ кини олоҕо бүтүннүү саҥатык сырдаан кэлбит курдук буолар. Олох бэйэтэ олох бүтүннүү бары үөрүүтүнүүн мин иннибэр арыллан биэрбитин кэннэ туох иһин мин мөхсөбүнүй, туох иһин бу кыараҕас хааччах иһинэн сүпсүгүрэбиний дии саныыр кини. Өр кэмҥэ мээнэ сылдьан баран аан маҥнай инники олоҕор дьоллоох былааннары оҥостунан барда. Оҕотугар иитэр-сайыннарар киһини булан ол киһиэхэ туттаран, оҕотун иитиитин кичэйэргэ быһаарынна, онтон сулууспаттан уурайан кыраныысса таһыгар тахсан Англияны, Швейцарияны, Италияны көрүөххэ наада. Үгүс күүстээх эдэр саастаах курдук сананар эрдэхпинэ көҥүл олохпунан туһаммахтаан хаалыах тустаахпын дии санаата кини. Дьоллоох буолар кыах баарыгар эрэннэххэ эрэ киһи дьоллоох буолар диэн Пьер сөпкө этэр. Мин билигин онуоха эрэнэбин. Өлбүттэри көмүүнү өлбүттэргэ аныахха, оттон тыыннаах эрдэххэ олоруохха, дьоллоох буолуохха наада дии саныыр кини. Онус сүүрбэһис. Биир сарсыарда Пьерга полковник Адольф Берг тиийэн кэллэ. Пьер кинини Москваҕа уонна Петербурга билэр бары дьоннорун курдук билэр киһитэ этэ. Берг сабыс-саҥа тигиллибит ыпыраас мундиры кэппит, чанчыктарын аһын Александр Павлович ыраахтааҕы курдук иннин иэҕин тарааммыт. Сибилигин мин графиняҕа эн хотуҥҥар сылдьаммын биир көрдөһүүбүн ылыннарбакка олус курутуйан кэллим. Арай эйиэхэ граф, мин дьолбун булаа инибин диэн эрэнэ саныыбын диэтэ кини мичээрдээбитинэн туран. Туох баарый, полковник, мин көмөлөһөргө бэлэммин. Граф, мин саҥа квартирабар толору олохсуйдум, диэтэ Берг. Ол сонуну истэр кимиэхэ да кэрэ буолбат буолуон сатамматын билэр киһи быһыытынан, онон бэйэм дьонум уонна хотунум туһугар кыракый биэчэр тэрийиэхпин баҕарабын. Кини өссө ордук аламаҕайдык мичээрдээн кэбистэ. Графиняны уонна эйигин миэхэ улахан чиэһи оҥорон, биһиги чааскылаах чэйбитигэр уонна киэһээҥҥи остуолбутугар кэлэргитигэр көрдөһүөхпүн баҕарбытым эбээт. Ону баары графиня Елена Васильевна ханнык эрэ Берг дьоннорун бэйэтигэр тэҥнээбэккэ сэнии санаан, ыҥырыыбын ылыммакка миигин олус кытаанахтык хомотто. Берг аҕыйах үтүө дьону тоҕо ыалдьыттата ыҥырарын, ол киниэхэ тугунан кэрэ буолуохтааҕын хаартыга, атын мөкү быһыыга харчыны харыстыыр бэйэтэ үтүө дьоннору түмэн сырытыннарарга ороскуоту даҕаны кини тоҕо кэрэйбэтин туһунан олус чуолкайдык быһааран биэрдэ. Онон Пьер сатаан аккаастаммакка тиийиэх буолан хаалла. Хата граф хойутаабаккар көрдөһө сорунабын аҕыс чаас уон мүнүүтэ иннинэ диэн көрдөһөбүн. Түмсүһэ түһүөхпүт этэ, генералбыт кэлиэхтээх, миэхэ кини олус сымнаҕастык туттар. Киэһээҥҥи остуолга олоро түһүөхпүт этэ, граф, онон миэхэ чиэстэ оҥороор. Пьер хойутуур үгэһин хаалларан аҕыс чаас уон мүнүүтэ иннинэ тиийиэхтээҕин оннугар уон биэс мүнүүтэ иннигэр Биэрдэргэ тиийдэ. Биэртэр биэчэргэ тэринэн ыалдьыттары көрсөргө бэлэм олороллор эбит саҥа ыраас сырдык араас кыра хараар хартыыҥкаларынан бюстарынан тэриллибит саҥа тээбиллээх кабинекка Берг хотунун кытта олорор. Берг ыга тимэхтэнэн кэбиспит сабыс-саҥа мундир кэтэн баран хотунун аттыгар олорон эрэн бэйэттэн үрдүк эрэ дьону кытта билсэр буолуохха наада, билсиһэ оччоҕо туһалаах буолар диэн быһаарар. Туохха эмэ үөрэниэҥ, туохха эмэ туһанан көрдөһөрдөөх да буолуоҥ. Көр эрэ мин аан маҥнайгы чыммыттан ыла олорбуппун, хайдах олорбуппун Берг олоҕун сылларынан аахпат, үрдүк наҕараадалары ылаттаабытынан ааҕынар киһи. Мин табаарыстарым билигин да дуона суох дьоннор, оттон мин полк командирын дуоһунаһыгар сананабын. Мин эн кэргэним буолбут үрдүк дьоллоохпун. Туран Вера илиитин уураата уонна таарыйа көбүөр муннуга өҕүллүбүтүн көннөрөн ааста. Ону барытын тугунан мин ситистим. Кылаабынайа билсэр дьоммун сатаан таларбынан. Уонна биллэн турар, үтүө майгыннаах уонна чуолкай туттунуулаах буолуохха наада. Берг кэргэниттэн дьахтар киһиттэн ордугун билинэн сонньуйан кэбистэ уонна кини ис киирбэх кэргэнэ дьахтар аата дьахтар эр киһи эр киһи буолар немецтии этиллэр тыл эбит ордуктааҕын кыайан өйдүөн сатамматын билэн тохтоон хаалла Вера эмиэ кэргэниттэн үтүө майгыннаах, үчүгэй киһиттэн бэйэтэ ордугун билинэн сонньуйан кэбистэ. Кини кэргэнэ бары эр дьон курдук олоҕу сыыһа өйдүүр киһи. Биэр бэйэтин кэргэнигэр холоон дьахталлары барыларын акаарыларынан мөлтөхтөрүнэн ааҕар. Вера буоллаҕына бэйэтин кэргэнинэн көрөн, ону тэнитэ санаан, эр дьоннор бэйэлэрин өйдөөҕүнэн ааҕыналлар буолан баран, бэйэлэрэ тугу да өйдөөбөттөр, олус улаханнык тутталлар, бэйэлэрин тустарын эрэ көрүнэллэр дии саныыр. Биэр туран ыарахан сыанаҕа атыылаһан кэргэнигэр бэлэхтээбит куруһубалаах пелеринкатын кумалаабат гына сэрэнэ туттан Вераны кууста уонна уоһун ортотуттан уураан ылла. Арай олус сотору оҕоломмоппут эбитэ буоллар диэтэ кини тугу эргитэ санаан эппитин бэйэтэ да быһаарбакка туран. Оннук этэ мин онуоха букатын баҕарбаппын, общество туһугар олоруохха наада. Княгина Юсупова эмиэ үүт-үкчү манныгы кэппит этэ диэн баран Берг дьоллоохтук эйэҕэстик мичээрдээбитинэн пелеринка диэки ыйан кэбистэ. Ити кэмҥэ граф Безухов кэлбитин эттилэр. Бергтэр иккиэн астыммыттык мичээрдэһэ түһээт хардарыта көрсүһэн кэбистилэр. Ол чиэһи иккиэн бэйэ-бэйэлэрин үтүөрүнэн ааҕыналлар. Билсиини табан оҥорор бэйэни сатаан туттар үчүгэйэй дьэ бу буоллаҕа дии санаата Берг. Хата эн баһаалыста мин ыалдьыттары кытта кэпсэтэрбэр мэһэйдээмээр. Кими хайдах аралдьытарбын хайа обществоҕа тугу этэрбин мин билэбин диэтэ Вера. Берг эмиэ сонньуйан ылла. Сатаммат буоллаҕа. Эр дьоннору кытта арыт эр дьоннук кэпсэтии баар буолааччы диэтэ кини. Пьери сабыс-саҥа гостинай хоско киллэрдилэр, онно дэхси тэрээһини, ырааһы, бэрээдэги үрэйбэккэ эрэ киһи ханна да сатаан олоро түһүө суох хоһо буолла. Онон Берг кириэһилэ эбэтэр дьыбаан дэхситэ үрэллэрин күндү ыалдьыт туһунан кэрийбэтэҕэ өйдөннө. Дьиибэтик көстүбүтэ буолуо Буолан баран, биир бэйэтэ оҥоруон санаата хоппото быһыылаах. Ол боппуруоһу быһаарыыны быһаарыыны ыалдьыт көҥүлүгэр салайан кэбистэ. Пьер олох маһы бэйэтигэр тардынан ылан дэхсилэммит бэрээдэги үрэйэн кэбистэ да, Берг уонна Вера бэйэ-бэйэлэрин ситэ саҥарпакка ыалдьыты аралдьыппытынан бардылар. Вера Пьеры французскай посольствонан аралдьытар ордук табыгастаах буолуо дии санаан кэпсэтиини ол туһунан саҕалаан барда. Берг эр киһилии кэпсэтии ордук табыгастаах буолуо диэн кэргэнин тохтото охсон Австрияны кытта сэриилэһии боппуруоһун таарыйбытынан барда уонна уопсай кэпсэтииттэн тус бэйэтин туһунан халбарыйбатын билбэккэ хаалла. Халбарыйбытын бэйэтэ билбэккэ хаалла. Австрияны утары походка кыттыыны ыларга киниэхэ эппиттэрин туох санааттан ылымматаҕын быһаар быһаарбыт быһаарбытынан барда. Кэпсэтии олус көнтөрүктүк барбытын эр дьон кэпсэтиилэрэ булкуспута. Вера сөбүлээбэтэҕин үрдүнэн дьиэлээхтэр иккиэн биир эрэ ыалдьыттаах буоллаллар даҕаны биэчэр олус бэркэ саҕаланна. Кэпсэтиилиин, чээйдиин, умайар чүмэчилиин барыта үүт-үкчү атын биэчэрдэр курдук буолбутун Дьиэлээхтэр астына санаатылар. Сотору биэр өртөн табаарыһа Борис кэллэ. Кини Берге уонна Вераҕа Берга уонна Вера Вера Вераҕа иккиэннэриттэн баһыйардыы кинилэри салайардыы туттар. Борис кэнниттэн послу полковнигы кытта биир хотун кэллэ, онтон генерал бэйэтинэн, онтон Ростовтар кэллилэр, онон биэчэр букатын саарбаҕа суох үүт-үкчү атын биэчэрдэр курдук буола түстэ. Гостинай хоһунан хаамсыы, ситимэ суох кэпсэтии күүгүнэ былааччыялар суугунаһыылара сүгүрүйсүү буолбутунан барда. Берг Вералыын үөрэн ымайбытынан сылдьар буоллулар, барыта кимиэхэ, кимиэхэ барытыгар буоларын курдук буолла квартираны хайгыыр Берг саннын таптайбахтыыр аҕалыы көҥүллүк туттан бостон бохтон остуолун туруорары дьаһайбахтыыр генерал ордук дьоҥҥо барытыгар маарыҥнаата Генерал бэйэтин кэнниттэн саамай ытыктабыллаах киһинэн граф Илья Андреевиһы ааҕан, кинини кытта сэргэстэһэ олорунан сэргэстэһэ олорун кэбистэ олорунан кэбистэ. Кырдьаҕастар кырдьаҕаһы кытта, эдэрдэр эдэрдэри кытта олордулар. Дьиэлээх хотун чэй остуолугар олордо, остуолга үкчү Паниннар биэчэрдэрин курдук үрүҥ көмүс корзинкалаах печенье турда. Барыта син биир атыттарга оҥороллорун курдук буолла. 21. Пьер саамай ытыктабыллаах ыалдьыттартан биирдэстэрэ буолан бостуон оонньуутугар Илья Андреевы генералы уонна полковнигы кытта олоруста. Пьер бостуон остуолугар Наташа утары түбэһэн баал кэнниттэн кыыс олус уларыйан хаалбытын сөҕө көрдө. Наташа саҥата-иҥэтэ суох буолбут уонна балта үчүгэйин курдук үчүгэй буолбатаҕын ааһан Маннык көрсүө, маннык тугу да сэҥээрбэт көрүҥэ суоҕа эбитэ буоллар, өссө ордук мөкү дьүһүннэниэ эбит. Туох буолуох буоллаҕай дии санаата Пьер кини диэки көрө түһээт. Наташа чэй остуолугар эдьиийин аттыгар олорон киниэхэ кэккэлэһэ олорбут. Борис диэки көрбөккө да эрэ, ахсарбат быһыынан киниэхэ тугу эрэ хоруйдаан саҥартыыр. Пьер бүтүн Мааһы түһэн, биэс хаартыны охсон ылан утарсааччытын үөрдэн баран эҕэрдэлиир саҥалары хоско ким эрэ киирбит атаҕын тыаһын истэ-истэ хаартылары хомуйа олорон эмиэ Наташа диэки көрөн ылла. Хайдах буолбут бэйэтэй диэн өссө ордук дьиибэргии санаата кини. Кинээс Андрей харыстыы Нарынсыйа туттубутунан Наташа иннигэр туран тугу эрэ саҥаран эрэр. Наташа арааһа ордук күүскэ тыынарын кыатана сатыы-сатыы тэтэрэн хаалан баран төбөтүн сэгэччи туттубутунан кинини одуулаһар. Урут умуллубут туох эрэ ис уот чаҕылхай сырдыга киниэхэ эмиэ көлүмүрдүү түспүт, бүтүннүү уларыйа охсон хаалбыт сибилигин мөлтөх дьүһүннээх бэйэтэ баалга сылдьар кэмин курдук кэрэтии охсубут. Князь Андрей чугаһаан кэлбитигэр Пьер өйдөнөн Өйдөөн көрбүтэ, доҕорун сирэйэ саҥа ордук эдэр көрүҥнэммит. Оонньуу кэмигэр Пьер хаста да уларыйан Наташаҕа көхсүнэн да, иннинэн да олоро сырытта алта хос-хос бөлөх оонньуу барытын устатыгар кини Наташаны уонна доҕорун сылыктыы санаата. Кинилэр икки ардыларыгар туох эрэ улахан суолталаах сыһыан баар буолбут эбээт дии санаата Пьер уонна эмиэ да үөрүүлээх, эмиэ да хомолтолоох иэйиигэ ылларан долгуйда, оонньууруттан аралдьыйда. 60 кэнниттэн сатаан оонньуо суохпун диэн баран генерал турда, онон Пьер босхолоно түстэ. Наташа Соняны уонна Бориһы кытта кэпсэтэ турда. Вера намчы мичээринэн князь Андрей кытта тугу эрэ кэпсэттэ, Пьер доҕоругар тиийэн эһиги кэпсэтиигит кистэлэҥ буолбата ини диэн ыйытан баран кинилэр аттыларыгар олордо. Князь Андрей болҕомтотун Наташаҕа уурарын көрөн Вера биэчэргэ бу биэчэргэ иэйии туһунан табыгастаахтык таайтар саҥарар олус наадалаах буолсу диэн быһаарына охсон, князь Андрей соҕотох буолбут кэмигэр кинини кытта иэйиилэр тустарынан уопсайынан уонна бэйэтин балтын туһунан кэпсэтиини саҕалаата. Маннык олус өйдөөх киһини князь Андрей оннук саныыр. Кытта кэпсэтэргэ бэйэтин дипломаттыы саталын толору туттарга наадыйда. Пьер кинилэргэ кэлбитэ, Вера кэпсэтиитигэр бэйэтин астына үлүһүйэн олорор эбит. Князь Андрей буоллаҕына хайдах эрэ симиттибиккэ дылы буолбут, кини бэрт сэдэхтик оннук буолар киһи этэ. Эн хайдах саныыгын диир Вера нарын мичээринэн. Князь, эн олус курдаттыы көрөр дьоннор майгыннарын наһаа дириҥник өйдүүр киһигин эбээт. Ити Наташа туһунан. Эн хайдах саныыгыный, кини сөбүлүүрүгэр халбаҥа суох буолуо дуо, атын дьахталлар курдук бэйэтин этинэр. Кини киһини биирдэ таптаан баран сааһын тухары ол иэйиитинэн халбаабат буолуо дуо? Халбаҥнаабат буолуо дуо? Дьиҥнээх тапталынан мин ону ааҕабын, эн хайдах саныыгын, князь? Итинник уустук суолу быһаарыахпын Эн балтыгын мин олус кыратык билэбин, диэтэ князь Андрей симиттибитин биллэримээри элэктиирдии сонньуйа түһээт. Уонна мин көрдөхпүнэ, киһи оччо сөбүлээбэт дьахтарын санаата ордук уларыйыгаһа суох буоларга дылы, диэн баран кини тиийэн кэлбит Пьер диэки көрдө. Да, сөпкө этэҕин князь, биһиги кэммитигэр диэн барда Вера. Кыараҕастык өйдүүр дьоннор биһиги кэммит туспаларын булан таба сыаналаабыт курдук саныыллар. Уонна киһи майгыта-сигилитэ кэмтэн, тутаахтан дии саныыллар. Биһи кэммитинэн кыыс оҕо көҥүлэ олус үгүс уонна харахха быраҕыллар үөрүү дьиҥнээх иэйиини үгүстүк баһыйар. Натали даҕаны онуоха эрэ суолтаны биэрэр. Биэрэрин билиниэххэ наада. Кэпсэтии Наталига төннүбүтүн сөбүлүү истибэккэ князь мырдыччы тутта, тутта түстэ. Кини тураары гыммытыгар Вера өссө ордук нарыннык мичээрдээбитинэн салгыы саҥара олордо. Мин санаабар ким даҕаны кини курдук элбэх иҥээннэһиини көрсүбэтэҕэ буолуо да, саамай тиһэх күннэргэ диэри кими да дьоһуннаахтык сөбүлээбэтэҕэ эбитэ буолуо, эн бэйэҥ да билэҕин эбээт, граф, диэтэ Вера Пьерга туһаайан. Оннооҕор бэйэ икки ардыгар эттэххэ олус, олус эйэҕэстии Дойдутугар сылдьыбыт биһиги сиэн бырааппыт барахсан, диэтэ кини оччотооҕуга бэркэ туттуллар таптал каартатын санатан. Князь Андрей саҥата суох сабыстан олордо. «Эһиги Бористыын доҕордуу буолбаккыт дуо?» диэтэ Вера. «Да, мин кинини билэбин. Кини Наташа оҕо эрдэхтээҕи тапталын туһунан эйиэхэ кэпсээбитэ буолуо дии. Ол оҕо эрдэхтээҕи таптал баар этэ дуо?» диэн кэбиһэн баран князь Андрей кытаран хаалла. Да, сиэн бырааттыы балыстыы дьоннор бииргэ сылдьаннар тапталга тиийэн хаалаллара олус элбэх буолар дии. Сиэн бырааттыы бырааттыы буолар кутталлаах дьыала эбээт, оннук буолбат дуо? Оо, оннук буолбакка, диэтэ князь Андрей олуонатык сэргэхсийэ түһээт уонна Пьергэ Москваҕа баар биэ уоннаах сиэн эдьиийдэргин кытта сэрэнэн сырыт диэн оонньуу-күлэ кэпсэппитинэн барда. Онтон ортолуу кэпсэтэн иһэн Пьери илиититтэн ылан атын сиргэ илдьэ барда. Чэ, тугуй диэтэ Пьер доҕоро дьиибэтик сэргэхсийбитин дьиктиргээн уонна князь Андрей туран иһэн Наташа диэки көрөн аһарбытын эмиэ бэлиэтии көрөн. Мин мин эйигин кытта кэпсэтиэх тустаахпын диэтэ князь Андрей. Көр эрэ били дьахтарга туттарар бэчээккэбит масоннар саҥа талыллыбыт барааттарыгар таптыыр дьахтарыгар туттараар диэн биэрэр бэрчээккэлэрин этэр. Мин чэ суох мин эйигин кытта хойут кэпсэтиэм. Уонна харахтара хайда эрэ дьиибэтик килбэҥнэһэн бэйэтэ долгуйбуттук туттан тиийэн князь Андрей Наташа аттыгар олордо. Князь Андрей Наташаттан тугу эрэ ыйыппытыгар биирдэрэ тэтэр гына түһээт хоруйдаан саҥарбытын Пьер ыраахтан көрдө. Аны ити кэмҥэ Пьергэ Берг тиийэн кэлэн генераллар полковник испанскай дьыалалар тустарынан мөккүһэллэригэр бараҥҥын кыттыс диэн оҥостон көрдөстө. Берг астынан дьоллоно сылдьар. Үөрүүлээх мичээр кини сэригэр симэлийбэт. Биэчэр олус үчүгэй, кини көрбүт биэчэрдэриттэн туох да атына суох буолла. Барыта маарынныыр. Дьахталлар нарын кэпсэтиилэрэ даҕаны хаарты. Хаарты оонньуу олорон өрө күөдьүйтэлээн саҥарар генерал даҕаны сылабаар, печенье барыта маарынныыллар. Кини атын биэчэрдэргэ көрбүт суолларыттан арай биир тиийбэт, кини ону үтүктүөн баҕарар этэ. Эр дьоннор дорҕоонноох кэпсэтиилэрэ уонна туора улахан суолталаах өйдөөх суол туһунан мөккүөрдэрэ суох буолла. Генерал оннук кэпсэтиини саҕалаата, Берг онуоха Пьеру холбоору илдьэ барда. 22. Нөҥүө күнүгэр граф Илья Андреевич ыҥырбытынан князь Андрей Ростовтарга эбиэттээн баран күнү бүтүннүү кинилэргэ атаарда. Князь Андрей ким туһугар кэлбитин дьиэлээхтэр бары сэрэйэллэр. Кини бэйэтэ даҕаны кистээбэккэ эрэ күнү быһа Наташаны кытта буола сатаата. Дьулайдар даҕаны дьолломмут өрүкүйбүт Наташа дууһатыгар эрэ буолбат. Туох эрэ улахан суолталаах суол буолаары гыммытыттан дьиэ дьоно бары даҕаны дьулайа саныыр курдуктар. Князь Андрей Наташаны кытта кэпсэтэ олордоҕуна графиня санньыйбыт, баччымыра дьиппинийбит хараҕынан кини диэки көрбөхтүүр, оттон князь Андрей кини диэки хайыстар эрэ килбиктик, албыннык тутта охсоот, туох эрэ солуута суох кыра суол туһунан саҥарбытынан барар. Соня Наташаттан барын эмиэ дьулайар, кинилэргэ мэһэйдиэм диэн эмиэ куттанар. Наташа князь Андрей кытта иккиэйэҕин хаала түстэр эрэ көһүтэр кутталыттан сирэйэ кубуруйбутунан барар. Князь Андрей олус муҥкугун кини сөҕө саныыр. Князь Андрей тугу эрэ этиэн баҕарар эрээри кыайан сорумматын кини сэрэйэр. Киэһэ князь Андрей барбытын кэннэ графиня Наташаҕа тиийэн сибигинэйэн эттэ: «Хайа хайдаҕый?» «Маама, таҥара тугу эрэн миигиттэн өрүү тугу да ыйытыма, ити сатаан этиллибэт» диэтэ Наташа. Ол үрдүнэн ити киэһэ Наташа арыт долгуйан, арыт дьулайан, биир сири одууласпытынан өргө диэри ийэтин оронугар сытта. Эмиэ даҕаны кини олус хайҕаан саҥарбытын, эмиэ даҕаны кыраныысса таһыгар барыам диэбитин, эмиэ даҕаны сайын эһиги ханна олоруоххутуй диэн ыйыппытын, эмиэ даҕаны Борис туһунан ыйыталаспытын Наташа ийэтигэр кэпсии сытта. Оттон мин хаһан даҕаны, хаһан даҕаны маннык буолбат этим эбээт диир кини. Арай кини баарды мин толлобун, кини баарды мин мэлдьи толлобун. Ити аата дьиҥнээх буолуо дуо? Оннук дуо, мама? Эн утуйдуҥ дуу? Суох диэбэккэ мин бэйэм да толлобун, диир ийэтэ. Чэ бар. Син биир утуйуом суоҕа, утуйар диэн Баара доо, Маша, Маша, мин хаһан да маннык буолбат этим эбээт, диир Наташа бэйэтэ билинэр буолбут иититтэн бэйэтэ дьулайан, бэйэтэ дьиктиргээн. Биһиги итини санаан да көрбөт этибит дии. Кини князь Андрейи аппаратнайга аан маҥнай көрөөт таптыы охсубут курдук сананар. Ол дьиибэ эмискэччи дьолуттан бэйэтэ да дьулайар курдук онно көрөөт таптаабыт киһитэ кини онуоха эрэнэр. Сирэй бэйэтинэн кинини кытта эмиэ көрсүһэ түстэҕэ уонна кинини сэҥээрэр да курдук дии. Биһиги манна Петербурга баар эрдэхпитинэ кини таба кэлэ охсубута баар эбээт. Кини биһиккити баалга көрсүһэ түспүппүт да баар эбээт. Ити барыта оҥоһуу анал буолуохтаах. Биллэн турар ити оҥоһуу, ол иһин барыта табыллан испит эбит буоллаҕа дии. Онно кинини аан маҥнай көрөөт мин сүрэҕим туох эрэ туспа быһыыны сэрэйбитэ эбээт. Уон үстэ тугу кини эйиэхэ эппитэй, ол туох хоһоонуй, аах эрэ, диэн ийэтэ санньыардык саҥаран князь Андрей Наташа альбомугар суруйан биэрбит хоһоонун ыйыталаста. Маама, оттон кини огдообо киһи буолара миэхэ кыбыстыылаах буолуо суоҕа дуо? Кэбис, Наташа, таҥараҕа үҥк, кэргэннии буолууну халлааннааҕы таҥара быһаарар. Чычаам оҕото мамаша, мин эйигин олус да таптыыбын, үчүгэй даҕаны диэмэхтии Наташа дьолуттан долгуйбута бэрдиттэн хараҕын уута саккыраабытынан ийэтин кууспахтыы-кууспахтыы. Ити кэмҥэ князь Андрей Пьергэ олорон Наташаны таптаабытын, кинини кытта холбоһорго кытаанахтык санаммытын туһунан эппитэ. Ити күн графиня Елена Васильевнаҕа раут буолбута. Франция посланнига сылдьыбыта саҥардыыҥҥыттан бэттэх графиня дьиэтигэр элбэхтик көстөр буолбут принц паара үтүө хотуттар эр дьоннор элбэх этилэр. Пьер аллара киирэн саалаларынан ааспыта аахайбатын аахайбатын, санаата түмүллүүтүн дьэбир көрүҥүн ыалдьыттар бары сөҕө көрбүттэрэ. Баал буолуоҕуттан ыла санаа алдьаныытыгар ылларбытын күүһэ баарынан кыатана сатыыр этэ. Кини хотунугар принц чугасаһар буолуоҕуттан ыла кинини соһумардык камергер оҥоро охсубуттара. Онтон бэттэ улахан обществоҕа сылдьарын ыарырҕатар, кыбыста саныыр буолан хаалбыта. Киһи олоҕо бүтүннүү да күттүөнэ суоҕун туһунан урукку санньыар санаалар сотору-сотору эргиллэн кэлитэлиир буолбуттара. Ити кэмҥэ били кини араҥаччылыы саныыр Наташатын уонна князь Андрей икки ардыларыгар баар буолбут иэйии уонна кини доҕорунуун балаһыанньалара туспалара кини санньыйыытын өссө бэргэтэн биэрбитэ. Кини бэйэтин хотунун туһунан Наташа уонна князь Андрей тустарынан санааларын барытын тумна сатыыр этэ. Муҥура суох үйэлээххэ холуйдахха туох барыта эмиэ киниэхэ дуона суох курдук көстөр буолбута. Туох иһин диэн боппуруос эмиэ эргиллэн кэлбитэ. Түүннэри-күнүстэри масоннар үлэлэрин мүлүктэһэн, куһаҕан тыын чугаһыырын онон тэйитиэн баҕарбыта. 12 чаас чугаһыгар кини графиня олорор эҥэриттэн тахсан табах буруота иҥмит намыһах хоһугар имиллибит халааты кэппитинэн дьиҥнээх шотландскай актер остуолга уста олордоҕуна ким эрэ киниэхэ киирэн кэлбитэ. Ол князь Андрей этэ. Аа, эн эбиккин дуу диир Пьер сөбүлээбэтэх, сарбатах быһыынан. Оттон мин үлэлии олоробун, диир кини уонна дьоло суох дьоннор үлэлэрин олох араас эриирдэриттэн быыһанар ньыма курдук саныыр үгэстэринэн туттан тэтэрээтин диэки ыйан кэбиһэр. Князь Андрей олох Дьолунан тупсан, олоҕу биһирээн күлүмүрдээбит сирэйдэнэн кини иннигэр тохтуу түһэр, кини саныыбыт сирэйин өйдөөн да көрбөккө атыны аахайбат дьоллоох киһи быһыытынан киниэхэ мичээрдээн кэбиһэр. Чэ, дууһам оҕото, бэҕэһээ этээри гыммыт суолбун бүгүн этээри кэллим. Эбээт, мин эйиэхэ диир кини. Мин хаһан да манныкка маарынныыры билбэтэх киһибин, мин тапталга ыллардым. Доҕоруом, Пьер ыараханнык үөһэ тыына түһэр уонна дьыбааҥҥа тиийэн кинээс Андрей аттыгар лик гына олорон кэбиһэр. Наташа Ростоваҕа дуо? диир кини. Да, да, кимиэхэ буолуой, хаһан да итэҕэйиэм суох этэ да, тапталым бэйэбин баһыйда. Бэҕэһээ муҥу көрдүм, эрэйдэнним буолан баран ол муҥмун даҕаны аан дойдуга туохха да биэриэ суохпун. Мин урут олох тиэнэ олорботох эбиппин, билигин эрэ олорон эрэбин буолан баран кинитэ суох сатаан олоруо суохпун. Оттон кини миигин таптыаҕа дуо? Мин киниэхэ кырдьаҕас буолуом дии. Эн тоҕо саҥарбаккын? Мин? Мин? Тугу эттим этэ эйиэхэ? Дии түһээт, Пьер туран хоско хаамыталыыр. Мин мэлдьи ол курдук саныыр этим дии. Кини баар күндүттэн күндү киһи, кини баар уһулуччулаах үтүө кыыс. Доҕоччугуом мин эйигиттэн көрдөһөбүн өйдөөҕүмсүйүмэ, саарбаҕалаама. Холбоһон, холбоһон, холбоһон кэбис. Эйигиттэн олус дьоллоох киһи суох буоларыгар эрэнэбин. Оттон кини, кини эйигин таптыыр. Мээнэни саҥарыма, диир кинээс мичээрдээбитинэн Пьер хараҕын одуулаһан олорон. Таптыыр ону мин билэбин диэн Пьер киҥнээхтик хаһытыы түһэр. Суох, эн иһит эрэ, диэбитинэн кинээс Андрей Пьеры илиититтэн тутан тохтотор. Эн миигин өйдөөн көр эрэ, мин барытын кимиэхэ эрэ этиэхпин наада эбээт. Сөп-сөп, оттон эт эбээт, мин онуоха олус үөрэбин диир Пьер уонна сирэйэ кырдьык уларыйан, мырчыстыбыта тэнийэн хаалар князь Андрей этэрин үөрүүнэн иһиллиир. Князь Андрей кырдьык букатын атын киһи буолбукка дылы буолбут даҕаны дылы буолбут даҕаны. Били санаарҕаабыта олохтон кэлэбитэ, санаата алдьаммыта ханна баарбытай? Соҕотох Пьергэ эрэ ис санаатын кини толору этэргэ соруммута. Дууһатыгар туох баарын бүтүннүү киниэхэ кэпсээбитэ. Эмиэ да инники олоҕор ыраахха диэри оҥостунар былааннарын туһунан бэрт кэбэҕэстик, булгуччутук саҥартыыр аҕам эгэлгэтин туһугар бэйэм дьолбуттан туора хаамыым хаамыам суоҕа, кинини сөбүлэһиннэриэм, Наташаны киниэхэ сөбүлэтиэм, эбэтэр кини сөбүлэһиитэ да суох сылдьыам диэмэхтиир. Эмиэ да баһыйтарбыт иэйиитэ туох эрэ киниттэн тутулуга суох киниэхэ толоос, дьиибэ иэйии буоларын курдук муодарҕаан саҥартыыр. Миэхэ ким эмэ бу курдук күүскэ таптыан диэбитэ буоллар мин өрүү итэҕэйиэм суох этэ, диир князь Андрей, урукку тапталбыттан бу букатын атын буолла. Аан дойду миэхэ икки аҥы хайынна. Биир аҥара кини кини баар өртө. Онно дьол, эрэмньи, сырдык. Иккис аҥара кини суох өртө. Онно наар санньыар хараҥа. Хараҥа бүтэҥи, диир Пьер. Да-да, ону мин Өйдүүбүн. Сырдыгы таптаабат буолуохпун сатаммат, ол мин буруйум буолбатах. Эн миигин өйдүүр инигин, эн мин туспар үөрэргин билэбин. Оннук, оннук диир Пьер биһирээбит санньыйбыт хараҕынан доҕорун одуулаһан туран, князь Андрей олоҕо сырдаан иһэрин тэҥинэн бэйэтин олоҕо барыаран иһэрин Пьер өйдүүр. 23. Кэргэниннэргэ аҕатын сөбүлэһиитэ наада буолан князь Андрей нөҥүө күн аҕатыгар айанныыр. Уолун биллэриитин оҕонньор тас өттүнэн холкутук оттон иһигэр улаханнык абара истэр. Кини олоҕо бүтэн эрдэҕэ, ону ким эрэ уларытаары, туох саҥаны киллэрэн биэрээри гынарын кини сатаан өйдөөбөт. Мин бэйэм олохпун бэйэм сөбүлүүрбүн олордуохтара Олордуохтара этэ уонна өлбүтүм кэннэ таптыылларынан сырыттыннар эбээт дии саныыр оҕонньор. Ол эрээри бу сырыыга улахан суолталаах түгэннэргэ туттар үгэһинэн туттан, уолун кытта киэҥ оҕуруктаахтык кэпсэтэргэ сорунна. Киэҥ-холку эҕэлээхтик саҥаран ырааҕынан ыпсартаан кэпсэтэр суолу быһаара олордо. Бииринэн, бу кэргэннэнии, уруурҕаһыы баай-дуол, төрүт-уус өттүнэн оччо чаҕылхайа суох буолуо. Иккиһинэн, князь Андрей олус эдэр киһи буолбатах уонна доруобуйатынан да мөлтөх, оҕонньор итини ордук кичэйэн бэлиэтиир, оттон кыыс буоллаҕына олус оҕото бэрт эбит. Үсүһүнэн оҕону ол кыысчаан илиитигэр туттаран кэбиһэри кэрэйэ саныахха баар этэ. Төрдүһүнэн буоллаҕына тиһэҕэр тиэрдэ эттэххэ, аҕа уолун элэктии одуулаһан олорон, «Эн ити дьыаланы биир сыл тохтоторгор мин көрдөһөбүн. Кыраныысса таһыгар сырыт, эмтэнэ түс, князь Николайга бэйэҥ баҕараргынан ньиэмэс киһитэ буол. Дьэ ол кэнниттэн тапталыҥ, имэҥиҥ, өсөһүҥ өссө тугуҥ дуу олус сүрдээх буоллаҕына кэргэннэн даҕаны мин бүтэһик тылым итинник. Өйдөө, бүтэһик тылым диэн князь ити быһаарыытын туох да уларытар кыаҕа суоҕун көрдөрөр эҕэлээхтик эттэ. Кини Эбэтэр кини холбоһоору оҥостор кыыһын тапталлара ити биир сылга тиийбэккэ уостан хааларыгар оҕонньор эрэнэрин, эбэтэр онуоха диэри кырдьаҕас кинээс бэйэм да өлөрүм буолуо дии саныырын кинээс Андрей чуолкайдык сэрэйдэ. Онон аҕатын тылын толорон Наташаҕа кэргэннэнэргэ тыл көтөҕөн баран холбоһуутун биир сыл хойутатар буолла. Ростовтарга тиһэх сылдьыыта үс нэдиэлэ ааспытын кэннэ князь Андрей Петербурга төннөн тиийдэ. Наташа ийэтин кытта быһаарсыытын сарсыҥҥытыгар күнү быһа Балконскайы көһөттө да киһитэ кэлбэтэ. Иккис үһүс күнүгэр эмиэ оннук буолла. Пьер эмиэ биллибэтэ. Онон Наташа князь Андрей аҕатыгар барбытын билбэккэ, кини тоҕо кэлбэтин сатаан быһаарбакка эрэйдэнэ сырытта. Ол курдук үс нэдиэлэ ааста. Наташа ханна да сылдьыан баҕарбаат, күнү быһа тугу да гыммакка, хостон хоско күлүк курдук барыҥнаан санньыйан сырытта. Киэһэтигэр барыларыттан кистээн ытыыр, ийэтин хоһугар уруккутун курдук киэһэ киирбэт буолла. Кини мэлдьи сирэйэ кытара түһэр, кыраттан да кыыһырар буолан хаалла. Кини санаатыгар дьон бары кини хомолтотун билэр, күлэр, кинини аһынар. Искэ хомойуу төһө да күүстээҕин иһин ол өһүргэнии, өһүргэнэн хомойуу кини муҥун өссө күүһүрдэр. Биирдэ графиняҕа кэлэн тугу эрэ этээри гынан иһэн Наташа ытаабытынан барда. Кини хараҕын уута туохха буруйдаммытын билбэт оҕо хараҕын уута этэ. Графиня Наташаны уоскута сатыыр, кыыс ийэтэ этэрин маҥнай иһиллээн иһэн эмискэччи тохтотон кэбиһэр. «Тохтоо, маама, мин ол туһунан санаабаппын, саныахпын да баҕарбаппын сылдьымахтаан баран уурайдаа дии уурайдаа дии куолаһа титирэстээн ытыахча буолан иһэн туттунан холкутук саҥаран баран мин кэргэннээх буолуохпун өрүү баҕарбаппын мин киниттэн дьулайабын аны мин букатын букатын уоскуйдум Нөҥүө күнүгэр Наташа сарсыардаттан санаатын көннөрөр буолбут эргэ былаачыйатын кэтэн турда уонна баал кэнниттэн уларыппыт урукку олоҕун бэрээдэгинэн олорбутунан барда. Чэйин иһэн баран саҥа доргуйара үчүгэйин иһин ордук таптыыр саалатыгар киирэн бэйэтин солфеджитин ырыаҕар чилли ыллаабытынан барда. Маҥнайгы уруогун бүтэрэн баран кини саала ортотугар тохтоон туран ордук сөбүлээбит музыкальнай фразатын хатылаан ыллаата. Ырыатын дорҕоон олус кэрэтик сүүрүгүрэ халыйан ону бэйэтэ сөхпүт курдук кураанах сааланы бүтүннүү толорон баран улам аргыый намырыйан эрэрин үөрэ чуҥнуу иһиллээн турбахтаата уонна эмискэччи сэргэхсийэ түстэ. Ол туһунан туох үксү саныамай онто да суох үчүгэй эбээт дии санаата кини уонна саалаҕа төттөрү-таары хаамыталаата. Көннөрү хардыылаан буолбатах тиҥилэҕинэн үктэнэн баран атаҕын тумсунан дугуммахтаан хаамар, сөбүлүүр саҥа башмактарын кэтэн сылдьар. Уонна эмиэ ырыатын дорҕоонун курдук башмактарын хобулуктара дэхситик тоһургуулларын, тумсулара кычыргыылларын иһиллии сырытта. Сиэркилэ аттынан ааһан иһэн көрүнэн ылла, бу баарбын диимин, диэбит курдук көрүҥнэнэн сылдьар эбит кини. Чэ үчүгэй уонна ким да миэхэ наадата суох. Лакей саалаҕа киирэн тугу эрэ хомуйаары гыммытын кини киллэрбэтэ. Ааны төттөрү сабан кэбиһэн баран салгыы чэччийэ сырытта. Бу сарсыарда кини эмиэ бэйэтин таптыыр, бэйэтин умсугуйар быһыытынан быһыытыгар киирэн хаалла. Кини ону бэркэ сөбүлүүр суол этэ. Наташа олус да үчүгэй эбээт диэтэ кини бэйэтин туһунан ханнык эрэ атын киһи эр дьон ааттарыттан уопсайынан этэр киһи саҥаты этэр киһи саҥатынан үчүгэй кини куолаһа эдэрэ кимиэхэ да кини мэһэйдээбэт киниэхэ даҕаны ким да мэһэйдээбэтин эбээт. Ол эрээри төһө да мэһэйдээбэтэхтэрин иһин кини холку буолуо суоҕун сонно тутатына билинэ оҕуста. Дьиэҕэ таһырдьаттан киирэр аан аһыллыбытын аһыллыбыт тыаһа иһилиннэ, ким эрэ дьиэтигэр баар дуо диэн ыйытта, ким эрэ атаҕын тыаһа иһилиннэ. Наташа сиэркилэҕэ көрүннэ да бэйэтин кыайан көрбөтө. Онтон көрбүтэ сирэйэ кубарыйан хаалбыт Кини кэлбит. Сабыылаах аан нөҥүө киһи саҥатын дорҕооно арыычча иһиллэр да, Наташа чахчы кини кэлбитин биллэ. Наташа куттанан кубарыйан хаалан баран гостинайга сүүрэн киирдэ. «Мама, Волконскай кэллэ!» диэтэ кини. «Мама, дьэ сүрдээх тиимин тулуйуом суоҕа. Мин Муҥу көрүөхпүн баҕарбаппын, хайдах гынарым сөбүй? Графиня тугу эмэ саҥарыан иннинэ долгуйбут дьиппиэрбит дьүһүннээх кинээс Андрей гостинайга киирэн кэллэ. Наташаны көрөөт кини сирэйэ күлүмүрдүү түстэ. Графиня илиитин уонна Наташа илиитин уураталаан баран дьыбаан аттыгар тиийэн олордо. Өр буолла эбээт биһиги эйигин диэн саҥаран истэ графиня. Кинээс ону ситэ саҥардыбакка хоруйдаабытынан барда уонна этээри гынар суолун этэ охсон кэбиһээри ыгылыйда быһыылаах. Мин аҕабар бара сылдьаммын бачча тоҕо эрэ эһиэхэ сылдьыбатым. Кинини кытта биир олус улахан дьыала туһунан кэпсэтэрдээх этим. Бэҕэһээ түүн эрэ эргиллэн кэлбитим диэн баран кини Наташа диэки көрөн кэбистэ. Мин эйигин кытта кэпсэтиэм этэ графиня, диэтэ кини саҥата суох олорбохтоон баран. Графиня ыараханнык үөһэ тыынан баран умса көрөн кэбистэ. Мин истэргэ бэлэммин, диэтэ кини. Наташа тахсан биэриэхтээҕин билэр да кыайан тахсыбат, хабарҕатын туох эрэ түүрэ тутар курдук князь Андрей супту одуулаһан дьалаата суохтук килэччи көрөн турар. Сибилигин дуу, субу мүнүүтэҕэ суох оннук буолуон сатаммат диэн санаамахтыыр кини. Князь Андрей кини диэки эмиэ көрдө, ол көрбүт хараҕыттан Наташа алҕаһаабатаҕын биллэ. Да, сибилигин субу мүнүүтэҕэ кини дьылҕата быһаарыллар буолбут эбит. Наташа эн бар, мин эйигин ыҥырыаҕым диэн ботугураата графиня. Наташа дьулайбыт ааттаһар хараҕынан кинээс Андрей диэки ийэтин диэки көрбөхтөөн ылла уонна тахсан барда. Графиня мин эн кыыһыҥ илиитин көрдөһө кэлэн олоробун диэтэ кинээс Андрей. Графиня сирэйэ кытар гына түһэн баран тугу да саҥарбакка олорбохтоото. Эн тыл көтөҕүүм, диэн боччумнук саҥаран барда графиня. Князь Андрей графиня хараҕын одууласпытынан саҥата суох олордо. Эн тыл көтөҕүүм, кини симиттэ түстэ. Биһиэхэ табыгастаахтык иһиллэр. Онон, онон мин эн этэргин ылынабын, мин үөрэбин, мин тойонум даҕаны, мин эрэнэбин. Ол гынан баран Наташа бэйэтэ быһаарыаҕа. Эн сөбүлэһэргин билэн бараммын киниэхэ этиэм этэ. Эн сөбүлэһиэҥ этэ дуо? диэтэ князь Андрей. Сөбүлэһэбин диэн баран графиня илиитин ууммутун князь Андрей уураары төҥкөйбүтүгэр графиня атыҥырыы уонна сылаанньыйыы булкуспут иэйиилээхтик сүүһүгэр уостарын уйаҕастык сыһыары тутан ылла. Князь Андрейи кини уолун курдук таптыан баҕарар да кинини хайдах эрэ туспа уонна дьулааннаах киһи курдук саныыр. Мин тойонум сөбүлүөҕэ диэн эрэнэбин, оттон эн аҕам буоллаҕына диэн истэ графиня. Мин аҕабар эппиппэр хайаан даҕаны биир сыл буолан эрэ баран холбоһорсо буоллаххына сөбүлэһиэм диэбитэ. Мин ону эһиэхэ иһитиннэрэр наадалаах этим. Кырдьык Наташа олус оҕото бэрт буоллаҕа да, ол тугун оччо өрөй, ити онтон атын буолуон сатаммат этэ, диэн баран князь Андрей үөһэ тыынан кэбистэ. Мин кинини манна ыытыам, диэтэ графиня уонна тахсан барда. Айыы тойон таҥарам абыраа биһигини, диэн үрүт үрдүгэ ботугуруур кини кыыһын көрдүү сылдьан Соня Наташаны утуйар хоһугар баар этэ. Баар диэтэ, Наташа кубарыйан баран бэйэтин кырабаатыгар олорон эрэн таҥара мөрсүөнүн одууласпытынан тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу түргэн-түргэнник кириэстэммэхтээн эрэр эбит. Хайа, мама, хайа, бар-бар киниэхэ, кини эн илиигин көрдөһөр диэн Наташа санаатыгар хайда эрэ тоҥуйдук саҥарда графиня. «Бар, бар» диэн хомойбуттук уонна хомуруйбуттук саҥара хаалла ийэтэ. Сүүрэн тахсан эрэр кыыһын кэнниттэн уонна ыараханнык үөһэ тыынан ылла. Наташа гостинайга хайдах киирбитин өйдөөбөккө хаалла. Киирэн кинини көрөөт тохтуу түстэ. Бу туора киһи аны миэхэ саамай чугас киһим буолла дуу дии санаат. Да, аны бу күн сиригэр соҕотох кини миэхэ саамай күндү киһим буолар диэн хоруйдуу оҕуста. Кинээс Андрей киниэхэ чугаһаан кэлэн сирдиги умса көрөн турбахтаата. Мин эйигин аан маҥнай көрөөт таптаабытым. Мин эрэнэ саныырым сөп буолуо дуо? Онтон Наташаны көрө түһээт кини сирэйэ наһаа боччумнаахтык бу долгуйбутун сөҕө санаата. Ону тоҕо ыйытаҕын, бэйэҥ да билэр эрээри туохтан мунаараҕын, тылынан кыайан этиллибэт суол туһунан тоҕо саҥараҕын диэбит көрүҥнээх кини сирэйэ. Наташа кини ыксатыгар кэлэн тохтоото. Князь Андрей кини илиитин ылан уураата. «Таптыыгын дуо эн миигин?» «Да, да» диэн Наташа кыйахаммыт курдук саҥарбахтаата, улаханнык үөһэ тыынна, эмиэ кылгас-кылгастык өрө тыыммахтаата, онтон ытаан барда. «Тоҕо? Туохтан ытыыгын? Ах, мин олус дьоллоохпун эбээт, диэтэ Наташа ытыы туран мичээрдээн кэллэ. Киниэхэ умса туттан баран сатанар эбитэ дуу диирдии саараан туран түстэ, онтон кинээс Андрейи уураан ылла. Кинээс Андрей кинини икки илиититтэн туппутунан кини харахтарын одуулаһан турда, ол туран киниэхэ урукку тапталын бэйэтин дууһатыгар булбата. Кини дууһатыгар туох эрэ ити икки ардыгар уларыйа охсубукка дылы буолбут. Киниэхэ дьулуһуу нарын уонна кистэлэҥ кэрэтэ суох буола охсубут. Арай кини дьахтар уонна оҕо уйанын аһыныы баар. Кини ылыммыта уонна эрэммитэ бэрдиттэн дьулайыы баар. Кинини кытта үйэ саас тухары бииргэ холбообут ыарахан ону тэҥинэн үөрүүлээх иэһи өйдөөһүн баар. Урукку курдук сырдык уонна нарын буолбатах эрээри, уруккутааҕар ордук боччумнаах, ордук күүстээх иэйии үөдүйэн таҕыста. Аны биир сыл ааһыан иннинэ биһиги холбоһорбут сатамматын туһунан мамаҥ маамаҥ эттэ дуо эйиэхэ диэтэ князь Андрей кини хараҕын одуулаһан туран. Ама бу мин били кырачаан кыыс оҕо итинник ааттыыллара дии миигин дии санаата Наташа. Аны бу мүнүүтэттэн ыла бу кэрэ өйдөөх туора киһиэхэ аҕам да ытыктыыр киһитигэр тэҥнээх киһи хотуна буолан хааллым дуо? Аны мин олоҕунан оонньуу оҥосторум сатаммат буолар дуо? Аны мин сиппит киһибин дуо? Тугу оҥорорбор, тугу саҥарарбар барытыгар эппиэттиэх тустаахпын дуо? Бэйи, кини тугу ыйытта этэ? Суох диэн кэбистэ Наташа киһитэ тугу ыйыппытын өйдөөбөккө туран. Бырастыы гын миигин, эн олус эдэргин, оттон мин олоххо үгүстүк эриллибит киһибин диэтэ кинээс Андрей, эн тускар мин куттана саныыбын. Эн бэйэҕин билиммэккин. Наташа кини тугу этэрин өйдөөрү кыһанан туран иһиллиир да кыайан өйдөөбөт. Мин дьолум бүгүн бүтүн сыл устата хойутууруттан төһө да хомойбутум иһин, ити кэм устата эн бэйэҕин холонон көрүөҥ буоллаҕа дии диэн барда кинээс Андрей. Аны биир сылынан миигин дьоллоох киһи оҥорор оҥороор диэн эйигиттэн көрдөһөбүн. Ол эрээри эн көҥүлүҥ буоллун. Биһиги тыл бэрсиһиибит атыттарга биллиэ суоҕа ити кэм устата. Эн миигин таптаабаккын биллэххинэ эбэтэр атын таптыах курдук буоллаххына, диэтэ кинээс Андрей сүөргүтүк сонньуйан туран. Тоҕо ити курдук этэҕин? диэтэ ситэ саҥарбата Наташа. Атыраатынайга аан маҥнай кэлбит күҥҥүттэн ыла мин эйигин таптаабытым эбээт диэтэ кини чахчы кырдьыгы этэригэр кытаанахтык эрэнэн туран. Сыл устатыгар эн бэйэҕин билиниэҥ буоллаҕа. Бүтүн сыл устата дии түстэ Наташа сыбаайбата эһиил эрэ буолуохтааҕын кини дьэ өйдөөтө. Бэйи ол тоҕус сыл, тоҕус сылый ол, тоҕус сыл устата хойутуох тустаахтарын кинээс Андрей киниэхэ быһааран көрдө да Наташа ону истэ да барбата. Онтон атыннык сатаммат дуо диэтэ кини. Кинээс Андрей саҥарбата буолан баран ити уларыйыан сатаммат диэбит дьүһүннэнэн кэбистэ. Дьэ сүрдээх эбит Суох, сүрдээх, сүрдээх суол эбээт, диэмэхтии түһээт Наташа эмиэ ытаабытынан барда. Ол бүтүн сылы көһүтэрбэр мин өлүөм буоллаҕа дии, кинээс Андрей диэки көрө түспүтэ киһитэ олус аһынар уонна ситэ өйдөөбөт дьүһүннэммит. Суох, суох, мин барытын толоруом, мин олус дьоллоохпун диэтэ Наташа уонна ытыырын тохтото охсон кэбистэ. Аҕалаах ийэтэ хоско киирэннэр күтүөттэрин уонна кыыстарын былаҕастабыы гынан таҥара мөрсүөнүнэн кириэстии охсон таҕыстылар. Ити күнтэн ыла кинээс Андрей Ростовтарга күтүөт быһыытынан сылдьар буолла. 14. Кэргэннии буоларга илии охсуһуу суоҕа, Болконскай Наташалыын холбоһорго тыл бэрсиилэрин кимиэхэ да биллэрбэтэхтэрэ, кинээс Андрей ону модьуйбута. Холбоһууну хойутатыы миигиттэн тахсарын быһыытынан ол ыарахан өртүн мин сүгүөх тустаахпын диэбитэ кини. Мин биэрбит тылбын саам тухары толорорго эбээһинэстэнэбин, оттон Наташаны онуоха күһэйбэппин. Киниэхэ толору көҥүлү биэрэбин диэбитэ. Сыл аҥарынан миигин таптаабатын билиннэҕинэ миигиттэн киэр этинэригэр бырааптаах буолуоҕа диэн эппитэ. Биллэн турар, төрөппүттэр даҕаны Наташа бэйэтэ даҕаны ону истиэхтэрин да баҕарбат этилэр буолан баран, кинээс Андрей этэрэ оннук этэ. Кинээс Андрей Ростовтарга күн аайы сылдьар да, Наташаҕа кэргэн буолар киһи быһыытынан сыһыаннаспат, кинини кытта ытыктабыллаахтык кэпсэтэр, кини илиитин эрэ ууруур. Кинээс Андрей тыл көтөхпүтүн кэнниттэн кини Наташалыын уруккуттан букатын атыннык, ордук чугастык судургутук туттар буолбуттара. Маныаха диэри кинилэр бэйэ-бэйэлэрин билсибэтэх курдук этилэр. Кинилэр урут көннөрү эрдэхтэринэ хайа-хайаларын хайдах көрөллөрүн туһунан өйдөһөллөрүн сөбүлүүр буолбуттара. Билигин букатын атын дьон буолбут курдук саныыллар. Урут ис сүрэхтэн сыһыан суох этэ, билигин судургутук истиҥник тутталлар. Маҥнай дьиэ кэргэн бүтүннүү кинээс Андрейга хайдах эрэ көлөттүгэстик сыһыаннаһар этэ. Кини туспа киһи курдуга. Наташа Өргө диэри дьонум киниэхэ чугаһата сатыы сылдьыбыта. Кини тас көрүҥэ эрэ туспалаах курдук, дьиҥэ буоллаҕына, бары дьонтон туох да атына суох киһи мин киниттэн дьулайбаппын дии, ким да киниттэн дьулайыа суох тустаах диир этэ. Хас да хонугунан дьиэ дьоно киниэхэ улам сыстан барбыттара, киниттэн толлубакка урукку олохторунан олорор буолбуттара, кини онуоха кыттар буолан испитэ. Граф Оҕонньору кытта хаһаайыстыба туһунан, графиняны уонна Наташаны кытта мааныга кэтэр таҥас туһунан, Соняны кытта альбом уонна быысапка туһунан барытын кини табан кэпсэтэр буолбута. Арыт Ростовтар кинээс Андрей баарына ити барыта хайдах буолан испитин уонна буолуох билгэлэрэ эрдэттэн чахчы баалларын туһунан сөҕөн кэпсэтэр этилэр. Кинээс Андрей Отраднайга кэлбитэ даҕаны кинилэр Петербурга кэлбиттэрэ даҕаны Наташа уонна князь Андрей дьүһүннэринэн маарыннаһаллара даҕаны ону няня князь Андрей аан маҥнай көрөөт билэ бэлиэтээбитэ үһү. 1805 сыллаах Андрей Николайдын көрсө түспүттэрэ даҕаны дьиэлээхтэр итинтэн да атын элбэх билгэлэрин билбиттэрэ эбитэ үһү. Кэпсэтиилээх Кыыстаах күтүөт баар дьиэлэригэр мэлдьи буоларын курдук Ростовтар дьиэлэрэ уйаҕастык уллугурда, чуумпурда. Үгүстүк бииргэ олороннор ким да саҥарбат буолуталыыр, ардыгар туран баран хаалаллар, күтүөттээх кыыс иккиэйэн хаалан бараннар саҥата суох олороллор. Кэнэҕэски олохторун туһунан кинилэр бэрт сэдэхтик кэпсэтэллэр. Кинээс Андрей ол туһунан кэпсиэҕин дьулайар, кэрэйэр. Наташа кини иэйиитин барытын таайар буолан ону да ылынар. Биирдэ Наташа кини уол оҕотун туһунан ыйыталаһан көрбүтэ, онуоха князь Андрей кытаран хаалбыта. Кини аны үгүстүк кытарар буолбута. Наташаны ордук сөбүлүүр этэ. Онтон оҕо биһигини кытта олоруо суоҕа диэбитэ. Ол тоҕо дии түспүтэ Наташа куттаммыттыы. Мин кинини эһэтиттэн араарарым сатаммат уонна аны Мин кинини таптыам да этэ диэбитэ Наташа кини санаатын таайа охсон. Оттон эйигин уонна миигин дьон буруйдуулларыгар төрүөт суох буоларыгар эн баҕараргын мин билэбин. Кырдьаҕас граф арыт князь Андрей кэлэн ууруур, Петя иитиллиитин эбэтэр Николай сулууспатын туһунан сөбүлэтээри, сүбэлэтээри гынар. Кырдьаҕас графиня кинилэри көрөн олорон үөһээ тыынан ылар. Соня мэлдьи мэһэйдиэм диэн куттанар, кинилэр кыһамматтарын да үрдүнэн иккиэйэхтии хаалларан барар сылтаҕы була сатыыр князь Андрей кэпсиирин кини олус үчүгэйдик кэпсиир, Наташа астына иһиллиир. Оттон бэйэтэ кэпсээтэҕинэ киһитэ болҕомтолоохтук уонна чинчийэрдии одуулаһан олорорун Наташа дьулайа уонна үөрэ бэлиэтии, бэлиэтии саныыр. Миигиттэн кинини тугу эрэ эрэйэ саныыр буоллаҕай, туохха дьулуһан кини ити курдук көрөрө буолуой? Ити көрүүтүнэн кини дьулуһар суола арай миэхэ суох буолан биэрдин. Ардыга Наташа куолутунан наара суох үөрэн көтөн тиийэн кэлэр оччоҕо князь Андрей күлэн эрэрин истэрин уонна көрөрүн Наташа олус таптыыр. Кини сэдэхтик күлэр, оттон күллэр эрэ дьэ бүтүннүү бэринэн туран күлэр киһи. Ол кэнниттэн Наташа киниэхэ ордук чугастык санана түһэр. Арахсар кэмнэрэ улам чугаһаан иһэриттэн дьулайа санаабыта эбитэ буоллар Наташа толору дьоллоох буолуох этэ. санаабата эбитэ буоллар. Петербургтан барыан биир хонук иннинэ князь Андрей Пьеры илдьэ кэлбитэ баал буолуоҕуттан ыла ол киһи Ростовтарга биирдэ да сылдьа илигэ. Пьер хайдах эрэ симиттибит, алаарбыт көрүҥнэммит. Кини ийэни кытта кэпсэппитинэн барбыта, Наташа Соняны кытта саахыматтыыр остуол аттыгар олорбута, онон кини князь Андрейи бэйэтигэр ыҥырбыта. Князь Андрей кинилэргэ кэлбитэ. Эн Безуховы өрдөөҥҥүттэн билэҕин дуо, сөбүлүүгүн дуо кинини диэбитэ. Да, кини үтүө киһи буолан баран олус көрүдьүөс киһи. Уонна Пьер туһунан саҥардар эрэ буолар үгэһинэн кини алаарбытын туһунан анекдоттары кэпсээбитинэн барда. Оннук анекдоттары ардыгар була сатаан да оҥорор этилэр. Иһит эрэ мин киниэхэ биһиги кистэлэҥмитин эттим эбээт, диэтэ князь Андрей. Мин кинини оҕо эрдэҕиттэн билэбин, кыһыл көмүс сүрэхтээх киһи. Мин эйигиттэн көрдөөбүн Натали, диэтэ кини боччумура түһээт. Мин баран эрэбин, туох ханнык буоларын таҥара билэр, эн миэхэ тапталыҥ баар, ити туһунан этиэ суохтаахпын билэбин. Быһата, мин суох буолтум кэннэ туох да буолбутун иһин, туох буолуон сөбүй? Ханнык да хомолто буоллаҕына диэн салгыы этэн барда князь Андрей. Мин эйигиттэн көрдөһөбүн, София, туох да буолтун иһин соҕотох кини эрэ сүбэтин уонна көмө көмөлтөтүн көрдөһөр буолаар. Ити олус алаарбыт, көрүдьүөс киһи буолар да, саамай буоллар да, саамай кыһыл көмүс сүрэх киһи. Аҕалаах ийэ даҕаны, Соня даҕаны, князь Андрей бэйэтэ даҕаны бу арахсыы Наташа хайдах сабыдыаллыырын таба таайбатаҕа эбиттэр. Кытаран долгуйан килбэлдьигэс харахтанан баран Наташа ол күн дьиэтигэр туох да күттүөнэ суох ону-маны оҥорбута буола сылдьыбыта. Князь Андрей бырастыылаһан илиитин тиһэх ууруур мүнүүтэтигэр да кини ытаабатаҕа. Барыма, диэн эрэ аргыый ботугураан саҥарбыта кини. Ол эппит тылын эҕэтэ уһулуччу ылыннарыылаах уйаҕастык иһиллэн князь Андрей кырдьык да барбакка хаалбыт киһи диэн санаталаан ылбыта уонна кэнники да өргө диэри ону өйдүү сылдьыбыта. Наташа кини барбытын да кэннэ ытаабатаҕа. Хас да күн ытаабакка, тугу да саҥарбакка хоһугар олорбута. Арай дөрүн-дөрүн аах, тоҕо кини баран хаалбытай диэн ылаталыыр этэ. Онтон икки нэдиэлэ буолан баран дууһатын илистиитэ эмискэччи ааһа охсон Дьиэ дьонун соһуппута уруккута уруккутунан буола түспүтэ. Арай өр ыалдьан сыппыт оҕо үтүөрэн дьүһүнэ уларыйан турбутун курдук, майгы-сигили өртүнэн өссө ордук тупса уларыйбыта. 25. Князь Николай Андреевич Волконскай доруобуйата уонна майгыта уола барбыт тиһэх сылыгар олус мөлтөөбүтэ. Кини киҥэ-наара уруккутааҕар өссө ордук холлубута уонна кини туох да сылтаҕа суох уордайан, оргуйан кэлиитин үгүс өттүгэр княжна Мария түбэһэн иһэр этэ. Кини кыыһын уйан өртүн соруйан була сатаан, хайа сатанар дьэбирдик муҥнуурга соруммут курдук этэ. Княжна Мария икки суол таптыырдаах буолан икки суол үөрүүлээх этэ. Быраатын оҕото Николушка уонна таҥара итэҕэлэ. Кырдьаҕас князь ону иккиэннэринэн киирэн кыыһын булар, элэктиир идэлээх этэ. Туох да туһунан саҥардан барытыгар аҥардас кырдьыбыт кыргыттар араас иччилэри итэҕэйэллэригэр эбэтэр оҕону олус атаахтатан буорту оҥороллоругар тиийбитинэн барар. Эн кинини, Николушканы, бэйэҥ курдук кырдьаҕас кыыс оҥоруоххун баҕараҕын. Ол сыыһа, кинээс Андрей уоллаах буолуон баҕарар, кырдьыбыт кыыстаныан баҕарбат диир кини. Эбэтэр Буриен кыыстан соруйан княжна Мария баарыгар биһиги аҕабыттарбытын уонна таҥарабыт мөссүөннэрин төһө сөбүлүүгүн диэн ыйыталаспыта буолар араастаан элэктиир. Кини княжна Марияны тылынан мэлдьи атаҕастыыр, оттон кыыһа кинини бырастыы гынар туһунан санаан да көрбөт. Аҕата киниэхэ хайдах буруйдаах буолуоҕай, аҕата ханныгын да иһин кинини син таптыыр эбээт, княжна ону билэр уонна хайдах киниэхэ омнуулах Омнуолаахтык туттуоҕай, сөптүк туттуу диэн тугуй даҕаны. Княжна ити сөптүк туттуу диэн үрдүк тыл туһунан хаһан даҕаны санаан көрбөт. Киһи аймах уустук сокуоннара барылара кини санаатыгар биир судургу уонна өйдөнүмтүө сокуоҥҥа түмсэллэр. Таптал уонна бэйэ туһун умнунуу сокуонугар. Ол сокуону бэйэтэ таҥара буолан баран киһи аймах туһугар Таптал күүһүнэн муҥу көрбүт Христос бэйэтинэн олохтообута. Атын дьоннор киниэхэ сөптүк дуу, сөбө суохтук дуу туттуналлара киниэхэ туох буолуой? Кини бэйэтэ эрэ муҥнаныан уонна таптыан наада. Кини оннук туттунар да, бүтэр эбээт. Кыһын Халтаҥ хайаҕа кинээс Андрей кэлэ сылдьыбыта сэргэх, сэмэй, эйэҕэс этэ. Княжна Мария кини итиннигин көрбөтөҕө өр буолбута. Кини туохтан эрэ уларыйбытын княжна Мария сэрэйбитэ буолан баран, князь Андрей бэйэтин тапталын туһунан киниэхэ тугу да эппэтэҕэ. Барарыгар кини туох да туһунан аҕатын кытта өр кэпсэппитэ уонна барарыгар аҕатыныын иккиэн тапсыбатах курдуктар этэ. Князь Андрей барбытын кэннэ сотору княжна Мария Халтаҥ хайаттан Петербурга доҕоругар Жюли Карагинаҕа суруйбута. Ол кыыһын Княжна Мария бары кыргыттар үгэстэринэн бэйэтин быраатын кытта холбооттуон олус баҕара саныыр этэ. Ити кэмҥэ Жюли быраатын Турцияҕа өлөрөннөр улахан аһыыга түбэһэн сылдьар кэм этэ. Аһыыга түбэһии биһиги барыбыт дьылҕабыт быһыылаах мин эйэҕэс нарын доҕорум Жюли. Эһиги сүтүккүт олус сүрдээҕин быһыытынан таҥара эһигини таптыыр буолан, эн уонна эн үтүөкэн ийэҥ тулуургутун холоон көрөөрү гыммыт уһулуччулаах үтүө сыһыанын көрдөрдөҕө диэн быһаарабын. Аах, доҕоччугуом, таҥараҕа итэҕэл, арай соҕотох кини эрэ биһигини уоскутуон сөп диэбэппин, муур уһукка түһүүттэн быыһыан сөптөөх. Таҥара итэҕэлин көмөтө суох кыайан өйдөммөт суолу арай таҥара итэҕэлэ эрэ биһиэхэ быһааран биэрэр кыахтаах. Үтүө, үрдүк дууһалаах дьону, олохтон дьолу булар кимиэхэ эмэ куһаҕаны оҥоруохтааҕар атын дьон дьоллоох буолалларын туһугар олорор дьону таҥара тоҕо бэйэтигэр ыҥыртаан ыларын, оттон куһаҕан санаалаахтар, туһата суохтар, куһаҕаны оҥорооччулар эбэтэр бэйэлэригэр даҕаны атыттарга даҕаны ыар баттык буола сылдьааччылар тоҕо тыыннаах олороллорун киһи өлөрүн мин аан маҥнай көрбүппүн хаһан да умнуом суоҕа. Мин кийиитим барахсан өлбүтэ, мин өйбөр-санаабар ол курдук иҥэн хаалбыта. Эн үтүөкэннээх быраатыҥ туох иннигэр өлбүтүн туһунан эн дьылҕаттан ыйыталаһа сатыырыҥ курдук, мин эмиэ ыйыта сатыыр этим. Туох иннигэр өлбүтэй, аанньал киһи, Лиза, кимиэхэ туох эмэ куһаҕаны оҥоруохтааҕар буолуох аҥардас үтүө санааттан атыны дууһатыгар билбэтэх киһи. Дьэ онтукам баар доҕоруом. Онтон бэттэх 5 сыл ааһа оҕуста дии, ол устатыгар мин дуона суох өйбүнэн-санаабынан чуолкайдык өйдөөн эрэбин эбээт. Туох иннигэр кини өлбүтүн, хайа өртүнэн ол өлүү айааччы муҥура суох үтүөтүн көстүүтэ буоларын, ол айыы таҥара дьайыыларын сүнньүн үгүс өртүн биһиги өйдөөбөппүт даҕаны, барыта кини бэйэтин айымньытыгар муҥура суох тапталын түмүгэ буоларын. Баҕар, ийэ бары эбээһинэһин толорор күүстээх буолуоҕун кини олус аанньаллыы ыраас эбитэ буолуо диэн үгүстүк саныыбын. Эдэр кэргэн быһыытынан кини эҥкилэ суох үтүө киһи этэ. Баҕар, кини оннук үтүө ийэ буоларга кыаҕа да суох эбитэ буолуо. Билигин кини миэхэ ордук кинээс Андрейгэ саамай ыраас хомолтону уонна өйдөөһүнү хаалларбытын ааһан, кини онно мин бэйэбэр Эрэйэ суруммат миэстэбин, арай киниэхэ эрэ сөптөөх миэстэни ылара буолуоҕа. Аны соҕотох кини туһунан эппэтэххэ даҕаны ити олус эрдэ ынырык өлүү. Төһө да хомолтолооҕун иһин миэхэ уонна мин бырааппар олус үтүө сабыдыаллаах буолан таҕыста. Оччоҕо ол сүтүктээх мүнүүтэҕэ итинник санаа миэхэ киириэн сатаммат этэ. Итинник санааны мин уолуйан тураммын бэйэбиттэн үүрэн кэбиһиэм этэ. Оттон билигин ити этэр суолум олус чуолкай, саарабыла суох чахчы баар суол эбээт. Итини мин эйиэхэ суруйабын эбээт, доҕоччугум. Мин олоҕум салалтата буолбут Евангелие кырдьыгар эйигин итэҕэтэр баҕаттан, киниттэн көҥүлэ суох киһи төбөтүттэн биир баттах даҕаны түспэт. Оттон кини көҥүлэ, кини муҥура суох биһиэхэ тапталынан эрэ салаллар. Онон биһи хайдах да буолбуппут иннигэр барыта биһиги дьолбутугар оҥоһуллар. Кэлэр кыһыны Москваҕа атаарыаххыт дуо? диэн ыйытаҕын. Эйигин көрүөхпүн төһө да улаханнык баҕарбытым иһин мин Москваҕа кыстыыр туһунан санаабаппын. Онуоха баҕарбаппын даҕаны. Эн дьиктир, дьиктиргии истиэҥ да онуоха Бонапарте мэһэйдиир. Манныгынан, мин аҕам доруобуйата мөлтөөн иһэр. Кини утары саҥарары тулуйбат уордайбытынан барар. Ол уордайыытын үксэ политическай дьыалалартан буоларын эн билэҕин. Бонапарте Европа ыраахтааҕыларын барыларын кытта ордук биһиги ыраахтааҕыбытын улуу Екатерина сиэнин кытта тэҥҥэ туттаран туһунан санааны кини тулуйбат. Эн бэйэҥ да билэриҥ курдук, политика дьыалаларын мин өрүү аахайбаппын буолан баран, аҕам тылыттан уонна кини Михаил Иванову кытта кэпсэтэриттэн аан дойдуга туох буолан эрэрин, ордук Бонапарте ытыктанарын, чиэстэнэрин барыта барытын билэ олоробун. Аан дойду үрдүгэр кини, арай, халтаҥ хайаҕа эрэ улуу да киһинэн, оннооҕор өссө ордук француз ыраахтааҕынан да билиммэттэр быһыылаах. Мин аҕам кини аатырарын кыайан тулуйбат. Мин санаабар политика дьыалаларын ити курдук өйдүүр буолан уонна бэйэтин санаатын кимтэн да тардыммакка саҥаран кими баҕарар кытта иирсиэхтээҕин билэр буолан Москваҕа сылдьар туһунан ахтыһары сөбүлээбэт. Эмтэнэн туһаммытын кини бүтүннүү хайаан да Бонапарте туһунан мүлчүрүйбэт мөккүөртэн сүтэрэр. Ханныгын да иһин ити сотору быһаарыллыаҕа. Биһиги дьиэбит олоҕо уруккутунан арай быраатым Андрей эрэ суох. Кини мин эйиэхэ суруйбутум курдук кэнники кэмҥэ улаханнык уларыйда. Аһыытын кэнниттэн кини быйыл эрэ ситэри сэргэхсийдэ. Кини оҕо эрдэҕинээҕитин өйдүүрүм курдук буолан сылдьар. Үтүө майгыннаах, нарын быһыылаах, Тэҥнээҕэ суох кыһыл көмүс сүрэхтээх киһи. Мин санаабар олоҕо өссө бүтэ илигин өйдөөбүт быһыылаах. Ол эрээри ити өй-сүрэх өртүнэн уларыйбытын тэҥинэн кини доруобуйа өртүнэн улаханнык мөлтөөбүт. Кини уруккутунааҕар көтөхтөрбүт, ордук уолҕамдьы буолбут. Мин кини туһугар дьулайабын. Ити омук сиригэр барарыгар үөрэбин, луохтуурдар да онно барарга сүбэлээбиттэрэ өр буолла. Онно доруобуйата көнүөҕэ диэн эрэнэбин. Петербурга кинини саамай боччумнаах, үөрэхтээх, өйдөөх эдэр дьоннортон биирдэстэрэ дииллэр диэн суруйаҕын эн миэхэ. Хааным тардан этэр буоллахпына бырастыы гын. Кини оннук киһи буоларыгар мин хаһан да мунаарбат этим эбээт. Бааһынайдартан дворяннарга диэри кини манна оҥорбут үтүөтүн ааҕан ситиллибэт. Петербурга тиийэн баран кини ылыахтаах суолун эрэ ыллаҕа дии. Петербургтан Москваҕа эҥин араас сурахтар хайдах тиийэллэрин сөҕөн да кэбиһэбин. Холобур ити эн суруйбут суолуҥ мин бырааппын кыра Ростованы кытта холбоһор үһү диэн сымыйа сурах. Андрей кими эмэ кытта ордук ити кыыһы кытта холбоһуоҕа диэн мин санаабаппын. Тоҕо диэтэргин, бииринэн кини өлбүт хотунун туһунан төһө да аҕыйахтык саҥарбытын иһин ол сүтүгүн сүрэҕэр дириҥник иҥэринэн сылдьар киһи буолар. Онон кинини солбуйар саҥа хотуну уонна биһигини кыра аанньалбытыгар маачаха иҥини булбатаҕа буолуоҕа. Иккиһинэн, мин билэрбинэн ол кыыс князь Андрейга сөбүлэтиэх айылаах үтүө дьахталлары кэккэлэригэр киирсибэт буолуохтаах этэ. Князь Андрей кинини бэйэтин хотунунан талымматаҕа буолуо дии саныыбын уонна дьиҥинэн эттэхпинэ онуоха баҕарбаппын даҕаны. Чэ, олус мээрилээтим, иккис лииспин бүтэрэн эрэбин бырастыы. Мин кэрэ доҕорум, таҥара эйигин сибэтиэй, модун көмүскэлинэн араҥаччылаан сырыттын. Мин кэрэ дьүөгэм Буриен кыыс эйигин ууруур Марий 26. Сайын ортото княжна Мария Швейцарияттан соһуччу ылбыт суругар князь Андрей дьиибэ соһумар сонуну иһитиннэрбит. Кини Ростованы кытта холбоһорго кэпсэппитин туһунан суруйбут. Кини суруга бүтүннүү ол кыыһын умсугуйбут тапталынан уонна эдьиийигэр нарын доҕордуу уонна киниэхэ эрэнии иэйиитинэн тыынар. Билиҥҥи тапталын курдук тапталы кини хаһан даҕаны билбэтэҕин туһунан, дьиҥнээх олох диэн билигин эрэ билбитин, Өйдөөбүтүн туһунан кини суруйар. Халтаҥ хайаҕа кэлэ сылдьыытыгар ол тапталын туһунан аҕатын кытта кэпсэппит эрээри, киниэхэ тугу да эппэтэҕин бырастыы гынарыгар кини эдьиийиттэн көрдөһөр. Эппитэ буоллар княжна Мария аҕатын сөбүлэс диэн көрдөһүө этэ. Аҕата ону сөбүлээбэккэ, киҥэ-наара холлон баран кинини наһаа муҥнуо этэ. Князь Андрей онтон дьулайан эдьиийигэр тугу даҕаны биллэрбэккэ барбыта үһү. Ити иһигэр ол кэмҥэ ити дьыала билиҥҥи курдук бүтэһиктээхтик быһаарылла да илик этэ диэн кини суруйар. Онно аҕам биир сылга болдьообута, онтон билигин аҥара 6 ый ааста да мин ылыммыт быһаарыныыбын хаһааҥҥытааҕар да ордук кытаанахтык тутуһан сылдьабын. Луохтуурдар манна эмтээх уута ууга тохтотон сылдьыбыт. сылдьыбаттара эбитэ буоллар, Россияҕа бара охсуом этэ. Оттон билигин буоллаҕына төннөрүм үс ыйга тардылларга тиийдэ. Мин аҕабын кытта сыһыаммын эн билэҕин. Мин киниттэн тугу да эрэйбэппин. Мин уруккум курдук билигин да киниттэн тутулуга суох буолуом гынан баран, билигин кини биһигини кытта олороро да аҕыйах хаалбытын кэннэ тылын ылыммакка кинини хомоттохпуна, мин дьолум аҥарын алдьатыам этэ. Мин киниэхэ билигин суруйуом, ол суругу кини сымнаабыт кэмигэр түбэһиннэрэн биэрээр диэн эйигиттэн көрдөһөбүн. Мин эдэрбин кини хайдах өйдөөбүтүн, эппит кэмиттэн үс ыйы кылгатарга сөбүлэһэрин дуу, суох дуу миэхэ биллэрээр. Бэрт өр халбаҥнаан, мунааран таҥараҕа үҥэн баран княжна Мария быраатын суругун аҕатыгар биэрэр. Нөҥүө күнүгэр кырдьаҕас кинээс киниэхэ холкутук этэр: «Бырааккар суруй, мин өлүөхпэр диэри тохтуу түстүн. Ол сөөр буолуо суоҕа, мин бобуум сотору өһүллэрэ буолуо». Княжна тугу эрэ утары этэн көрөөрү гыммытын аҕата буойан кэбиһэр уонна саҥата улам-улам өрө көбдьүөрэн барар. «Холбос, холбос чыычааҕым, үчүгэй уруурҕаһыы, өйдөөх дьоннор буолбат дуо, баайдар буолбат дуо, Николушка үчүгэй маачахалаах буолсу, суруй киниэхэ баҕар күн сарсын даҕаны холбостун. Ол кыыс Николушка маачахата буолуо, оттон мин бурьонканы ойох ылан кэбиһиэм, ха-ха-ха, кини да маачахата суох буолбатын эбээт. Хата мин дьиэбэр аны дьахталлар суох буоллуннар, ойох ыллар эрэ бэйэтэ туспа олордун. Баҕар эн даҕаны киниэхэ көһөн барарыҥ дуу диэн дии охсор кини кыыһыгар таҥара аргыстастын тоҥотунан тоҥотунан бара тур тоҥотунан Ити өрө күүрүү кэнниттэн кини ити туһунан биирдэ да саҥарбат, уолун солуута суох быһыытыттан кыһыйбыт санаатын оҕонньор кыыһыгар сыһыанынан таһаарар. Урукку үгэтигэр хоһоонугар аны саҥа үгэс эбиллибит. Маачаҕа туһунан лабаҥхалааһын уонна бурьяҥҥа сылаанньыйбыта буолуу. Бэйи, оттон мин кинини кытта холбоһорум тоҕо сатаммат буолуой диир кини кыыһыгар. Ааттаах княгиня буолуоҕа эбээт уонна кэнникинэн кини француз кыыһы кырдьык бэйэтигэр улам чугаһаттар чугаһатан иһэргэ дылы буолан княжна Мария дьиктиргэтэр мунаахсытар. Княжна Мария аҕата князь Андрей суругар хайдах туттубутун быраатыгар суруйар уонна ити санааны аҕатыгар улам ылыннаран иһэригэр эрэннэрэн быраатын уоскута сатыыр. Николушка уонна кини иитиллиитэ Андре уонна таҥара итэҕэлэ итилэр буолаллар княжна Мария уоскуйуулара уонна үөрүүлэрэ. Итини таһынан ким барыта тус бэйэтэ эрэннэрдээх эрэнэрдээх буоллаҕына сатанарын быһыытынан княжна Мария даҕаны дууһатын саамай дириҥ кистэлэҥэр кини олоҕун сүрүн уоскулаҥа буолбут биир баҕалаах уонна эрэллээх этэ. Ол сааратар баҕаны уонна эрэли таҥара дьоно князьтан кистээн киниэхэ сылдьар өй быһаҕастар уонна кириимниттэр киниэхэ иҥэрэр этилэр. Княжна Мария олорон истэҕин аайы олоҕу ордук билэн, эриллэн истэҕин аайы дьон бу сир үрдүгэр астыныыны, дьолу көрдүүллэрэ солуута суоҕун улам ордук сөҕөр буолан испитэ. Ол табыллыбат, сымыйа, омнуолаах дьолу ситиһэр туһугар үлэлииллэр, муҥнаналлар, охсуһаллар, хардарыта куһаҕаны оҥорсоллор эбит. Князь Андрей кэргэнин таптыыр этэ, ол кэргэнэ өлбүтэ, Кини буоллаҕына онон муҥурдаммакка аны атын дьахтары кытта дьолун холбоору оҥостор эбит дии. Аҕата буоллаҕына ону сөбүлээбэт, кини уолугар ордук үтүө төрүттээх, ордук баай кэргэни булуон баҕарар. Кинилэр бары биир чыпчылыйыы кэмнээх быстах олохторун устатыгар уйгуланар туһугар охсуһаннар эрэйи да муҥу да көрөллөр, дууһаларын өлбөт уйалаах дууһаларын көлбөҕүрдэллэр. Христос таҥара уола сиргэ түһэн бу сир олоҕо быстах олох, холоон көрүү олоҕо диэн биһиэхэ эппитин билэрбит итэҕэс үһү дуо? Тоҕо биһиги бу олоххо бачча тардыстарбыт, дьолу киниттэн булаары гынарбыт буолуой? Хайдах итини ким да сатаан өйдөөбөтөх бэйэтэй дии саныыр княжна Мария. Ити бары кэлэйэр таҥараларын дьонуттан ураты ким да ону өйдөөбөт. Арай князь хараҕар көстүмээри суумкаларын сүкпүтүнэн кэтэх аанынан миэхэ сылдьар таҥара дьон эрэ ону өйдүүллэр. Уонна князь атаҕастыырыттан кинилэр куттамматтар. Княһы кыырдан кинини айыыта айыыга киллэрэллэрин кэрэйэллэр. Дьиэлэрин кэргэнин, төрөөбүт сирдэрин олох бары уйгутун туһугар кыһамньыны барытын хаалларан туран туохха да сыстыбакка эрэ илбиркэй таҥаһы таҥнан, атын ааты ылынан баран сиртэн сиргэ сатыы уларыйа сылдьан дьоҥҥо туох да куһаҕаны оҥорбокко эрэ кинилэр тустарыгар таҥараттан көрдөһө, кинилэри күөмчүлүүр да, көмүскүүр да дьоннор барыларын туһугар көрдөһө сылдьар дьоннор буоллахтара дии. Итинник кырдьыктан, итинник олохтон үрдүк кырдьык диэн олох диэн суох эбээт. Биир кримнит дьахтар Федосьюшка баар этэ. Биэ уоннаах, кыра уҥуохтаах, уоспалаабыт сирэйдээх наҕыл дьахтар. Кини тимир сыабы иилиммитинэн атах сыгынньах кэрийэ сылдьыбыта отуттан тахса сыл буолбут. Княжна Мария кинини ордук таптыыра. Биирдэ хараҥа хоско соҕотох кыракый лампаада уотугар олорон Федосьюшка бэйэтин олоҕун кэпсээбитин истэн баран княжна Мария олох дьиҥнээх суолун соҕотох Федосьюшка эрэ булбут эбит диэн түмүгү олус күүскэ оҥостон кэбиһэн бэйэтэ кэрийэ бара сыһар. Федосьюшка утуйа барбытын кэннэ княжна Мария ол туһунан өр өйдөөн-санаан баран төһө да дьиибэтин иһин бэйэтэ кэрийэ барарга сорунар. Ол санаатын кини биир Акинфи аҕа диэн духовник манаахха иһитиннэрэн кэбиһэр. Ол быһаарыныытын духовник манаах сөбүлүүр. Дьахтар кэриимньиттэргэ бэлэхтиир аатынан Кини кэриимньит дьахтар таҥнар таҥаһын, ырбаахыны, лаптины, куоптаны уонна хара былааты толору булунан кэбиһэр, ол таҥастарын ууран сытыарар, хомуутун аттыгар үгүстүк тохтоон кэрийэ барар кэмим дьэ кэлбитэ буолаарай диэн сотору-сотору мунаахсыйан туруталыыр буолар. Кэриимньит дьахталлар кэпсээннэрин истэн кинилэр санаабычча саҥаларыгар бэйэтэ дириҥ ис хоһоону биэрэн туран кини хаста да барытын быраҕан дьиэтиттэн күрээн хаала сыһар. Санаатыгар кини илбиркэй таҥастанан, тайах мастанан, матаҕаланан баран куоппастаах суолуна Федосьюшканы кытта аргыстаһан иһэр буолар. Кими да ордук санаабакка, киһилии тапталы билбэккэ, туохха да баҕарбакка, биир сибэтиэйтэн атын сибэтиэйгэ диэри, онтон бүтэр уһугар хомолто даҕаны суланыы даҕаны суох, муҥура биллибэт үөрүү, дьол эрэ баар олоҕор тиийиэххэ диирэ диэри кэримнээн бардар бара тураллар. Биир сиргэ тиийэммин таҥараҕа үҥүөҕүм, онно олохсуйуом, ол сиргэ үөрэниэм, кинини таптыам иннинэ ааһа туруом. Ол курдук атахтарым уйбат буолуохтарыгар диэри бардар бара туруом, онтон сытынан кэбиһиэм да ханна эрэ өлөн хаалыам. Өлөн бараммын хомолто да, суланыы да суох муҥура биллибэт чуумпу олоххо дьэ тиийиэҕим дии саныыр княжна Мария. Онтон эмиэ аҕатын ордук кыракый куокуну көрөр да барар санаата мөлтүү түһэр кистээн ытыыр, улахан аньыылаах киһинэн бэйэтин ааҕынар, аҕатын уонна быраатын оҕотун кини таҥараттан ордук таптыыр.